in this engage as Team Wells looking to do pretty much similar to last one, which is I thought was going to be get a word down, yeah, there is, and then back it on. Yeah, well, Pellet going to be shouting for Levi. We'll see if Levi very literally sees the light. Oh, he can't easily sin. He can't see anything. And he's been spotted himself. It's a disaster. All the information going across to Team Wells because Lee Sin can't take the blindfold off. It's a nightmare. It's a literal draft-based nightmare for the side of GAM. I am, of course, joking. Look, I'm not the guy to be commenting on good or bad drafts realistically. I'll leave that as already fighting in สวัสดีครับทุกคนเกมเริ่มแล้วนะฮะเกม2ต้องขออภัยจริงครับโหอันนี้ผมรีบที่สุดละคือเวลางานของผมเพิ่งเลิกตะกี้เลยอะแล้วผมก็แบบเร่งมาที่สุดละผมเพิ่งเลิกงานครับเร่งที่สุดแล้วเนี่ยคือเร่งกว่านี้ไม่ได้ละโอเคครับเกมแรกแกมโอ้โหเสียดายผมอุตส่าห์ทายในใจไว้ว่าเป็นแกมโอ้โหอดได้แต้มเลยวันนี้แอบทายในใจไว้นะเว้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีน้องพีชสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะตื่นเช้ากันจังนะแต่ละคนนะวันนี้เป็นเวียดนามตีกันเองครับผมเกมแรกแกมได้ไปแล้วนะครับแต่น่าเสียดายนะผมเห็นTW นำยับชิบหายเลยแม่งแพ้เฉยเลยดูจากตัวละครเกมนี้กันนิดหนึ่งนะครับมีต้นเกมมีกลางเกมมีเลดเกมครบเครื่องนะฮะมาสายทำไมขอโทษได้ไหมล่ะแกมค่อนข้างจะครบเครื่องนะผมชอบวิกเตอร์ของกะทิเล่นวิกเตอร์ดีอะทำดีมากบอสเอาไป 1,000 บาทขอบคุณครับ 1,000 บาทตอนไหนเนี่ยTeam Wales a bit of a slower pace, but that's in the context of the VCS, you know. It's still a reasonable pace. นึกว่าพี่ไม่มาสิครับโอ้โหรักทุกคนขนาดนี้พี่ทำเพื่อน้องๆอยู่แล้ว You never can get a point out. You never can get a point out. A lot of that's down to the fact that Asia Games really cut into a lot of scrim time for both of these teams. They didn't have their full rosters available. วันอาทิตย์เธอบอสวันอาทิตย์ก็เลยนอนดึกกันได้ตื่นเช้ากันได้ใช่ไหมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะเกมแรกมาไม่ทันนะครับติดงานอยู่อุ้ยเอาแล้วเซฟกลับไม่ทันครับจังหวะนี้ยังไงฮะโดนเลยโอ้โหรีไวเรียบร้อยครับโอ้โหประมาทครับผมไม่ยอมใช้แฟลชคิดว่ามันไม่โดนเฮ้ยผมลืมทายว่าใครวินใช่ไหมลืมทายเกมนี้ผมให้ TW นะครับผมให้ TW นะเกมนี้นะครับคุณดูนะเป็นพยานให้ผมด้วยอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะฮะอรุณสวัสดิ์ครับคุณมินิต้องขออภัยครับคุณมินิโอ้โหวันนี้ผมเคลียร์ร้านไวที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วโอ้เนี่ยประมาทโอ้โหจะเซฟการ์ดไงจริงกับบอสโคตีบิดแชทไม่บิดครับยาวๆเอาแล้วยังไงจังหวะนี้เข้ามาแบบเอาเลื่อนเฉยๆก็ว่าเข้ามาเก่าจังโดนไปแล้วเพิ่งมาถ่ายเกมนี้รักตัวได้เปรียบชนะไป 70% ไปแล้วใช่ไหมครับใช่ครับพี่บอสทำงานอะไรเบเกอรี่ครับมีทั้งทำขนมปังมีทั้งแบบว่าเป็นปิดร้านอะไรพวกนี้ฮะทำหลายหน้าที่อยู่
10 minions in that wave that's just crashing right now. So reset. คู่นี้ใครคะที่ W ครับคู่นี้เพราะว่าคู่นี้มันค่อนข้างจะสูสีนะผมว่ามันน่าจะแลกแต้มต่อแต้มเรื่อยๆแล้วก็ไปเกม5ดูทรง Chances are Levi's going to be up on that top end, which he is just because the pathing and the clearing that's happening. ที่นั่นกี่โมง4 ทุ่มครับ So they're trying to cross map it at the moment. TW ครับเชื่อผม As Levi is more than likely going to be looking to support Kiaya on that push in. So still Kiaya. ขี้ยาเอาอีกแล้วไอ้ขี้ยาจะแบกแล้วเหรอเอ้ยเอาดิโอ้โหเอามั่วนะขี้ยามั่วนะจะสปาร์ต้าไปดิ This is Sparta. Every time Kiai has tried to make a play on him in that top side, he's been absolutely. ขี้ยาเล่นมั่วเจอสปาร์ต้าไปดิน้องคิดว่า ADC ทีมใหญ่จะเล่นตัวอื่นบ้างไหมผมว่ามันก็2ตัวนี้แหละครับเอารีไวเรียบร้อยนะฮะโดนปิดโอ้โหพี่ยังรอดอยู่หรอครับนึกว่าเมื่อวานโดนนักเลงจัดการไปแล้วโอ้โหนักเลงไม่ไหวกับพี่หรอกน้องนักเลงพี่โบกยับหมดช่องแชทโอ้ยนักเลงมีนักเลงไหมนักเลงเยอะนะช่องพี่นะมันจะเล่นแต่คอมนั่นเดินทั้งทัวร์จริงดิเฮ้ยใจเย็นไม่ขนาดนั้นคือไอ้แก๊งนี้มันยังเหลืออีกเยอะเลยครับตัวละครลิเลียซัพพอร์ตมีอีกเยอะเลยผมว่ามันเล่นกันไม่เป๊ะมันเลยเลือกแต่ตัวแบบว่าเล่นง่ายๆกันนะครับที่มันโหดในเบต้าอะไรเงี้ยสรุปพิกลีเท่ากับแพ้เหรอเพย์อินI'm going to say yes because I too am a lover of chicken. I'm going to say worth there. Delicious. The producers just have been in my ear. Whales travel in pods. So thank you very much, Deppa. Yeah. Pods of 2 to 3. So well, we kind of broke it there. มีคนบอกพิกลีเท่ากับแพ้เลยวะเป็นไปได้นะครับลีเล่นอ่อนทุกคนเลยทำไมวะมันเป็นตัวที่คุมต้นเกมโกงมากเลยนะลีเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรอะเว้ยอาร์เทมิสโอ้ตายปะโอ้ยไอสไลเดอร์มันทำสวยว่ะ But they got Artemis down. He's going to lose so much CS. That's a massive wave to lose. And GAM responding nicely. ลอยพิกแกมอวานเหรอสรุปมันอ่านชื่อว่าไงวานปะการที่พวกคุณรู้ว่าพี่บอสคอขนาดนี้เขาคงไปเซ็นสัญญาพงงูบัฟฟาโลแล้วล่ะแกมลอยพิกแกมอวานไอพิกวาน Nicely done from GAM, just getting that kill across. Yeah, very nicely done. GAM themselves a bit on the board again because it felt like things were getting away from GAM here in game number 2. It felt like Team Wales were starting to find the advantage. As all out. หลังๆผมเริ่มอ่าน He goes back in onto the counter strike. He's just อุ้ยโอ้โหไอสปาร์ต้า ไอสปาร์ต้ามันตบขี้ยาเป็นลูกเลยforklift doing absolute work in this top lane, catching out Kiaya again, 0-2 on the Jacks. Maybe looking to answer that again. I mean, what's going on? I don't understand. This is supposed to be the moment for Kiaya. I was like, let's go, we're gonna have a great time, and not at all. I mean, Kiaya's had such a good tournament. เวลวานก็เหมือนกันแหละน้องเวฟ This is a rematch. These guys have played against each other before. Perhaps it's that Sparta has. ตั้งแต่พี่แปลงชื่อมั่วซั่วเลยตอนนี้คนดูแม่งแบบงงไปหมดแล้วใครเป็นใครวะเนี่ยพาเลทเป็นเปรตเฮ้ยโอ้โหแล้วไหลว่า TW มันมาว่ะแล้วพี่ทายถูกไงประเด็นน่ะTW มันแบบตบเป็นลูกเลยอะไอทีมนี้มันดูโหดว่ะมันเหมือนมันพัฒนาในเวิลด์อะโอ้ยคอมโบยังสวยเคซันเต้ขอโทษทีครับเมื่อกี้โยไปหน่อยนึกว่าเล่นวอลเลย์อยู่
พี่มาทายตอนนี้เอ้าพี่จะทายแต่แรกแล้ววันนี้พี่มาแม่นนะจริงๆแล้วอ่ะพี่ทายแกมตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ว่าพี่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรเราเกมนี้พี่ทาย PW อ่ะเอาไหลว่า Glory and BJ linking up and finding advantages. Sparta now going to be able to get plates on this, at least our plate, I'd say, on this top side. Riptown now moved in towards the mid lane, meets the plates there, and the only place that's really falling massive far behind is in this bot lane, but you can see player magic there very firmly in favor of ทำไมทรงมันโหดจังวะ pick up their second PW dragon. It looks like again the curse of Team Wales might be coming true. Lose game 1 to give teams false hope and ทรงโหดจัด live in game number 2. เวียดนามคู่ใช่ไหมครับใช่ครับ I was going to start making puns about GAM being sharks after that first game, but it is feeling more like krill than sharks at this point because 7-1 on the scoreboard, 3,000 gold lead. 1-7 บอกทาย TDB เอ้าพี่ทายตั้งแต่แรกแล้วน้อง Two Drakes back to back now. They got the first Herald, looking towards the second one. ทายตั้งแต่แบบว่าก่อนที่ลีซินจะโดนอ่ะ It's been absolutely spectacular and this is exactly what I was hoping to see. คิวแรกกับพี่ทายแล้วอ้าวแล้วมาดิกะทิก็กะทิเหรอวะทายรอบนี้ไม่นับเอาพอพี่ถูกก็ไม่นับกันคืออะไรวะไม่นับเหรอ playing off of this mid lane because I think this is how you should try to play around Atalia. Get the CC, set things up. You can even see here again, the second caddy is in lane. So are BJ. แล้วมันแข่งอะไรเช้าจังอะน้องใช่ไหมแข่ง10 โมง Catty just desperate to crash this wave in and will get a bit of help from Pallet to do so. I'd love to hear what the strategy meeting coming into game number 2 was for Team Wales when they all huddled up in the pod. แข่ง10 โมง As far as I can tell, it's like, you know, BJ Glory work together, shut down Catty early. เอายังไงฮะ Monster carrying team fight. โอ้ยบีนเจมันดุเว้ยวันนี้ Sparta just slaughter Kiaya. Just absolutely annihilate 1v1. Just do your thing again, same as game 1. I do look รีวายรีซินไม่โหดแบบเมื่อก่อนแล้วเหรอไม่ต้องรีซินหรอกครับทุกตัวแล้วครับตอนนี้ไม่โหดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว They are orcas and like I don't know if people know but like Wales will just hate orcas ความขึมมันหายไปอะ like save seals that orcas are chasing and just attack the orcas. Yeah, they like have a personal vendetta against orcas. So I love the idea that like that's the analogy to go through. It's like, what are we? Wales. What are they? Orcas. Who are we gonna save? The seals. It's like it's all perfect. You know, it works out beautifully. I've got to be honest. ไม่มีทีมไทยแต่มีคนไทย You know, Wales talking กะทิ I thought you were going to go into Wales. ขี้ยาเปรต B I was doing it myself, but I'm not sure the viewers deserve that. I mean, look, I'm sure your Wales song is as amazing as your karaoke is, but we'll save them from that. As our Mascar Lane Economy Snapshot is going to save us from going down this rabbit hole with Sparta again looking fantastic. On the top side, 3 kills. พี่ว่าผมโหดไหม DFM Apartment ดูอยู่ครับเขาไม่อัปเกรดอะไรเมื่อวานทายเสมอ 2-2 คุณจะให้ผมอัปเกรดอย่างเดียวเลยอะผมทายเสมอ 2-2 เมื่อวานน่ะพวกคุณนี่จะแบบให้ผมเป็นควายราชาควายเลยเหรอผมทายเสมอด้วยจะเป็นปีศาจควายเลยเหรอ That's the world we're living in. As Artemis grabs that one for himself. Hello, I'm from Vietnam. You know, game number 1, the Hi, bro. Snapshot looked reasonably similar to this, but then it came down to the way that they were moving on the map. GAM finding these individual picks on Pia, on Bean J, and then like ที่มาช้าเพราะว่าลืมแข่งเร็วหรือเปล่าไม่ใช่ครับทำงานครับรู้อยู่แล้วครับผมเพิ่งเลิกงานตอนคู่แรกขึ้นเลยเพิ่งเลิกกว่าจะเดินทางก็เลยเกมหนึ่งพอดีวันนี้ผมทำงานตั้งแต่บ่ายยัน ทำไมไม่มีคนไทยครับหรือว่าคนไทยเกมนี้มันกากแต่ตอนดอยซึ่งลีซีไม่ได้เลยสักนิดเดียวทำไมไม่มีคนไทยหรือว่าไทยเกมนี้กากหมิ่นนะอันนี้หมิ่นนะครับ
จริงแข่งเช้าเกินไอ้แจ็คไปเก็บสวยกำนัน But not going to be able to do so. Also the fact that now again you do have the Rift out in Artemis' back pocket means we need to keep our eyes on where Artemis is positioned because as he moves up towards his top side with multiple members of GAM. เอาจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหแล้วรีไวเข้ามางงโอ้โหตายไม่รู้ตัวตายไม่รู้ตัวครับอ้าวแล้วยังไงครับบีนเจพี่ถั่วลูกศิษย์พีนัทบีนเหมือนกันโอ้โหแล้วเจอไปดิไฟฟ้าช็อตอะไฟฟ้าแสนโวลต์พี่บอสทำงานอะไรทำงานเบเกอรี่ครับทำบางทีก็ทำขนมปังบางทีก็ทำแบบปิดร้านนะครับแบบว่าเช็คของเช็คอะไรอย่างนั้นตอบลูกค้าก็มีหลายแบบทำเบเกอรี่นะเผื่อคนไม่ทราบนะฮะพี่บอสได้นอนบ้างไหมได้นอนอยู่ครับแต่นอนน้อยช่วงนี้แต่แฮปปี้ดีครับไม่ต้องห่วงฮะสนุกดีได้ฝึกวิเคราะห์ไปในตัวพี่ก็ ไม่ได้อยู่ในวงการแข่งนานละพี่ก็กลับมาวิเคราะห์ฝึกวิเคราะห์เอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ลิวน่าพุ่งเข้ามาแบบมึนๆโอ้ไม่มึนเท่าไหร่บีนเจบอกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยกระโดดเข้าไปใส่แล้วยังไงฮะรีวายเตะกลับมาโอ้เตะกลับมาไม่มีดาเมจไม่มีอะไรเลยฮะอาเทวิสอันติโลกจังYou're not quite able to get into position, but here we go, Kiaya. How quickly can you run? BJ on the chase doesn't have his stun for another 2 seconds. เอ้าขี้ยายังไงฮะแฟลชมีอาจจะต้องใช้เลยหรือเปล่าเอ้าทำไมพี่นำงกแฟลชกันจังวะเอาแล้วก็ตายดูดิเอาไม่ตายเก็บแฟลชไปใช้เอาโดดดิสรุปข่าวเท่าเดิมเหรอคุณจะให้ผมขวาเข่าอะไรนักหนาเมื่อวานผมทายเสมอ 2-2ถ้ามันผิดมากกว่าดิผิดมากกว่าชนะถ้าทายผิดมากกว่าผมค่อยอัปเกรดเขาได้ไหมเหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้โอ้ยยินดีครับสนุกดีปกติชอบดูแข่งอยู่แล้วนะปกติผมชอบดูแข่งอยู่แล้วแล้วแบบมาโดนแก๊งไอบอสหลอกด่าทุกวันแบบนี้เรียกแฮปปี้หรอครับแล้วมาตอนนี้ก็แบบมีดูกับคนดูด้วยมันเลยสนุกไงมันก็ไม่ต้องดูคนเดียวปกติก็จะดูคนเดียวครับแล้วก็บางทีก็หลับไปเลยเปิดทิ้งไว้แล้วหลับเอาหน่อยเว้ย TW เอ้ยไอ้ TW ไม่นับเหรอน้อง 50% พี่มันจะได้วิลเลจขึ้นน่ะ TW ไม่นับเหรอพี่ทาย TW อ่ะคนดูมันขี้โกงอ่ะI think they need to wait a little bit of time. You can see where Glory's position on the map doesn't have Reaver's wall, doesn't have TP, so he wants to try and create pressure on this bottom side before he comes into these fights. So just getting the vision control down for the moment, in case they do want to try and bait it later on. But นับโอเคนับเหรอวิลเลจพี่จะได้ขึ้นหน่อยเขาให้เลือกก่อนคลิปออกนี่โอ้โหมีกฎมาเป็นทนายได้นะคนเนี้ยหาช่องโหว่เก่งนะมีกฎมาอยู่ๆเสกกฎมาจังหวะนี้ยังไงกอรี่
try and get Kiaya. This time they find his flash. And this time GAM are in position to actually threaten the mid lane turret, so we can burn this one down and try and exit out towards that bottom side of the map. I don't know though if เฮ้ยมาดิ trying to cheat. อุ้ย They're in a bit of a weird อุ้ย spot. ขี่เซิร์ฟมายังไงฮะจังหวะนี้รีไว Team is on the way. Slater เฮ้ยรีไวแปะมั่วซั่วนะ jumps to his team. สายตาสั้นปะวะ Force flash. หลัง Finds space for his team as in goes ๆคุณรู้ไหมเมื่อก่อนอะรีไวแปะเป็นโดนแปะเป็นโดนอะ Catty chasing him, forces the flash from เดี๋ยวนี้ต้องลุ้นอะ One kill onto Palace so far. ต้องรู้ว่าจะแปะโดนไหม Cannot escape either, and Glory happy to chase for this one. Wants an extra kill onto his opposite man. He's burning. Catty is burning. Beer finishes him off. Shatters him to pieces. Gets Lance down where he stands, and now Team Wales, having picked off the support of the mid laner, they're going to turn over towards the Baron. Going to take a little bit of time before the support and the mid laner can get there, but Levi, he's a bit รีไวแปะแต่ละครั้งนี่อย่างลุ้น Team อะ Wales coming along. เมื่อก่อนก็ยังขึมแปะยังไงก็โดน They are 11-2 scoreline as they grab the Baron for themselves. What a mid game. Way less mistakes than game ช็อตนี้ปิดสวยครับ บังคับให้สไลเดอร์ยังไงก็แบบตายอะ It's just that the team wasn't in ยังไงต้องเสียแฟตอะ try and follow up quick enough before the wall goes down. And at that stage then, you got Paladin who gets caught out on the top side. Artemis is trying to escape as Kati flashes for it to try and finish off Artemis. But it's these overextensions then that mean that Team Wales are able to continue to follow up on this. ทำไมเวอร์ปีนี้ Putting their foot ชนกับ down TI in a position where they were just so ผมจะรู้ไหมเนี่ยผมเป็นใครวะเนี่ย So now we need to see clean gameplay from the Wales if they're going to finish this one out. They've got the Red Bull Baron power play on their side. BJ getting a little dicey with it, and BJ was one of the มังกรที่ 4 ครับ มังกรลม game number 1, overstepping, getting caught out. มังกรเมคา Both of them now deathless in game 2. Feels like the coaching staff had a serious word with those two players. As Sparta zoning the enemy squad away. เอ้ารีไวลงมาแล้วยังไงครับทำไมไม่เอารีซินก่อนนะเพื่อนเอาไม่เป็นไรดาเมจมันต่างกันเนาะเลือกใครก็ได้โอ้โหดาเมจแบบล้นๆน่ะดาเมจแบบล้นเหลือกระโดดปุ๊บอุ้ยสายาอุ้ยเกมขาดว่ะ for the side of Team Wales. It's a soul for the side of Team Wales, and it might just be game for the side of Team Wales. A glorious flick back from the Talia, gets the double stun onto Kiaya and Pallet, and then sets up that fight. Team Wales เกมนี้ขาดเกินว่ะ open the base easily now. This แล้วคนดูไม่ให้แต้มด้วย significantly more confident play from Team Wales. And for the พี่บอสรู้จัก to now represent the VC 23 ซาเวจไหม to the main stage at รู้ว่าเขาแบบว่า dying to เก่ง get their hands on that spot. มากๆเป็นคนไทยรู้แค่นั้นนะ GAM ไม่เคยดูเล่นเลย sorry, Wales proving once again that they're not gonna let GAM get away. คู่นี้ใครชนะทีเดบิวไงก็บอกไปแล้วแต่ว่าคนดูบอกว่าไม่ให้เพราะบอกช้า ผมงงเลย คนดูแบบว่าอยู่ๆหาแบบว่าช่องว่างอ่ะช่องว่างกฎหมายอ่ะ หัวหมออ่ะคุณใช้ช่องว่างกฎหมายกับผมอ่ะ I love BJ holding the ultimate there as well. I wanted to get some feathers out first. คุณจะให้วิลเลจผมต่ำเตี้ย บอสเย็นกินไรกะเพราหมูกรอบอร่อยจัดเลย วันนี้ตอนเย็นกินโอ้วันนี้อร่อยมากนะครับกินปอเปี๊ยะแบบอัดไส้แน่นๆมีกุ้งมีแตงกวามีหนมจีนแล้วก็มีหมูย่างอัดไส้แน่นๆอร่อยมาก Now in a position where he wants to try and crash down on GAM inside their own base as it's Kiaya on the split push, but here comes a Weaver's wall to cut off everyone from this top tower. Nice wall here just to secure the objective. Kiaya trying to get some bounty gold there on the top side of the map, but I'm not sure. บอสรอเกมขาดก่อนค่อยเจอใครเหลี่ยมดูเอาไม่นับก็ได้ไหมไม่นับก็ได้ผมของจริงอยู่แล้วยังไงก็วิลเลจขึ้นอยู่แล้ววันนี้เดาง่ายคุณดูคุณตามผมได้อ่ะคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยวันนี้เดาง่ายจริงคุณเชื่อผมป่ะยังมีใครเชื่อผมอยู่ป่ะคุณยังไว้ใจในตัวผมไหมล่ะวันนี้เดาง่ายจริงfor the tier 2 tower, which you're going to be pretty happy with because realistically there's not going to be much chance for the Jacks to try and continue pushing on towards that inhibitor turret on the bottom side. So you reset, come back out of the map,
ทำไมวันนี้มาช้าครับพี่ ทำไมวันนี้มาช้าเพิ่งเลิกงานตะกี้เลยครับเลิกงานตอน3 ทุ่มของผมก็เท่ากับเนี่ย10 โมงเช้าที่เวิลด์เริ่มเกมแรกอะผมเพิ่งเลิกงานเองLike Bay is going to be happy, Glory with flick backs. We've already seen these fights happen once before, and it's gone so heavily in favor of Team Wales. Minute and a half till Baron comes back onto the map. เอ้า BJ อุ้ยเดี๋ยวหน้าตายนะครับ Pallet's gone too deep, stunned up. The ขาดเกินเกมนี้นะครับ ต้องรอไปเกมหน้า แล้วเมื่อวานผมโดนลิขสิทธิ์ผมโคตรเศร้าเลยวันนี้ขอปิดเพลงนะ คนดูบอกผมให้ปิดแล้วผมลืมปิดเมื่อวานโดนลิขสิทธิ์โคตรเซ็งเลยdecimating the laning phase and finding these moments in the late game. And now finding a second inhibitor for Team Wales. BJ started on the bot one, but said, "What are we doing? This is the end." ทำงานอะไรทำเบเกอรี่ครับ ตอนเฟิร์สออกหลานชายคนเล็กถูกก็ทำได้ระวังกินข้าวผ่านรูปจากกำนันนก โอ้โหกินข้าวผ่านรูปบอสเดาเอาเหรอนึกว่าวิเคราะห์ เดาเอาเหรอนึกว่าวิเคราะห์ไม่เดาหรอกครับวิเคราะห์แน่นอนข้อมูลเดี๋ยวเกมหน้าให้หมาผมเลือกขอแนะนำให้ตามบอสนะครับตามไปกระทืบที่แคนาดา ตามกระทืบแคนาดาเลยแหละโอ้ยง่วงไหลตัวไหลตัวไหลหนูแทงอะไรเกมหน้าหนูเลือกใครหนูเลือกใครหนูเลือกใครWorst possible moment there. Production cuts to a side, the fan puts the side down. Disaster. Absolute elation here for Team Wales. ขอบคุณ20 บาทนะครับ Which both teams got off of the stage there. They're in game mode. This is the best of 5. They know what's on the line. หนูเลือกใคร Plenty to discuss off the back of that win. I mean, for Team Wales, you're going to be absolutely thrilled again. Sparta. This Casante has to go. Like he is เผลอๆหมาแม่นกว่า strong on it. Again, หมาแม่นกว่าเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกครับ off of the Talia play coming through from the mid lane and Big getting those great มั่วขนาดเอาหมามาเลือก This is what Team Wales we wanted to see them try and achieve here against GAM, and now it's going to be GAM who has to try and bounce back. It certainly is. ปิดเพลงปิดเพลงเดี๋ยวปิดเพลง In a series here at Worlds 2023. Let's see if they can keep the trend going. ตกลงเดาหรือไม่เดาไม่เดาครับปิดรอเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาต่อไปก็จะวิเคราะห์ตึงๆยังมีคนศรัทธาในตัวผมอยู่บ้างไหมดูหรอบอสทำไมต้องมาหลบลิขสิทธิ์โง่จริงงงโอ้โหไม่ได้แอบครับแต่ว่ามันมีลิขสิทธิ์เล็กน้อยนะครับ AI มันตรวจจับเร็วมากนะฮะ AI YouTube อะคือผมไม่ได้โดนลิขสิทธิ์แบบดูไงแต่ว่าผมโดนลิขสิทธิ์พวกเพลงอะไรพวกเนี้ยมันตรวจจับไวติดตามพี่คนนี้มานานเมื่อก่อนขับออดี้ตอนนี้เล่นอยู่ข้างถนนบอสอุ้มคุณสายใหม่ดีๆอะไรไม่น่าเหลือเมื่อวานพี่บอสบอกทารอนไม่น่าไหวแต่วันนี้ชนะผมต้องส่วนพี่ทุกอย่างเลยไหมผมต้องส่วนพี่ทุกอย่างเลยไหมโอ้โหพี่บอกเจอทีมใหญ่ไม่ไหวไม่ใช่เจอทีมแบบต่อไปไม่ไหวเชื่อผมไหมล่ะผมแม่นนะผมบอกให้ต่อไปเจออะไรนะลิควิดเชื่อผมไม่ไหวยังไม่มีคนเชื่อผมเลยเหรอตอนนี้ไม่มีคนเชื่อกันแล้วเหรอยังไม่เลิกมั่วส่งโมเหม็นเอามีแต่คนหมิ่นเว้ยทำไมมีแต่คนหมิ่นวะ
มีแต่คนหมิ่นกันนะเว้ยดูดับก่อนพี่ทายไม่ค่อยถูกเอ้าได้เริ่มฉุนละงั้นเดี๋ยวคุณดูเกมนี้แล้วกันโอเคไหมเดี๋ยวคุณดูเกมนี้แล้วกันหมดยุคตาบอสไอ้บอสเทข้าวหรือยังหิวก็หิวอุ้มอยู่นั่นแหละเอาให้โอกาสอีกรอบไหนวิเคราะห์คู่นี้ไหนวิเคราะห์คู่นี้ได้ครับคือวันนี้เนี่ยผมต้องขอบอกเลยนะครับว่า TW เนี่ยฟอร์มดีกว่าทางแกมค่อนข้างจะเยอะถ้ายังไม่เลิกมั่วทรงระวังได้ไปเดินจงกรมบอกวิเคราะห์คมแทงไปได้กลับมาแค่ลมไอควายบอส LV2 โอ้โหคนนี้เขียนลามมาเขียนลามดีนะไปเดินแรปเปอร์ปะมาอย่างเงี้ยไปเดินแรปเปอร์ดีกว่าเขียนลามอย่างเงี้ยผมยังเชื่อพี่อยู่เฮ้ยน้องวันนี้คือฟอร์ม TW อ่ะคือมาจริงเว้ยแต่ว่ามันต้องดูตัวของแกมด้วยคือถ้าแกมเล่นตัวเล่นยากๆแบบว่าไม่ชัวร์ครับแกมเสียเปรียบนะครับวันนี้นะฟอร์ม TW มันโหดกว่าแต่ถ้าแกมมันเล่นตัวง่ายๆคอมโบง่ายๆอ่ะแกมมันยังมีความเดินเกมที่แบบเก่งกว่าอยู่นะครับน้องหมาชื่ออะไรน่ารักมากเลยน้องหมาชื่อสายใหม่ครับตอนนี้น้องบอกว่าขอนอนนะน้องสายไหมคอตกละให้ไปนอนดีกว่าให้น้องสายไหมไปนอนดีกว่า Ignite, burning away. The first strike is there. Dragon down. That's Soul. Bia gets a great crash down onto the backline. ทำไมวันนี้แข่งไวจริงเลยครับที่เขาบอกหนีไปแคนาดาเพราะกลัวมั่วทรงทำช่องแชทรวมคนไปหน้าบ้านจริงไหมครับไปแคนาดากลัวมั่วทรงมาวันนี้จะเป็นตัวอะไรอีกครับเบื่อควายแล้ววันนี้เป็นตัวอะไรเบื่อควายแล้วให้ใจเย็นดิเอาแล้วหน้าผมหายไปไหนเนี่ยlistening to some relaxing whale noises. And, you know, we were just, it was a walk in the park, a swim in the ocean, whatever you want to call it. Water was shallow, no waves really. We're just cruising through it, wasn't we? We got overconfident. That's what happened. Okay. We had a top lane advantage. The CS difference. Wait, so you had a top lane advantage because I remember a solo kill coming through from It was the turret that was doing the majority of the work. The turret. We'll get to it. We'll get to it. Okay. I think we need to get to it right now. As a matter of fact, we're pushing this forward. ไอ้บอสนินทาลันทีมขวัญใจชาวไทยว่าเองได้ของงอกเพิ่มแน่นอนเองได้เขางอกเอาพี่ก็วิเคราะห์ตามเกมเดี๋ยวเจอลิควิดเชื่อพี่ไหมล่ะน้องทำงานเยอะนอนดึกอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับสังคมเราต้องการที่ระบายอารมณ์อยู่ไอ้บอสโอ้โหกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ซะแล้ว They just cannot stop him. He keeps getting kills for himself. He keeps being a menace in the team fights. He keeps getting solo kills. You have to stop this guy. Yes, it's crazy to see what Sparta is doing to him. And even just seeing the player reactions, specifically zeroing in on Kiaya, a little bit of tilt because he knows he's doing well in the matchup. And then he ทำไมขี้ยาววันนี้ไม่โหดเลยวะคุณดูI think has turned into a star. It feels like ทำไมไอ้สปาร์ต้านี่มันโหดอ่ะ a little bit by Adam and then turning it in the later portion of the series and then also he's doing it this series from the very beginning. วันนี้สปาร์ต้ามันมาโหดเลยเนี่ยคุณดูถ้าดูดีๆอ่ะ Jax comes in, you're sort of losing the lane. Enemy Lee Sin was on the top side of the map as well. Like by all accounts, going for a dive in that situation makes sense with the proximity of your jungler. ตายครับ ไม่อยากเรียกไอ้ควายอีกต่อไปแล้วอยากเรียกไอ้เฮียโอ้โหหนักกว่าไอ้ควายอีกเหรอ Just ban the K'Sante. Like it makes
it just gives you superpowers. It makes you way better than you actually are when you play Cassante. I'm willing to die on that hill. I think Sparta is stepping up. I think he's certainly shown. ผมทายเสมออยู่เท่าไหร่นะ50-50ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์โอเค And he'd be very flippy with it. He'd take ใครจะชนะเกมนี้ครับน้อง ใครชนะเกมนี้เดี๋ยวบอกครับรอดูดับเดี๋ยวผมบอกเรื่องสิทธิ์นิดนึงนะคุณดูนะคือตอนนี้ผมได้สิทธิ์มาใช่ไหมแต่ว่าในบางวันผมอาจจะต้องแบ่งสิทธิ์ให้กับคนอื่นนะผมอาจจะไม่ได้มาไม่ได้มานะครับในบางวัน 4 คู่ VO ให้20แมตช์ที่ตอบถูกแมตช์ละ100 บาท 20,000 รอมๆที่สนไหมครับ โอ้ยถูกแมตช์ละพันสนดีครับน้อง คู่นี้วัดว่าใครหยิบตัวดีกว่าชนะเลยเปล่าครับ คู่นี้วัดว่าใครหยิบตัวดีกว่าชนะเลยหรือเปล่าผมว่ากึ่งนะครับI mean, I think they can swap out the Alistar and then actually remove that with Cassante instead, because the Alistar ban really hurt them going into this game. When they ban Alistar on 3, first pick a Sire, well, all of a sudden, the real priority is absolutely insane. You keep the Flex alive, but you also just remove the hardest counter to this champion. So I think if you leave the Alistar and Rail both open, you can at least swap the Alistar if the Rail gets picked through, and you can have Cassante ban. จะแบ่งทำไม So I think that's the easiest one to remove. Yeah, one of the negatives that you get on red side is that you are kind of in locked bans for OPs that you don't want to give away. They feel like they have a wealth of option. The ban on Syndrome บอกคนดูไว้ก่อนอาจจะมีบางวันนะครับที่ไม่ได้มานะ But I know Kaji can stand back up. I think that the 5 picks that we've been seeing from Team Wells has been really helping them. The Talia pick has been actually accelerating the game a lot from the early leads. I will say one thing and one thing alone. Say it. Raptors is killing a lot of the VCS junglers. That is very true. Raptors has been claiming a lot of ผม lives. เป็น We กำลัง cannot ใจ be ให้พี่ invading นะครับ Raptors หวังว่าพี่จะไม่ต้องเป็นพยาคาย I wonder how many times those Raptors have killed the jungle. Those Croc yesterday. Yes. We had Croc dying to those Raptors. เขาเลือด2อยู่ Yes. Levi 2 times already to Two those Raptors. times in the same game. Can we get a stat check on those Raptors? I swear they've been killing more junglers. I thought the Whales were going to be the dominant animal today, but apparently ยังคงเหลือความเชื่อมั่นอีกเหรอบอส coming in. You know, speaking of those junglers, เดี๋ยวคุณดูก็รู้ sort of throw out there, like, คือวันนี้ผมแม่นนะเอาจริง solid จริงๆผมทายถูก2เกมแล้วแต่คุณไม่เชื่อกันอะ on a champion like that could be raised, 'cause I think ตอนผมเลิกงานอ่ะผมเปิดดูแล้วผมคิดว่าแกมน่าชนะนะเกมนี้ I think it's interesting because I หยิบ think Viego มา it's kind of like a butterfly. ความลับของเวียดนามคือเวโก้นิดนึงอ่ะผมบอกให้ เวลามันเจอกันใครเวโก้โคตรได้เปรียบไม่รู้ทำไมแม่งชอบมีคนตาย1คนแล้วแม่งก็ไหลคุณสังเกตดีๆเวียดนามใครหยิบเวโก้อ่ะ old CC chain and you can't really play the game. But in this instance where the champions are so squishy, you get way more. ปาร์ตี้ก็ต้องสมัยด้วย it becomes way easier to ให้ play น้อง the นอน game. เถอะครับ And I think that if they're going to go down the same route where these is the trade-off between Elisen and Viego, I think เปอร์เซ็นต์ทายถูกพี่เท่าไหร่ตอนนี้50-50ครับ The only way in which we change, ใครมาแย่งสิทธิ์ไหม is บอกไว้ก่อน by early picking jungle, which has been usually standard. We have been having earlier picks on top lane with Jax being เตือนบอกคุณดูไว้ก่อนนะครับ so if that's going to be the change up, if we say, hey, you know what, let's early pick something for Levi and then we'll hold top lane pick for 4-5, then maybe we'll see a switch up. With how the early game has been going, GAM, I feel like have a reason to be stubborn. โอ้ยไอ้กะทิมันดาเมจ27,000หรอในขณะที่ทีมอย่างกาก So they've been really happy about that. It's more so just the level. โอ้รีไวเกมนี้ดาเมจ 4,000 น่ะ Change how he's playing the matchup. Yes, I think Cassante is really difficult to play in if you just make one mistake. So that I think is the change up. That's the one ban that I think they go for. Give them the Ahri. I don't care about Ahri pick. Okay. I think that's the one change up. 50-50 กูหลับตาก็ทายได้ Cassante, leave the Ahri open. If they pick Ahri, then ก็เนี่ยวิลเลจมันกำลังจะขึ้นนะตอนเนี้ย one of the failures in the tournament as a pick. I'm just saying, you know, it's Glory's most pick champion. You know, ดูพลิกง่ายมากเวียดนาม the world's number one mid laner like Glory. I'm happy with that. So you say ban the Ahri, you say or leave the Ahri open, you say leave the All-Star open. Both of you say ไอ้กะทินี่ตัวเดือดนะ See what GAM say. It's over to Munch and Dagda for game 3. เมื่อไหร่จะแบนวะ สายยากอะสายยากใครสายเนี่ย Game 3 coming. We've got a series not just on our hands, all over our hands with how messy this series has been so far. Honestly, I wish we had some hand sanitizer in here. Yeah, it's a nightmare. No, absolute banger though so far, and I couldn't agree more with the desk. Cassante's got กลับมาแข่ง Get M Casante's just been such a big เกมยังไม่ปิดอีกแล้วเนาะ keeping Kiaya at bay. I mean, Kiaya was such a strong component for them yesterday. We saw him having a fantastic performance on the Nara, but unfortunately hasn't been able to have that same performance coming into today, just simply because he's up against the Cassante. So I wouldn't be surprised to see that taken off the board. I kind of agree. I think Alistair is probably the ban that you do want to try and drop. I think I'm on. เฮ้ยดับตั้งใจครับวันนี้นะเอาวิลเลจคืนมาหน่อยนะครับขอตั้งใจนะใครรีซินแพ้ใครเบียโก้ชนะโ
คู่เนี้ยแค่นั้นเลย So Syndra taken away from Catty. Both mid laners demanding a ban from the opposite วันนี้ผมจะเอาข่าวควายออก That's the question, I guess. We always talk about how drafts develop over a series. Do we end up with just more and more solo lane bans? It's a jungle ban here. พี่มอสแชมป์โลกเกตแอมเหรอเอ้าเพิ่งรู้กันเหรอน้องไม่มีใครสู้พี่ได้อะเกตแอมอะโอ้มันแบนวีเอโก้อย่างงี้เดายากเลยอย่างงี้เดายากเลยตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เศษ50 ส่วน 50 เหลือ0เมื่อไหร่กลายเป็นควาย เฮ้ย เกรด น้องตกเลขปะเนี่ยเปอร์เซ็นต์50-50อยู่แล้วมันจะ0ได้ยังไงวะมันทายถูกไป1เกมแล้วมันไม่มีทาง0ละเริ่มฉุนละ50เหลือ0มันไปได้ยังไงวะ This level of performance on a different pick, because I think that's the real question. We know that he can, he's certainly not going to be incapable of playing another champion. Whether or not he can ผมฝึกเล่นไอเวิร์นเป็นเนียนจะได้มาปลูกหญ้าให้พี่บอสกินตอบแทนพระคุณ โอ้โหเป็นไอเวิร์นปลูกหญ้า As long as Kiaya isn't getting leads, he's not having that impact, and a lot of this team fight and kind of early stages has been Bean J and BA working together towards glory. ซายาอีกแล้ว As long as he can keep himself in check, it's going to be all good. We'll have to see exactly what the game plan is going to be, though, because again, Xayah rotation still coming through with the Rakan still being banned away. So I imagine it will still be something like the Kai'Sa, and then the question mark is if they want to go towards the Rel again, which was the first pick in that last rotation. Looks like a bit โหพอไม่มีวีโก้แม่งเดายากเลยว่ะวิเคราะห์ยากเลยทีม2ทีมนี้แม่งแบบวีโก้โกงเฉยอะ Certainly feels like a strong rotation, and there we go. The Jarvan as well, taken up by Bean J. And basically say, look, Levi, you've banned the Viego. If you want that Lee Sin, have it. But I'm going to play something a little tanky, something that has some presence in that early game. Yeah, and now it is kind of a question mark for me, is like, how do you want to try and play this? Because what we've seen from a lot of teams, particularly like the PCS teams, a little bit from the VCS teams, is this need อาจจะต้องพลิกโอเลน่า that has been banned away. เฮ้ยแต่โอเลน่าแพ้จาวันโฟ Pretty เฮ้ยแจ็คดักเลยเหรอ looks like they'll go towards the Jacks, but ดีวะ here for Team Wales to say, มั่นใจนะเคียย่าขี้ยา we'll expect a Kai'Sa ban. Maybe we can actually go back towards a lot of the lane bullies that วายไม่เอาลีได้ปะไม่เอาลีได้ปะ and that kind of stuff if they want to try and go towards it, but หรือยังจะลีอีกได้แชมป์โลกเพราะไปขู่กระทืบเขาอะไรวะเนี่ย if they have that thought process, if they're like, no, Kai'Sa just too strong. ลีซินเท่ากับบลูสสวัสดีค่ะพี่บอสมาทันไลฟ์แล้วเย่สวัสดีครับมาช้าเกมเดียวเองคุณดูก็มันเลิกงานเวลานั้นน่ะทำอะไรไม่ได้อะโอเคครับมันตัววนๆนะคนดูนะแต่โอเลน่าผมว่าอาจจะต้องแบนฝั่งแกมไม่อยากเจอโอเลน่าไม่อยากเจอซินด้าแพ้ทางนะครับอาจจะต้องแบนทิ้งถ้าเป็นจีนน่ะตอนนี้นีโก้ยังไงก็ต้องมาไม่ค่อยได้ติดตามการแข่งวิเคราะห์เมตานี้หน่อยได้ไหมเมตานี้ต้องรอดูอีกนิดหนึ่งครับมันเปลี่ยนแพทมาจึงหนึ่งนะฮะคือแพทเนี้ยแม่งเล่นกันอยู่เนี่ย2ตัวใครซาย่าแล้วก็วัดกันว่าเอ้ยป่าใครแม่งเล่นดีบนใครแม่งเก่งกว่าวัดกันอยู่แค่เนี้ยกลางก็นั่งฟาร์มกันไปอาจจะต้องรอรอบลึกกว่านี้ให้มันมีตัวแชมเปี้ยนพูลมากขึ้นเฮ้ยอาจจะต้องแบนบิดหรือเปล่าเพื่อน I'm not gonna lie. Poppy feels like it should have been a แบนโอเลน่าสวยแกม You know what, Levi, Poppy maybe is actually a good go-to here. Stop the Jarvan, the Rel, the Kai'Sa, like a lot of แกมแบนดีนะครับช็อตนี้ instead they're actually going to ban away themselves, not wanting Sparta to get on the top side. Is a good matchup. ช็อตนี้แกมแบนดีมากผมบอกให้ถ้าไม่แบนโอเลน่าแพ้แล้วแพ้แบบแพ้เลยอ่ะแบบไม่ได้โม้อ่ะ Obviously, Jax does have the outscaling, but at least will allow Sparta to neutralize some of the early pressure. เอทอกว่ะเอทอกเจอแจ็คเหรออุ้ยหยิบรีเด็กเจอแจ็คมันชนะนิดนึงนะ When it comes to Sparta on the Renekton, is his most played by a significant margin. Across summer, he played it 21 times. However, he's not got a great win rate, 38% win rate. He has had a hard year
on the Renekton. It's not necessarily been his best pick. We'll see. เชียร์ใครเกมนี้แกมครับ Kind of shirk those expectations because I mean across this tournament so far, เกม Sparta's นี้แกม absolutely stepped up above what we were expecting, and now Catty changing things up and going for the Jace in the mid lane. Okay, I actually wasn't sure if they're going to go for the Ivern in the jungle there to try and match that, but instead they're just going to go back towards the Sejuani. So you kind of get some mixed damage coming out from the Sejuani and the Jax enough to try and make up your AP damage. So won't be as difficult, but still nice here from GAM. You're going to have a ton of opportunities to try and play for score. เขาไม่ต้องหัวโอ้โหบางเรื่องข้ามมันไปก็ได้ครับ พี่ลองยิงกว้างๆหน่อยครับเม็ดข้าวโพดเรียงตัวสวยจัด โอ้โหเป็นข้าวโพดเลี้ยงตัวสวยจัดฟันครับฟัน We'll wait for the lock in. There it is. It's going to be the. คู่นี้ค่อนข้างจะสูสีนะครับ I nearly called a rel then. วัดดราฟพอสมควรและผมชอบแกมในเกมนี้เลือกแจ็คมาดักรีเนกตันแจ็คตอนนี้มีป่าเซจูเนี่ยคือแจ็คแม่งจะเก่งขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็เลนล่างสูสีวัดทีมนิดนึงส่วนเจสกับทาริยาผมว่าเจสได้เปรียบนิดนึงครับวัดที่ป่ากับบนเกมนี้ล่างฟาร์มไปผมว่าแกมโอกาสชนะสูงถึงแม้ว่าฟอร์ม TW จะดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าแกมแม่งดับตัวดีมันมีชัยไปกว่าครึ่งแบนโอเลน่าทิ้งครับถ้าไม่แบนโอเลน่าแพ้ละใครเลดโหดสูสีนะสำหรับผมนะทางขวาไอ้ทาง TW อาจจะได้เปลี่ยนนิดนึงเพราะออกแต่แบบบูทเกราะอะไรพวกนี้บูทกัน CC ก็คุ้มบูทเกราะก็คุ้มแต่ผมว่าน่าต้องกัน CC ป่าวะ3ตัวนอติลุสเซจูแจ็คทีมซ้ายเลดก็โหดทีมขวาเลดก็โหดแต่ผมไม่ชอบไคสะคือการที่หยิบไคสะมาเจอซาย่าเนี่ยส่วนใหญ่จะแตกนะครับบอลดีๆมีแอบลังเลแกม 100% วันที่ผ่านมาผมอาจจะทำผิดพลาดแต่ว่าวันนี้ดูตาผมมาถึงโอเคป่ะวันนี้แกมเกมนี้เข้าใจป่ะตามพี่น้องวันนี้พี่แม่นทายถูก2เกมแล้วเนี่ยแต่ว่าคนดูไม่ให้นับแต้มคนดูไม่ให้นับแต้มIt's been fantastic to see the growth that we've got. Even the link up that we've seen through BJ and BA has been fantastic in the last game, and I really hope that they get to continue that play. เอาอีกละวันนี้ก็พลาดเหมือนเดิมคนอะไรมันจะพลาดทุกวันน้องมันมีวันของพี่บ้างน้องแกม1,000,000%นี่พี่ไม่เคยพูดคำนี้ออกมาเลยนะคำว่า1,000,000%น่ะdispersing among other teams, Team Secret getting a lot stronger from that as well, but Team Wales getting BJ and becoming a much stronger unit because of it. But so far, slower early game here, no early vision on either side. I was going to say even the fact that Team Wales ปกติพี่จะไม่กล้าพูดคำนี้นะแต่1,000,000%พี่กล้าพูดออกมาวันนี้คันทรงเดียวก็พลาดเหมือนเดิมIt was not an easy road. They had 2 best-of-5 series that went the full distance, and then unfortunately losing out in the finals in that 4-game series. มันไม่มีหรอกครับเคิร์สพี่ดาวดับแม่ตั้งแต่เมื่อวานละแต่เมื่อวานมันจัดพี่หนักไปหน่อยวะบราซิลอะล้านเปอร์It's been so long where even like for guys like Artemis, right, 2021, he kind of denied his opportunity to play on the international stage because of COVID. They've had so many issues getting to an international stage, and now they are guaranteeing themselves once more to play with the big boys. ขอบคุณ20 บาทนะครับ Like we saw against Top Esports, just throw a little bit of curveball into the mix there. I mean, the thing is, that was that was in the group stage previously. We don't have a group stage anymore. Yeah. It's Swiss now, so. โอ้โหแล้วเปิดใส่อย่างนี้สวยนะเอาเลือดนะครับสวยอยู่ทำไมผมถึงคิดว่าร้านเปิดรู้ไหมอย่างแรก
ซาย่ามักจะชนะไคสะเสมออย่างที่สองเคียย่าหรือขี้ยาแม่งเล่นแจ็คโหดชิบหายเจอกับดินิตันเอาแต่ล่างโดนแกงวะชิบหาย He's worried that Levi is down here trying to go for the dive. It's not going to happen. And เฮ้ยลึกไปไหมเนี่ยไอ้นอติลุสไอ้นอติลุสทำไรอ่ะเฮ้ยไอ้นอติลุสทำดีนอติลุสทำดีไม่ใช่ทำไรมันทำดีโดนโอ้คีบทำดีถูกเป็นครูผิดเป็นไอ้บอสมีไวกับไอ้บอสคุมนะครับช็อตนี้คุมนะ สวนแล้วครับไอ้บอสต่อถึงแม้ว่าซับจะได้คิวนะครับแต่คุมมากคุมจริงๆตำนานควายล้านเปอร์คุมนะสายยากชนะไคสะแจ็คชนะรีเน็กยังไงก็วินครับล้านเปอร์try and make sure that he can just catch up on double the CS amount that Levi has with picking up both those scuttle traps. It's a brutal start, honestly. ผมไม่เคยพูดคำว่าล้านเปอร์อะแต่ว่าในเกมนี้ผมกล้าพูดนะคุณก็คิดเอาสวยเฮ้ยใครทีพีอะอะไรทารยามาทำไมอุ้ยจาวันโฟอยู่ด้วยโอ้โหตายสองปะเนี่ยมันได้ทำไมวะโอ้ตายสองปะเนี่ยอ๋อไม่ตายหนึ่งโอเคเสียคลิปเยอะเอ้าไลท์สเลเดอร์มันไม่กลับดีๆอะมันอยู่ทำเพื่อแล้วมันอยู่ทำไมสไลเดอร์เมาปะวะมันคืนฟอร์มเหรอมันอยากดันแบบว่าให้ใครสะเสียคีปอะวันนี้ที่ดูมันน่ามั่นใจดีนะครับมั่นใจครับไม่ต้องห่วงmassively for Team Wales to even up that goal difference. Glory as well get 2 kills, really going to accelerate. มันอยู่ทำไมมันเล่นลึกกันจังวะน้องดูดิแต่ช็อตนี้สวยนะจริงๆแล้วต่อให้จาวันโฟมาแต่แม่งเสียเวลาon those plays when you have that level advantage when they play it perfectly. Artemis gets a good flash here. Holiday actually hooks himself out of range. เนี่ยมันอยู่ทำไมวะผมไม่เข้าใจจริงๆคือมันอยากให้แบบใครสาดเสียคีปแต่ตัวเองตายใจเย็นครับข้างบ้านจะว่าเอาโอเคครับขอบคุณที่เตือนฮะจริงๆเล่นรอเลดอ่ะจริงๆอีซี่วินแล้วแกมรีบร้อนรอแจ็คเซจูแบกชิวๆแต่แล้วมังกรเนี่ยมาโอ้ยขี้ยาอัตตีหนีเลยขอบคุณโดเดทด้วยนะครับนี่เอาชื่อเสียงที่สะสมมาทิ้งง่ายๆแบบนี้เลยเหรอบอสโอ้โหขอบคุณครับมันเฮ้ยขี้ยาวันนี้ไม่มาเลยวะเขาดูวันนี้ขี้ยาไม่มาเลยอ่ะวันนี้ขี้ยาสมชื่อเลยอ่ะเมื่อวานโหดชิบหายแต่ไม่เป็นไรครับเลดยังไงก็ชนะเขาดูเลนข้างชนะThe Gore Drinker is going to be well underway now. I think they would have liked to give that kill to Sparta. May actually just be shy of the Gore Drinker. Yeah, it looks like he is. But even then, ไอ้ขี้ยามันโหดไม่ใช่เหรอวะเมื่อวานอะทำไมวันนี้มันแจกจังอะ
31% win rate. แล้วเลือกแจ็คมาปกติแจ็คไอ้นี่มันหวดยับแบบ ถ้าผิดอีกขอเปลี่ยนเป็นเขาทองนะครับ เขาทองเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นเขาดูเลนข้างมาชนะจริงเลนข้างชนะสู้มังกรบาลอนอะไรก็โหดอะตัวได้เปรียบครับ คือทางขวามันค่อนข้างจะพึ่งสกิลช็อตสกิลเพลย์เยอะผมเลยแบบว่าคิดว่าน่าจะแกมนะผมคิดว่ายังไงเกมนี้ก็แกมเลยอะเลนข้างมันไม่ไหวเว้ยเลือกตัวมาget some turret plates, and then have this Croc be an absolute menace when we hit that mid-game point, especially if we can start to contest for, say, second dragon, because we've already got a Gore Drinker complete onto Sparta. He still has his flash to try and play for that dragon fight. More stuff here, but GAM at least getting some advantages, right? Getting the Herald, getting that. จะบอกนะโดนได้2-1 อ่ะ Some positives to talk about. โดนยับ ไอการเลือกเบียวกับบอสเลือกมั่วอันไหนเกิดขึ้นก่อนครับ การเลือกเบียวกับบอลเลือกมั่วโอ้โห BJ's moving down. They've already got good damage on. เอ้าไอ้ขี้ยามันใช้3โชว์เหรอตะกี้ ย่าพร้อมแล้วครับบอส ไอ้ขี้ยามันใช้3โชว์เหรอเอาอะไรดิไม่ถอยอะไรวะทำไมมันมั่วจังวะวันนี้เอาตายเอ้าแล้วไอ้สปาร์ต้าเอ้าสปาร์ต้าไม่ตายเอาตายเอ้าทำไมสปาร์ต้าก็ไม่ถอยคืออะไรวะน้องคนดูมันไม่รู้เหรอว่ามันจะตายอ่ะนอติลุสเซจูซาย่ามันไม่รู้จริงเหรอว่ามันจะตายพี่ถามจริงแบบมั่วคู่เลยอ่ะวันนี้ทำไมมันเจอกันเองแล้วมันมั่วคู่วะส่วนตัวเหรอมันมีส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวอ่ะดูดิยืนสู้เฉย3ตัว100%มาเป็นงี้เฮ้ยใจเย็นดิคนดูไม่แพ้หรอกครับfor that, and you've got the flash. So then you can flash onto Caddy, you can flash onto Slater, you can have a lot more. ดับชนะเงินตามเยอะก็ไม่ไหวเงินเท่าอยู่นะครับมันสู้มังกรอะไรมันก็ง่ายไงคนดูเลนข้ามก็ชนะผมก็คิดว่าดับมันชนะขาดอยู่นะเกมนี้ถ้าถามผมอะซาย่าวิลเลจแม่งเยอะกว่าใครสายเยอะเลยThe flash is so much more valuable than you consider on other champions. Yeah.And you know you can talk about Slater flashed as well, but ultimately ทำไมยืนเหมือนจะตายเลยวะ Slater flash to get the kill. That's not like I'm not sure we can สวยอยู่ give Sparta the credit for that flash. That was more Slater making that choice to go aggressive, get that kill. 15 seconds on that Drake that we've been talking about. And we'll see if BJ, if Bia, if Glory can punish the fact that the AD carry is flashless. Yeah, you do have an opportunity at least if Sparta starts to back away here because he should have his Gore Drinker very late reset though. เชียร์ทีมไหนจะแพ้เฮ้ยเกมนี้ดาร์มันขาดจริงคุณดูมันไม่ไหวดาร์เกมนี้ไม่ไหวจริงเดี๋ยวพอเลนข้างใช่ป่ะแจ็คได้ DY บูทเกาะไม่ไหวแล้วรีเทคอะ We actually had an opportunity to make a play there. Yeah, nice thing for Wales as well is Glory getting back to that mid lane, but even if he's just sort of halfway up the lane, can always all over towards that Drake. Does mean you can't use the Weaver's Wall in the fight, but it's better to be there than not, that's for sure. Sparta trying to get another play on the top side as Kiaya pushes him away. มีบวกวะแล้วดึงโดนยังไงวิโอ้โหกระโดดทุบหายไปก่อน1ตัวปะไม่ตายหรอโอ้ไม่ตายอย่างนี้ก็แย่ดิไม่ตายอย่างนี้ก็แย่สิโอ้โหไปลุมซัพพอร์ตกัน Team Wales once more coming alive, and that one great hook from Pallet onto BA sets up the play. Now Sparta baits out the counter strike. Ult is there. ไปลุมซัพพอร์ตแล้วแม่งไม่ตายด้วย
เอาแล้วซายากลับบ้านเอาจริงปะเนี่ยอยู่ก่อนน้องลุมซัพพอร์ต The neutral objective advantage that we've been seeing sort of building up for GAM now will be sort of halted in its tracks. Having that first strike will help in terms of slowing down the soul, but even still not ideal. กลับเลย Keep my eyes on that top side because Sparta ended up taking 3 tower shots off the back of it to try and stop Kiaya's reset. See if maybe he could get the play, but here. เหลือกี่เปิดล้านเปิดอยู่ครับโอ้มันไม่น่าเข้าแล้วป่ะเอาจริงมันแบบมันใช้สกิลไม่โดนแล้วอะมันยังเข้าอีกอะแบบดึงแล้วไอ้นั่นกดกระโดดพอดีอะคือถ้าสมมุติตะกี้ดึงแล้วแบบว่าไอ้นั่นกดกระโดดไม่ทันแล้วอันเตี่ยสวยนะmanaging to mostly avoid the CC, managing to survive, managed to get his whole combo off. BJ then Cataclysm in. Like, that's what we want to see. Game number 1, they were both individually getting caught out. Didn't feel like they were on the same page. Maybe just needed a warm-up game to kind of wake up and get on the same page as a team, but it feels fantastic to watch now. รอแจ็คครับคุณใจเย็นกันดิคุณรอแจ็คดิคุณต้องรอแจ็คกันเว้ยไม่ได้รอใครรอแจ็คตัวเดียวขอแค่DYดับมันขาดเดี๋ยวรีเน็กสู้ไม่ไหวใช่ปะจาวันโฟไปช่วยตาย2 push mid to try and lean into bot side and terror dive Glory off the back of this bot side push. This Jace is starting to hit. You can see the Dustblade finished off and Glory. I mean that's like a quarter, a third of his เงินตามไม่เยอะนะฮะนิดเดียวนะมาละDYมาละได้DYแล้วครับof Slater. That's going to be crucial. Yeah, we'll have to see what Slater can do though, because รออะไรจบไวจบไวหรอ all-star AD carry, but hasn't มี been เทเลขึ้นบนเลยวะ the same level as say Artemis. จะสู้ลิฟต์วะ Kind of considered the top dog when it comes towards AD carries in the region. So มันจะสู้ลิฟต์กันวะล่างฟรีอะเอาไงปล่อยลิฟต์ดีกว่าจริงๆไม่ต้องสู้หรอก And in this game alone, this is your moment to step up. You've been given the resources. เฮ้ยรีวายทำไรเฮ้ยรีวายมันไหวปะเนี่ยเฮ้ยรีวายมันหนักจังวะ Realistically, that doesn't feel like enough. If BJ can get his Herald down in the mid lane, tier 1 bot for tier 1 mid is not an even trade. Not even close, and I mean they may even get a kill on towards Kiaya in this top side if he doesn't back away. Multiple members of Team Wells moving up, even the Reaver's wall to try and get in behind them. This is going to be tough for Kiaya if they commit to the play. BJ in the area. ทำไมมึงไม่วนบนอะไรอย่างงี้วะเพื่อน This ain't it. Pallet moving over. คันหัว Gonna back away for the time being. Zarmus crashes that wave. They've won a fight. They've got a bit of gold. Go back for a reset. Get those items on the board. ทาริยาเกิดซะด้วยอ๋อแต่วอร์ดมันเยอะคนดูวอร์ดเรามีแค่ตรงด้านนี้เองแต่จริงๆอะปล่อยให้ล่างดันน่ะได้2ป้อมอะคุ้มกว่าเยอะเลยลีเนงตันมันตัดสินใจไม่กลับด้วยตะกี้มันกลัวว่าจะเสียลิฟต์อะแต่จริงๆให้เจดอะดันขวาเนาะรวยเละเลยตะกี้And instead, just going to immediately try and toss this one down. And when you've got control over mid, and it looks like control over bot side as well. เจดันขวารวยเละเลย Kiaya does need to be careful, because there's a lot of members that could try and come down here, but they're just trying to see if they can get all these outer turrets down, and then use the minion waves and the push they have to keep GAM in check regardless. Yeah, speaking of that, Drake can see Levi, sorry, moving into the mid lane to make sure that they're pushing that wave. แบบปล่อยลิฟต์ก็ได้นะจริงๆนะ Not losing control. ได้2ป้อมคุ้มไหม The river following up. อีกฝ่ายปล่อยลิฟต์ได้ป้อมเดียวนี่ไงข้างไม่ไหวละตัวมันคนรุ่นเลยครับแจ็คกับลีเน็ก Yeah, the Divine Thunder are definitely going to help. This is kind of the point where you start to have วิเคราะห์ตามดับไม่วิเคราะห์คนเล่นแล้วด้วยไอ้ขี้ยาไงแบกทุกเกมอ่ะคนที่แบกทุกเกมอ้าวแล้วช็อตนี้สวยนะฉันเท้าใหญ่หัวใจว้าวุ่นตีกลับสวยมาดิ
pocket at Kanti. You Money. can ask for more from the side of GAM. Feeling a little bit like game one, Team Wales. They overextend on the side, and suddenly it's GAM who come alive, catching out BJ and Glory. They don't have the help from BA to get up there, as he was trying to help Artemis push in mid lane. So just not quite getting the waves in check, not having that vision control down, and it's GAM who respond well. Suddenly, things feeling a little bit better for GAM with the timing of บนดันครับ They get themselves back in control of the gold lead. But B, this Drake spawning onto the map with Glory currently not on the map, with BJ only just respawning. แต่มีเทเลนะไม่ควรเล่นนะครับควรให้บนไปกดดันก่อน They do have Kanti up in the top lane right now, and he's who? That's what I was going to say. No mana available. Kati does สอง need ชั to ดดาวใหญ่ actually หัวใจ reset. ว้าวุ่น You นะ can see Glory's just going to be able to pick up this top side, but he'll be able to TP into the fight as well. So ไฟล์นี้ไม่ดีครับไม่มีอันติจริงๆปล่อยรอแจ็คเกิดก็ได้ครับ means that GAM actually มั don't งกรตัวที่ have 3 เอง the need available for this next fight. แจ็คเกิดยังไงเคก็ไม่ไหว This is where Team Wales มันเลือกเคมาทำไมผมยังงง to just get themselves a ขอแค่ second แจ็ค drag เกิดอ่ะ that GAM 3 can ชิ้นอ่ะ contest because they made that pick up top. I feel like this is the part of League of Legends that a lot of people in solo queue never seem to acknowledge is that tempo โอ้ช็อตนี้รีไวล์มันสวยวะ matters. If you make แม่มันยืนติดกัน2คนไง the enemy ทาริยาแฟดไอ้นั่นก็โดนอยู่ดี towards the bottom lane. BJ caught out, Glory caught out. It's a อื great ม play. นอติลุสสวยนะ Fantastic hook there from กลายเป็น Paolo ขัง as well. ทาริยา Yeah, I mean it works out perfect. นอติลุสเล่นดีครับช็อตนี้นะ Onto the flag and drag from the Jarvan means that he's able to take him down. But I do agree with you. This is kind of where people start to realize, oh wait, if we actually do commit all these ultimates in place to the top side, we just don't have the power when it comes to the next fight. So even though วันนี้ทำขืมอีกไหมขืมครับ we haven't spent that gold, ไม่ต้องห่วงนะ we might have better position. But I mean, if a Jarvan comes in and you've already got the setup with like BA and Artemis able to use everything that they need to, you're just not going to have a good time. ขี้ยาวหน่อยเว้ยเพื่อนเล่นให้ขนาดนี้แล้วฟาร์มเยอะๆเลยเพื่อน To be fair, damage-wise, he was doing great. โอ้เงินน้อยจังวะขี้ยา Couldn't ไอ้ take กะทินี่เล่นดี those fights. เงิน 9,000 But now getting the shutdown onto Glory, but B getting solo gold on that tower. กะทินี่เล่นดีทุกเกม He's going to be feeling quite strong, and his Muramana is a singular ability away. เอ้า Stack จาวน์โฟ There we go. เอ้า That bonus damage, and it goes straight into the face of BJ. So it's just actually stacking the tier Money. DJ for the goddess. Actually helped out here coming through, but really nicely done. Coming through for GAM, get the pick that they need, and again, this is starting to feel like game one. โอ้ที่ครึ่งหลอด Start from Team Wales. มาดิ It's the mid game, and it's pick onto BJ, pick onto BJ. Like, this is starting to ภา become พ a ลักษณ์ลอย pattern. ที่คนทั่วไปมองเปลี่ยนไปใน 3 วัน คิดว่าไงบ้างครับบอส อุ้ยเอาแจ็คมาด้านหลัง ปึ๊บ Has a free flank on this one. Espada finally เอ้า gets into play. ไอ้เค To Slater here, but he's ไม่เป็นไรไม่เป็นไร alone in the play. The rest ไม่ตายก็พอ of the ไม่ตายก็พอ team is away. ถอย I mean, Team Wales opting into a 4v5. And it came back to bite them. I mean, Flash now burned and TP on Sparta. You have no control over the map. And I mean, this is literally what happened in the last game. 20 minutes on the clock in GAM. Started to look towards that Baron after they got a couple of picks. They won't turn towards it immediately, trying to bait Team Wales in. เอ้า And they catch จาวน์โฟโดนอีกตัว Does get Ui. flanked back to safety, keeps himself alive for now. อุ้ยกะทิมันโหดว่ะ Here's Levi and Kanti separated to the top side. ขี้ยา No โอ้โห resets. ขี้ยามันดันเลนข้างรัวๆครับ They can't commit to the Baron play. Kiaya getting control over this bot side though, again, starting to shove in. This is exactly what GAM need. It's buying time for Kiaya to eventually outscale Sparta when he does hit the second item, the Spear Shojin. Should be in a really, really good spot. ขี้ยาดันเลนข้างรัวๆรีเด็กไหวยังไงคุณ He's going to have more of a health bar that's going to be for Team Wales to contend with. It's starting to get tough. บอสอย่าแอคเยอะ for Team เอ้า Wales and ก็เกมมันน the opportunities that they had are ำโอ้โห starting ช็อต to นี้โคตรสวย อันติปุ๊บ อันติ disappear. ต่อ Picks like this, เชซีซีแบบว่าระดับพระเจ้าอ่ะ so they can set up plays, set up picks, get the tower down. They didn't quite get in mid lane because Team BJ Wales เริ่มงง towards the TPs and trying to save that turret, but ยืนงงในดง still ที a น lot น่ะ invested by Team Wales to just keep themselves somewhat on the map. So, just a minor gold lead here. GAM เลน 1,500 ข้าง ahead. เริ่มมานะครับแจ็ค 2 minutes until that Ocean Drake ดัน comes ข้างไป online. เรื่อยๆ It's อะ really แล้วเล่นกัน4 คนแค่เนี้ย sort of remaining advantage. เอาแล้วอันติได้อย่างนี้เลยเหรอ Wales, Artemis ทำไมอันติง่ายจัง the whole gang getting knocked up to try and block ถอย for ถอย Artemis. ถอย Wide from Pallet, so they'll walk away. I'm kind of impressed that Pallet managed to find somewhere to miss that hook. Like everyone in the way, like I With assume that was. Nautilus hook as well. Yeah, exactly. Yeah, it's like that's bound to hit someone, but not able to do so. I think maybe trying to squeeze a pass to get Artemis, but doesn't work out. Now สวยครับ down for Pallet means that Team บิด Wales พูดดีๆไม่ตอบสนองต้องบอกไอ้บอสเอ้า confidence to step forward. Glory did use the Weaver's wall. มีพูดดีๆด้วยเหรอ Not gonna have that available, but Sparta now. อ้าวแล้วไอ้เคโดน He's the target. ไอ้เคโดน Honestly, ไอ้เคโดนแต่ไม่ตายเหรอ Age onto BS. ตายเหอะไอ้เคตาย Well,
1 for 1 so far as Artemis low forced to flash. อุ้ยสายาโดนยกเอ้าจาวันโฟเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันมั่วซั่วขนาดเนี้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ยกะทิเลือดเต็มกะทิอุ้ย The tower with the 6th man for Team Wales, but Catty says I can do double that damage. อีกทีนึง As he's laid waste the artillery against them is too hot to handle. Artemis has his ultimate available. ไหนแฟน TW In case Catty tries to ball. แฟน TW นี่กระสุนเจ็ตเจอกระสุนเจ็ตไปดิ Losing 3 is tough for Wales. กระสุนเจ็ตไอ้น้องอุ้ยเกือบแตกช็อตนี้โอ้เจ็ตแม่งตีให้เกือบตายตัวหนึ่ง เป็นกำลังใจให้นะครับกลับมาจากทำงานก็มาสตรีมให้ดูเลยอาจจะเป็นเงินไม่มากนะครับ ครับไม่เป็นไรครับปีปอนแค่คุณดูผมก็ชื่นใจแล้วอะ But again, Catty full health, playing at range, blue buff in his pocket to keep himself up and healthy as well. Just taking pop shots every opportunity they can as Team Wales try and hide behind the creeps. Catty just hitting every single แฟน shot. TW ตอนนี้เงียบอยู่นะ Finished off now. เงียบๆอยู่นะ Glory turning the damage down. กะทิเขาเอาไงยิงทีครึ่งหลอดอะ Grandmaster's might for Kiaya, I think literally saving him from that last threaded บุ้ม volley. ยิงทีครึ่งหลอด seen what a Jace can do when they're ahead, and ไอ้นี่มัน Catty โทษ is feeling strong at this point กะทิ in the game. Those shock blasts are going to rain hell on Team Wales. And I think Team Wales are trying to cross map. เอ้าแล้วทำไมสายาตายอย่างเงี้ยไอ้ยไม่ใช่ใครสะ ดูอะไรอยู่เนี่ยทำไมมันถึงทำอะไรแบบนี้วะใครสะตีป้อมเสร็จเดินเข้าในพุ่มอีกฝ่ายเฮ้ยไออาร์เทมิสขืนมันหายไปไหนวะเวลาเวียดนามเจอเวียดนามเนี่ยทำไมมันกลายเป็นหนักเจอหนักวะเอาแล้วแจ็คมาทำไมอ่ะอย่าบอกได้ไอ้บินเจไม่ได้กะทิเล่นให้กะทิคุมกะทิคัดสดจากไทย มาดิไหนเสียง TW ไม่เชื่อไงในการวิเคราะห์ดับพี่บอกแล้วว่า1,000,000%ข้างไม่ไหวเลดไม่ไหว One time was a win condition for Team Wales is now a silver lining in the Dragon Soul. That's the thing. ไม่มีคนเชื่อพี่ไง It's again coming back to hey these picks that means so much for GAM and they're doing such a great job of playing off. Pala flashing in. ไม่มีคนเชื่อพี่ไงน้อง BJ's trying to get in to save his AD carry but ends up using everything essentially to have to escape away in the back end of that. And now GAM Baron up. You got Kiaya with 2 items complete. He's going to be able to fight against Sparta in that bot side. You got Slater. ยิงแรงนะ Who's going to have a ton of control over this mid lane push as well. แม่นบึ้ม Very tough for Team Wales. บึ้มยกหลบไป Does Artemis doing a good job to dodge these shock blasts. เฮ้ยแล้วมันปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเฮ้ยเปรตเข้าไปทำไมเปรตอุ้ยโอ้โหกะทิเฮ้ยกะทิเอ็งแปลกๆเฮ้ยสไลเดอร์มาแล้วกระโดดทุบลุยควง Glory, you started it off. Now has to run for the hills. Kaya will stun himself up as he goes under that. The flick back again onto the unraveled earth will mean that he has to step away. But that's GAM turning around the engaged Team Wales thought they had. It felt like it was a one fight. ควงสวย Start there. Slater especially pulling his feathers back, getting Artemis. เฮลิคอปเตอร์ The route on one of the front line as well, setting it all up. Kiaya can't quite finish this tower off. They won't get any bonus towers off of this fight, but GAM crucially just winning the fight. Yeah, a lot of damage onto มาดิ turrets though, and like this here, it's a nice attempt from BA. เฮ้ยสไลเดอร์มันโดนหลบว่ะโอ้ถ้าเปรตไม่เข้าไปอย่างสวยช็อตนี้มันเอ็นเลยนะเนี่ยไอ้เปรตมันลึกไปหน่อยวะ Stuns himself as he goes in onto the unraveled earth, so then it actually ends up in a position where, despite the dust blade, he's not able to get back out. So this fight. ไอ้เปรตมันโยนไปหน่อยวะโอ้ไม่งั้นเอ็นเลยช็อตเนี้ยควงเฮลิคอปเตอร์สวยไอ้แจ็คนี่มาละ I gotta say, the combination of Duskblade and the stun from the unraveled earth made me think it was a stopwatch. Yeah, I thought it was unraveled. It might have just been B, but something stunned him up when he was in the Duskblade anyway. Yeah, I mean, you're absolutely right. You're absolutely right. เฮ้ยสไลเดอร์เองใจเย็นรออันติขึ้นก่อนอย่ายืนแหลมดิ Wales now up against it. 6,000 gold lead for GAM.
feeling strong in this one, and specifically Slater at this point. We already talked about how strong Katy is. อย่าเสียมาอีกมังกรก็พอ 3.5 items on the Xayah. Like, you're a team fight monster at this stage, and so far what we've seen is Team Wales can't close that gap, can't get เฮ้ยจะเล่นลักไก่เหรอ He's still got his ultimate. เอ้ยจะเล่นลักไก่กันเหรอ They said we can't fight this, but can we fight Kiaya? The pod is swimming south. Kiaya the target. He's gonna walk เอ้ยคิยา there. Are they still in the bush? เองไม่รู้จริงๆหรือ Kiaya. เฮ้ย Oh god, it's 10 stack. บึ้ม อุ้ย They're gonna go for it. รีเฟกไว And they get a flash ไอ้นี่วัยรุ่นอยู่ Great reactions from Kiaya. I mean, the second he saw that, he was like, I'm out. Peace. รีเฟกวัยรุ่น A lot of it was like, hey, we're just going to wait for the counter-strike to be used so then we can try and finish him off. But ends up not paying off. Kiaya burns his flash. And still now you got GAM who, because Team Wales invested all that pressure on the spot side, we have to push mid, rotate up to get vision into this top side jungle. And maybe เงินนั้น 7,000 นะ tier 2 as well. บึ้ม As the rest of Team สวย Wales have to deal with, well, one, shot blast from Cassie, but two, the push that's now happened in the mid lane. Yeah. It's a thorn mail angle for Artemis at this point. Yeah, maybe not. We'll have to say. I mean, you could certainly go GA, just have a bit of armor in อย่าแฟดนะเราติรุต like a อ๋อ truck ไม่ at มี this ไม่ point. มี Just ถ้ามี being ตะกี้พี่เขาเอาละ top side. And GAM, once again, this feels reminiscent of game 1, right? Where actually the early game going fairly well, but then mistakes หวัดดีจับ happen. ปี้ลอย GAM สวัสดีจับ advantages off of punish. And it feels now that Team Wales have วัย to รุ่น get เหรอ advantages off of the amount of stopwatches. ไอ้หวัดดีจับหวัดดีครับมันมาจากไหนกันวะเนี่ย Sparta, BJ, Artemis, but it's kind of พี่อ่านแล้วพี่หงุดหงิดว่ะ two GAs หวัดดีฮาร์ฟอะไรพวกเนี้ย later, plus the stopwatch there for Kiaya. อ่านแล้วแบบฉุนนะ Feels like this next fight มันเอามาจากไหนกันวะหวัดดีฮาร์ฟหวัดดีครับหวัดดีจับ completely done for GAM or start that walk back พี่รู้อะว่ามันมาจากแบบว่า GTA อะแต่ว่าไม่รู้ว่าแม่งมาจากไหนอะมันเป็นฮิตขนาดนี้ But I don't think it's going to be the case as GAM are just going to fight for mid part. Katy's moving down. Okay, he's moving back up to the rest of his team. เฮ้ยนั่นมันเล่นดักนะ Wave there. It's Kiaya that moves over to the wave. He used his flash in the previous play. Levi moving over. เล่นดักนะครับเล่นตุกติกนะอย่างนี้ไม่ชอบนะครับ Not going anywhere. They're not willing to go for it, but Levi could be a target as Sparta moves over. They're trying to set it up. แฟดเลย สวย ตัดสินใจได้ดี เอ้าชิบหายละ Glory using that wall, but it doesn't really achieve too much. Sparta on Ui. the front line, knocked ยังไง out as power แจ็คมา attacking for his team. But Kiaya is onto the back line. He's got a double stomp, but Artemis somehow gets out with his life. In the meantime, though, the front line is mincemeat. Slater takes him apart, and GAM get a trade. GAM find that มาดิ moment. Glory, great Weaver's wall, but nobody was there to actually follow up. Glory as well, even in a terrible spot, so he's just going ห่วง เจอห่วง up to the top side, try and get some control over the wave so they can actually push these in. But look at the pings on mid lane. They realize, hang on a second, Glory's TP to top. They have to try and reset. And BJ's on outside. We can try and get ห some วัดดี priority ฮา in หวัด this ดี mid ฮา lane. หวัดดีฮาหวัดดีฮาหวัดดีฮาหวัดดี บอกว่า ฮาหวัดดีฮา บอกว่าฉุนนี่ Team Wales, they're a pod. Stick it in a coffee machine, get a nice beverage. I mean, this was nice from Team Wales to try and set this up, but as you say, GAM are kind of wary. They're like, hang on, we only see Sparta. We don't even ค see วง Glory. เจอควงไปเลย This Weaver's wall is great, but เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ which means there's no one to actually get onto Cassie despite the fact that he was caught in a horrible spot. แจ็คกระโดดไปบึ๊บ Kiaya there บึ๊บ follows โอ้โห beautifully บึ๊บ on the knock-up that comes through. Means that they get onto Artemis. There's that stopwatch. we're เฮ้ย talking about, But here's Baron already started. บารอน And Sparta's nowhere to be found. He's nowhere near. TP finally coming in. He's into the pit. มาแล้วก่อน 50-50. โอเคสวยสายาได้ ไอ้เปรตแทงสวย ถอยมาก่อนไหมเป็ดอย่าตายเป็ดอย่าตายเป็ดอย่าตาย แล้วใครตายโอ้โหเทตายแทน อุ๊ยไอ้เซเลเดอร์เล่นดี แต่ไหวไหมวะ ไหวดิ ขี้ยาอยู่ เลดเกมไง แจ็ค ตีแจ็ค มาดิ And they still want to try and chase. GAM want to try and stop Glory from coming into this. That's the TP to cut off the members of Team Wales. GAM want to try and get these waves in check so they can actually crack up the base off this Sparta. Down by Levi. Able to hop, skip, and a jump over the wall. There's nobody here. I think Sparta's out. เอาแจ็ค ซ้าย ไล่ตี Target. Sparta will get a bit of damage and Glory found. The flick back's not enough. And there's Slater to secure another kill. And now massively delayed respawns on the solo lane. And they're completely desynced. BJ going to be up with Artemis and BA, but ขอเสียง TW หน่อยดิ on GAM is going to be coming up. It's just Katy in 6 seconds. Then we will have to พวกบอกสวนพี่อะ still going to be a 4v3 for his เริ่มฉุนไง พี่เริ่มฉุนในวันเนี้ย and the waves are coming in for a Jax
พี่เริ่มฉุนไงวันเนี้ยไม่ใช่อะไรดูถูกพี่เยอะไง Possible that this is game. Honestly, Dagda, our Red Bull Baron power play could just be the last play of this game. มาดิสายาตีเอาสายาตีเอา To the Nexus towers to go. Kiaya is low though. Health bars are starting to blink on the side of GAM, but Slater still untouched, still with a GA, and still just firing away. Slater destroying Team Wales in this one as GAM go 2-1 up in the series. Sparta tries to save the day. เชื่อละเลดขาดจริงมันดาพลาดน้องไม่มีใครเชื่อพี่มันดาพลาดอันนี้ดาพลาดจริงไม่ได้แบบว่าไม่ได้โม้หยิบรีเน็กมาเจอแจ็คคุณต้องแบบมีตัวแครี่ที่มากกว่าหนูปั่นสลัดได้30ให้พี่20หนูรักพี่นะขอบคุณครับคือมันต้องมีตัวแครี่ให้มากกว่าแจ็คอะแบบพวกเวทพวกแบบโอเลน่าพวกอะไรพวกเนี้ยอันนี้เป็นทาริยาด้วยแล้วแบบว่าเลนข้างมันไม่ไหวเล่นยากดาร์ฟมีผลช็อตนี้ดาร์ฟมีผลจริงคือมันอาจจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ว่ามันทำให้เล่นยากไงเก็ตปะแจ็คแค่รอเวลาฟาร์มเรื่อยๆรีเน็กสู้ไม่ได้ไม่ต้องไปพอไปปุ๊บโดนกดดันต้องเปิดบารอนเปิดมังกรเคเลดมันอ่อนด้วยWe can't quite get the follow up that we need either on the mid lane play or on that play. That's where GAM are just like cool. As long as we play it slow, we play off of Caddy's the accelerated shock blast. We're going to be in a great spot. Well, so far 2-1 to GAM, and in the VCS finals, it was a 3-1 win for GAM in the end. Team Wales up against it now. นาโมถูกทีนึงทำเพิ่มขอบคุณคุณมินิด้วยนะครับ1,000,000% Listen. Yeah, I'm listening. Explain yourself. ขอบคุณคุณมินินะครับสำหรับ100นะครับขอโทษด้วยนะครับถ้าผมไม่ได้อ่านโดเน็ตอะอินอยู่ตะกี้พี่ว่ากะทิของจริงไหมเล่นดีทุกรอบส่วนตัวผมว่ากะทิอะอาจจะเป็นคนที่แครี่ได้ไม่สุดนะแต่เล่นไม่ค่อยพลาดครับนิ่งๆแบบฟาร์มเล่นแบบสายเซฟอะสายเซฟแต่ว่าไม่ได้โง่อะaka Bean J got off to an amazing start, Raz. พอเดาถูกคู่เดียวทำเซียนโอ้โหวันนี้จริงๆถูก3แล้วนะคุณแต่ว่าช่องแชทไม่ให้ไม่อยากจะโม้นะจริงๆผมถูก3คู่แล้วนะ3ตาติดแล้วตอนเนี้ยCataclysm and then EQ away to disengage, and then once the Talia started to join up, แต่ช่องแชทบอกไม่ให้ก็ไม่เป็นไร On the broadcast we're already saying here it's over like just looking at the early game and this is just series wide as well it's been a lot back and forth with Levi actually getting ahead of BJ โอเลน่าแบนกับทุกเกมเลยมันตัวโกงครับแต่จริงๆโอเลน่าโดนโยเนะนะทาริยาพวกตัวเมดอะโดนโยเนะเยอะนะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่าเล่นยาก I don't think the producers are I literally think Goldberg turned to me during the game. It's like, yeah, post 14 minutes though. Like right now, Bean J is 4-0-3, but it's about to go very different than 2 deaths in a row. I think there were a lot of picks. I think that happened inside the enemy jungle, some side lanes, a little bit of overextension in the mid. โอนาน่าหรือเปล่าสายเซฟนั่นมันโกมันไม่เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วโอเลน่าครับโอเลน่าไม่อยากโม้ทุกแมตช์พูดต่อไปให้ใครรอดูดาวครับอย่างที่ผมบอกไปว่าฟอร์ม TW ดีกว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วฟอร์ม TW ดีกว่านะถ้าถามผมอะไม่มีหรอกครับเลื่อนขั้นควายเวล3ครับจริงๆมันมีโยเนะมีนิโก้มีติตาน่านะฮะคือเลนกลางมีเยอะมากอาเซียแต่ว่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือเลือกมาน่าจะแพ้กันอ่ะเขาเลยไม่ค่อยเล่นกันอ่ะเล่นแต่ตัวแบบเซฟอ่ะคือทีมเล็กๆไม่ค่อยอยากจับตัวใหญ่ไม่อยากจับตัวแบบ
ทีมเล็กๆไม่ค่อยเล่นเหมือนทีมใหญ่อะทีมใหญ่เขาจะกล้าเล่นกว่าแล้วก็เลือกตัวแบบเล่นยากกว่ามันมีตัวดีๆอีกเยอะครับแบบว่าเล่นกันแต่เดิมๆเอาเซฟ วันนี้อวยทีมไหนดีไอหนุ่มเขาควาย วันนี้อวยทีมไหนดีใจเย็นครับ We saw a huge change up. We saw the Sejuani into J4. I was scared. เพลง Honestly, เพลง I เพลง I was happy. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมสำหรับการเตือนนะฮะวาราดยังรอดไหมไม่เห็นนะผมไม่เห็นวาราดนะเห็นจริงๆพวกโอเลน่าอะไรพวกเนี้ยโอเลน่าโยเนอะไรพวกเนี้ยมาอยู่แต่คนไม่ค่อยเล่นกันก็งงเหมือนกันทำไมผมว่าโยเนตอนนี้คือถ้าใครเล่นโหดอะพวกเมดแม่งเล่นกันไม่ได้อะเมดกับแครี่อะเล่นกันไม่ได้เลยต้องรอโชวี่มาโชวี่อะไรพวกเนี้ยแล้วเมื่อไหร่บอสจะเอาเขาลงก็วันนี้ไงครับมิสเตอร์บีทมาภาคด้วยเหรอครับใครครับมิสเตอร์บีทคิดถึงช่วงเวลานักพากย์ตะโกนชื่อลอยในไฟท์ใช่เหรอมีด้วยเหรอคือแบบว่าอุ้ยลอยแบบว่าโหดจัดเพนตาคิวอย่างเงี้ยเหรอนาฟาริเก่งไหมครับเก่งอยู่ครับไปงานหนังสือก่อนนะครับขอให้เดาถูก1,000,000%ได้เลยครับคุณมินิว่าเห็นเด็กพวกนี้เล่นเลนเน็กแล้วอ้วอยากเปิดคอร์สสอนให้เลยว่าอาร์บอสลาสคอมาวะลาสคอคนจีนเหรอถูกผมชมล้มผมซ้ำได้ครับวันนี้ผมจะฟังที่นะครับถ้าถูกเดี๋ยวให้ส่วนแบ่ง 20% ได้ครับเชื่อพี่ได้ครับจริงๆพี่ดับถูกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าแม่งเล่นกันแบบผมโดเนทผิดครับพี่บอสรบกวนโอนคืนให้ที่เบอร์0878เย็บไก่คือเมื่อวานพี่ก็เดาถูกไว้น้องแต่แม่งเล่นกันแบบฮาเกินอ่ะนี่กินกล้วยก่อนกินกล้วยเพิ่มพลังนี่โค้ดไม่ไหวแล้วทำไมพวกลื้อเล่นกันแบบนี้รู้ไหมกว่าจะได้มาที่นี่อ่ะมันยากแค่ไหนเฮ้คนจีนนี่นะจาว่านโปมึงเข้าไปตายจากชัดดาวโอ้ทำไมไม่ดูในคอมอะแผลหลุดได้อย่างเงี้ยทำไมนักแข่งชอบกินกล้วยครับมันถ้าเอาแบบสาระนะมีสาระบ้างดีกว่าน้องเรามั่วกันมากเกินละคือกล้วยมันให้พลังงานครับผมเวลาเล่นเหนื่อยพลังงานบางทีมันจำเป็นครับมันจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงคิดอะไรไม่ออกแต่กล้วยมันเพิ่มพลังงานแบบว่าทันทีเลยอะมีกล้วยมีน้ำหวานอะไรพวกเนี้ยเสียงอะไรเสียงโค้ชครับตะกี้อาจจะมีเกม5นะคุณดูที่ W มันหน้าตาไม่มีใครยอมแพ้เลยอะเวียดนามอะผมชอบเวียดนามตรงนี้นะเว้ยคุณดูทุกครั้งที่เกมเสียเปรียบแม่งสู้ตายมันแบบมันไม่ห่อเหี่ยวเหมือนแบบบางทีมันห่อเหี่ยวแบบเห็นได้ชัดเลยนะเว้ยแววตาแบบว่ากูทิ้วอะเขาเคยลองกินทุเรียนแล้วครับแต่เพื่อนไม่ชอบกินอ๋อโอเคครับคือบางทีมันเล่นแล้วมันทิวใช่ป่ะแบบว่ากูเกิดแล้วแพ้ได้ไงวะอะไรเงี้ย
แต่ว่าเวียดนามไม่มีแบบนั้นเลย ในกระดาษโค้ดเขาจดอะไรกันครับ อยากรู้มานานละ ในกระดาษเขากดจดอะไรกันครับ อยากรู้มานาน มันแล้วแต่คนนะ คือเขาจะวาดรูปก็ได้อะแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นดราฟเขาน่าจะคุยดราฟตะเกียนะครับ ถ้าเอาแบบสาระนะ เอาแบบสาระแบบจริงๆน่าจะคุยดราฟพลาดเยอะมาก บนแพ้ล่างแพ้เลือกมาได้เดินข้างสู้ไม่ได้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นดราฟแหละครับเวลาคุยกันอย่างเงี้ยแต่ดราฟแพ้จริงคนดูตะกี้เคเนี่ยมันได้แจ็คตอนเลเวล6ถึงประมาณเลเวล6หลังจากแจ็คได้ดีวายถ้าเกมแบบว่าไม่มีคนมาได้ท็อปหรือว่าไม่มีการเดินเกมส่วนใหญ่แจ็คแม่งจะไหลเคมันต้องไปแบบว่าแจมไฟอะไรเงี้ยส่วนแจ็คแม่งแบบว่าวัดเพื่อนอะเพื่อนรอดคือไหลยาวเลยแต่ว่าหาคนเล่นแจ็คได้ยากนะคนเล่นแจ็คมีน้อยนะครับที่เก่งๆคนนี้เล่นดีนะจริงๆอะขี้ยาแต่ว่าแพ้เล่นยับเลยผมก็งงวันนี้แม่งเล่นแปลกๆหน้าเศร้าออกเหมือนตอน BKT ใช่ไหมผมว่าทีมผมมันก็น่าเศร้าอยู่นะเวลาแพ้น่าเศร้าอยู่นะทีมผมอะเมื่อก่อนนะฮะแต่ว่าเวียดนามเนี่ยคือแบบเหมือนยิ่งแพ้กูยิ่งแบบต้องลุกขึ้นมาแม่งใจสู้มากเลยวะเพิ่งมาครับทายถูกบ้างหรือยังวันนี้ถูกทุกคู่แต่ไม่มีคนให้แต้มเกม TW ก็บอกตั้งแต่ตัวแรกผมบอกตั้งแต่ตัวแรกว่า TW ได้เกม2คุณไม่ให้แต้มผมโอ้เมื่อวานผมเสียดายมากเลยติดลิขสิทธิ์โดยเฉพาะไอลอยคู่นี้มี2อย่างมาดูผมเห็นมีวัดซาย่ามีวัดวีโก้นะครับ2ตัวนี้ก็สำคัญ2ตัวนี้ก็สำคัญวีโก้ซาย่าจับตาดูดีๆว่าใครได้ซาย่าแม่งได้เปรียบตลอดอ้าวเสียงต้องมาละโอ้ยโคเริ่มขึ้นถ้ามึงเล่นการแบบนี้กูจะไม่ให้เงินเดือนพวกมึงมีครูตัดเงินเดือนแล้วครับตอนนี้อะไรอะอ๋อแกมรีไวเฮ้ยว่าสดปะเนี่ยเซจูมาแล้วดับแล้วเฮ้ยขอบคุณทำทีมแพ้ EDG ไม่งั้นชนะจีนไปแล้วถ้าใจสู้ทีหลังจะแอบพุ่งอย่าลืมสแกนนะโอ้โหทีหลังแต่พี่บอสตอนแพ้ยิ้มแฉ่งแต่ผมจะไม่บอกนะว่ามันคู่ไหนนะครับคือมันเคยมีสถานการณ์แบบนี้นะตอนแพ้ยิ้มแฉ่งมีนะครับคือมันเป็นเกมที่ผมเล่นมอร์กาน่าคุณดูจำเมตาที่มันติงตองได้ปะคือผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือเข้าเกมมาใช่ปะมอร์กาน่าแม่งออกรูเดนกดสกิล2แล้วเคลียร์เวฟอ่ะคือกด2เฉยๆอ่ะแล้วหมดเวฟแล้วแม่งเล่นอย่างนั้นทั้งเกมอ่ะ
แล้วผมแบบไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงอ่ะคือเข้าไปแข่งแล้วก็แบบว่ากดปุ่มเดียวอ่ะกด W ปุ๊บแล้วผมก็เล่นไปขำไปเล่นไปขำไปอ่ะแบบแพ้มันก็แบบคือผมทำเต็มที่แล้วกด2อยู่อ่ะ Yeah, I mean, absolutely incredible. And again, it's kind of like, yes, it is a first time for Team Wales. 200 ไม่อ่านใช่หรอ A lot of veterancy on the Team Wales roster, like BJ coming across. ขอโทษนะครับ Stellar player that's been around for quite a while. เดี๋ยวย้อนอ่านก่อนแป๊บนึงคุณเอาโรมาเรียต้ามาอีกแล้วเหรอครับโอ้โหมาทุกวันคนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับตะกี้ขออภัยด้วยครับตาแบบว่ามองอย่างอื่นอยู่นะฮะขอบคุณด้วยนะครับเอาโรมาเรียต้าคนนี้มาทุกวันโดเดทแบบขึมๆนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้อ่านนะครับ hasn't had the best of opportunities with the kind of been on the receiving end of the Xayah Kaisa matchup where Xayah just has that bit more control in the lane phase. Oftentimes has been getting the counter pick for his Nabi มันขึ้นแล้ววะ He's been having a bit of a rough time, so I'm curious now coming into this if we actually get to see a little bit more. Nabi มันขึ้นละ Let's get Artemis into a position where he can be that playmaker when he can. บางทีผมไม่ได้อ่านใครก็ขอโทษด้วยนะครับคือบางทีมันเวลาผมเมาส์อย่างเงี้ยผมก็โฟกัสอยู่อะขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับจะพยายามอ่านให้ได้ตลอดแล้วกันบางทีผมก็ไม่ได้อ่านจริงๆว่ะมัวแต่โม้ช่วงนี้I'm curious about the jungle matchup as well because we've had quite a few different matchups. BJ bringing out the Jarvan for this third game. Didn't really quite. เฮ้ยหน้าคนนี้คุ้นๆว่ะเหมือนผมเคยแข่งด้วยเลย Didn't really work out. โค้ดอะใครวะถ้าจำไม่ผิด SAJ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ว่าจำชื่อทีมได้ SAJ ไซกอนโจ๊กเกอร์โอ้ยโค้ดคนนี้ลุ้นคนนี้ลุ้นไม่เป็นไรค่ะโอ้ยดีไม่เป็นไรค่ะโอ้โหคนดีเกินนะครับขอบคุณครับคุณอัลโรมาริต้านะครับในช่องแชทผมยังเหลือคนดีแบบนี้อีกเหรอ เลเวล 3 เพิ่มสร้อยเท่ๆนะLike I've been cheering for Cassie more often than not when he's like the Jace เลเวล 3 เพิ่มสร้อยเท่ๆ when you've got his insane Sager performance him อ้าว attempting engagement เอาโรมาริต้าเป็นสมาชิกช่องผมเหรอครับเนี่ยโอ้โหขอโทษด้วยครับ and even when they're able to get comfort for Glory it just hasn't been his story so I want to see now coming into this if they can try and get something for him in that regard see if they can find like you say comfort for Glory or I mean I don't think he's been on picks that he's not comfortable คิดถึงการแข่งขันบ้างไหมครับไม่ค่อยนะครับมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่าปัจจุบันผมมีความสุขดีนะเนี่ยเขาแสนดีขนาดนี้ยังเมินเอ้าผมก็เพิ่งรู้ว่ามีคนดีๆอยู่ในช่องผมอยู่ We want to try and prioritize Artemis, and again, I think Artemis is kind of the flashy player on the team, but I think Glory is the backbone for a lot of this, and that's why I think going รอบนี้ใครครับใจเย็นนะครับดูดับคู่นี้ดับมีผลจริงคือคุณดูอะวีเอโก้ซาย่าคีย์หลักวีเอโก้ซาย่าคือคีย์หลักของเกมSo Artemis is getting usage, and then we're just getting all of Glory's champions banned away because we're ending up with Cassie being prioritized early in the draft. So I think kind of having that mix where it's like, hey, we're willing to get rid of. อ้าวแล้วคนอื่นไม่ดีเหรอคุณดู 90% ของช่องนี้ที่พิมพ์ดิคุณดู 90% ของช่องนี้ที่พิมพ์ที่โดบางวันอยู่ๆผมโดนกำนันนกยิงอย่างเงี้ยคนดีเหรอแต่ละคนน่ะโดมา We'll see what's occurring on that one. As league officials currently investigating client issues, so we should be starting picks and bans shortly. We should be able to get everyone into the lobby and get this one underway for game number 4. And I feel like maybe for Team Wales, like a little break. ทายผิดก็โดนขู่ฆ่า Have a breather. You're against ขู่ทืบ We're going towards game number 5. ดีนะย้ายมาไม่งั้นแอบหวั่นตอนออก
Gotta take time, take a deep breath. บอกไอ้มาร์คมาเล่นแอลหน่อยไอ้มาร์คเล่นแอลหน่อยเล่นอะไรอยู่วะมาร์คคุณควรอ่านทุกโดเน็ตนะครับเพราะถึงเขาจะโดมาด่าแต่เขาก็เสียเงินมาให้คุณโอเคครับจะพยายามนะดูดาวดีกว่าบางทีผมก็เพลินๆอยู่อาจจะมีข้ามบ้างขออภัยนะครับดูดับSo K'Sante banned away from Sparta once again. This time Jax taken off the board. So Kiaya won't get his own comfort, won't get that pick that can just hardcore outscale something like the Renekton. We'll see if the bans are going to continue as they have been. โอ้ยแบนวีโก้อีกแล้วไม่เลือกเองวะรีไวพูดถึงครูราไอบอสเดี๋ยววันไหนไปขึ้นศาลจะบินไปแคนาดาล่าเมืองใบกำนันนกแองกี้เบิร์ดกำนันนกแองกี้เบิร์ดแบนซาย่าแล้วว่าคนดูโค้ชทีดับบิวที่ยูน่าเคยอยู่ไซก้อนโจ๊กเกอร์ไอบอสทำเป็นลืมพี่เวียดนามโดนแน่ไอบอสโดนทืบแน่ฮ่าโดนทืบแน่But I do actually think as well going towards the even a mid or a jungle is going to be totally fine. Renekton as well. คำขอโทษไม่ช่วยให้ความรู้สึกดีๆมันกลับมาหลอกไอ้บอสตั้งแต่ไปอยู่แคนาดาหมิ่นเงินและดิหมิ่นเงินไม่เคยหมิ่นนะครับเฮ้ยเฟิร์สพี่ใครสาเลยเหรอโอ้โหมาขลุ่มเนาะโหดแป๊บนึงต้องรอดูป่าset him up well. The only thing is though, because you've now kind of shown your hand with this Syndra and this โอ้โหมาถึงซินด้าเลยเหรอทำไมมั่นใจขนาดนั้นนะว่าซินด้าทำไมถึงมั่นใจว่าแบบซินด้าแม่งกดมาชนะเลยวะเอาละเซตโตมาไงเพื่อนผมเลิกติดเกมแต่มันไปติดจานมีวิธีแก้ยังไงไหมครับต้องเตือนคุณต้องช่วยกันเตือนto set up the Kaiser in terms of getting the CC, getting those passive procs up, and there we go. That pretty much confirms it, right? A Renekton hover. Yeah, I mean we've seen it once. เคมาไม่มีแจ็คไม่มีเคซันเต้พิกนี้แจมพิกรีเนตันแจมมากแต่ว่าเซตโตมายังไงเซตโตซัพพอร์ตเหรอa lot of things that are going to be all right to just go hey how about I just put in a โอ้ลีซินโอกาสแม่งแพ้เยอะจัดเลยคนดูแต่ลีซินหน้านี่แม่งแต่ผมว่ากะทิแม่งไม่ค่อยโดนเว้ยผมสังเกตหลายเกมละเวลาคนเลือกลีซินมาแก๊งกลางมักไม่ค่อยจะได้จริงๆลีซินแม่งแก๊งกลางโหดมากถ้าคู่กับซินด้าคู่กับนีโกอาลีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าดูกี่เกมแม่งก็ไม่ค่อยได้We'll see it again for game 4. Curious if you get the Sejuani ban as well, because at the moment it feels like a lot of things that run at you on GAM, but not a lot of things that stop the enemy team from running away from you on GAM's side. So I definitely think you want something like the Sejuani to actually lock them in place. แบนเซจูว่ะ Maokai is taken away as well. เหลือตัวอะไรวะดีวายเมาใครไม่มีเซจูไม่มีเหลือตัวอะไรวะวีโก้ไม่มีแต่จริงเป็นแครี่ได้อยู่นะแต่ว่าไม่เอาตัวแพรี่สินะโอ้ยคาริสตาเหรอโหตัวแปลกนะมีแต่ตัวบางๆด้านขวารีวายตัวอะไรฟิดเดิลไหมฟิดเดิลตัวเมนเขานะหลังๆอะแรกๆรีซินเกรฟหลังๆไปตัวฮาเฮ้ยวูคองรีไวโหดตัวกลางอะไรอะvery much enamored with this champion despite the nerfs that kind of as we start to see it dip across pretty much globally in our region. Levi was one of those players that was still waiting to bring it in. And this is kind of the engage tool that we were talking about. เก่งๆก็มีครับ Sure, maybe if they go for the buy or the โอ้ดับอย่างโหด is a very potent combo with the ผมไม่ชอบฝั่งขวาตัวมันบางๆเยอะขวาบางมากซ้ายแข็งปักเลยอะถ้าไปถึงซินด้าวะผมไม่เข้าใจเลยแล้วไม่แบนโอเลน่าด้วยโอ้ยมอไฟว่ะ
just set up for the หมอไฟจริง I mean, look at the grin there on the coach's face. They are very happy to go. โอ้ You know what? Let's just go for it. We already know that we've หมอ got ไฟมาเหรอ set up. We can, if they have to play as GAM, they have to try and run into us. They're going to be grouped up. They're all going to be trying to come in. พอดูหมอไฟกับลีนิงตันใครชนะเล่นฮะ Let's just jump back on their face. ทำไมผมรู้สึกว่าลีนิงตันวะ Like if you can set up for a good scout of the week from the Syndra, you can set up for Artemis in these fights. You're going to be in a good spot. ทำไมผมรู้สึกว่าลีนิงตันวะ Point you made earlier, Munchables. If you don't get rolling on this bot side, you don't have the damage in team fights to have that consistent DPS, Team Wales are going to struggle. I feel like Glory is going to be a focus point here for Team Wales. He's been reasonably quiet this series compared to what we've seen so far in play-ins. And he's going to have to have a lot of damage. He's going to have to be a lot of setup with that scout of the week as well. We need to see a great game from Glory. And specifically working with BJ. I want to see this mid jungle pop off. Scatter the weak into the Sonic Wave, kill this Orion เขารู้ว่าหมอไฟชนะเหรอ until the life is absolutely miserable. พี่คิดว่าติดหญิงกับติดเกมอะไรเลิกยากกว่ากัน The goal here of Team Wales ติดเกมครับ is to have GAM ติดเกมติดทั้งชีวิต cry their eyes out by the time they finish in this game. Because if not, they don't have ให้ใครรับนี้ผมไม่รู้มอไฟนะแต่ผมชอบแกมมากกว่า GAM Esports who are cheering once again as Team Wales ผมชอบแกมมากกว่าเยอะเลยอะ with tears in their eyes. ไม่ชอบคาริสตาเพราะว่าเจอเซโตะ Well, first off, และก็วูคอง bullying, so I'm basically cheering for GAM. ยังไงก็ตายครับถ้าเกมเสมอสูสี But realistically, แต่ฝั่งขวาแม่งมีทีเด็ดอยู่อะ like this คือ series has been so อันติทีเดียวชนะเกม fun อะ to watch so far. อันติมอไฟอะ BCS Finals rematch and GAM looking แต่ to ผมรู้สึกว่า repeat their score. เท่มันได้เปรียบลีนิงตันนะคือมันดันอะไรเร็วกว่าใช่ปะแล้วก็มีจังหวะเซตอัพได้ แต่ว่ามอไฟไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยเวลหกก็ไม่โหดแล้วเป็นแท้งเพียวๆเฉยๆอะ1,000,000%ไหมวันเกมนี้ล้านไหมหรอ Wanted to make sure that nobody gets any sort of vision down because every single game we've seen these kind of late invades. 1,000,000%ไหมหรอ Make sure that you're in an okay spot. We've even seen split maps coming in from game 2. 1,000,000% Now coming into game 4 when the chips are down. ลืมไปรีซินแม่งแพ้ทุกเกม Nice and easy. 1,000,000%น้อง Chips are down, pick 'em up, and eat. Delicious. เคได้เปรียบลีนเนี่ยคืออะไรเคได้เปรียบมอไฟพูดผิด Pretty sure it's a poker term rather than. Oh, so we call them crisps. I was talking about What are you like talking about? chips. 1,000,000% Ah, okay, okay, okay. You are right. เนี่ยผมพูดผิดอะไรไม่ได้เลยดิ I prefer เคได้เปรียบลีนเน็กอะไรไม่ได้เลย Team Wales moving in once again. We've seen this sort of invade. Did they get spotted? I don't think they on did. the walls. อ้าว Honestly, I think they did. BJ trying to get out. Will flash over the wall. Bia might have to do the same thing. Artemis สวย getting some stacks going. ดีนะไม่แฟดตามถ้าแฟดตามนี่ไม่ฉลาดนะครับ I think that's quite enough for that to be a positive. เอ้าแล้วพอดอะไรอะเกมกำลังนำแกม Coming on through. เกมนี้ให้แกม Through, but 1,000,000% surprised to see how aggressive that they went in that one. I mean, they didn't know that they were going to get spotted, but still, you're kind of late in the evade. Set's going to be perfect in those. คือเลนบนเคย่ามันน่าจะได้เปรียบ beautifully แล้วก็ with the E. ลิงรีวายน่าจะได้ฟาร์มพอฟาร์มเสร็จ I thought they just kind of มาระเบิดทีมไฟท์ and now you got Elise สะ who's น่าคาริต้าน่าจะเล่นยากไปสำหรับผม trying to start off his own, ผมรู้สึกว่าคาริต้าเล่นยากกับไคสาเล่นง่ายไคสาดูดีกว่านะ probably trying to invade on top side and use some of that pressure to see if I can get this Lee Sin out of the game. So it would make sense. TW รวมกันโหดมันรวมโหดครับ แต่ว่า Team Wales มันจะได้รวมหรือเปล่ามันจะหายไปทีละคนนะ The pause coming on through. You're going to be getting into your own head a little bit, right? That you went for a late invade, it didn't quite work out. เป็นพี่บอสที่แฟดลงไปแล้วถ้าแฟดลงตะกี้ทั้งทีมได้คิวนะครับแต่ว่าไม่คุ้มหรอกเอาแค่นี้คุ้มจริง Yeah, I am a little bit worried though for BJ because again he's kind of been the one that's ขี้ยาครับเรียกให้ถูกด้วยโถ being set behind. I think คิดว่าเกมนี้ใครชนะแกมครับ แกมครับ through a strong mid jungle, you're already kind of instigating that in favor of GAM, which is the complete opposite of what you would have wanted. อยากลงไปทำน้ำแดงกินว่ะคนดู I think a huge แล้วจบคู่นี้ก่อนแล้วกันนะ now is going to be a case of can Levi use ผมอยากกินน้ำแดงว่ะหิวน้ำหวานว่ะ to get control. Like if you have Renekton วันนี้ผมทำงานก็ไม่ได้กินน้ำหวาน let's try and bring Renekton to an invade on Red Bull off this initial clear. กินแต่น้ำเปล่า And get into the face of this Lee Sin. วิเคราะห์เก่งได้เงินเดือนยาว วิเคราะห์เก่งได้เงินเดือนยัง Sustain. สิเลลินตัวจริงปะเนี่ย If you're already starting off at a third HP, you are going to เลลินตัวจริงปะเนี่ย Yeah, you certainly are. See if they can punish that one. Whether or not he has to go for an early reset as well in that jungle, if the sustain's just not good enough for all. Just clear one camp, get a level 2 reset, then maybe move straight up to your top side just to potentially negate if they do go for some kind of invade or anything.
Yeah, that's where it's like I think you will probably see a hard pushing mid if you can. Although I don't think Oriana can. I think Oriana. บอกไอโดเลิกเล่นลิงหน่อยไอโดเลิกเล่นลิงเถอะถ้าเล่นไม่ชนะไปเล่นตัวอื่นดีกว่ามาเตอร์ยีอะไรอย่างเงี้ย Like if you do see him going for this full clear, okay, great. Now we can kind of spot out and go right. We can make some sort of. เอาปากมาเดี๋ยวจัดแดงให้แต่ละคนมีแต่คนขู่ทำลายร่างกายวะมีทนายไหมมีทนายผมน่าจะได้หลายล้านนะตอนเนี้ยวันๆโดนขู่ทำลายร่างกายเนี่ยคุณก็เอาแต่ขู่ผู้ชายตัวเล็กๆผู้ชายตาดำๆตัวเล็กๆ if we didn't have a couple of little technical hiccups. To be fair, I'm kind of shocked we got this far into plays before they started to creep in. So, I mean, we've been doing pretty well, but it is going to be the long day. Of course, is when we get the pauses, the potential 10-game day. Is when the pauses come through. That is class. Sorry, that side. Do you know? I've seen that. A hamster, I'm gonna say a lot on the internet before. I've never seen anyone like hand drawing it for a sign in the crowd as well. Saw another side saying มีทนายเอามาจับบอสชักชวนเล่นพนันฮะผมชวนตรงไหนผมทายตึงๆค่าน้ำหวานขอบคุณครับโอ้ยสมาธิวะสมาธิมาวะผมทายวิเคราะห์ตึงๆ BDS versus PSG พิกเอ็มอ่ะเคยเล่นกันไหมพิกเอ็ม 2 best of 5s in a day which is already a treat but then you know สวัสดีคุณบอสในความคิดคุณบอสเวอร์ปีนี้ทีมไหนได้แชมป์ทีมจีนครับคิดว่าทีมจีนมานะครับไม่ใช่ BLG แน่นอน ELK ตอนนี้กากแล้ว Really glad that they end up banning away the Zaya because I think when you're looking at this one, you've actually got opportunities now to try and play a little bit more aggressive towards the bottom side, even with the tomfoolery that's going on. ELG ตอนนี้BLG ตอนนี้กากละ Slaters had this very easy. ผมว่าทีมจีนน่าจะมาสักทีมนึงไม่ก็เจนจีถ้าแบบแม่งฟอร์มแรงไม่แพ้ใครเลยก็มีสิทธิ์นะครับเจนจีแม่งโชวี่เป๋มันโหดจริงeasier for Team Wales to try and play the team fights and play for what has been Glory trying to set up picks, which we haven't really saw come to fruition because Slaters had that safety. โชวี่กับเป๋อะโหดจริง2เลนจ้างมาเลยมีจ่ายไอเป๋นี่โหดนะจริงพอดูแม่งจังหวะแครี่อย่างคมเจนจีอะนิติปี4กำลังจะจบเดี๋ยวรับจ็อบให้บอสทุกคดีโอ้ยมาแล้วนิติปี4กำลังจะจบได้เลยครับอย่างเคสผมเนี่ยถ้าฟ้องได้กี่บาทครับเนี่ยมีแต่คนขู่ทำร้ายร่างกายอ่ะวันๆอ่ะพี่บอสขาโค้ชเครื่องบินบอกว่าแกมาแน่ตึงๆค่ะพี่บอสโค้ชเครื่องบินโค้ชเครื่องบินคือใครฮะabsolute banger of a matchup. Like they both had incredibly high like champion players per minute and all of this. It's IG. And also yeah, it was IG at the time. LG จริงไหมครับที่พี่จีแฟนพี่แกล้งทำเป็นลูกรวยก่อนแล้วออกลูกจนทีหลังไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับ I think the first kill happened in like 15 minutes or something. It was the opposite of Fight Night. ขอเล่นท็อปกับฝ่ายอย่างละ3ตัวไว้ฝึกไต่กับแทงครับเพิ่งเริ่มเล่นฝึกไต่แรงเหรอครับต้องหัดเลนนิ่งเฟสเลนบนก่อนนะเอาพวกตัวแบบว่ายืนเลนแข็งๆดิรีเน็กตันป๊อปปี้อะไรพวกเนี้ยแจ็คผมว่าฝึกดีนะพวกเนี้ยมันทำให้เลนแข็งkeep himself in check, farm up and just get to the point โชว์เมเกอร์เข้าเวอร์ไหมเข้านะครับโชว์เมเกอร์มานะแต่ไม่ค่อยโหดเลยหลังๆผมว่าไม่ค่อยโหดเพราะว่าเล่นเซฟเกินอะทีมมันอะไม่รู้จะเซฟไปไหนคือแม่งเล่นแบบว่าฟาร์มนะอีกฝ่ายได้เปรียบเลือดแบบว่า 20% อย่างเงี้ยยอมเลยยอมมังกรอะไรอย่างเงี้ยผมดูแล้วแบบงุนงิดอะทีมโชว์เมเกอร์ตอนแข่งพี่บอสเคยกินหมูกระทะแทนกล้วยบ้างไหมครับกินหมูกระทะแทนกล้วยบ้างไหมครับไม่ค่อยนะกล้วยยังไม่กินเลยฮะSet was in the meta. It was often with that. Yeah, it's kind of like it's been funny to see bringing it out into the top lane because even the cast talked about the other day. อันนี้น่าจะรถถังจิตหลุดเหนียว
mid lane slash support really where it stepped out. I think it was Mark who was talking about it. It's just like, oh, you just don't really get to see it particularly often in the PEYC อ่านว่าอะไรเป๋ But I think in this one, it's going to be a case of like, how aggressive can you play against this เป๋ Nautilus? Because as long as you're able to kind of just keep T1 ไม่ไหวแล้วเหรอ you're going to be relatively okay as ก็ยากนะผมว่า it's more of a case of the second you try to step up or play over มันไม่ดุอะT1 มันไม่ดุเว้ย the Nautilus ประเด็นอะคือมันโหดทั้งทีมอะแต่ว่ามันไม่ดุไม่ดุในที่นี้คือแบบไม่มีใครกล้าเล่นแบบเหมือนจีนอะแบบเล่นเพื่อที่จะฆ่าอีกฝ่ายอะแต่ก็ไม่ได้ครับปีนี้ในเวอร์อาจจะโหดก็ได้ Pallet is gonna flash. I think that was Hex Flash. I'm pretty sure he used his flash. There was a level 1 invade. Team Wales tries to make something aggressive happen in the bottom side. You can see. เฮ้ย2ก่อนบี้แฟดปะเนี่ย Had to flash out, and now low HP as Ghost is clear. เอ้าตาย But he's not level 2 just yet. Level 2 now hit. ไม่ตาย has to back away from this one. Artemis โอ้ in trouble. วิลีวายแก๊งไวว่ะเฮ้ยสวยได้แฟด Mid lane as well. It's absolute carnage to start the game. Artemis and B have to back away. Glory going to be in a terrible spot as well with no flash. พี่ว่าเฟเกอร์โหดไหมโหดครับจริงๆแล้วเฟเกอร์เป็นคนที่ทำให้เกมมันดีนะฮะ If he can actually get into position here. Spotted on a ward though that was nicely placed earlier by Team Wales. So BJ will be aware that this is going down, but I don't think there's very much that he can do about it, as Levi can take this, smite it if he needs to, hit level 3, and it's just being a pain off the back of Cassie now having control over mid as well. Moving up, he's spotted on yet another ward. BJ has smite available. เฟิร์สบัตรปะเนี่ย Take his big krug. Should be able to finish. โอ้ได้ตบลีซินเลยว่ะเลเวล2เจอเลเวล3 Advantage for BJ. Sparta could move over. I don't know if they realistically win this with a Malphite at level 3 though. No, put it back away. And my mistake as well. You don't get the level 3 off the tier now, so Levi had gone for. Needed either the Krugs or the Gromp in that one, but we'll just be able to pick it up off the lane stage. มีเคเท่ากับแพ้เหรอคุณคิดอย่างนั้นกันเหรอ He's managed to sneak in behind enemy lines. Pallet though in the meantime. เอากอรี่ไม่มีแฟด So much trouble and he doesn't have his flash โอ้ available. เล่นเร็วซะด้วยเกมนี้แกม Slow him down. สวยฮะ Haymaker from Pallet. สวยครับ That is the kind of support I love to see. I will say Levi probably doesn't like to see it because he would have loved that early kill. Try and save Levi เล่น himself ดุแล้ววะ from วัน the เกมนี้ but, เกมตะกี้อย่างติ่มอะ very far ahead here with that play. Only losing out เอ้า on แล้ว the Wolves. ไอ้สากดสกิล2ทำไมนี่ Wolves trade there as BJ is going to sneak his way back out. May หยิบตัวมาแพ้ทุกทาง I was going to say I was going to be very surprised if he tried to commit towards a blue buff. ก็ลีซินมันหยิบมาโอกาสแพ้แบบว่าเยอะจัดเลยไม่ใช่เหรอ being cleared off his initial play and then move into Scuttlebutt. ปีทีมไหนเล่นลีซินชนะยังใช่ไหม Yeah, he doesn't have any vision of anything. He is going to commit to the recall in the end. I'm not sure ลีซินกับเคอันไหนทุเรศกว่า Maybe น่าจะลีซินมะ hoping Catty would come and try and ward that brush or something like this. Not sure. Anyway, Artemis in the meantime did get a plate down in that bottom side. You can see ผมว่าลีซินมันทุเรศนะ relatively even. วิลเลจตอนเนี้ย As this wave pushes out, ไอ้เค that's นี่มัน an opportunity for Artemis ตัวออโต้ตบเลนคุมลิฟต์นะครับ ตัวมันอะ There isn't a lot that you can do against Slater though because he was able to back and get the long sword versus just the pass on the opposite side. But this is just really nice. Glory had already burnt the แล้วช็อตนี้ flash. The slow coming through. ช็อตนี้จริงน่าให้ป่า It's easy for Levi to get in. And at this stage, Pallet, I know you want the assist. น่าให้ป่าปะ but you definitely should have ทำไม just ซับมันลาดวะ as the red buff slow would have been enough, but still nice roam from Palace off the fact they'd got that advantage against Artemis. ผมว่าลีซินมัน to disappear back. มันโหดไว้ตัว แต่ว่าคนเล่นมันอ่อน takes a couple of punches to the face. He'll be all right. He'll walk away and go back towards clearing. หรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือทีมทำให้เล่นยาก Have a huge wave to crash. คือตัวแม่งโคตรเก่งอะ In the area, but I don't think this is a diveable angle right เลเวล now, so 3 เจอกับ 3 อะ ลีซินแทบจะชนะตลอดนะฮะ hovering as well, just in case. Yeah, also with the reset coming through from Slater and Pallet again, so trying to see if they can keep up the matching the buy that just ซิ came น่า through โคตรเก่า from Artemis. You can see he reset for the recurve. ต้องรอรีทีมใหญ่ แต่รีทีมใหญ่ก็มีไม่กี่ทีมที่โหดอะผมว่า Again, should have a bit more control there for อ่ะ the SKT ผมว่ารีโหด just off the buy states, and also the fact that again Pallet has been doing a great job. เจนจีอย่างเงี้ยรีไม่โหด Has smite away by Levi. JDG รีก็ยังไม่โหดเลยผมว่า Missing out. เฮ้ยขอบคุณ Steal. 39 บาทด้วยครับ Behind in CS at this point. Glory starting to take control of this mid lane matchup. Catty, low on HP, low on mana. Glory at that level 6 mark. Like if they're both low on HP in that mid lane,
When you hit level 6, that's a big advantage towards Glory. เอ้า Palace โอ้ยยังดู pushing forward, so he's hit โอ้ level 6. ยแกม Doesn't matter. Great play from Palace, managing to catch Glory on the edge of that now. ลียังดูเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรวะเปรตไม่ใช่ลีพูดผิดพูดลีเยอะเกินอ้าวแล้วไอ้นี่มาหม่งดีโดดีดงเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงหุยหุยหุยไอ้เปรตเล่นอย่างดีได้ปะเชี่ยเป็ดเฮ้ยคุณ200 บาทนะครับคุณโอเวอร์เฮ้ยมอไฟแบกเฮ้ยเฮ้ยไอ้เปรตโอ้มอไฟแบกโอ้ยเปรตมันเซฟเดอะเวิลด์ไปแล้วทำไมยังไปสู้กันวะโอ้แต่เลนบนได้เพจหนึ่งมอไฟเสียคีฟ2อุ้ยเสียงนาฬิกาปลุกดังอุ้ยเป็ดเล่นอย่างดีคุณดูสกี้บล็อกสกิล2 ครั้งบล็อกยุกนอติลุสบล็อกแปะรีซินไม่น่าบวกนะแต่รีวายคิดว่าติดคอนไงติดคอนแล้วคิดว่าจะชนะตะเกียจริงๆถอยโคตรคุ้มเลยใช่ไหมถ้าถอยโคตรคุ้มเลยนะเนี่ยเปรตอะอย่างโชว์ช็อตเนี้ยโหจริงๆไฮไลท์เลยนะปุ๊บบางโอ้ถ้าถอยโคตรคุ้มเนี่ยหลังจากได้รีซินถอยโคตรคุ้มเลยแต่ว่าคอนมันติดไงโอ้ถ้าถอยคุ้มเวอร์ไม่น่าตาย2 ตัวTrying to figure out what Levi was thinking. I just saw the Void Seeker fly up from Slater. He's trying to set up for the Kai'Sa ultimate. เอ้าได้ลิฟฟรีครับโอ้ผมว่าบีนเจมันหลุดแล้วว่าคุณดูบีนเจหลุดละไอเปรตเล่นอย่างดีชมหรือด่าอ๋อชื่อเขาชื่อเขาชื่อเขาเล่นดีหมายถึงเล่นดีครับชมแต่เขาตั้งชื่อมาชื่อเปรตthe Darius here for Team Wales when they bring out the gods, or if it's going to be a different sorry, or if it's going to be the dogs for GAM instead. โหเลยบน2ดีแล้วอ่ะเนี่ยมอไฟโอ้ยกดยับขี้ยาขี้ยาเกมนี้ขี้ยามาขี้ยามานะครับเล่นเก่งนะแต่ไม่น่าติดยาเลยI'm a bit concerned about them trying to get control over mid lane here for the Rift Herald, just because if Bay is there and BJ is there, there's a lot of burst damage. โอเลน่าเก่งมากแพทนี้ And if you end up in a situation where you get stunned, BJ follows up, he has kick. ผมว่ามันถึงแปลกๆสำหรับผมนะถึงแปลกๆ into a play there is going to gain more for GAM, especially when Palace Flash I think is going to be coming up in just about a minute and a half time.เอาภาพเอาภาพโอเคภาพมาโดนตันอุ้ยสกิลไกลจังวะช่วยเคลียร์เว็บหน่อยโอ้ Yeah, I mean the pullbacks have been great. I wasn't sure if you ได้มังกรได้มังกรกลับไปที่เลยปะเนี่ยได้ลิฟต์ด้วยได้มังกรด้วยปะเนี่ยโอ้โหได้2 อย่างรีซีโดนโซนมอไฟลงมาหม่งดีดงอุ้ยปั่นอย่างสวยอุ้ยเปรตรูป2เปรตรูป2 Beautiful positioning from Levi. I think Team Wales assumed that he got over the wall with the clone, and that's why they weren't worried about him. But Levi, ไอเป็ดมาว่ะเกมนี้ knowing there's no vision there for จับหัวชน strike perfect. จับหัวชน I mean, Pallet
3-1 and 3 right now. เป็ดมาวะ 100% kill participation and a hat trick on this set. It's not a meta pick, but it's working โอ้โห beautifully. ช็อตนี้ต้องชมเลยฮะเซตโต Dragon goes down and they see Levi exit into the pit. So they assume, oh, they're trying to back away. Levi โอ้โหนั่นมัน but Levi โอ้โห does ทุ่ม sets up beautifully alongside กี่ตัว4ตัว that gorgeous ultimate. โอ้โหทุ่ม4ตัว Picks up the kill for him. And Slater's then able to use the CC that's already been there to follow in to pick up the double kill for the support. I mean, you've got to be happy with that. From Levi. They are Ui. over the moon with that one. Bẻ Feeling bèo the này. energy. The funny Nãy thing xử is, it's not sủi. even like the first kill he got. Yeah, fair play. Pallet kind of just stole that one. But those two, like, Nãy xử they were pháo sủi nè. the first one was a necessary kill. The second one in that fight, that was actually his ignite that kind of unluckily took it. So it's not even like he's actively trying to take these kills either. So far, so good for GAM. You see the goal โอเคครับ difference there, slowly but surely. เกมตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับแต่ว่ามันถามว่ามีสิทธิ์พลิกไหมผมว่ามันมีสิทธิ์พลิกอยู่นะคุณดูนะ Be ahead in this kind of game. We're talking about มันไม่ใช่ว่าจะชนะ100%นะครับเรามาสาระกันบ้างนิดนึง They really want to go forward, but สุดท้ายแล้วนะมันก็ขึ้นอยู่กับตอนกลางเกมมังกรที่2มังกรที่3ถ้าสมมุติว่าซินด้าแม่งได้ตันตัวสำคัญผมว่าแกมก็มีสิทธิ์แพ้อยู่ตะกี้มอไฟหม่งไม่สวยครับเลยแพ้ไม่ควรหม่งรีเน็กคือมันต้องหม่งเสร็จปุ๊บแล้วซินด้าสกิลตันต่อ deny the herald. Oh, not ให้หายไปตัวหนึ่ง kill the herald, but ไม่ใช่แบบเอารีเน็กมันมีกอดิงเกอร์ the herald. Kiaya already two. มันรีเลือดปุ๊บ Top side, close to มันไม่ตายแล้วไฟท์มันหมดไง Levi getting cheeky in the jungle. ถ้าสู้กันแบบ 5-5 ต้องตัดออกไปคนหนึ่งให้ได้ Side from Sparta. ถ้าสมมติว่า Be able to do two. ตัดออกไม่ได้คนหนึ่งยังไงก็ยากครับ ต้องโฟกัสตัวแบบไคสาโอเลน่าเท่านั้น ไม่ใช่รีเน็กตะกี้โฟกัสตัวผิด Would deny. ไหนบอกร้านเปิดร้านเปิดดิครับวิรวบ Oh, shockwave. Catty โซโล่ปะเนี่ย looking for a โอ้ solo. โซโล่ Catty กะทิ destroying โอ้ team ป่าโซโล่อีกคนปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโหดจัดอุ้ยซับเกมนี้เล่นโคตรดี Pala is taking them apart. This is brutal. GAM are here. Game number 4 is their game right ซับเกมนี้เล่นโคตรดีคุณดู Swiss stage. They want to win on the board. Absolutely beautiful stuff from GAM. I mean, จังหวะทุกจังหวะมาจากซับนะครับ double Y into glory is every time he tries to step up, Catty's asking why, puts him in his place, and then on this, like you can see it here, Catty เล่ knows นดี he's มาก got the damage. อันนี้เป็นช็อตแบบว่าเบสิกเลยครับซินด้าไม่มีแฟลชเจอโอเลน่าที่ของเกิดของเยอะกว่าเกิดกว่ารีซินสู้เคยากนิดนึงซับแม่งโหดว่ะเกมนี้ It sets him up perfectly. เอดียืนฟาร์มเฉยๆอะ Well, takes the kill. โอ้โห Pallet with 4. เอดียืนฟาร์มเฉยๆอะ Four goal difference. I have never seen a support goal difference this strong outside of Seda. He's the second most goal difference in the game. คาริสตาไม่ได้รวยนะฮะแต่ว่า CS เขาดีมากนะครับแต่เป็นตัวที่แบ่งไม่ได้เลยอะทีมขวาคือเลือกมาต้องทีมไฟท์ตัดออก1ตัวให้ได้ เท่านั้นไม่งั้นแพ้ถ้ายังโฟกัสตัวผิดอีกยังไงก็แพ้ครับยังไงก็ต้องเอาไคสาโอเลน่าให้หายไปให้ได้ Levi and Pallet have decided that they're going to go hold hands around the map. Now starting off the Rift Herald, keeping control over the mid lane as well. You can see they're starting to get wards placed around this area. So like as long as we can control mid priority, we can start to link Rift Herald. Dragon in 15 seconds. พิกเอ็มของผมคือแกมกับ BDS สงสัยจะได้คะแนนฟรีๆเฮ้ยยากนะทารอนนะทารอนก็ทาเลนนะโหดครับทารอนAnd luckily for us, the first Drake of the game was Cloud. So no Cloud โอ้ยตายไปเนี่ยโอ้ยถ้าโดนปั่นตายนะรวบอุ้ยเซฟสวยครับลีซินไอเคมีแฟดตันโอ้ไม่มีตันแฟดและแฟดอีกแล้วมาไฟเทเลพอร์ตCatty though has no ultimate, needs to be careful. Sparta, no flash, but if you're all in อุ้ยช็อตนี้มังกรเหรอ maybe this is where Artemis can come alive.
อุ้ยแอบตึงนะครับช็อตนี้นะมอไฟมงสวยมันชนะนะมอไฟมงสวยชนะนะโอ้โหเนี่ยผมบอกแล้วชนะครับผมบอกแล้วมอไฟมงสวยชนะไฟนี้คือใช้ไอ้นี่ไปหมดแล้วไงรีเน็กตันใช้แฟลชในมังกรตอนมังกรจะเกิดแล้วก็ใช้อันติไปแล้วไม่ควรครับรีเน็กตันจริงๆไม่ควรช็อตนี้ต้องเก็บอันติไว้เก็บแฟลชไว้ไม่งั้นไฟนี้น่าชนะไหนบอก100%เอาวิเคราะห์ตามเกมนี้ผมเชียร์แกมอยู่แล้วหม่งสวยเนี่ยหม่งแล้วตันเห็นปะสวยโฟกัสตัวถูกเนี่ยถ้าทำแบบตะกี้ได้อะชนะอีกแต่แกมต้องไม่โดนว่ะง่ายไปอันติตันอันติโอ้โหคอมโบอย่างง่ายทีมไฟอุ้ยปั่นสวยมากรีไวเฮ้ยช็อตนี้ยังไงลิงจักอุ้ยโหบี้ฮุกสวยลีซิน8ไม่โดนฮะแต่ลีซินมีแฟลชยังไงจังหวะนี้ไม่เล่นฮะลีซิน8ไม่โดนเลยเว้ยเกมนี้คนดูเนี่ยบอกแล้วเลือกลีซินแม่งเสี่ยงว่ะลิงแม่งกดง่ายๆกดอันติลีซินใช้ฝีมือไปหน่อยผมว่าเกมตึงแม่งเล่นยากคือตัวมันดีครับตัวมันดีต้องยอมรับตรงๆแต่ว่าเล่นยากดีซินโอ้โหถ้าช็อตนี้ลีซินแม่งไหลนะน่ากลัวจัดเลยเนี่ยแปะใครสาโดนอะมงปึ๊บโอ้ยเฮ้ยลีซิน8ไม่โดนตายไหมโอ้โหไม่ได้รวบเอาฝั่งนี้ยังไงได้ไหมฮะอุ้ยสไลเดอร์แมนอยู่อยู่ปล่อยลิฟต์คืออะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยทำไมซับมันเป็น1-3อะช็อตนี้คืออะไรอะเฮ้ยเอาชาดาวไปแจกทำไมอะอะไรอะ The tower didn't go down in bot lane. The charge didn't go across from the Rift Tower. Glory was able to interrupt it. So Team Wales actually fight the 1-for-1, get tower, but might be Glory who falls now that Levi has ult. โอเคใครสารีไวแบกจัดเลยลิงมันนะโอ้โหแต่ว่าเสียชัดดาวฟรีเฉย400บวกกับ300 700อยู่ไปเสียชัดดาวให้ใครรีซินแกมกลับมานำเลยในกลางไปนะครับพี่บอสครับถ้าผมเจอพี่ผม ได้ครับ ถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมครับ ยินดีครับ การให้ผมไปถ่ายรูปควายส่งครับ โอ้โหนี่ลองด่า โยนไปโยนมาโยนไปโยนมา You've got to expect there's going to be more. But this is the thing. I think if you're looking at Team Wales, you have to try and play to pull GAM out of their comfort zone. If you can try and set up and play off the vision you have established at Baron, maybe you can try and push mid and draw GAM. โยนไปโยนมา Because if you're walking in blind to Sparta, to Glory, these kind of CC opportunities, it's going to set you up well. I don't think they have enough control. พี่วิเคราะห์ตึงๆอยู่มันมีโดมาชวนหลุดอีกแล้วมันชวนฮาตลอดเลย
actually get the vision control that they need back on this river area. It does feel like GAM with แล้วพี่ก็หลุด items on Slater แล้วคนดูก็จะบอกว่าทำไมไม่วิเคราะห์เกม for this fight. If มันมีคนชวนหลุดบ่อยเว้ย correctly, he will one shot people with this build and assuming he's not มัน on โด Sparta, มา going ขำ in คิก his คักคิกคักกันเฮ้ยช็อตนี้ต้องระวังเลยอ่ะเอ้าโอลิน่าหลบสวยโอลิน่าหลบโคตรสวยแฟดหลบ Sparta couldn't quite find his target and now he's just going to be โอ้ย chased out แต่ไม่น่ารวบน่าเก็บรวบไว้ใช้1-2พอ The shockwave out from Catty. We go back to the ใช่ชนะละมอไฟ Guy still has this engaged. มอไฟมงแบบนี้จบละซิน่าคอมโบไม่ได้ This has to be a huge knockup from BA, but there goes Levi. Levi into the โอ้ลีวาย back, but there's not much follow-up. ลีวายเข้าไปแบบนี้แปลกๆว่ะ All back away here. โอ้แต่ถอยออกมาสวยอยู่นะ Kiaya getting into the backline of Sparta. อุ้ยสไลเดอร์โคตรกล้าเล่นอ่ะ Has gone so deep for this one, but he's totally alone. แต่ว่าไม่มีแฟดนั้นอ่ะ Slater สไลเดอร์ beneath the tower, but look at the spears. สวยไล่คาริต้า Pallet saves the day again. Levi now looking for Levi back, Levi back, Levi back. to escape มี the บอล BJ alongside him. No มีบอลโอเลน่ายังไงก็ไล่ทัน we're just in full แต่อย่าไล่เลยมังกรเถอะมังกรเถอะขอเลย CJ needs to start มังกรเถอะ landing some of these sonic waves. The consistent overextension from Team Will is because he มังกรเถอะ these queues is causing them major issues. See there, that's overextend for Slater on the bot lane tower, and that's where มีเทเลด้วยเหรอมอไฟมีเทเลไม่ได้ over Dragon, but I don't know how much control they have. Glory TP available now coming back up. Sparta going to be able to TP in just a matter of seconds, and his โอ้ได้ปูอยู่ just around เอ้า the corner. เอ้าลี BJ's just looking for a อุ้ยลีโชว์โหด and he'll find it as well. Levi pulled back in. No, great clone. เอาลีโชว์โหดเฉย Sparta's TP'd in. Glory actually managing to hold on to his TP โอ้ as well. ยลีมาโหดว่ะ Control of the play. That means he can just move to the bottom lane. โอ้โหมันมาเยอะเลยว่ะลีทำไงดีอะ I mean, it shouldn't have gone this way, but you'd be happy แต่ as ลี this ลี team แบกยากอยู่ครับลีแบกยาก to get that play, to get the dragon for themselves and some kills back, but messy stuff on both sides. ลีแบกยาก Everyone is tossing everything and the kitchen sink at each other to try and find some advantage. แต่ว่าลีโคตรเกิด คือถ้ามันมีช็อตให้แบกมันแบกแน่นอน Imagine the world where those 5 kills that Pallet has are on some carry. แต่คู่นี้แม่งมั่วมามั่วแบบมั่วทรงเลยแบบมั่ว Sparta, the engages are แต่เลนเกมโอเลน่าโหดมากครับโอเลน่าลิง Nobody there on Levi's การันตีตายถ้าไม่มีแฟลช Slater's caught in the pit, so Slater feels the need now to overextend to finish ช็อตนี้ Glory, สไลเดอร์เล่น but โคตร he's ดี in a terrible position 'cause Sparta is just เล่นยากนะครับ taking แบบเนี้ย all this damage from the backline on top side, but this Q needed to hit from BJ because now Artemis is overextended on สไลเดอร์มัน Pallet is set up then ไทยสามมันได้อยู่นะ and it means that you're not able to just have Artemis stay safe in this fight, and now with the consistent damage down, that's why GAM are able to try and follow up. But as he said, Catty thinks he has way more that he can do อ๋อ in มัน this โดน scenario, แปะ but ปุ๊บ once that damage lands, we've already got กล้า the เล่นจัด fortune here from BJ. มันรู้ไง He's able ลิง to keep ดาเมจ himself ไม่ค่อย nice and ไม่ค่อยเดือด stacked. It's easy pickings for BJ. And I think awkward pathing there from Pallet as well. Going into the pit to hex flash over. จริงๆแกมพลาดนะครับต้องเอามังกรตั้งแต่แรก ไม่ต้องไปไล่ฆ่าเสร็จเอามังกรเลย I do want to bring us back into focusing on items after the team fight damage. You can see Artemis doing some work. ตะกี้ฆ่าเสร็จ The อยากได้ natural ต่อ juice picked up for Slater. Absolutely massive for the Kaisa. She's going to be a menace now in these fights, especially if you can proc that ultimate. Proc that passive. Also looking at Artemis, Winsu's blade of the room. ตอนนี้ซิน่าเบิร์ดใครไม่ตายนะของไม่ได้เยอะ As well, to stop some of these engages from Kiaya or even Levi if he manages to get onto him. So ไฟท์นี้เสียเปรียบมากครับ TW are going to be firing แบบ a hell of โคตร a lot of damage in these fights. ของไม่เยอะ Try and get a flank off here, so he needs to be very careful. ต่อให้มอไฟท์หม่งโดนก็ยากอยู่ดี And it feels like the Sina next Bird couple ไม่ of ตาย fights อ่ะ could decide everything. GAM, they want this so bad. Did they get spotted? I don't think so there, but they've cleared it anyway, so that'll give away the ghost. แต่ว่ากะทิไม่มีแฟด Kiaya เอ้า still behind enemy lines. Artemis อุ้ย actually 1-1เลยเหรอ towards it here. โอ้โห Getting ไอ้ behind เคตายไปน่ะ BJ อุ้ยแต่ว่าซิน่าตายไปก่อนยังไงฮะ Kiaya still surviving. The kick across the team. ไอ้เครอดไหม Slater's Kiaya should finally fall. Artemis มง still สวย alive, getting one for himself as ยังไง kiting back. โอเลน่ายังอยู่ไพศาลยังอยู่แกม อุ๊ยแกมชนะไฟล์นี้แกมชนะ โอ้โหบอกแล้วชนะยากต้องไล่นะครับช็อตนี้ต้องไล่นะแล้วเอาบาลอน He's the only one left. The Paladin is just going to keep him away. ไล่แบบ As the กวนๆหน่อยกวนๆไล่แบบกวนๆให้กลับบ้านไม่ได้ But it doesn't matter. GAM, they have the health Baron bar. ครับ Levi, they're going to turn over towards the Baron. GAM get their opportunity to take control of this game now as Catty moves in to help with that Baron. And this แกม1 ล้านเปิดไหม1 ล้านเปิดครับอย่างที่บอกไป Kiaya is on a ward, so they knew this was happening. The cleanse from Artemis, it's a good positioning from him. But again, with Glory going down, there's not really enough damage there from just Artemis to carry this fight, especially with both of the ผิด damage ไปกี่ทีมแล้วแชท Gam still up and available. ไอ้บอสแทง Hits onto the แชทบอกเข้าไปดิ clones have been getting so much แชทบอกเข้าไปดิ value.
ผิดกี่ทีมละไอ้บอสให้เชดบอกไปรอฟังอยู่เฮ้ยเชดบอกไปดิอ้าวหิวเอาตันวืดหิวตันเอ้าไม่ตายเหรอตายสิอุ้ยจบช็อตนี้จบแล้วชนะละชนะละโอ้ยกไปอีก2ปล่อยcontrol of this. He wants a Swiss. Glory is going nowhere, but I can tell you where GAM are going, and it's the base of Team Wales. วันนี้มา Of a magnificent pick onto วันนี้พี่มาน้อง right here. GAM call them cheesy, call them a roll, because they want a Swiss today. That's for sure. A 10,000 goal. ซิด้ากากไม่กากหรอกครับมาเล่นยากจริงมาโดนเซตไล่อย่างนั้นนะเล่นยากเกมเนี้ยseed out from the BCS and they qualify to the World Championship Swiss stage. A 3-1 victory, history repeated here today for GAM as they will move on ขอเสียงที่ W of World 2023 and what ขอเสียงที่ W to do it. Palace was a monster on this set pick, working so well to find these opportunities around mid lane. ขอศรัทธาคืนมาวันเนี้ยThis was a phenomenal game from the VCS for a seed. วันนี้พี่ขอศรัทธาคืนมาน้อง These two teams have played many times. These players have played many times across the years, and you can see Team Wales not too devastated. At least if you're gonna get knocked out, at least it's a team from your own region that then qualifies. ขอศรัทธาคืนมาครับ But I mean, they've got to be heartbroken. I mean, being that close, having that game two go so well in your favor. เพราะขอคู่ต่อไปได้ครับเดี๋ยววันนี้จัดให้วันนี้ผมจัดให้ทุกคนแต่ดับแย่ที่ W อ่ะแม่งไปคุยดับกันมาแย่กว่าเดิมจริงถ้าจะหยิบซินด้าหยิบโอเลน่าดีกว่าโอเลน่าเก่งสุดในเมจคอนโทรลตอนนี้นะครับชนะเกือบหมดชนะเจสได้ด้วยชนะซินด้าได้ชนะวิกเตอร์ได้ชนะทาริยาชนะเยอะมาก and multiple solo kills in that mid lane. Yeah, I mean, commanding Glory. Although we kind of say, hey, Artemis is the flashy player, it has been Glory's been the backbone of Team Wales. และกลางเกมเลดเกมมันโหดด้วยบอสแทงผิดยังวันนี้ให้แชทบอกเข้าไปไม่อยากคุยเองมันเจ็บคอ2 เกมทำพูดเยอะวิลเลจมายัง In game number 1, saying no, I can do it both sides of the equation. Kati had Glory's number the entire way through this series. Absolutely brutalized. วิลเลจมายังตอนเนี้ย And from the whole of GAM, congratulations guys, they've made it. ADC ตัวไหนที่พี่ว่าเล่นยากที่สุดครับ GAM have Draven made interesting things happen in the well, not in the Swiss stage. มีแข่งต่อไปคู่เดือดอยู่ครับ Previously. Absolutely phenomenal stuff coming out, and excited to see what they can do with the Swiss. Same. I am really excited, especially even after MSI, where they were able to get that big upset over top esports. This is a team that is capable of playing with the best and taking down and causing those upsets, and you know that they're going to be looking to do the same again. Well, we're gearing up for เฮ้ยก่อนหน่อยเฮ้ยเขาบินตามมาเลยเหรออันนี้แฟนขับไม่นานปะเนี่ยเหมือนจะใช่ BDS and PSG Talon as we go to a break. ผมดูแล้วแชทดูคนไหนอยู่อะ Some of the shots from yesterday's atmosphere in the arena brought to you by the Oppo Cam. เฮ้ยเพลงโอ้ยดีนะหยุดทันเพลงเวิร์ก็ไม่ได้นะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันแชทเตือนผมตั้งนานแล้วว่าเพลงเวิร์ก็ไม่ได้เหลืออีก1 คู่ครับโบ5นะครับถ้าจะเอามอไฟเอาเนโกะมาได้จริงนิโกะตัวเก่งหนีได้เปิดได้
สกิลแรงครบเครื่องนะครับดูเองบอกแชทดูเอาดูเองบอกแชทดูรีวายมันโหดนะเกมท้ายกับไอเซโตะแม่งยก2ยก3กระชาก3กระชาก4ขออีกคู่ได้ไหมพี่ขอบอสโอ้ยบีพอผมถูกมาคุยดีๆกับผมนะพอผมผิดเรียกไอควายดูคนเราดิลิ้น2แฉกลิ้น2แฉกนะครับมันจะแข่งเลยหรือเปล่าครับน่าจะพักแป๊บนึงแล้วแข่งเลยครับน่าจะให้นักแข่งเซตอุปกรณ์กันก่อนต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์เซตหน้าจอตั้งอะไรอย่างนั้นนะตั้งเซตติ้งอะไรพวกเนี้ยพอผมผิดมีแต่คนย่ำยีผมบอกแล้วว่า1,000,000%วันเนี้ยจริงๆเมื่อวานผมก็วิเคราะห์แบบตึงๆแล้วนะแต่ว่ามันเล่นกันดูมันเล่นกันดิมันไม่ใช่ผิดที่ผมเว้ยดูมันเล่นกันดิเมื่อวานน่ะบอสเอาจริงใช่ไหมเอาจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้ BDS เนี่ยผมว่าไม่ไหวกับทารอนไม่ไหวผมคิดว่าไม่ไหวคือ BDS เป็นทีมที่รอโดนเปิดจะเล่นแต่ตัวแบบว่าดีเฟนส์การ ADC ให้ ADC เล่นง่ายให้ DC ฟาร์มใช่ป่ะ ดีซินตะกี้ vs บอสใครชนะผมชนะครับคือ BDS อะถ้าสังเกตดีๆจะปั้นบนก่อนพอบนอยู่ได้บนกดดันแมปทุกคนน่ะมันจะแบบมาเล่นแบบกระดองเต่าอะคือจะยืนแบบติด ADC ให้ ADC ไม่โดนแก๊ง ADC ได้ฟาร์มแล้วก็เล่นแบบเบสิกทีมไฟท์คือยืน5คนยืนการ ADC และ ADC ตีฟรีตลอดซึ่ง PSG ชอบมากเวลายืนติดถ้าได้นีโก้เมเปิลคีย์หลักคือเมเปิลนีโก้ถ้าเมเปิลเล่นตัวแบบไม่ได้ทำจังหวะเล่นแบบอะไรอะเลอบองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีสิทธิ์แพ้แต่ถ้าเมเปิลได้เล่นตัวทำจังหวะเมเปิลชนะแน่นอนทารอนชนะแน่นอนเมเปิลได้ทำจังหวะแม่งเล่นกันยืนติดกันอยู่นั่นแหละ5ตัวไม่เคยไม่ได้แบบสปิดขนาดนั้นนะถ้าคุณสังเกตดีๆอดัมแม่งเกิดแล้วมาทีมไฟท์มากดดันมายืน5นะแต่ทารอนเนี่ยแม่งไล่จับทีมไฟท์แม่งโหดพูดไม่หยุดเลยไปทางเอิร์ดแล้วจริงๆพี่ทายถูก4เกมวันเนี้ยแต่ไม่มีคนเชื่อพี่สักคนมันไม่มีคนเชื่อพี่สักคน4เกมพี่ทายถูก4เกมอะวันเนี้ยรู้ขนาดนั้นเชียววันนี้แบนแค่ดาเลียสพอเล่นบนทารอนอะตัวอื่นช่างมันแบนดาเลียสพอดาเลียสมันไม่ปกติมันโหดเกินแต่ต้องดูดับอยู่ดิผมว่าดูดับคือถ้าเมเปิลเล่นตัวเดียวๆมีสิทธิ์แพ้เยอะ BDS มันเล่นทีมไฟท์โหดดูป่ากับดูบิดป่าไอ้นั่นนี่ก็เซจูเถื่อนป่า BDS อะเซจูเถื่อนคนแบบนี้ใครจะไปนับถือเอ้าไม่นับถือกันละไม่นับถือกันละBDS ล่างกับกลางไม่เก่งมันไม่ใช่แบบว่าแนวแบบไม่เก่งคือแบบอ่อนนะมันเก่งครับแต่ว่ามันไม่ได้แบกมันเก่งนะมันเล่นกันแบบว่าสเต็ปดีแฟดหลบทันโพซิชันดีแต่ว่าจังหวะแบบเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ BDS มันเจ๋งอยู่ฮะพี่ว่า PSG ชุดนี้กับชุด MC พี่ว่าชุดไหนโหดกว่าครับชุด MC ครับ MSI ฮะ
ที่มีเบตตี้อ่ะไม่ทำน้ำแดงกินเหรอคะว่ะทันไหมพรุ่งนี้ไม่ทำงานเหรอครับจริงๆผมก็ทำเกือบทุกวันนะวันนี้ก็ทำนะครับวันนี้ก็ทำวันนี้ทำ7 ชั่วโมงวันนี้7 ชั่วโมงแล้วก็รีบดิ่งมาขึ้นสตรีมเลยเนี่ยทันอย่าให้เมเปิลได้จับนีโก้นีโก้โหดจริงกรุ๊ปสเตจเริ่มแข่งวันไหนล่ะบอสใกล้เนี่ยนะเนี่ยครับไอ้นี่จบก็กรุ๊ปสเตจมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงไว้นะแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำแดงกินแป๊บนึงคุณดูนะผมอยากกิน in the Swiss stage. PSG are the last remaining team from the PCS. Carrying the hopes of their region on the shoulders. They go against BDS that have bounced back the last few days. Yes, BDS has been looking great. A lot of it has been, I know the featured matchup was looking at the jungle matchup, and I think that's really important because Sheo and Nuke have been, to me, the most important part of it. Of course, mid jungle, core of the map, and I think them being able to perform a little better around Crowny has made this a lot more of a solid matchup today. Yeah, also super excited to see the first series of today coming in with this BDS versus PSG. And I think it's, as we already talked about with the junglers here, I think that this is by far the strongest jungler we have in all of play-ins. You know, I was memeing a bit with Glory, but Junjia has been my MVP of the tournament. I think it's just been looking like he's been playing a Smurf game most of the time when he's playing the game. He just looks unleashed. He looks a cut above the rest and the best jungler in play-ins. Yeah, he has been absolutely unleashed, especially like on the Jarvan in the early game. He has been taking over. But I do think it's interesting playing against Sheo because while Sheo can get active in the early game, I think a lot of his success actually came in the LEC from counter jungling, getting info on the enemy jungler, and making it hard to find those ganks. So we'll have to see how that plays out today. Yeah, very true. And I think versus the Team Wells matchup, Sheo had some really poor games. The Gragas one, I think we want to scrap from our minds. Absolutely. But that's why in some of the replays that we saw coming into this matchup, I really enjoyed his Sejuani ganks. I thought he was incredibly creative. Credit towards their coaching staff and Goto1 as well. I think this team, when they are in form, no one in the play-in stage can beat them. The problem is just that we've seen individual failures that have put them into really tough positions. Last series, Game 1, huge lead. Welcome to the inconsistency of BDS, buddy. Is it the best team? Is it the worst? We don't know. It's impossible to know. One thing I do know is there's a big experience gap between these two teams. Obviously, PSG. What the hell? PSG are coming in with 110 Worlds and MSI games on Maple. Nuke's got those 7 games, by the way, are the 7 games they played this year. Yeah, absolutely. And I think this is also the inexperience that BDS has surely lacked in some of the matchups where no one is really stepping up to be the voice that will make sure that the shot calling is clean. No one's really having the nerves because I think nerves has been the thing that plagued BDS a lot, specifically against that Team Wales series that they had. And on the side of PSG, well, they're all veterans at this point. They're all more experienced than they are on BDS. Yeah, and I keep referencing the interview from Maple, calming down Junjia before the series, like his first series at Worlds. So like it's TSM Raz. What? Whoa! Hey! Take it easy. I'm just a fan of Maple. He was in the LPL too. That's 2 for 2, okay? And Maple, there's a reason why we talk about experience. Oh, yeah. And he has the talent around him. This is the series where he comes up big. I'm looking forward to it. Well, the most experienced player on BDS's roster with 13 whopping games at Worlds is Adam, and we caught up with him after yesterday's series to get his thoughts on how BDS should have improved after their upset loss versus Team Wales in the Verizon post-game interview. Welcome back to Seoul for the Verizon post-game interview here with Adam from BDS. Congratulations on making it to best of 5. It was not an easy road for you guys, but you guys made it. Talk me through this series. Chaotic first game, second one a bit more clean. But how do you guys always do it like this? Nothing's easy with you guys so far. Yeah, I mean, I don't know. I mean, to be fair, I knew that we would kind of win today because after the loss against Team Wales,
we had a lot of discussions about what would work the best for us. And starting from yesterday, I think we've shown pretty clean performances. Apart from today's game 1, which is, I would say, I mean, BDS is not we always have this tendency to go a bit slow, sometimes. But once we're in. So. Can you tell me a bit more about the way you reflected on the games yesterday? You were saying that you know which way you should take. Can you tell me more about this and the learnings from this one? Yeah, for example, if you take a look after the loss against Team Wales, I was really, really frustrated, really angry towards myself and also towards my teammates, right? Because, of course, when you're at a world stage, you should not be happy. Right, and you should also take accountable, your teammates if they do something bad. So this is why, we after this we had kind of a big discussion, and then we worked all together to really see what actually is the best for us. Okay. And in game, I think now everything's good. To be fair, so I'm really glad. All right. My analyst over here trying to hide from me, but I've got a little bit of Raz pen. He dropped it. He dropped the pen. That makes sense. I wanted to throw it at you, sadly. Yes. I do want to talk about some of the adaptations I've seen BDS make, because they had a really nice series of map movements in their game yesterday. They were forcing a lot of Barons, and I have a little telestrator to show all of you with their pressure on the map, and specifically looking for an early Herald off of good back timing. So here we can see that BDS are coming back onto the map with Shio. Both teams have their bot laners rotating into mid, because Herald's going to be spawning in the next 30 seconds, and they want to fight for it. But I want you to keep your eyes on Nuke, because he walks all the way through top lane here and is going to set up to just walk in with Adam as this wave crashes. He's not on any vision, completely covered by that control ward there. And as the wave comes into turret, he steps up so they can get this tower. He also had perfect information on where the rest of Flying Oysters were on the map. So this tower goes down very, very easily. He even sets up the Sun Disc immediately after it. Now, while this is happening, on the bot side of the map, there is a push going out from the Aatrox, and then in mid lane as well, Kai'Sa is first to hit the wave. But these 3 players from BDS are going to be able to get into mid before the 2 supports on the CFO side can actually get in there. So they reclaim Prio on this. ควายไปไหนเหลือแต่เขาโอ้โหนี่คือคำทักทายเหรอ And also Adam runs into bot lane to pick up the wave that shoved in there just a moment ago. เปิดน้ำแดงไม่ออกก็ดู roam back up into mid. BDS actually recover priority in all 3 lanes because they were bullying out this position in the river and had vision control. Now that the Herald spawns, CFO tried to เปิดไม่ออกอะ to secure that, and Crowny, seeing them, just steps up and is full pushing. มือมันสั่นนะคุณดู At this point also we've seen Adam get the push into bot lane. Nuke is moving down too, so while CFO try to use their numbers to get into the river, they realize very quickly they have completely คือมือมันสั่นอะ lost เปิดไม่ออกครับ So in this sequence, with losing Prio in all 3 of their lanes, they lose a tower in top lane, they don't get the response tower in bot lane, and this Herald goes over to BDS. Well, they just take a reset, accomplishing nothing. BDS got a massive lead off that. You know, that's a really good telestrator, and I really love the wave bouncing as well, where you can see that they have to respond to the push coming through from Adam immediately, so they can get Prio again. BDS ที่เล่นไอ้นี่ดีนะครับคาริสตากับซาย่า2 ตัว SVL ไม่โหดคนนี้เล่น2 ตัว AD ถ้าได้2 ตัวนี้ก็โหดอยู่ AD ทีมมันกันเป็นถ้าคุณดูดีๆทีมมันกันเก่งทำไมมีแต่คนเรียกว่าควายบอสครับทั้งที่พี่ก็ไม่ใช่ But also if you're falling behind, you need to find a win condition, find a hole in vision, and they were able to do that in their final series. Yeah, it's important too because in their loss versus Team Wales, they were not decisive. They kind of stalled out in the mid game, didn't do a lot. So seeing them go for the Barons quickly is very, very. มือมันสั่นนะวันนี้ Now we can switch gears and see who our มัน fans เพลียๆนิดนึง win in our Mastercard. คนดูบอกว่าเพลียแล้วทำไมคึกขนาดนี้แต่ต้องลดเสียงนะคนดูเมื่อกี้มันออกไปทะลุนอกบ้านหัวอดัมอีกแล้วเหรอ PSG at 40%, BDS at 6%. That is right. โอ้ทำไมพีดิกให้ BDS วะมันเล่นดีขนาดนั้นเลยเหรอ Yeah, that's a shocker for me. I mean, PSG just does look really good, and this is going to be the toughest มันเล่นดีขนาดนั้นเลยเหรอน้อง so far in the top lane with Aja. Aja is going to be a menace, so
that's the matchup for me that I'm looking forward to the most. Top lane matchup, jungle matchup, both incredibly important. หนังยางรัดฝา Find out the last team for the World's 2023 หรอหนังยางรัดฝาได้เหรอ Team BDS and PSG from Talon face off. Ashin, Mark Z, take it away. Hello. It's a little earlier. It's a little earlier than we were expecting. I was like, my mic in the right spot. I was like, what do I do? จริงปะเนี่ยหนังยางรัดฝาได้เหรอ One and all to the last of the best of fives, last of the series here in the play-in stage, PSG versus BDS. We are the neutrals. We are the people who get to come in and be very, very neutral. We're not going to have any LEC biases or anything like that. You know, we're going to see how this all plays out. And normally you would see my face on a European cast and go, damn it. But here's what I'll say. I have cast a fair amount of BDS series. They have not dropped a game while I'm casting. The one series they lost and they got เปิดไม่ออก swept or whatever, I wasn't there. Yeah, and I got the pentakill for Crowny as well, so, you know. Us two together, you know, might not be your first pick, but you'll take us. Yeah, I mean, look, you gotta take whichever you can right now. It's very early in the เปิด morning. ไม่ได้ก็ให้แฟนเปิดสิครับถือว่าทำให้กำลังจะเป็นพยาควายอะครับ We are พี่ going to บอ jump ส straight into the picks fans. PSG on the blue, BDS พ on ยา the ควา red. ย And I'm curious right now because this is kind of a matchup where we're kind of saying like PSG. ปีนี้ฟอร์มเป็นไงบ้างคอฟ BDS have been ramping up bit by bit. Yeah, I think Maybe it's not an BGT. interesting playing so far. You see the value of double elim, the fact that รัด BDS แล้วบิดได้ had a weak start day one, they've bounced back. จริงปะเนี่ย Their first series that they won against DFM, it wasn't super convincing. It was slow and steady, and they weren't making super proactive plays. They seemed happy to just scale and win. And then yesterday, they were starting Barons, they were 4v5, and they were going ham. So I really like them นั่นแหละ gaining ผมฝากแฟน confidence หยิบ here ขึ้นมาให้ now ละ against PSG. One of the teams you would probably have expected as kind of a matchup to get out of play-ins คนดูบอก as ได้ a perennial powerhouse. Yeah, absolutely. I think a lot of people's pick'ems are going to be ใช้ very ฟันกัด upset แล้วห with มุน this particular โอ้ matchup. I think a lot of people would have said BDS ฟันหัก and PSG to get out. But with all the bans coming in, one tree was banned, one shall be received. Therefore, they get the Maokai on the side of PSG. It opens up a pretty big kind of hole right now because if I know something. น้องผมยังเปิดได้ไรพี่แรงน้อยจังวันนี้มันมือแบบมือสั่นอะ He played a ton of Jace in the regular มัน season. เหนื่อยมัน this summer. เพลียๆนิดนึง He and เสร็จแล้วพี่ combo น่าจะ together. ไปนอนเป็นตายอะ In the series against BDS, you saw how powerful ใช้ it was ผ้า against อะไร them. อะผ้าเสื้อเหรอ Almost able to take that one down. There was a lot of snipes on the Crowny, so we'll see if they can combo that Jace. Of course, the other nuke or Adam. โอ้ดับ Really Jace เฮ้ย aficionados. อะไรอะ are ลีซิน trying to คู่ take เซ away จู some กดเลย of that กดดิ duo and instead go ลีซินคู่เซจูอะ the Sejuani, which is what they played last time in the Maokai. Yeah, it seems to be the kind of Sheo specialty right now. I know when I was casting the last series of BDS with Dagda, it is a kind of a little bit of a kind of sore spot in the jungle pool for Sheo. It's kind of like, right, if he doesn't get Maokai, if he doesn't get Sejuani, where does he really go? เพลงอีกแล้ว Yeah, the Ivern unfortunately found a way as well. But Rakan has been a huge pick as well, so that's going to be going over to the side of Labrov. Just, honestly, it's such a blindable support that you can put it with almost any matchup. And the Zaya off the board, it means that any AD carry can really go there either. But for PSG, I was going to say, they're going to probably lock in their solo lanes here. I don't think you want to leave open the Jace this low and going on. So you get the cannon, you get the Jace. เจ็ดมาว่ะเมเปิล top side. Now it's scary as all hell. I kind of like เจ็ด the เมเปิล early เป็นไง pin วะ at first. My initial reaction is, why are you picking this so early? เจ็ดเมเปิลเป็นไงอะเหม็นปะวะคนดู Most of them are not great. Could you name it off for me if that's ถ้า possible? 3 ตัวแรกเนี่ย Darian, ขวากินนะครับ Garen said. No, we're still waiting for. ถ้าเอาแค่ดับเฉยๆนะ We'll see if he ends up playing it here, but most เซจู likely not. ชนะเมาใคร At 6, maybe you can all in, but otherwise, Asia late game. pretty difficult. So we'll see when he wants to go there. Nuke going to tried and true Azir. Absolutely huge pick for him yesterday. There was a game where they were controlling 90. ปี 2015 เฟกเกอร์กับเราใครโหดกว่า Almost lost the entire thing, but Nuke was able to save it with his good Azir play. Yeah, I mean, the Kudazir play and also the legacy of Shurima Tower killing off the Kaisa right before they ต้องรออยู่นะครับ nearly ended the game. So ผมชอบขวามากกว่าดับแต่ว่าฝีมือ PSG มันโหดอะดิ now we're going to see a lot ไอ้ of กลาง focus มันอะ coming out from BDS. ผมว่ากลางดิฟแน่นอนอะ Support bans, making sure that ไอ้ขวานี่ the เซฟฟาร์มอย่างเดียว surprised to see a Nautilus ban ซ้าย in the เป็นทุกอย่าง Kaisa เดินเกมเล่นแข่ง And for the side of PSG, honestly, just start banning away maybe even top laners or อย่า even ถาม AD ถึง carries. BKT เลยครับ แค่มีรอยก็ไม่พัฒนายังหน้าด้านอยู่ โอ้โหยังหน้าด้านอยู่ what you're trying to go for here on this basically dive comp. I like the respect Callista ban, something that people had not had on Crowny's radar รัก until ที่เสมอ yesterday, ครับ and then they ที่บ saw อ it ส and ใน they เกม go, ยังใช้โปรไฟล์แอสเซนชั่น that looked bad. 2018เอาโดเนทไปเลย That 2 was ล้าน scary. We're going to ban that one out. ในเกมยังใช้ getting the respect ban after one game on the โอ้โห Callista. เข้าเกมแป๊บหนึ่งน้อง Going back onto Ezreal. Ezreal is a pretty common combination, but didn't love the early Crowny Ezreal, but maybe again that was that day one nerves where the team was not. เมเปิลเล่นโหดครับ Back to it. ใช่เหรอ Like it based off these bans right now. And that's the thing. Crowny has been when he's been given an AD ผมกลัวว่าถ้ามันไม่เล่นตัวทำจังหวะทีมแม่งชอบเป๋ดิเมื่อวานวันนั้นก็เกือบแพ้จำได้ปะ
เกือบแพ้บราซิลอะแต่ว่าเมเปิลแม่งแบก 2-3 ไฟต์อะที่ชนะฝีมือมากกว่าดับถ้าฝีมือมากกว่าดับก็ทาง PSG ครับแต่คือ BDS มันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะมันเล่นแบบว่าโคตรแบบว่าตามทฤษฎีอะOne of the S tier 80 carries banned. และคอดีด้วยประเด็น We haven't seen a ton of Crowny Kaisa actually so Ui. far, so might be a champion that he doesn't really want to play generally มา speaking. ไงอะอดัม And I will say in the current composition there's not a อ ton ดัม of เล่น dive แท้ง to เหรอ deal with, and you know you can Kaisa technically slots in anything, but อดัมเล่นแท้งเป็นยังไงวะ other dive buddies that you're going into, and right now that's not how their comp is looking to function. Looks like a lot more front to back, and the Scion blind is definitely leaning more into stable front line, front to back DPS. อดัมเล่นแท้งเป็นไงวะGotta add the S, yeah, the S at the end. Learn a little bit. Yeah, just a little tired, you know, because you've heard it so much. And Scion also gameplay, putting you to sleep. Straight up, honestly. โอ้โหอดัมไม่แบกนะเกมนี้ Kind of adding into that kind of front-loaded engage. You're going to go in with the Alistar, maybe even have a flank with the Kennen, and just kind of come in from all sides. The kind of AoE advantages you have with these ultimates from PSG is kind of nuts right อดัมไม่แบกแล้วใครแบกอะ See what they want to try and put in. The Kaisa would make a lot of sense here for them as well, just to kind of, again, just add in someone who can just all in and just try and blow up a character. Yeah, I think Kaisa and Jace วันนี้ไม่มีเควสทายถูกหมดเหรอ long range skill shots that you คุณวิตามินไม่อยู่อะเดวันนี้ at the start of fights, but Jace with Duskblade going hammer form, assassinating someone and using that intangibility to run out is often a really good ฝั่ง combination. ขวาแม่งเล่นทีมไฟท์จัดๆเลยว่ะ Follow up on, and we see this Zeri เดายากว่ะคุณดู after a continual round of nerfs still pops into the meta here and there, and makes some sense, like we said, playing more front to back in this team composition, not wanting to lean on the Ezreal as much here because รอบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ against Ezreal if you ever get ahead, especially if you're going the lead. โอ้ย Over again. Someone said they go Zeri. Yeah, I mean, honestly, like for โอ้ BDS, ดับอย่างงี้ these fights go on. You have things like a Zerion and a Azir, just and a great front line. You will start to kind of burn ฝั่ง through ขวา these แม่ง outposts ทีมไฟ very, โหด very จัดอะ quickly. They can just survive that first kind of initial attack. เลดเกม PSG kind of run out of options. เลดเกมคือชนะ 100% อะ Set the fight, kind of back away, and then come back at the fight from a slightly different angle. Unless BDS can kind of, you know, basically make a big mistake there, I don't really see how PSG can really kind of get around that. No, I mean, you basically either poke out at the start so that BDS can't walk forward, or like you were just saying there. And so, very interesting game one is a best of 5 here for the first time. Obviously, earlier เกมนี้ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ best of 3s until แต่คุณยังศรัทธาในตัวผมอยู่ไหมล่ะ advancement matchup to see who goes to Swiss stage will be decided here, and both teams ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์เกมนี้ more standard, get a ตัว feel, มัน see how the enemy team's ตัว playing มันไม่ before ขาด you อะ make bigger adjustments in game 2. Absolutely, and look, which is stronger, LEC's 4th seed performance at Worlds or BDS in a lower bracket kind of run? That's the kind of question we got to come out of here right now, because this is something that is going to be ป่าเมาใคร very เหรอ much watched by a lot of เมา different ใครอลิสตา a lot of แข็งอยู่ทีมไฟท์ these teams to make แต่ผมนึกภาพ เมาใครจับ You gotta put อ your ลิส best ตา foot ทุบ forward. You got to start off the way you want to carry on. แล้วอีกทีมมันสวนโหดอะดิ To make sure they hit the ground running. แต่น่าจะไหวมั้ง Redemption available here for the European 4th seed as a whole. It's had บน some ตัวอะไรวะ struggles ลื with ม Mad Lions คิดเน้น in เหรอ the past. And day one was scary, but they have rallied and looked a Kidding, lot team better. fight They hold. also knocked out Golden Guardian, so some successes thus far. But of course, you are playing hopefully for the Swiss stage, and they have a tough opponent in PSG. เอาฝีมือแล้วกัน ผมให้ทางฝีมือแล้ว Like we were saying. ทารอนชนะไป PSG. That's the thing. Is like BDS is the 4th seed from LEC. 4 seeds for LEC in Worlds. ทารอนชนะไปคุณดู Nice, but this is PCS's only seed left. This is the only thing they have to really kind of continue on with the tournament. So the VCS already got their seed in. They were guaranteed after the way the bracket went. So ให้ทางฝีมือนะ ผมให้ทางฝีมือนะ you know, kind of a playing region that's not able to send their first seed off to the grander stage. Yeah, and I think เพราะว่า relying on Maple, who has come back to the PCS. ผมให้จังหวะแรกๆอะครับเซริสที่มันยังไม่โหดอะผมรู้สึกว่าทารอนมันจะไหลได้ อันนี้คือความรู้สึกนะ ถ้าสมมุติว่าทารอนมันเล่นไม่คมพอเลดเกมยังไงก็แพ้ แต่ถ้าเล่นคมพอมันไหลได้ 10 games of Worlds, 9th most. I believe maybe moved up to 8th. We'll have to check if it's going to Talon. any more through play-ins here. But Talon, no. very, very impressive leadership out of him and helping lead this team through a difficult play-ins. Yeah. For BDS, พี่อย่าเดาไม่ได้เดาครับ ผมคิดว่ามันมีสิทธิ์ไหลเซริมันไม่ได้เก่งต้นเกมขนาดนั้น มันจะเก่งตอน 3 ชิ้น ซึ่งก่อน 3 ชิ้นเนี่ยใครสาดถ้ามันออกสายEVO Q อ่ะมันจะปิดเกมได้เร็วนะครับ ได้มังกรได้ลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าแบบนั้นนะพอได้มังกรได้ลิฟต์ปุ๊บ
เจสได้โชจินได้มูรามานะอาจจะเกมไหลได้ด้านขวาเลือกเลทเกินไปอาจจะไปไม่ถึงเลทอันนี้ที่ผมมองบนโดนกดกลางโดนกดล่างสู่สีผมคิดว่าทารอนอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยผมก็งงเหมือนกันว่าถ้าอดัมเลือกไซออนมาอย่างนี้ไม่มีคนทรงต้นเกมให้เลยอ่ะปกติอดัมจะเป็นคนทรงต้นเกมให้หน้าพี่บังอ๋อโอเคปกติอดัมจะเป็นคนทรงต้นเกมให้เว้ยแล้วมันเกมมันเล่นง่าย I don't know exactly how they feel about it, but Sheo full clear on the top side now, looking to see if he can maybe make something happen here. He was in a bit of a bad spot for Maple. You can see he really wants to try and just kind of get this one going, but right now just very, very aware that I don't know exactly who this one he is, and Sheo is very, very patient for the moment. We'll see him now finally revealed. อุ้ยเฮ้ยมีเปิ้ล Nicely done there by Sheo. รู้ได้ไงว่าจะแฟดอะ อาเซียออกกุนซูนาทอคาเคนก็โหดแล้ว do in the early game and then just continue your clear onto the bot side of the map. Sheo already getting involved, and this is an interesting game to think about what each team's game plan is early on. I don't think there's one lane that you're trying to snowball. You as PSG probably want to get some wards out, isolate Asha so you can just keep pushing in Adam over and over again, get some chip damage down that turret. And for Sheo, you can technically go to almost any lane. And 6 especially, they'll all have setup, but there's not a single one where you have มินอดัมมันเล่นแทงไม่ได้คนดูเชื่อผมดิคนอย่างเงี้ย If we can get a Zero head, nice, or Zeri or whatever, but you don't have that many winning lanes naturally. It's a pretty even early. เล่นดาเมจมาทั้งชีวิตมาเล่นแทง As well with BDS and how they've played so far this play-ins, it has been, you know, up until the last series, very reserved, very kind of calm, cool, collected. Don't need to go for anything too crazy right off the bat. But I mean, this composition is perfect for that. The Sion will keep infinitely stacking. The Azir is a late game god, as we all know, and the Zeri is doing Zeri things, pew pew. And this is kind of the way you're gonna go for it. But now Sheo looking for a re-gank here into this. โอ้แฟดยกปะเนี่ยโอ้โหมาจริงว่ะอุ้ยแต่เมเปิ้ลตายปะโอ้ตายว่ะช็อตนี้ยังไงก็ตายครับไม่มีแฟดเซจูเอคนนี้แม่งโหดจริงแต่ได้อยู่ราคาได้คิวไม่แย่ครับราคาได้คิว Very aware that GG is right there. บอสวิเคราะห์ถูกแล้วแต่มันติดที่ไอ้บอสทีมในเดี๋ยว PSG ก็ออกไปโยน There's no real chance of a CC chain coming in now. Junja is going to realize, oh, I'm caught between a hog and a very large man. โอเคครับราคาได้คิวยังดีถ้าอาเซียได้คิวน่ากลัวทำเวฟดีอยู่นะ Yeah, it's still slightly annoying for Adam the fact that he couldn't get the wave in. Asha can kind of freeze it here. Junji is hanging around, making it annoying. We'll see if they ตายนะเนี่ยแฟดล็อกตายนะเนี่ยช็อตเนี้ยถ้าถึงอ่ะแค่เน้นซีต่อแน่นอนAsha is going to be able to kind of freeze this very, very effectively, and this is where the matchup really starts to become difficult for the Sion. And yes, he won't die, but he won't exactly be thriving either. No, you are a low econ tank jungler. You know, you take your กดหนักอยู่ครับเคนเนนค่อยๆดีนายไปเรื่อยๆทีนิด There's no investments coming long term for him. He is going to be holding on as best he can. And I think it does put more pressure on Crowny and Nuke in these situations then, because I think Adam has been one of the most impactful top laners thus far in a meta where I think top เปิดมังกรฝั่ง PSG ชนะเนี่ยเอ้า Nice combo. โอ้ยไม่เปิดขึ้นมาวอร์ดก่อน You've seen Renekton's take over games. We've seen อุ้ยป่าคนนี้เล่นดีจังอะ Aatrox having good showings even though they didn't ขึ้นมาวอร์ดได้เห็นมอไข่ด้วย Pretty good meta for top laners if you're in one of the more bruiser champions to take over. Yeah, absolutely. I think for Adam, I think a lot of people were expecting Adam to kind of obviously, you know, continue with those bruisers. A little bit of a slightly different look here with the Sion low econ tank in the top side. เขาไม่ตรงครับ If it has the same kind of impact again, Sion's ซียงเอารูนไรมา ไซออนเอารูนอะไรมาเอารูนกดเคนเนนไม่รู้เอามาทำไมครับ as the worlds and metas change because it's just that reliable. That decimating smash is คือผมเข้าใจอารมณ์เขานะคือมันหยิบมาเพราะว่าจะเคาน์เตอร์ทั้งเจสทั้งเคนเนนอะผมเข้าใจอารมณ์นะแต่ว่าโคตรเสียของเอาคนยืนเลนแข็งไปนั่งเล่นอะไรอย่างงี้เอาแล้วเคนเนนเสียที่พี่อย่างเงี้ย On the flip side for PSG, I think there's going to be a lot of pressure on Wako. He's someone who I loved ต้องเสียแล้วครับ at MSI this มังกรแรกไม่เป็นไร incredible, and I
Want to see them get a little bit aggressive here soon. Start when the sixes come in. Hopefully find some plays. แต่จริงต้นเกมควรได้นะ Seed everything because this is what we แต่ kind ผ of ม saw คิดว่าเขาน่าจะรอตอนใครสาย EVO แล้วค่อยเล่น I feel like is sometimes ทีม PSG อ่ะ to the PCS region where they are just เพราะตอนนี้อาจจะแบบ50-50 ไงแต่ตอนใครสาย EVO เก่งกว่าเซรีเยอะ It's their dragon, your 4K down. เซรีจะเก่งกว่าใครสายอีกทีตอน3ชิ้น เก่งกว่าหลายโขอยู่ every single objective because there's nothing you can really do. And now you can see with Wako, knowing that the dragon just went down, he's going to have to play so respectfully because he doesn't have support. And that means a free turret plate goes over to the bot lane. Crowny going to drop down a ward as well to make sure he doesn't get caught out by Woody. But I mean, right now it's pretty solid here from the side of BDS. The มันไปเลนปะเนี่ยไปเลนนี่ยากเลยนะเฮ้ยทุบสวยนี่ไงช็อตนี้โอ้ยเอาใครเดินไปไหนก็ติดวอร์ดเล่นดีจังวะไอ้ป่านั่นโอ้ลากขึ้นไปข้างบนเฉย should just be able to kind of deter any other engages. But yeah, I mean, PSG, I mean, they looked for something, but I don't think it was there. I don't think it was ever there. No, just you land a combo, you see where it goes, and you don't want to flash, you don't want to burn any ultimates, so you just take it and go. And again, the scaling continues. อย่างน้อยเราได้เห็นตัวบนอะไรแปลกๆวะคนดู Wako and Maple are obviously going to be fine. We saw exactly how good that can go with Jimmy and yesterday. อยากดูการออกของไคซ่าเกมนี้น่าจะต้องคาเค้นนะครับถ้าถามผมอะมีตัวแทงเยอะเกิน proper setup, start them, force you into them, and again, I just นาดำโดนกดยับเลือกแทงมาเลือกมาทำไมวะโดนกดยับผมยังไม่เห็นข้อดีเลย you know what if this first game starts like that last game อุ้ยได้ลิฟต์สวยอยู่ทารอน I think it was like 27 kills in 22 minutes or something like that. Yeah. I don't think we're getting that, Mark. No. I don't think so. I think it's being slow and steady, sadly, does win the race for either of these teams. We're about to start talking about all the rotatos going ซับ 96,000 แล้วเหรอไอ้ 90,000 จริงปะเนี่ย Oh. ขอบคุณมากครับทุกคนที่กดซับให้กันนะครับ คนใหม่ We never knew we needed, and you know what? We probably still don't. We thought about it, reviewed it, shut down. No, thank you. BD came back and said it's a no. But I mean, yeah, I mean, for BDS, you're scaling. We've talked about that many times, but I feel like it is going to come down to that first big fight, potentially around this next dragon in 3 minutes, because you're going to have access to all those ultimates. You're going to have the slicing maelstrom and things that can just kind of close in on top of people on BDS. And on the other side of it, BDS are going to have so much time to kind of, you know, keep everyone at arm's length. This could be the big moment that kind of breaks this game wide open, or โอ้ยแค่เดนมันกด30 CS อะ I could be completely wrong. เรื่อยๆอยู่นะ Yeah, maybe PSG will sack it, cross map, go to the strong side where they have the cannon. เฮ้ยทำไมอาเซเดินแปลกๆวอร์ดเต็มบ้าน สูตรอะไรวะ Whoever farms best wins. They just agree at 30 minutes. Whoever has more CS. Wow, เต็มบ้าน First 200 wins. Oh no, the Caitlyn mirrors are just farming. No, not the best. Not cool idea. Execution. They definitely should have banned certain things, just like holistically. It's like these are not allowed. Gamers are very sweaty, and they will find the optimal way to play, regardless of how interesting it is for viewers. ผมอาจจะเสียงดังมากไม่ได้มาดูนะ It is not. มันดังไปถึงบ้านข้างๆ Sometimes. เกรงใจเขา That was fun. Yeah, the arena. Yeah. I like that kind of like, you know, 2v2. เราเชียร์เงียบ Hopefully we get it back soon. That was probably the best game mode we had since A-Rams got induced. เน้นวิเคราะห์ I'm still spamming เนี่ยมันใกล้ถึงไทมิ่งของใครสาระอีกนิดนึงนะครับมังกรที่ 2 ห้ามเสียถ้า PSG เสียแหละไหลละ dramatically. Yeah, dramatically dropped on our MMR, but ห้ามเสียเลยอะมังกรที่ 2อะ minute 20 into that dragon. It looks like PSG not willing to sack side lanes just yet. I'm going to try and put down some pressure here in the mid lane. Shelly will get her charge off, doing her favorite thing in the world, which is bonking her head against large buildings. โอ้มันวอร์ดโหดมากเลยว่ะ BDS Yeah, I mean they're just trading it. Crowny's just untouched here on the bot side, so โอ้มันวอร์ดบ้านแบบ this is just kind of how แผนมันดีจังวะ we might see it engage with this dragon because there's decent war control from PSG, but I feel like they're just going to back away and just try and just โป๊ก lose this vision. ฮะเปิดวัว Yeah, a little surprising to see Sheo decide to go in เอาอันตีเหรอ ult for ult on the Alistar. It will make engaging on Alistar a lot riskier if you are going to get there first and have your vision set up. And Alistar is one of your primary engage tools. It's kind of อะไรวะเปิดวัว as this dragon will be spawning, it won't have it available. The question is, do PSG even contest? I like trying to break. โอ้เจดไม่มีนี่ด้วยไม่มีมานา
riskier for Nuke to potentially try and wave clear if you can break that turret, but still 3 plates up. เราไม่มีอันติแบบนี้ I like BDS's response to kind of ignoring it. คุ้มเหรอฮะ เซจู getting his own plates on the flip side of the map. The big thing is now we're going to see, yep, Just Blade has just been finished up for Maple there. You've got first items onto the AD carries. แต่ในล่างโดนกดยับเลยวะ will be available for เลือกวัวมาเนาะ couple of seconds. This is setting up for a decent spot here for PSG โอ้ if โห they want ยิง to แม่น try นี่ and contest and take นี่ครับ this dragon. พี่คราวมันโหดจังอะ If Aja can get his recall off and finish a mythic, that would be huge to get this dragon contest more in their favor. You can see them already working down some of the wards here to try and find him a TP angle. เทเลมาเลยไซออน That's Nuke on the bot side, just trying to เฮ้ยเคเดนมีเทเลเหมือนกันเซจูเจ็บโดนโป๊กสักทีไหม อ๋อยังไม่เทเลไก่ทีพีตะกี้เปิดสวยมากเมาไข่ช็อตนี้บอกให้เอ้าได้ด้วยโอ้แต่วัวไม่มีอันติอุ้ยเคเดนอันติ3สวย PSG สวยจัดถ้าเป็น CFO นะตะกี้เมาไข่เดินถอยละโอ้โหเนี่ยมันต้องอย่างนี้เว้ยเนี่ยปากมันเลือดน้อยก็เปิดไปดิใช่ไหมเลือด 70% อ่ะโอ้โหเล่นโคตรดี And like we said, there's the exhaust stopping most of the damage from coming through, and you can see maybe LeBron would have died. Adam potentially would have been a much easier chase forward if all those health bars were either gone or down at 10%. Yeah, you definitely feel like with a Kai'Sa shotgunning into the back. เซรีไคซ่าภาษีดูดีกว่าเลดเกมเซรี 100% แต่ว่าต้นกับกลางไคซ่ากินครับดาเมจเยอะกว่าถ้าตะแกเสียมังกรอ่ะได้เปเลดละScaling up a little bit more and more, but PSG know they have the tools available to them to make these plays happen. They could look for it once more again, potentially at this. Ooh, Crowny. Yeah, I was going to say he gets stunned there. He is almost certainly going to die, so has to flash away. Very unfortunate to lose the summoner there. Yeah, a nice little punish by Aji. Getting in, getting the lightning charges down, forcing the flash. He did not have his own to use it in that dragon fight, excuse me. And here I gotta say, I do appreciate the aggressiveness out of PSG. Yesterday when watching CFO, that was a situation where maybe they just go for the dragon contest and then back off, but PSG wanting more, finding their angle, and Aja being the main focus, having that Kennen picked early and kind of calling out Adam's champion pool, looking pretty good right now with a 40 CS lead, being able to get way ahead, able to have a big impact in these dragon fights, and putting BDS now on the back. It was a really nice first blood in mid lane. Yeah, it really was. I think that Aja is kind of being able to, he's got the coal, stacked it off, sold it, got himself very, very far ahead. Now, Adam should be able to finish off this turret, so it should be a trade on either side. Both these teams tit for เอาแรกเธอเลยอย่างนี้เราได้ลิฟต์ PSG คุ้มกว่า gain as much resources as possible, and with PSG picking this early kind of, ได้ลิฟต์ด้วย2ป้อมนะ very much in the first 3 picks of this draft, it makes sense that they had a lot of priority here. It makes sense that the top half of their map is the one that's getting ahead. Yeah, I think so. I like the decision here. Getting Aja, getting the reveal at the same time, most likely going to drop that one mid. BDS, like we said, going for more the cross-map play, knowing that PSG has overloaded the top side of the map. You can see the goal difference powered by AWS. A nice recovery for PSG. เรื่อยๆนะเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีช็อตกลางเกมเดี๋ยวคุณดูดิดาเมจมันต่างเว้ย They're not all corralled on one side. They have this front-to-back team fight. You highlighted the flank ward that potentially Adam could have gone to. The impact of a flanking Sion is sometimes negligible. The rest of the team does not. It's the deadliest. เนี่ยคือตอนนี้ไคซ่าโหดนะครับได้อีโวคิวยังคนดูคาเคนโดนันเบด underwhelming, and I think with the amount of poke for PSG, it does put pressure on BDS to find their own good setups. Because if you're just getting chunked out, forced back by Maokai saplings and ultimate every single time, I wonder how. โอ้แต่ไซออนมันโดนกดหนักเกินว่ะคนดูเงินมันแบบเคนเดนออโต้อันติแบบไอ้ดีเกินอ่ะอันติหายยกทีมอ่ะโอ้โหอดัมเองทำอะไรวะยังอ๋อต้องอีกหนึ่งเหรออ๋อเนี่ยนะมีบีเอฟละIt meant that he had to be that impact player for his team. โอ้ไซออนมันจนเกินว่ะคนดู We haven't seen a ton of
คือทีมสูสีหมดอะแต่ไซออนมันโดนกดเยอะไปครับโดนเทอร์เลต CS 40ถ้าเคนเนนมันหัวติอย่างนี้มันเพิ่มตัวแปรมาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าไซออนมันจะแบบสูสีอะถ้าอย่างนี้เคนเนนตัวแปรหลักเลยนะไม่น่าเกี่ยวกับใครทรงใครสะอะไรอะเคนเนนอันติทีเดียวตายยกไฟอะ Start to see now where these teams want to try and highlight. I will say, first item really does hurt now. Right now, he really would love just to have something to kind of go for. And I will quote Jamada on this: is that gold doesn't make a big difference. ไม่ไหววะ BDS อดัมโดนกดเยอะเกิน and that's just kind of so key when you're looking to try and contest these objectives. Yeah, I understand what Adam's doing here. You have double damage topside if the jungler ever comes up there, so you go your Merc Treads early, and then even the Negatron Cloak can help a ton to negate a lot of that. But does stop you quite a bit if you're not going to just finish that item first and you're instead going to go back to what I assume will be มง2 ทีด้วย We'll have to see where he ends up going. The Jack show makes a lot of sense here just because of you'll stack it up fairly quickly and you'll be able to stay alive while you've stacked it up, so that's kind of the value of it. But Nuke now pushing up towards this top side. Do they look to try and burn down Aja before this really goes? การสวยไม่ใช่เหมือนซีฟปล่อยป้อมแตกได้มังกรด้วยได้การป้อมด้วยนะฮะสวยอยู่เอาร่างแรก BDS can be, but they seem to be a little bit behind on the plays right now because that's a tower. ร่างแรกคืน a tower and a dragon. So PSG are ได้มังกรคุ้มจัด Yeah, I mean PSG definitely have a bit of a tempo advantage just from the fact that Aja will be uncontested in side lanes and can get kind of first move if he wants it. You can see there BDS without the Sion having his mythic perhaps is the reason they're saying okay, let's trade this. It's just second dragon. อดัมโชว์แบกไม่ได้แบกครับเกมนี้เล่นเลือกมาอะไรไม่รู้เอาลูนโคเบตมาแล้วก็ออกแทงเพื่ออะไรวะคือจะเอามากดเลยแหละผมเข้าใจแต่กดไม่ได้เลยนะ Yeah, I mean they're looking for Adam in the spot side, but he's still a Sion, so weak you side have to be very, very careful. They're taking a ขอบคุณ20 บาทด้วยครับ onto that turret though. Should be cleared out for GCFO รัวๆเลยเมื่อวานมันไม่เล่นเลยครับ But I mean we saw the ผมทายมันไม่เล่นเลยอะ Aja, excuse me, it just feels like it's getting more and more further and further. It's 50 CS. เล่นยังไง LPL And yes, I know we keep mentioning it. It's a tank. ลูนกากด้วย A massive cannon is still scary. It's not about the Sion at that point. It's about the Zeri and the Azir having to deal with the cannon. Yeah, and especially LeBron as well. Being on with your exhaust. If you're ever engaging and trying to set up and leaving your backline exposed and you're not in range. คือถ้าทามมิ่งเนี่ยสู้อะ PSG นำแต่ว่าถ้าเลดเกมอะ I'm the engage. I'm no longer BDS there to peel if the cannon goes in. So this is a lot of pressure on him, and I will say, I think LeBron has had an incredible tournament so far as I จับได้แต่ลึกไปนะอันนี้ลึกไปนะเมาใคร Maybe was delivering Junja to the rest of his team, but no real carries there. Was the front line fronting up. The Jack show finally finished up there for Adam as he finally feels he has some kind of presence within this lane. But I mean, yeah, absolutely. I think Labrov has had a really solid tournament so far. Has really stepped up for his team when he needed to. I'm thinking more specifically, kind of being that facilitator, being the guy who needs to step up. I always think of the Brom game he had just recently there. เจสมานามูเดลครับ ตอนนี้ Every unstoppable, ได้ป้อมล่าง every single time he needed to put down the ult to kind of kite for his team. See if he can do the same, because like you said, he's kind of got an unfortunately, damned if he does, damned if he doesn't situation of I go in or I don't, and either way, I kind of screw my team. อดัมเอาลูนอะไร ปกติเป็นไอ้นี่ป่ะฮะ แก๊ปป่ะอ๋อแต่แก๊ปเป็นตีแค่นั้นไม่ถึงใช่ไหมมันก็เลยไม่เอามา Primary engage, of course, you have Sheo. If he can snipe someone out with an ultimate and make it easy for the rest of the team. Or Adam can land a huge charge, great, but otherwise it's probably going to be him having to start on the fight alongside BDS. ตึงจัดบึ้มอุ้ยเจสแรงชิป With 2 kills in 20 minutes. I mean, you're LCS, I'm LPL. This is slow by any standards. 0.1 combined kills per minute is the gameplay I like to see. Let me tell you, I'm a pacifist. I know, but it's just... Unless I'm ราคาหลบผิว I'm a murder hobo in games. ฟาร์มยับเกมนี้ Get those Baldur's Gate 3 going, no one is safe. Must die. Thank you for saving our village. ง่วงทำไมเกมนี้มันแบบ no action เลยดู Give it to me, I'll take it. It's like that Megamind meme. แต่เอาชัวร์ทั้งคู่แหละอีกฝ่ายก็อยากได้เลดไอ้ดันก็เห็นว่าเคนเนนกำลังแบบรวยๆก็ปล่อยให้รวยต่อไป
Baron is on the table right now, and it was something that PSG อุ้ยแต่ได้เคลียร์วอร์ดว่ะช็อตนี้ last time as we see PSG PSG คือ pushing เคลียร์วอร์ด in to ได้ clear อยู่ off most of this vision. There is a ward or ราคา two ต้องกลับบ้านเติมวอร์ด around this Baron pit, so there is potential to kind of spot out what is going on. But I don't think PSG are going to pull the trigger on this anytime soon. No, I do like BDS kind of ตอนนี้ถ้าสู้ PSG ก็ยังชนะอยู่นะครับประมาณ3 ชิ้น 3 ชิ้นทางขวาจะโหด 2 ชิ้น PSG ยังกินอยู่ falls asleep at the wheel. You can maybe get damage over the wall. Zeri can hop walls, Sheo can hop walls, and you can of course hit from 3 ชิ้นครับ 3 ชิ้นถ้า BDS จะชนะต้อง 3 ชิ้น 2 ชิ้นตอนนี้ดาเมจไม่พอ จะหลับแล้วบอส จะหลับแล้วบอสผมก็จะหลับเหมือนกันมันอะไรอ่ะคือมันทำอะไรกันเนี่ยจ้องหน้าเฮ้ยเองไม่มีใครสู้ใครอ่ะคืออะไรอ่ะโอ้แต่เคนเดนมันรวยจังวะ for this, so you know, big pogs, but thank you to Depa, our producer, for giving that tidbit of information. But I mean, hasn't had the same little impact. He is 2 items now, so this could be one of those things where you bait out someone. You know, you haven't fought them in so long. Now all of a sudden they're huge. Yeah, well, I think this is you actually started contesting objectives, like we said. Adam completing his mythic item. เฮ้ยมังกร3มามีมวยช็อตนี้มีมวยอุ้ยได้โป๊กสวย PSG ได้เปรียบนะครับ2 ชิ้นอะ Smashing. Aja looking for something on the side here. They know he's there. โป๊กไปจริงๆไม่ต้องรีบก็ได้ PSG อะเรื่อยๆ BDS เป็นสายเปิดมังกรอยู่แล้วรอเล่นดีกว่าเคเดนแฟงเมาใครอันติครับโอ้โหสูตรนี่มันสูตรทีมจีนชัดๆอุ้ยอาชิแฟงสวยแน่นอนช็อตนี้บึ้มจบเกมอุ้ยไม่จบเซรียิงฟรีคนดูเฮ้ยเซรีมาอุ้ยบอลไฟสกิล3เบรกเอาละฮะ PSG ได้มังกรอุ้ยช็อตตะกี้เซรีโอ้ถ้า PSG เล่นแตกนะถ้า PSG สู้ตะกี้ตายหมดนะครับเซรีแบบมุมโคตรเทพตะกี้อุ้ยเซรีตัวนี้ทรงดีว่ะแต่เสียมังกรอะ PSG ได้อยู่อีกมังกรหนึ่งทำไมไฟมันแพ้วะเคนเนนอันติโคตรสวยโดน4 ตัว3 ตัวอ๋อแต่ว่ามันเป็นมุมเซรีอะมีคนให้มันชิ่งอะคราวนี้โหดว่ะ The problem is when you do not fight consistently, flashes are always available. ถ้าโดนคีย์หลักน่าจะตายนะ BDS's comp is it actually has more mobility built into it outside of ไอ้คราวนี้นี่แอบดุนะช็อตตะกี้นะครับโพซิชันดีมาก mobility spells in your E. Obviously you can shift in on the Azir, but with all the flashes available, it's so easy for PSG to disengage once the fight no longer looks good. And this is actually when I want BDS to get more aggressive. While the flashes are down on Maple, maybe you can find a play onto him. แต่3 มังกรแล้วอะ4 มังกรก็อุ้ย E แล้วยังไงโอ้ยไม่ได้Wasn't going to go into Kearney there, but I mean, it is all about the junglers right now. And with so little kills going down, it does become about these big objectives. เซรินเล่นเหมือนพี่ลอยไหมคล้ายอยู่นะโพซิชันน่ะคล้ายอยู่ครับเล่นดีเซรินคนนี้ Against some of this poke and some of the saplings and the annoying things that can come through, if you can actually go ahead and exhaust อ๋อ exhaust เหรอตะกี้อ๋อถึงว่าไอ้นั่นมันไม่เข้าเลยเคนเนนก็ว่าโคตรสวยเลยโดน3 ตัวจะจบร้านไหนดำแดงเปิดจนมือลอกครับตอนนี้มือลอก
PvE in a way. This is like murder on me right now. It's like I'm building myself up. Like here it is. As an LPL caster, you got the scratch. Yeah, I know, right? Dude, you were supposed to be the Penta Penguin, or what is your title? Yeah, what is happening? Penguin. I don't know, man. All right, I used it all. Okay, I got 3 pentakills in You didn't in a save week. it for your best of 5. Yeah. I'm sorry, okay? Jet. Get it beforehand. They were looking a bit shaky, you know. Oh. But I mean, there's still time. We are getting to the point in the game where pentakills are actually far more likely than anything, to be perfectly honest. We are playing 2 of the leading รอ champions ไปแค่เดน with 3 ชิ้นมันเนี่ย competitive play. Zeri is not. โอ้แต่เซรี3 ชิ้นแล้วว่าคุณดู I don't think I'd have to double check. มันโหดแล้ววะ She might have overtaken.ต้องอยู่ที่เคนเดนเลยอะ Kaisa was, I think, the number 1. It was like โหถ้าไฟท์จริงๆผมว่าเซรีแม่งฟรีอยู่นะถ้าเคนเดนไม่สวยอะแบบเพื่อนไม่ตายเร็วๆเพื่อนแทงให้ได้อะเซรียิงยับหมดอะ like Jinx's 3, I think. I forget the list. At one point I looked it up. แต่ผมเชียร์ PSG พี่เหรอ kind of devalues pentakills. PSG มาดินำอยู่กับเงินอะ There was 1 week where there was 4 มังกรก็ชนะแล้ว every major region. เอ้า Pentakill happened here right now. As we see เอ้าเทเลสวยจัด เทเล Wako with 1 kill. There is the slicing maelstrom to โอ้โห try and ไซซิ่งเรียนสตอร์มโดน slowly retreat. เอ็กซอร์ Exhaust อีก comes แล้ว out. Aja has to back away, taking a lot of damage, and he flashes out. โอ้โหจะตาย He's going to ult straight away, you would imagine, to try and catch somebody out. He knows he's just too far away. PSG found an opportunity. They got away. ได้ป่าแต่ว่าบาลอนไม่ได้ครับ But there's still not really an opportunity. ไม่คุ้มนะจริงๆรอใช้กับไอ้นี่ดีกว่าปะวะรอใช้กับมังกร 4 ดีกว่าปะวะ But again, the nuke Azir just being so เฮ้ยแต่ได้เอ็กซอร์ได้เอ็กซอร์ได้เอ็กซอร์ใช่ไหมได้เอ็กซอร์ able to basically stall that Baron play with the chip damage that he returned to PSG. And so while it's a nice pick off onto Sheo, and that is normally the most concerning member to lose. เคนเดนอันติขึ้นทันปะอันติขึ้นทัน They did enough. จบ BDS ไฟล์นี้จบ Team fight damage there, as you just mentioned, Nuke doing exceptional work there to make sure he was keeping his team in it. Adam TP'd in and did 0. ไฟล์นี้แพ้แล้วครับ BDS อันติเคนเดนมาไม่มีเอ็กซอร์ลาคัน It feels like we should have something to kind of take away champions when they're not actually involved. But now we come back in or look for a fight. Aja no flash. โอ้ยแฟงสวยด้วย Can't really look to engage. Whoa, Junja looking a bit aggressive there and going to take a lot of damage. โอ้ยวาโกะเอางั้นเลยเหรออุ้ยอันติโคตรสวยจบ เนี่ยอดัมแทงอดัมแทงเป็นไงครับคนดูใครบอกนะใครบอกว่าแบกนะเรื่องมาอย่างกับฟรีแพ้เอาให้คิดเดนเกิดฟรีมาดีแม่นไหมล่ะวันนี้ผมแม่นไหมล่ะถูกทุกคู่อ่ะ Huge moment, and Wako deserves every single bit of 5 เกม praise ติด right now because Junja, he overextends. Yeah, this is one of those classic Maokai, whoa, going on a ride. Did not mean to do that. And then this is a moment where Wako sees his angle, but with Flash and ult still available for Nuke, it is a dangerous play to go for. Wako is super hyped up at MSI. ฟรีเกิดอะแค่เดน Arguably the best marksman player in the playing stage, showing it off here. ไม่แล้วมันเลือกไซออนหลังเคนเดนด้วยป่ะใช่ครับไม่รู้เลือกมาทำไม I mean, for BDS, it was just a really unfortunate moment เคนเดน there where Nuke ของ and เต็ม Kurt ละ were separated. Because that's why Wako จบ felt ละ so confident going for it. He goes, if I kill the Azir, no one is going to be able to hurt me. So he was right, and now BDS, they find themselves 7,000 gold down, an Ocean Soul, a Baron against them. They need to try and pull something out of the hat. Yeah, and I can respect BDS showing up for these plays. I think there's been times where BDS is วันนี้พี่ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ in the game where they are not จริงๆก็ showing up to contest things ถูกทุกเกมเลยนะ and exceeding objectives, or they're looking at the enemy and not going in. This time around, honestly, it's mostly been both teams show up and PSG just plays แต่ the ไม่เป็นไร fights better. พี่เอาแค่2 แต้มก็ได้ Aggressive in the Dragon fight 2 fights ago where they tried to chase down, but there's too many flashes to disengage. ถ้าเมื่อกี้เป็น CFO ทำไง I think it's a เสีย question มังกรแล้วครับ do they have enough buttons for Adam to make plays. This feels like a composition that they are not able to quite execute the vision of. I like that he brought up Adam as well, because it feels like this is just not what we want or what we expect from him in the top lane. Like, this is not how he performs. And even we were talking about it in the green room on the day they lost against Team Wales, where it was like even on the 1-5 สงสารบอสมาหลายวันพอทายถูกเริ่มเข้าใจช่องแชท มันทำไมหรอครับ ให้ตัวหนึ่งสงสาร BDS ว่ะ
advantage for going a little bit too far forward. ให้ตัวหนึ่ง PSG เอาไปดิตัวหนึ่งอยากได้อะ Maybe Junjia should stop pressing W on Sheo when he has his Arctic Assault up. Not gonna relieve quite enough pressure to ให้ตัววัวตายโชว์เลย He needs to try and make a play. He knows it. He tries to flash in aggressively. Nuke พุ่งยิงวาโกชุดชั้นในวาโกเอาดิมาดิ kind of corralling them, pushing them in, saying you can't fight me right now. I'll take a free in hit. And look at the power of the Ocean Soul, triple Ocean Dragon. ฟรีเกิดเคนเดนอดัม After stuffing that engage from BDS, there's no need for them to back off here, despite being in a 4v5 situation. They grab the mid inhibitor on the tail end of that, and they're just going to keep pushing. Keep going, get themselves the bot inhibitor turret, maybe the bot inhib as well. แอคเกินไปแล้วบอสเอาแต่พอดีแอคไปเหรอก็คนมันแม่นปรากฏตายให้หน่อยไปให้เกมมันสูสีหน่อยไปอย่างนี้ง่วงโอ้สี่มังกรว่า BDS ใครมีเสียง BDS ไหมตอนเนี้ยใครใครนะอะไรนะจำชื่อไม่ค่อยได้ละแฟนอะไรนะ It kind of looks like a little bit of, I don't want to put too much words or feelings in anyone's place, but a little bit of frustration there. Adam kind of going like, we need to do something. I need to do something. And on a champion that's limited in terms of playmaking as Sion, that's all he could gonna do. Yeah, I don't เอ้า blame แล้วฟรีคิวป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิหลบทหาร Just with the quick step. Yeah, the backstab, hitting the ult out of Nuke finds that kill, and that might be game, honestly. There are neutral objectives not for 2 minutes, and they have open inhibitors in mid as well. They might just try and walk in here, guide these super creeps in, and use this Ocean Soul to sit on top of BDS and just chip them down and force BDS to engage onto them. เล่นบนน่ะ He wants to go super aggressive, flash and slicing Maelstrom. He's going to TP. He's not going to TP, and that's going to be Maple, the Spear of Shojin, to kind of finish him off. There's even a GA onto Waka, so even if he goes super aggressive, I'm watching Junja to potentially go aggressively onto this, but they can just keep everybody here, keep everyone pinned back in their base. Asha's doing this work. He's taking away the turrets. Yeah, they're fine. I mean, even if you're not going to end the game here, it's keeping BDS วันอื่นนั่งเงียบ completely in their base with that show. ก็ถูกรัว Double shock blast per acceleration gate, a little busted. I'll say that. ทำไมพี่ถึงสามารถพากลงไลฟ์ได้หรอครับอยากรู้ครับ ก็พี่รุ่นใหญ่น้องยังถามอีกเหรอ แอคเลยวันนี้แอคยาววันนี้แอคยาวถูกรัวไงไปเรื่องอะไรพี่ก็แอคหมดอะโป๊กมันreallyเจ็ดเอ้าเข้ามาอดัมโอ้โหเป็นซอมบี้อยากเล่นเป็นร่างซอมบี้นี่มาดิAnd they're going to be able to chill on the crowd. Wacko goes wacky, but it won't change the result. He gets shut down. It's a nice little reprieve there for BDS and Crowny, but at the end of it all, PSG, they look comfortable. กดมาอีกดิไซออนน่ะ There was one punch that BDS snuck in on the first blood. นี่ครับสูตรชนะอดัม And then from then PSG กดเคนเนนให้แม่งกดไซออน อย่าพลาดนะครับ No, really didn't. And then again, like I kind of bring it back to อย่าพลาดนะครับอีกแล้วเหรอ This is the guy. I mean, Laura mentioned it in her interview the other day. It was like, do you feel like the main character? Do you feel like you're the guy who makes plays? And he was kind of like, not really, but at the same time, you kind of have to feel like when he's not on these big playmakers, BDS suffer. Yeah, this was one of these games which I think will define. วันนี้วิเคราะห์ไม่พลาดสักเกมเลย The early cannon pick, cast your mind back, basically seeing nothing yet and saying, I don't think Adam has an answer to this. Is this suddenly going to have to be a first? ใช่ไหมมันมีอยู่แผนเดียว BDS อะ He does have a counter prepared, and it was like game 1. อดัมทุบเป็นจริงคือแผนเดียวของ BDS นะที่ทำให้ชนะเกมนะครับคือเลือกตัวทีมไฟท์เสร็จแล้วอดัมคุมเกมตบเลนบนเข้ามาโซนตรงกลางใครจะมีไฟท์อดัมมาขวางแล้วก็เอาเงินที่ตบเลนมาช่วย BDS is also not a super fast-paced team, and if PSG are just going to have better objective control, Shot better team fighting, better mechanics in those team fights, as we saw from Wacko, it's suddenly like, เอาเวอร์เป็นควายมา2-3 วันนี้บอสกลับเป็นแมงดาแมนแล้ว ไอ้นี่มันโดด่าผมมากี่วันแล้วไอ้ทานร้อน1-1-1 Raz, are you with us? You have to take this, Raz. นักพากย์ง่วงอ่ะเจอเกมนี้ Come on, bro. Raz, นักพากย์บอกง่วง Tell us what happened, Raz. You didn't fall asleep, right? Let me check his notes. All right. Do we got anything in there? This is something about Levi. นักพากย์บอกง่วง
Yep, no. Honestly, that was the slowest game that we've really seen at the start. We had 2 kills for like 25 minutes, and then we got the wake-up smackdown of the century with Wako's Kaisa in there. Draft is up on the screen. And just to like recap what we saw, because there was more action in this draft during the first 20 minutes. Initial rotation from PSG. ส่วนตัวผมว่าสกิลเพย์ไม่ต่างมากนะครับแต่การเล่นเป็นทีมต่าง ไอจุนเจียเห็นปะผมว่าการเล่นเป็นทีมของ BDS กลายเป็นใจร้อนไปเลยว่ะเจอทารอนอะเปิดมังกรเสียเลือดแบบเหลือ 70% โดนเมาไคอันติเหลือ 60% แล้วก็เข้าไปล็อกทุกไฟท์ And I went to his match and I was like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 17 games has passed since he's actually played Kai'Sa since then. And I think คุณเห็นไหมล่ะทุกไฟท์คือเซจูจากที่ชอบเปิดไฟท์ใช่ป่ะแบบว่าเปิดเรียกมาแล้วก็ไฟท์เดือดอย่าใส่ใจเลยครับไอพวกที่ด่าพี่ฝีมือยังไม่ถึงครึ่งของพี่เลยโอ้โหพูดดีไว้คนดีดูเกมเป็นนะ So Zeri didn't really have that many moments. There's one. It was close every time. Very tough, exactly. มันต้องกลับไปเล่นเหมือนเดิมไหมคนดูไปเล่นแบบตัวแบกด้านบนอะ You could see it. อย่ามาเล่นอะไรอย่างนี้เลย PSG gets a kill, gets the Drake, runs away. I'm like, damn, we can't get nothing. No, honestly, it was such a strange game because I think you look at the draft, both team comps have very clear ideas, right? You have like heavy poke, you have a lot of like early push, especially on the top side for PSG, and then strong team fighting theoretically for BDS. Yeah. But can you actually find the engages that you need to with BDS? That's always going to be the question. Can you get the right setups around objectives? And that's ultimately what the game stalled out to. It was a lot of walking up to dragons and seeing what we could do. ไซออนอดัมตอนซอมบี้มีประโยชน์กว่าร่างปกติโอ้โหก็แรงไปอันนี้แรงไป Did find some attacks around mid lane. They wanted to focus Maple and they got 1 kill for เฮ้ย it. อะไรท่าอะไรอะ I was happy when I saw this at first. I thought to myself, wait, this is a really good setup. You get bot lane priority, you move Blackprof up towards the mid lane, group around Shield. You're gonna ป่าผมว่าตึงกว่าเฮ้ยผมว่าไอ้นี่เล่นโคตรดีเลยป่า BDS อะคุณดูการคุมแมปมันดิกินนะผมว่าที่ต่างมันคือเลนบนนี่แหละมันกดดันเกินจริงๆ BDS มันมีเวลาฟาร์มอีกเยอะนะครับถ้าพูดตามตรงนะถ้าเลนบนมันเสมอ Yeah, it was tough and I thought they played it out so well. You're right. It caught him off guard. He was leaning towards top side because that was closer to the Maokai. I was like, I personally thought the Jace was going to get away, but the Rakan W hits. And for the comp, I was like, okay, you're going to play sides. Surely you're going to play slow. You have great front to back with the Azir and Zeri. Generally, as your frustrations are fair. They're fair. They could not find a fight. We had 2 kills in 20 minutes, Raz. Stop this right now. Well, tell me why they couldn't find a fight, right? Because we รอไม่เชียร์ BDS อยู่แล้วเพราะรออยู่ NA We got 10 players down here, but BDS walk away and it gets stolen. ผมไม่ค่อยชอบสไตล์ทีมมันเลยเนี่ยโอ้โหถ้าเป็น CFO มันไม่เล่นนะช็อตนี้เจสเมาใครเหมือนกันด้วย Then the rest of the fight just didn't really amount to anything. It's a late exhaust, and it just becomes a disengage afterwards. ผมไม่ชอบ BDS ส่วนตัว มันทำผมผิดหลายคู่ไม่ใช่อะไรอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นบอสจะเอาอะไรมาเจอเคนเนนเดี๋ยวนี้อะไรมีอะไรพวกวิดเอ็นปะปกติเคนเนนนี่โคตรแพ้วิดเอ็นอะเลนข้างอะผมไม่รู้แชมเปี้ยนพูลเลนบนเท่าไหร่พี่บอสแปลให้ฟังหน่อยเขาพูดอะไรเขาก็พูดคล้ายๆเดิมๆที่ผ่านมาทุกเกมเขาก็พยายามแบบพูดยืดให้แบบว่ามีอะไรพูดฮะเอาจริงเกมนี้ง่วงครับไม่มีแอคชั่นเลยเกม BDS's ankles in the key Dragon Soul fight. He broke their faces too. That was legitimately a great angle that he saw. Not only did he see Sejuani use Q to get away, สันติไงใช่ away from finding ulti. Zeri wasn't there alongside Sion, so he just had alone time.
with ใช่ใช่ใช่ here and was able to get เคซันเต้ 3 kills off the back of that one. That was beautiful from Wako. And I know we don't like Kaiser and Meta ใช้ too much. We see it too often, but plays like that specifically is why I like. ใช้เนี่ยใช้ 80 build, standard 80 carry Kaiser. ใช้ลมอ่ะแล้วก็ให้ป่ามาแก๊งอ่ะ Mechanics and good movement เคซันเต้ได้อยู่นะ made the difference, and that's what Wako did there. Only thing she had to worry about was the Zero ultimate, and she was ready for the flash. Absolutely. Yeah, really well done on the team fighting there. But with เกมที่อดัมหยิบโอลาฟโอลาฟไง blue side ต going บยับเลย into game number 2. Goldberg, ขวาน what do เดี you ยว think ตาย this sort of means to them in terms of their strat coming in? Yeah, I'm Olaf, actually not Olaf. even too sure. You'll take a look at the bans here. I don't know if they want the Maokai for themselves. เกมตะกี้ That was good for setup. โหดด้วย With the saplings as well around though, they was objectives where they struggled. Maybe easy. จริงคนดูโอลาฟมันลืมหรือเปล่า I don't think หรือโดน draft แบน changed much. It อาจ was จะโดนแบน really ป่ะ amazing for that game. I think maybe get Adam into a position where it's you can actually get into a matchup that is more melee focused. Yeah, the Kennen blind pick is something that will go on throughout the tournament. We haven't seen it too much in play-ins. I think it is a really strong blind. Yeah. We've seen it in the LCS from Summit. In general, it's great for strong laners, and it's only gotten buffed. So ban it, makes it easier on blue side with how many priority bans are on red. Get that cannon out of here. We're set for a close fight here in our second series, but นักภาค PSG คนขวาบอกว่าบายพิก going เคน into เดน game โหด 2. อ่ะ Let's see if they can reign แต่ undefeated ผม here ว่าเจอโอลาฟตบยับนะ 2023. มันไม่เลือกเองอ่ะ Pillow around here. เฮ้ยเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ วันนี้พี่บอสแม่นมากไม่ถูกรัวๆเอ้าจริงๆพี่แม่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้องแต่มันเล่นกันไม่ได้โอลาฟจริงขวานเดียวโอ้แต่ ไอบอสทำไม่ปลุกกูขอสักทีเหอะว่าโอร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 าโอลาฟแบนหรือเปล่าครับเอ้ยผมขออนุญาตดูย้อนนะครับแป๊บนึงอาจจะแบนหรือเปล่าพี่บอกครับแมงโมบินเต็มเลยไม่โมนะครับวันนี้นะโอลาฟป่ะโดนแบนเหรอไม่โดนนี่คนดูไม่โดนไม่หยิบเองเฉยดีโอลาฟไงตบเคเดนคนดูขวานเดียวแล้วแม่งน่าจะเล่นโหดด้วยพี่ของจริงมากครับทายถูกหมดก็พี่ก็ขอศรัทธาคืนพี่ไม่ขออะไรเยอะพี่ขอแค่ศรัทธาจากน้องๆคืนไว้พี่ขอได้ไหมศรัทธาคืนได้ไหมทำไมทายถึงไม่มีภาคผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าทายถูกหมดคนดูกราบไหว้ได้ครับแต่เราเห็นแล้วนะว่า PSG จริงๆเหนือกว่านะครับเห็นได้ชัดเลยอะจริงๆเหนือกว่า PSG แต่ถ้าถามว่า BDS ชนะได้ไหมมันมีสิทธิ์มีทรงPSG เหนือกว่าคอไฟดีกว่าด้วยถ้าทายถูกหมดเดี๋ยวกลับไหว้พร้อมแปะทองเฮ้ยคุณพูดจริงนะคุณพูดจริงนะคุณทำตุ๊กตาผมมานะแล้วคุณเอาไว้บนหิ้งเลยนะโอเคไหมคุณสุภกิจ3-0ไหมครับวันนี้ดูดับแต่ทารอนดับไม่ค่อยหลุดถ้าทายหมดถูกบทผมให้พี่เป็นล้านโอ้โหพูดเล่นพูดจริงน้องไอ
ไอ้บอสเปิดขวดไม่ออกสักทีนะชั่วโมงนะหิวน้ำมากเลยเนี่ยเมื่อก่อนผมศรัทธาตอนนี้ผมไอสรัตบอสไอ้สรัตบอสเสียงดังก็ไม่ได้ตอนนี้จะชั่วโมงละหัวร้อนว่ะเปิดขวดน้ำแดงไม่ออกเนี่ยถ้าถูกหมดวันนี้ผมศรัทธาเลยเอาขึ้นหิ้งด้วยโอเคครับคุณปิ้นหน้าผมอะแล้วก็แปะไว้บนผนังนะขอน้ำแดงด้วยช่วงนี้พี่บอสคิดว่าเมตาหรือทีมคอมหลากหลายไหมครับต้องรอดูข้างในครับแต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละเจสติตาน่าโอลิวันนี้ถ้าพี่บอสทายผิดพวกเองลงมาพ่นหน้าพี่บอสได้เลยถ้าพี่บอสทายผิดพวกเองอมขี้มาได้ครับใช้การกัดฟันแล้วหมุนครับพี่ได้จริงๆโหฟันหักน้องไม่คุ้มที่นี่โหค่าหมอฟันทีหนึ่งน่าจะ200,000อะอย่าเลยดีกว่าพี่ยอมไม่กินดีกว่าถ้าฟันต้องหักอะเอามาแล้วYeah, we all agree Wolf. Or Mo. M-O.ความขวดเปิด Last game, I was actually just asleep and my mouth was moving on its own. ความขวดเปิดถ้ามันเปิดออกแล้วน้องเปิดออกมันไหลเลยนะ Yeah, you were actually doing both spots. No one knew. ใช้มีด Co-caster fell asleep. Seamless. All right, so to give credit to ใช้มีดเหรอ one, they ขอ executed โทษ the ที่ comp เคย very หนิ well. นะครับ Two, ที่ล้อ I เล่น think ไอ้ the บอส draft โม prep เอ้ยไม่ใช่ระดับ in พี่ครับ hindsight ควาย is เปิด even ขวด better ม than อ I thought it was. I liked initially the call out on the what is Adam would play if we just early pick Kennen. Didn't love the first answer that we saw there, but then also just with the Zaya ban, as we see the Kennen ban from BDS. ทายถูกหมดให้500ไม่โจ๊ก Crowny not wanting to play Kaisa at all, meaning that you can get that for free later as one of the other S tier picks. And the Zeri was not really great. Who knows how much of that was just the team not being super proactive. The Ezreal was something that you did not want to see either, I think. So there's a question of คุณ Easy Game ถามค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ต้องเตรียมอะไรบ้าง Given PSG enough data to make this a quick series. We've seen that before, like for example in the LCK. ต้องลองศึกษาดูครับถ้าอธิบายมันนานนะครับดู World ก่อน Yeah, and it ตอน does นี้ feel คน like for BDS คน like ลุ้น that เยอะ last comp worked like earlier in the year. That was your front to back มัน team ต้องศึกษา fight เยอะ where maybe against อย่างแรก Kasante up in แล้ว top ก็ใช้ side ใจ in the Kennen or something like that, and that's where ใช้ตังค์ that Zeri kind of front to back team fight on both sides ดูเกม ends ดีก up ว่านะครับ being beneficial. This time BDS do not want to try that anymore. They want to go for something that gives Adam some agency. มาแล้ว Replacing the Renekton ban on the side of PSG. They're going to first pick the Renekton. อดัม เนเนตันคนดู Adam, people always get อดัม เนเนตันไว้ใจได้ครับแต่ว่า but we're happy with the gourds. ต้องพลิกด่วน Snuck in คือ there. เคสเต้ตอนเนี้ย And, I อย่า think ไปวัด Adam's Renekton has been pretty good, so happy to see him with a เลือก little bit เคสเต้ higher มาเซฟ lane ฟาร์ม agency champion. เคสเต้มาเซฟฟาร์มแล้วทีมไฟท์วัดเพื่อนเก่งกว่า ชนะ ถ้า PSG เป็นอย่างที่ผมพูดนะชนะแน่นอนเอาเคสเต้มาแล้ววัดฟาร์มยังไงเพื่อนเก่งกว่าอยู่แล้วอย่าแบบอย่าวัดอะอย่าวัดกับอดัมอะ Does feel like it is definitely a solid support pick for the moment, but now the Kaisa locked in again. Yes, we'll have an opportunity to kind of pick into something, but again, like you're branding. ทำไมแลดูกิ๊บเงียบโอ้โหเสียงดังไม่ได้ครับตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งบ้านผมอะมันติดคนซ้าย1ครอบครัวขวา1ครอบครัวล่าง1ครอบครัวแล้วก็ล่างอีก1ครอบครัว4ครอบครัวอยู่ติดกันแล้วคือผมพูดคนเดียวอะได้ยิน4ครอบครัวนี้คุณคิดดูดิว่าผมจะโดนอะไรอะ We'll see if they want to go the recon, or maybe they'll just hold support in case they see another nice Tarek angle.
4 ครอบครัว The Jace for Maple was very, very good. So maybe they just combo the Jace early on and continue that kind of poke core. You do not have the Maokai to set it up. And Maokai Jace, I cannot overstate how annoying and obnoxious that is when you're trying to set up around objectives. ล่างไหนมันมีบ้านชั้นใต้ดินครับ The shock blast. We'll see if they want to go because they have ที่ผมอยู่เนี่ยบ้านผมอะคือชั้นใต้ดินแต่ว่าทางเข้ามันจะเป็นอีกทางนะชั้นใต้ดินมีคนอยู่ very AD reliant and you're looking at things like a Rel maybe even a Poppy they will have a very easy time just building up those resistances คนดูงงเลยมีชั้นใต้ดิน very very hard for บ้านใต้ดิน to อะ try and burn them down as quick as she would probably like but for now, the Nautilus gets locked in here for BDS, and the Poppy gets locked in as นัก well รบต้องกลัวเหรอ for Asha. So PSG, they're building to kind of just almost have a front to back themselves this time. This looks like a แต่ละคนก็ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับเขาก็อยากนอนกัน Technically, a lot of these can be flexed. You แล้ว can ตะกี้ see Rel go jungle, like you said. Poppy ไอ้ can go แบตแรก jungle ผม as ก็ well. เสียงดังไป Technically, จัด you เลย can't see these kinds of things, but most likely this is bot and tops match, which means we are going to have some bans eating into อันนี้ both จริงๆไม่ใช่ champion มุก pools at the same time potentially. And I gotta say, I wonder what they're gonna do about the Azir. มีบ้านใต้ดินคุณไม่เชื่อกันเหรอ Saw that it was pretty good, still managed to outplay it and deal with it largely fine. So they might not think it's worth the ban this time around. Yeah, they might think to อุ้ย themselves, ป๊อปปี้ look, it's fine as long as we have like, things to answer to. And I feel like the Kai'Sa was great. The Jace did its job in the laning phase, and then the Kai'Sa was able to assassinate him pretty much on the back of every single fight. So อ้าวคุณไม่เชื่อกันอีก just kind of targeting that. บ้านใต้ดินคุณไม่เชื่อกัน They believe that's going to be Junja on the Poppy in the jungle for PSG. They พี่หนิง don't เลิกบ่น believe ผัวได้ละ that the Renekton's going to be going into that ผัว match อยากใช้ชีวิตยังไงก็ themselves. ปล่อย So เขาบ้างเถอะ PSG หนิง maybe having a little bit of smoke and Okay, pa. mirrors here with a couple of the picks. Yeah, I wonder if the Sejuani ban was at all maybe an indication that actually they have their jungler picked already. True. Because otherwise you could maybe อยู่กับ leave คน the แคป Sejuani ไม่ใช่ up คน first แคป to pick that ใต้ดินมันใหญ่มาก R4. คือใต้ดินอะ Again, the Sheo ราคาจะถูกกว่าบนดิน Sorry, sir. แต่ว่าใต้ดินมันใหญ่มาก Two tanks gone and the Ivern plucked off the table. We've seen Shale, I think, play Rel a little bit this tournament, though he did not have the best performance on it. And Won't be able to get that either. Yeah. It's we're going down the rabbit hole. So, and the funny thing is, again, a couple of junglers still เป็น there. ห้องใช่ไหม But does Sheo play them? That's the big question. Yeah, the AD bruisers that are kind of they follow up to the tanks are still available. We've seen some buy, we've seen some แม่ง recent, เอ้ยคนดู we've seen different เชื่อ things. ใจยากอีก Wukong, ไม่เชื่อ yeah, กันแล้ว still พูดอะไร playing ไม่ that. เชื่อ So กันแล้ว there are options. We'll just have to see what Shale wants to go here now that his priority ones are at least pinched a little bit. Well, the last ban coming out from BDS was the บอส look เป็น long, ผู้ให so ญ่ they ขึ้ were นนะ trying to เกรงใจคน go for อื่ a น couple เป็ of น different ถ้าเป็น options. I เมื่อ do ก่อน like ไอ the ซีครอบค Casante รัว ban นั้น coming เจอบ out อส here สักร่วงหมด just to kind of make ถูกต้องครับ sure Adam doesn't have just a neutral lane. And Aja maybe feeling confident to go for something a little bit more aggressive. And I mean, honestly, Poppy Jax going into that top side, that is a scary 2v2. Even a 2v in a 3v2, I'd still kind of say maybe the Jax and the ไอ้ Poppy. นี่ดูเดอะหลอดแล้วหลอน Yeah, this is a interesting matchup here. We'll see actually if they're going to end up going to Talia jungle to flex in some AP here a little bit to get some more damage and setup. Talia Jace maybe? Could also just be nukes Talia. อ่ะ We've seen บ้าน a ใต้ lot ดิน of มันจะเป็นอย่างนี้ครับ Talia as well. Well, you เนี่ยบ้านใต้ called ดิน it. If this gets locked in, it is. มันจะเป็น Okay, แบบ so we're พื้น getting ที่ ourselves ยาวๆเลย the Talia jungle อยู่ for ใต้ดิน Shale and then the Syndra in mid lane. So อยู่ใต้ดิน I feel จาก like บ้านผม BDS เนี่ย would have really liked to been able to see what the mid lane picked before they tried to try and flex this one around, but it is unfortunately the way that the blue side goes. And now PSG, you full information of what they're trying to go for here in BDS. How do คุณ you เห็นไหม respond? I mean, มันมี Maple. หน้าต่างเนี่ย That is an เห็นไหม option, but that is very short range composition. Yeah, I was gonna say, เนี่ย like, มันอยู่ you're ข้างล่าง champions because you ain't sieging turrets. No, all right, we're doing it. PSG saw that last game. They agreed it was Bedge. Yeah. They want some wokage. They're slamming โอ้ this โหเกมนี้ all melee composition effectively. I mean, you do have โหฝั่งซ้าย Watch โคตรคอมโบอะ kills in 20 minutes again. แต่ไม่น่าไหวคนดู only died twice ฝั่งขวา in 20 minutes. Someone is not playing the game correctly with พี this จีชนะอีกแล้ว I mean, absolutely. I look แจ็ค like ชนะ the pure amount of kind of รีเน็ก mobility and just engage options. อา you คา have ริ for PSG. ชนะซินด้า You are looking for heavy เล่นข้างไม่ไหวครับ BDS on the other side, they're looking to try and just kind of set up around objectives. You've got บ้าน two เขาไม่ได้ control อสังหา mages ถูกแต่บ้าน effectively เราจ with น the เจสัน Talia เท and the เอาหมด Syndra, so ตรง you're ไหน looking to ใคร try ได้ and ของใคร kind of zone them off from any kind of big fight. And while it's still a more traditional composition, the game plan here for BDS is radically different. This is not โอ้คือว่าบ้าน scaling ไหน in จับ 3 มือข lanes, วาเป็นมันนก surviving. วินเร Let's ด see ร้อย if เปอร์ PSG เฮด we ช็อต can ล้าน win เปอ by ร์ doing nothing. Turns out they could not win by doing nothing in the previous game. So this time you have Renekton in the early game, you have Syndra, strong early game champion, as well as the Kalista. And they have completely flipped the script into early game. And even Talia is extremely เล่น fast ข้างไม่ไหวคุณดู around the map and trying to make things happen. And you have set up in all 3 lanes now to land. เล่นข้างไม่ไหวจริง So อา this คาริ is a โซโล่ very, very ซิน strong ด้า combat out of BDS. แจ็คชนะ We've seen รีเน็ก just yesterday the fact that they can แต่ actually turn อีก the กร games ณี and หนึ่ง actually คือ go early game compositions just รีเน็ก yesterday with the ได้ปั๊มแจ็ค Absolutely. And I ถ้ารี think เน็ก that ได้ this ปั๊ม is- แจ็ค Honestly, for me, I know it sounds like BDS ชนะครับ but in a best of ขึ้นอยู่กับต้นเกม 5
ถ้าต้นเกมเล่นดี BDS ชนะแต่ถ้าเล่นไม่ดีแพ้ละแค่นั้นเลยง่ายๆเลย easy เลยตอนนี้ฆ่ากันยับไหมไม่ยับ2 ทีมนี้เจอกันเล่นเซฟวัดเลดเกมThey basically lost across the board last time around despite วัดแค่ทาริยาตำแหน่งเดียว So this time around we'll have to see where they แกงได้ชนะแกงไม่ได้แพ้มันแกงได้ทั้งกลางทั้งบนทั้งล่างอ่ะ They might be staring down a quick 3-0 BCC ให้3เลนอ่ะทาริยาแต่ถ้าแกงไม่ได้แพ้เลยขอบคุณ20 บาทด้วยนะครับ PSG they're well aware of it but they're not going to be worried about that one whatsoever was always loved the Nautilus rush strats level 1 See now what he's able to do with it, but don't forget you can connect your League of Legends. โซโล่เลนแพ้2เลนนี่มันเล่นยากมากนะคุณดูเจอหน้าแตกไม่ไหว You know, emoting is a massive part of the LPL. And hello, Arcane is now lore. It is. Officially. It's all canon. Canon. That's why. คือคิดง่ายๆนะครับคือถ้าสมมุติว่า PSG ดับดีกว่าฝีมือมันดีกว่าอยู่แล้วมันได้เปรียบอยู่แล้วครับเมาส์บังอ๋อโอเคครับI understand why, but I like to think of it like the Legend of Zelda lore, where everything is canon, every single game is canon, and it's just like time. บอลวิเคราะห์มั่วไหมก็ถูกมาไม่รู้กี่เกมแล้ววันนี้ Yeah, Emily Rand always tweets about this Macross guy. He has a very similar perspective where it's all just retellings of things. Yeah, you know, and all the space stuff is real as well. The Star ถูกเวลานิดนึง Yeah, sure, why not? อุ้ยโหมีนักเลงมา Can you tell I'm prepping myself? ใครข้องโทรมาอย่านักเลงไม่รู้จักกัน The last game has conditioned us. Was it a little too much, a little too obvious? We might have been conditioned from the previous game to prepare lore topics. We came up with our podcast list for this game. Should it be slow? But this time around, it should not be. If we have a slow game here, drastically incorrect play of these compositions. Yeah, it's an objectively incorrect way of playing these compositions, but. I like the little bit of aggression we saw there from Aja on the top side, just kind of scouting out, making sure he knew where Shea was starting off with. บอสควบคุมดิ ward there as well, so they're going to have a pretty decent idea of where this lead is going to be going and how they're going to be able to. ไฟขับไทยแลนด์ Yeah, bot side should definitely be your มิตรภาพลูกผู้ชาย Like we said, they're set up everywhere, but the one that is most obviously จบเกมแล้วเป็นพี่น้อง Brownie and clearing down to him makes sense. GG does not want any part of that 3v3. แค่นั้นเอง He's going up to protect Jax on the top side potentially. And Jax into Renekton is pretty comfortable matchup. Like any Renekton matchup, if you play it poorly, the Renekton can punish you, but he does have a fair amount of matchups that, skill-wise, the other side should win. That's the thing as well. Was this Sheo maybe a little? เกมนี้ใคร PSG ครับ But I already love. You see it there on the bottom right. There is a little ward เฮ้ย there. BDS เข้ามาโอ้ยสูตรอีกแล้ว PSG, so they will know exactly what's going on. Should it be any kind of shenaniganery in that bot side, but I mean, good from Sheo to kind of say, right, where did the poppy start? We actually got no information on Junja at the start, so they get that for themselves. Yeah, they had one of their traditional BDS kind of aggressive level 1s thrown in there as trying to go for Demolish. Probably a little bit more damage. ใช่หรอเฮ้ยอาชีแตก Good job jumping on top, punishing him for trying to walk through the wave. And ทำ because อะไร they อ่ะ kind of show เลือดน้อยๆมาทำอะไรตรงเนี้ย knows there's absolutely no one to punish him for doing this though, so going แต่ว่าสูตรเนี้ยดีนะครับเวลาที่ตัดเวฟเสร็จใช่ป่ะแล้วกลับบ้านอะทามมิ่งแม่งโคตรดีคือมันจะได้กลับบ้านก่อนท็อปอีกฝ่ายแล้วก็เอาไอเทมมาตบมันเป็นเทคนิคแต่โคตรเสี่ยงคือถ้าสมมติว่าทาริยาแม่งอยู่ตรงนั้นอะตายเลย See, they want to kind of go for a little bit crazy. I love the movement speed that Junja's building in towards it as well. He's got the phase rush and he's got the blue smite. So once he's getting that fully upgraded, มันไม่ใช่การพ็อกซี่นะ pretty damn quickly. อุ้ยเมเปิล nice อุ้ย E by Maple landing that. มันคือการแบบมันเป็นเทคนิคใหม่ที่เขาเล่นกันในโซโล่อะแล้วเอามาใช้ในแข่งยากนิดนึงมันทำให้ได้เปรียบในเลนมากขึ้น If you have the E up for nuke, you are going to be just comfy pushing the เนี่ยเห็นปะได้กลับบ้านก่อนแต่ว่าอดัมไม่ได้กลับเนี่ยแล้วทีเนี้ยพออดัมกลับใช่ปะมันจะถูกฟีดเลนพอฟีดเลนเสร็จปุ๊บจะเสียคีปประมาณ 3-4 ตัวแค่นั้นก็ได้กดอยู่ก็จะเลเวล 6 ก่อนอะไรเงี้ยมีสูตรเกมนี้จุนเจียหน้าที่คือต้องซ้อนอย่างเดียวครับอย่าให้ทาริยาได้เล่นทาริยาไม่ได้แก๊งแพ้ละ
He's a little bit of a taxi there. Flash โอ้ away โห with Crowny. ตาดิยาได้แกงว่า Finally gets the Ren coming in. Wacko getting a fair bit of damage put in ไม่ the ทำไม game ป๊อป as ปี้ the มันถึง stones สู้ are อะ shoved into the back of his head. Oh, เอ้า glanced สวย over the lollipop, but actually brings him to his เอ้าคืน doom. Did not want to take that hook, a 1-for-1. Had the mechanics, but maybe not the right call. They're giving the kill back after what was a very nice setup. Labrov is actually so good at interrupting other people's move lock, especially against แต่เลนบน Rel. He did it อดัม all สู้ไม่ได้วะ yesterday on the Alistar pick, and this โอ้โห time อดัม around สู้ไม่ได้ว่ะ playing คนดู Q to buffer the chain CC, kept him alive and allowed จ them บ to ละ win that initial อ trade, ดัม but สู้ไม่ได้ then จบละ got a little too aggressive BDS afterwards. Yeah, just unfortunately He was feeling himself. Yeah, just a little too much kind of like, yeah, we did it, gonna amp it himself up, but it is important to note that both AD carries picked up those kills, and again, just really good read there from BDS, and a great ward, as we mentioned earlier, to spot out Junja on that path bot side. Yeah, I liked the play out of BDS, and it is unfortunate because if you can get the 1-kill advantage, you start snowballing this Kalista. This does keep Wacko คือ relevant. ป๊อปปี้ต้องเดินซ้อนทาริยาอย่างเดียว หน้าที่ 3-2 situation forced Junji to hover under turret. DY ชิ้นเดียว There was a lot more that could come positively if they did not trade that 1-kill back. Sheo, you are level 4. He doesn't have a flick back either. This is where the problem will come in, a flash away. I mean, honestly, if Aja flashes in on top of that, he probably gets the kill. No one was coming to save him. No, he could definitely get the kill, just a question of if you get out afterwards. Instead, just happy to take the flash and keep his to play aggressively during lane phase. It's one of those things Flash. Oh. Yeah, they're going to look for something there. บอสไทยอะไร Very spooked out. Mark knows what's coming in next. They're going to get a cleanse out of Crowny. เอาโดดไม่ได้ไคต้า Don't even need it. Wacko picks up a second kill, and PSG, they're picking up the pace. Yeah, both teams knowing that this Hi, is PSG not ครับ a normal slow scaling game plan here, and putting a lot of pressure down on the side of BDS. PSG find ซ้อนสวยป่ะ jungle, จุน and เจีย then while he's worrying about what's going on the top side of the map. ไม่ใช่ซ้อนแก๊งสวย Path to get behind the bot lane there and set up a nice kill onto Crowny, who had no sums. That แต่เลนบนน่ะ over ได้ to DY จบละ take. We'll see if they really want to contest this one, but going to be too slow on the map. Maybe just trying to land a Q over the wall. Yeah, I was going to say Maple's already อ้าว moving ตาย down, ด้วย so there's not เรียบ really ร้อย much you can do about that. They're going to be able to get the flick back. Nicely done, but Sheo ไหล has no flash. He's nowhere to จบแล้วครับเก go. ม And that's going to be an easy kill to Maple. Sheo. Oh boy. That's just not where you need to be. You just need to see that they're taking it and walk away. Yeah, what do you like? You're hoping for a 1 in a million. Somehow he doesn't smite correctly. เลนข้างแพ้ He สอง gets เล the น Q over the wall, and the risk versus reward ทาริยา payoff for that เวลตามป๊อปปี้ gives a free one over to Maple, who you already Bot have the ma bot bang, lane okay. moving a little bit. You got 2 kills on the Kaisa. You got Wacko going. Here's this play again. Nice แก๊งสวยนะช็อต instinct นี้นะ cleanse, but just too much CC ไม่มี available flash with the Rel และโดด and ไม่ได้ the Poppy. ต้องเดินหนีอย่างเดียว Means easy kill there. Wacko grabbing that one back. So he's fed. Now you got your mid lane going pretty well as well, since ท็อปฟอร์มเลยวันนี้ hovering around and ก็บอกแล้วว่ามันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่มันเล่นเป็นน่ะ the top side of the map. Aja's ดาผมไม่มีพลาด fed indirectly there. Yeah, like straight up, that just comes down to small little plays we saw earlier. It's Aja getting the push in top, which leads to an invade, which leads to a flash being burned, which then leads to a kill. It's just all these small little moments, all these dominoes, and you can see another one falling down, a second nuke, in a lot of trouble. The อุ้ยเกือบ flash. ได้ Nicely done there by Nuke. If he waits even a ไม่ split คุ้มนะ second longer there, he's almost มาเสีย certainly แฟลชให้ dead. ทำไมวะ Yeah, I wonder if Aja could have just flashed at him and then had the Q for the follow-up. Not going to be able to work there, unfortunately, but still ไม่คุ้มนะ transferring that pressure จ around ริง the ๆอยู่ map เลน will give เก็บ Adam แฟลช some breathing room. ฆ่ารีเดสดีก Grab ว่า some turret plates and some gold, but this is kind of the Adam treatment that you usually see. He's usually the one getting the push, moving into the enemy jungler, แต่ going to the แต่ mid อา lane. ชี And คนนี้มัน here โห it's ดขึ้น Aja เยอะ doing แบบ it. มหาศาลเลยคนดู Getting advantages for both ผม his bot side ผมนั่งดูตอนนั้นนะ This is the thing. I แม่ง think ไม่ for เก่งเท่านี้นะ Aja, I feel like this is a great moment for him as a player because ดูบุ๊บเป็นการ I feel เทรด like ผ it's มก็ not, รู้ละ kind of an understatement that a lot of us coming into this were saying Adam's probably the best top laner in the play-ins. Like a lot of people are kind of saying this guy is going to be able to smash people in lane, and he was. But Aja has stepped up magnificently so far this tournament, really showing his champion diversity, being able to make the right plays, the roams, his gameplay knowledge. เงินตามเพราะโดนเจาะเพจด้านบนนะอาชีเดินมั่วเกิน Yeah, absolutely เล่นดี neutralizing. แต่เดิน Not เดิน just วึด neutralizing, getting the better of Adam so far in this series, like you said, and even on his own team. Regardless of the rest of the field, you hear more about Wacko BDS being เงินดี absolutely อยู่นะ crazy. Him and Woody having a really good synergy between the two of them. And Maple, the veteran, the leader, the shot caller, so much 110 experience. games. Yeah, whoa! And then meanwhile, here's Aja quietly kind of helping win the whole series for them right now. เกมนี้ให้ใคร I mean, like I think it was Ender PSG mentioned it. ครับ I think it was like day ผม 3 ชอบ or something like that. Maybe มั day น 2. ตรงที่เนี่ย
You still don't have a flash, and you were hit by an E. So now you're going to get the weed coming in. Oh, the perfect execution does end up killing him off right there at the end. Nuke has no flash, and is he going to get stuck in there? There's going to be the shattering strike. BDS Woody says, I roamed up from bot, that's my kill. I mean, this is starting to snowball away right now. Yeah, Woody's seeing a lot of death around Nusai's. He wants one kill for himself. เกมนี้ BDS ดับแบบทุเรศเลยผมบอกให้ดับแบบทุเรศเลย It's feeling really good for PSG right now. The gold lead does not look nearly as bad as it feels watching. We're watching, waiting, seeing if they can go for something. There's the double hex flash. Nobody ever expects the double hex flash. You cannot slice and dice away. Woody once more, and Woody will get everything he wants. Now the gold lead's going to balloon. Mid and top are going to see plates going for both the solo laners. Oh, Aja's probably saying, what the hell? That should be my kill. Does not get this one. Wako playing super respectfully during this time as well. Maple's going to transfer the pressure down the mid lane to make sure Wako can step forward and actually grab the CS. And like you said, in the meantime, he can't be too upset. He is getting these solo turret plates for himself, and again, just such good transferring 3-0 ทรงนี้ผมว่าไม่ 3-0 นะถ้าไอ้นี่มันดับดีๆอ่ะมันดับห่วยแตกมาก The bigger teams within the tournament. I don't want to beg them up too much, but it is มันเลือกตัวโดดมา the LPL 3 ตัว 3 ตัว They just kind of make play after play after play, and there's just nothing you can do. You suffocate them out as Maple gets another kill, and desperation in the bot side. They have to throw in the Nautilus ult just to make sure Labrov didn't die. Oh my God, PSG are running all over them, and Maple saying, I'm not just the old man, I'm just not the shot caller, I got hands too. He's playing Akali, making plays happen. BDS มีหวังนะไม่มีครับไม่มีเลนข้างแพ้2เลนทีมไฟก็แพ้ไม่มีเลย They had all early game kind of focus out of BDS, and they are just getting ran over here. I mean, just again, moment to moment to moment. It's not only just this one kill on the Sheo. Nuke's now overextended, and then the rest of the team are coming into backup. Yeah, and it's just, again, when plays flow together because you have pressure, it's absolutely disgusting. The fact that, okay, we catch the jungler out, we kill the mid laner, and then you just keep going topside because, again, Aja has the push, so you can make these kind of shortcut plays, which should not work, where you're flashing through turrets to kill the Renekton, and it still works out for your side because you just are winning all over. Love the idea of, like, you know, double hex flash. It's just like, what? No way. เกมนี้มีใครไป BDS ไหมครับ Look, Nuke. ขอสอบถาม You can't walk forward like that. You don't have flash, and this is kind of the biggest weakness we've seen of kind of the mages coming back into the mid lane is that when they don't have themselves any kind of. Oh, I was gonna say I don't know if Aja is the one being caught out right now. We are gonna see the Fate's call come in. Keeper's verdict doesn't really do anything. They missed Fate's call as well as Labrov taking a little bit of a trade back here. Finally, they will get themselves a bit of damage on the Junja. They'll drop down the Rift Herald top side as well. But what can PSG do around this? Because all 5 members of BDS went top lane. Yeah, they will at least probably be able to finish หยิบ off ซินด้ามาแบบนี้แต่จริงๆซินด้ามันพลิกดีครับแค่เมเปิลมันมีตัวเคาน์เตอร์คือถ้าคนไม่มีตัวเคาน์เตอร์เนี่ยยากนะซินด้าที่จะแก้โอ้โหดูโดนทุบ Crowny now looking for a little bit more. Once they get those Rens in, the cleanse was not really going to do anything, and now Crowny. วันนี้มาแม่นมันแม่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ามันทีมมันกาก Not having a good time. No, tough game, but at the end of the day, not the worst thing in the world for BDS. They were able to get some kills, grab a turret plate or a turret back for themselves. Cheeky idea here for PSG, and I like how they are constantly looking for plays, and this is able to bang a lot of TPs. We start backing off. อย่าแอคเยอะโผล่ขวดน้ำแดงให้ได้ก่อนได้ครับ The Renekton or just focus down Crowny so that these Nautilus can't get re-thrown in onto Junjia. They can maybe disengage that situation. Still only giving 1 kill back is not the end of the world. The turret blade drops, and then here, just like the punish coming in, split focus. Maybe they could have got either one. Sheo getting some damage onto Aja, did not even have his E available, so you can see how dangerous it is for Sheo in this game. Anyone can jump on him and kill him. I mean, just like that, a flash forward and a bonk on the head. Imagine if he had a real weapon, and now Aja, he's going to try and jump over. เกมยังไม่จบมั่นใจจังเอ้า Junja going to take away the second dragon of the game for PSG, but เกมมันยังไม่จบหรอ it's getting all over the place right now. It's starting to get scrappy. Even Woody's taking away. เลือกเลนแพ้ทุกเลนอ่ะ It's getting a little loosey-goosey here for PSG. They're feeling themselves. They have a big lead. They're getting their second dragon into the game. There's a lot of turrets still available for them to grab as well. Starting to work down this bot side one here. ใจเย็นบอสฟันจะแตก Hold on to it. Might be able to defend since Junjia is busy on the dragon, but we'll see how much work can get done because already with the lethality build, Wacko hurts. Yeah, Wacko hurts a lot. There's the MasterCard lane economy snapshot. I mean, it's kind of to me to you, but the people who are getting the gold, the people who win, Labrov
Does throw out. Oh, the hook! Does put him in a little bit of danger, but he had Sheo on the backside of this one here. And I think the big thing for me is that you have a Poppy who's now a level ahead of Talia. That should never happen. There should never be a Poppy 20 CS ahead of a Talia in the jungle. That's when you blame your laners. Yeah. Something went wrong. Definitely wasn't me. I don't know how this happened. You can see คือประเด็นผมก็เปิดได้แหละแต่ว่าวันนี้ผมไม่มีแรงมันมือสั่นๆอ่ะ Absolutely. Now we can see a big fight over this Red Buff right now. The Rambo Max realizing he is the center of attention right now. While that was all happening, you put 5 members to defend the Red เอา Buff. มีดแกะสลักเหรอ It is one of these situations มีสลักจริงด้วย even number fight for BDS. So you have to bring extra members. ใช้ผ้า The enemy team respects the fact you have done that and just backs off. You have Aja alone on the top side, and like you already called out, Wako on the bot side grabbing that turret. And the goal continues to grow just หิว from น้ำละไม่ไหว pressure. Rambo back secret agent, but I mean, yeah, they're 3 levels down. Aja, honestly, like it just feels like if he just keeps himself and kind of away from the Jax, he survives. Yeah, I also think he could have just ran up. Yeah. I don't know. I guess Nautilus was behind him, technically cutting him off, but I think it's easier to run through a Nautilus than a Kalista at that point in time. Either way, he punished Sheo, taught him a lesson, said, "Don't throw rocks at me. I will murder you." I feel like it's a very clear threat. He escalated It's like a little kid just throws a rock at you. It's like, do that again and you will die. It's just like, whoa. Now Adam, I mean, he's got no magic resistance here. If Maple wants to take this fight, he bloody well can. Adam getting some 5-point strikes to the face. Does miss out on that one. The perfect execution. อุ้ยAdamมันแฟด Good flash from Adam. เอาได้แล้วคุณดู But again, you're losing the dominance, you're losing the flash. ง่ายแค่นี้เองเหรอ Getting this first pick on the Renekton, it's just not equaling the kind of advantage he needs. Now, Junja gonna have the steadfast presence to keep him safe and alive, but I mean, they're just permanently in BDS's jungle. BDS need to get out. Yeah, this is such a painful game. It feels like for BDS, I will say, for how dominant this 16 minutes has felt. น้ำแดงโซดา The gold lead is not totally insurmountable, and we have seen teams นี่เหรอสังคม L แต่ละคนนี่แหละครับสังคม L And so I do think PSG don't want to get too far ahead of themselves. Remember, you still have to play this game out ผม cleanly. ต้องเจออะไรอย่างเงี้ย Dragon fight where you hop into this enemy team and you miss everything. เอ้าจบช็อตจบเกมคนดูทาริยาโนแฟด Just goes immediately into stasis, but it's only to delay the inevitable. ไหล Makes himself up a ดาบอะไรมาดูผมบอกแล้วดาบห่วย This is just starting to snowball. Like you said, it's not insurmountable, but it's definitely not ดาบ easy. โคตรกาก เลือกมาได้ไงวะ แพ้2 เลน Watching the LCS, he was a good player, but this is a way better performance out of him. Back in his comfort zone here on the world stage. Just doing so much right now. The carry's got the gold. They've got the towers to kind of bid them up. 3,000, 3,500. It's an Infernal Soul coming up in the next minute and a half to put them on soul points. It's just all slowing down, kind of moving forward. And the thing is BDS, like you said earlier about their composition, this isn't a sit back, hope you can get the late game. Your late game doesn't really come on this composition. Yes, it will be good, but it will be just as good on PSG's side. Yeah, absolutely. There's no one who's ever going to be able to 1v1 Aja from here on out. You'll have a permanent split push threat unless something เพราะบอสนั่นแหละยุคริเริ่มทำให้สังคมเป็นแบบนี้ พวกคุณกันนะคนเข้ามาดูใหม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ผมก็เข้าใจผมเจอทุกวันชีวิตมันอยู่ยากมากสังคมมันโหดร้ายมีแต่คนใจร้าย storied players in the entirety of League Esports return. Thanks. ผมว่าเขาบนหัวไม่ใช่คอนเทนต์แล้วแหละนี่มันตัวตนจริงๆของพี่ ตัวตนจริงๆของพี่เฮ้ยไอ้เมเปิลทำอะไรอะ He won't get the kill and he'll get out as well. Maple is just trying to style on them. One of the most experienced mid laners in the world. Really showing that he's not lost his touch. No, not at all. He's got some movement there, using the E left in the shroud to go for the assassination under the turret, but having to escape plan left over to burn his flash despite how aggressively he was going in there. PSG I think it's amazing to see him back here. I mean, he had his stint in NA. It was really cool to have him there. Did not have the synergy with the team, as well as maybe to show his highlights. And it's cool now to see him return and not seem to miss a step at all. Immediately start dominating in this playing stage and looking pretty good. ทายถูกวันเดียวทำเข้ม That's the big thing. Like, I've been thinking of ก็ไม่ได้อยากแอคเยอะหรอก going over to the Swiss stage. แต่ว่ามันแม่น Biggest names, pretty much from every region. You've got Caps, arguably the most known mid laner from LEC. Faker, no introduction needed. ให้ทำยังไงมันแม่นน่ะ Who's always been just always around. Like, and then you can add Maple to this mix. We are just สังคมตามคนสตรีมที่เขาด่ามันว่าควายเพราะมันพาให้เรียกควายแต่มันก็ควายจริงๆแหละ เรียบร้อยเฮ้ยปาดก่อนตายสวย
to keep himself alive. Very good. Now New goes golden, but Buddy. almost die. A second later, a TP out by Adam. That should tell you everything about this game. Adam TP'd away Maple, and got Maple stopped story. by the Poppy as well. They're all on the wrong side of the map. BDS are getting hunted down. คุณไหวกับ Maple Story ไหมล่ะ Another clean fight, no deaths handed back over 13-3. Adam is alive. He has no clear way out, but I think at this point PSG has decided that the Dragon บอสข่มคนเชียร์ BDS เหรอ Wacko has decided ไม่ได้ข่ม the Dragon is worth more than Adam's life. He will finally get it, and now see Adam just being delayed. Oh no. Keep your little pet crocodile alive. They're just gonna let him go as well. So, you know what? They don't even care. It's like, why me? It's just like, you can go because you're the message you send back to the group. And tell them 4 what มั you ง saw. กร But I mean, look at this. What an incredible start. จังหวะนี้แฟงสวยนะครับแฟง2ด้านหลังคาริต้ายังไงก็เล่นไม่ได้ Crowny almost made it back. คือต่อให้เป็นใครก็เล่นไม่ได้ช็อตเนี้ยคาริต้ามันโดนล้วงอย่างเงี้ยไม่ไหวเว้ย But just too fed, able to finish him off. And on the flip side of the fight, it was a decimated front line, like you said, with LeBron. แต่เกมมันขาดด้วยล่ะ Trying to get out of there, almost did it. รอซ้ำอยู่นะครับกับไทยก็ระวังดีๆโอ้โหแฟน BDS And he's still not going อันนี้แฟน BDS หรือเปล่า He's got the rest of his team coming in. The 5-point strikes are เริ่มถึงแล้วไอ้บอสเกมไม่ต้อง1-1ก็ได้ I don't think he can take on them ต่อยตัวกันปะ much, you know, just like ต่อย just ตัวกัน really ป่ะ near like that just yet. 1v3 is a bit of an overstep potentially there, though, with his Shroud able to stay alive and keep pressure up. And, you know, game continues to march forward. The gold lead now, 6,000, 3 dragons in their back. ถ้าอาคาริปาด BDS อย่างเงี้ย Sooner or later, that will probably be going in their way as well. And I mentioned it back in Champ Select that if this Callista doesn't work, you are คุณเห็นไหมล่ะ BDS โดนอาคาริ serious problem here for BDS because that was kind of your ace in the hole. When the Zaya's not available, you can go towards this. It looked exceptional the other day, but now it เจอ didn't. You know, เจอ 2, ปาด 3, ไป 1. อะ He's still fine. He's not. Crowny's not the reason that you know BDS are losing this game by any stretch of the imagination, but it doesn't feel like it's ถูกต้องครับเรียก anything เฮียได้นะเฮีย exceptional. เฮีย And บอส again, have to เฮีย praise บอสได้นะครับ PSG's prep. They've ดู come รวย in ดิ so well prepared. They've known how to counter for absolutely everything. I mean, like, you think of the Callista being picked up here, and PSG picked Jax and Poppy. What are you supposed to do as the Callista? No, absolutely. I'm not quite sure. It does feel like we said in draft a little bit of a checkmate, knowing what BDS's pool is now, having seen multiple series that they've had to play through, and then having the answers. I mean, as much as you can say, oh, they're predictable, we know what they're going to do. People had said that about BDS when Golden Guardians was playing against them. Yep. Turned out they did not have the answers available, and here you can see PSG knowing what BDS wants to do, having champions that they can bust out in style on. The Maple Akali showing that he can answer the skill matches when needed. When needed, and I mean, like you said, they're just in a hole where they have to send multiple members every single แบบนี้ time. เรียกโค้ช Didn't ได้ even ไหม realize we still had a Rift Herald. ผมว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่โค้ชป่ะ To be perfectly honest. นักไอ้นักแข่งอาจจะเลือกกันเองป่ะ Taken, but Maple back up to full health in this top โค้ชไม่มีทางเลือกอย่างนี้หรอกครับ Mamacon alongside that. ผมว่านักแข่งมันน่าจะแบบโพ่งขึ้นมา Go straight for this. They will get ลี spotted เน็ก at ทา the ริยา beginning. ซิดานทาริยาคอมโบ Make it through blue buff, but it is an open path with เลือกมา the Infernal map. เลนแตก 2 คน A little bit more options available to them. Adam gonna be not bumped away just yet. เอามีบวกแฟงหลัง For the moment, they are โอ้โห trying to อาคาริ deceive แฟงหลัง on the Sheo, and if Sheo โอ้ goes โห down, you อา don't คาริ have เรีย any กโคตรดี contest whatsoever. He gets ignited. No look, ignite from Wardy, and now he can really pick the target. Crowny is not allowed to play the game. PSG have not only killed BDS, they're burying them as we speak. They're giving a memorial as they stand over the bodies of BDS, finding all those kills. Maple again baiting in the entirety, having the stopwatch ทำ available ไม to ป๊อปปี้ corral ถึง them ยัง all เล่นเวอร์ together, ไหวครับ giving the chase down. ป๊อปปี้เป็นเก่งมานานแล้วนะ Such a clean play here as once again มัน they ฟาร์ม just ก็ไว seem to be นะครับ the ทีม cleanest ไฟโคตร engaged. เก่ง Junji misses his ultimate. He's getting stunned up. แต่คนไม่ค่อยเล่นกับมันเล่นยาก Messing around with the Renekton. Maple's 1v3 eats the เมเปิลคนนี้เทียบเฟกเกอร์ได้อยู่ไหม Able เฟกเกอ to ร์เก่งกว่า have the stopwatch available, and then the chase down. แต่คนนี้ก็บางตัวครับ บางตัวเขาเล่นแบบโหดจัดเลยอะเมเปิลอะ บอสบอกคนดูไปสิว่าเอาตังโดเน็ตคนดูแอบแหนไปยิงเด็กอ่ะ Can't say the rest of it. ไม่มีหรอกครับ but you know. อะไรแบบนั้นนะครับ 0-1 and 0 isn't terrible, but I know. Look, we're trying to find some kind of fun moment in this because, I mean, you know, the Red Bull Baron power play coming out here for PSG, they're just smashing. There's no other way to put it. This is domination right now. This is PCS #1 saying, look, there is no more, oh, LEC 4th would destroy us. Not even a hope. No, this is going into game 3. แจ็คแพ้ตัวอะไร Nothing working in either คำถามดีนะ game. Fall back into. Maybe you go, let's go scaling again because game 1 wasn't this dominant at least, but BDS เท่าที่ผมคิดนะ in trouble here. แจ็ค
more. Why not? It just feels so bad. แจ็คมันแพ้อะไรวะ I don't even really know what to say at this point, and for BDS fans, แจ็คแพ้อะไรวะคนดู European fans, I'm sorry that you had to wake up to this. แจ็คมันแพ้อะไรวะ This is brutal, Mark. I know we're independent observers right now. มันฟาร์มฟรีมันก็ตบ but this is not fun. No, I'm not enjoying this. I'll tell you that. เฮ้ย I mean, ยิน it ดี is ต้อน cool รับ to นะครับ see คุณโปรเฟส PSG เซอร์ starting. I'm not saying I'm not, ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกครับ but just the lack of competition in this game and the slow pace from game เคซันเต้ไม่ใช่เคซันเต้ฟาร์ม แจ็คฟาร์มฟรี to watch this right now and just wanting something more after BDS had Rumble good days Rumble back to back in their best of threes leading into this one. Yeah, and look, for BDS, Rumble this ใช่ game is pretty much all but done unless อยู่เฉ something ยๆโดนเผา crazy is- เข้ามา you know, โดน which เผา in fairness, it has happened before. I have seen it happen, but they're looking towards game 3. And obviously, we've talked about it a couple of times. Their draft hasn't really gone into anything. I think we've mentioned it a couple of times. How Sheo's champion pool, Crowny's champion โอ้โห pool. That it ต้องมันเป็นแบบพี่ just มัน feels ดี like จะตาย these น้อง small little things are what are really limiting BDS from having some kind of foothold in this series, and they're going to have to throw something out. I mean, do you just bring out the Olaf? I know we were talking about the God's Beam, but you need something. You need a lane to play ไอ้ around. นี่สร้างเรื่อง Yeah, and the first pick connecting has been something they've ไม่มี done นะครับ throughout this plains, and it looked okay. But คือ here, ผมทำงาน like you ใช่ปะ said, ตั้งแต่ Sheo บ่าย push off the tanks. This has not ตั้งแต่ looked เที่ยงครึ่ง like อ่ะ it. คือผม The ทำงานเที่ยง plus ครึ่ง level yesterday also falling apart. So, I 7 mean, ชั่วโม you're ง gearing up now for a พอเสร็จปุ๊บ long, hard-fought ผมรีบดิ่งมาที่บ้านเลยเพราะว่าคิดถึงคนดูอ่ะ คุณก็คิดเอา to dig yourself out of after a shellacking ผมคิดถึงคนดูอ่ะ Not only that, but you've after played three best of threes basically back to back to back. Yeah. This is a long thing. This is ผม the รีบ thing. ขับรถกลับ Everyone's บ้าน talking เลย about how amazing lower bracket runs are and how awesome they are. There's a reason why they're amazing because the ขอบคุณ actual 40 บาทนะครับ mental สมแล้วไปร่ำเรียน fortitude and TSM physical มา kind of endurance that you need to go ขอบคุณครับ through ผม to do that many games on a highest stage is exhausting. I'm exhausted thinking about it. Yeah, you end your day, you immediately go into a pick BAM meeting for the next one. You have to VOD review yeah, things that you VOD haven't review. seen. Yeah, like you said, probably do a round of scrims if anyone's up for it. You know, it can be exhausting when you have to play day after day after day. And BDS had a great run. ไอ้นี่ละครเนี่ย but พูดจริงก็ไม่เชื่อกัน up short this time ตั้งแต่ around. บ้านใต้ดิน Also, ละ the difficulty of losing early on in the double elim is you wonder about who your opponents would have been on the flip side of ไอ้ the หนูเห็น bracket กี่ที playing ก็เอา GAM, แต่ who เล่นเก did มไม่ look ก็ a ดู lot เกม better หั early ดช่วย today. เมีย So ทำงานบ้าน not บ้าง to สิ say that they necessarily would have ทำ won or ครับ anything, ทุก but วันนี้ก็ it's one of ทำ those times where you're always playing the what ifs in your head. Yeah, literally looking at the what ifs of the world. คุณไม่เชื่อบ้านใต้ดินกันจริงเหรอ What if บ้านผมมี PSG ใต้ดิน was สอง pro? ฝั่งเลย ซ้ายขวา What if PSG were to five-man the fountain? Yeah, What I if? mean, and give Crowny all the kills? I've seen it before, not on a professional stage. I've seen it on a professional stage. Oh no! The LPL's got 17 teams of widely varying quality, but it happens unfortunately when you start to dilute the pool. But Super Minions now and bot, you got doubles coming in. Crowny gonna be the one to deal with that. I mean, เบเกอรี่มีอะไรอร่อยบ้าง ยังไม่เคยกินเลยครับ you need something, anything. ทำตามสูตรอย่างเดียว From anyone on your team, honestly, it can happen. ไม่เคยชิม It will just delay the inevitable. Feels like because เขา you're dealing with เขามี doubles ก in ฎอะ every lane. ห้ามชิมครับแบบว่าหมายถึง แบบทิ้งต้องทิ้งอะห้ามแบบห้ามแบบว่าเอาของมากินเอง เรียบร้อยแล้วครับเกมนี้ ขาดเกิน ดาร์ฟโคตรห่วย แม่งเลือกมาได้ไงวะ Through the wall, the turret goes down. They do get the fates called down on top of Aja, but he is just ดาร์ฟอย่างนี้ก็แตก too damn tanky. Sheo ฝีมือมันโหดด้วย ไอ้บอสขอร้องเลิกเล่นละครหลอกแชทไร้เดียงสาที่มือสั่นไม่ใช่หนีน้ำแดงหรอกหรือเงินกลัวว่า They heard the complaints online, the slow game one, and they said, "We got you." มือสั่น Immediately deliver ไม่ได้อยู่ a น้ำแดง smackdown onto BDS, running over เนี่ยคน them ดู that ก็ game. ชอบพาหลุดกำลังวิเคราะห์ขึมๆเนี่ย Couldn't quite get there. 3 and 19. ถูกทุกเกมเนี่ย Close to nice, not there. Not quite. ถูกทุกเกม Not quite, but I mean, we've said it all. We had so much time at the end of that ระหว่าง game. เงิ We น got to 10 ล้านกับ just ชีวิต hype คน up ดู10 คนที่ PSG เลือกอะไรครับ and พี่ละชื่อคนดูอยู่แล้วครับ unfortunately condemn BDS. I'm sure there's a lot of people online saying we were super negative, but I mean they need something exceptional to come back into this series. They really do. I'm watching these player camps like a hawk, trying to see the emotional state for these two teams. ไอ้บอสคนสแปมแชทอ่านแชทบ้างเอ้า They have a job still to do. ก็มัวแต่โม้อยู่ A lot of these guys, I'm sure Maple has all of them. ไม่ชิมแล้วเอาไปขายได้ไง มันเป็น PSG as an organization เหมือน extremely successful. They dominate usually เรียกว่าอะไร domestically. อะ And then the question is how ก็มันเป็นแบบที่เขาให้มา แบบว่าเป็นสูตรที่เขาให้มา
They're not happy just with this ผมว่า right now. They BDS มันมี really ดี want แค่ to เก finish ม this แร one ก off. หลังเกมแรก The มันหลุ bounce ดตลอ back ดเลย has พี่ been ว่าไหม vicious. So we're going to send it over to Ender, ผมว่า Goldberg, มัน and Raz. มันขึ้นอยู่กับอดัมเยอะเกินนะ Is ไอ he ทีม awake? เนี้ย He better be, wide because awake. I'm BDS are สำหรับผม really bad, BDS so go for ขึ้นอยู่กับอดัมล้วนๆถ้าเจอทีมโหด I mean, not pulling any punches. He really isn't. He really isn't. Look, it's เก่ง tough. ขนาดนี้ไม่ That ไป was แข่ง an เอง absolute calamity Yeah. from BDS. ทีม From ไม่ไหว the draft and trying to play around this like Kalista lane on the bot side with the mages coming in jungle and mid to then just getting ใครตามพี่วิเคราะห์แบบนี้ก็หวาน time เจี๊ยบ and time again. They just got rolled over. น้องๆพี่ขออย่างเดียวพี่ขอศรัทธาคืนเฮ้ยเพลงใช่เพลง Why are we first picking Renekton? If only to Yeah. play Renekton, you already have to ban the Rumble because you know you're going to lose on it. You have to ban the Kennen. พี่ขอศรัทธาคืนน้อง You go into the second ban phase, you ban more top laners, and they play Jax anyway, and you still lose on it. What was the idea of this? What was the idea of this entire draft? I don't know. Okay, thank you. Go ahead. There it is. Well, you got your answer. Yeah, we had this conversation actually a few days ago in the tournament, just like Renekton priority in general. I'm not a fan of Renekton priority. The only time in which I was okay with it was in the case of Robo ถ้า because เกม3ดับห่วยอีกก็ PSG and was going towards something like มองไม่ยากเลย Malphite into มัน Kennen, ฝีมือ Malphite มันต่างด้วยครับ So this พอ was ฝีมือ fun. ต่างดับแพ้อีก I think ก็ไหลเลย I expected the Kennen ban. I wanted the Kennen ban. I didn't think that they would go towards this priority. ถูกทุกคู่ Like, J4 was an option. Like you could hold picks a little bit more. วัน But นี้ it พี่ seems ถูก like ทุกคู่ they, are just 3-0 ไหมต้องรอดูดับ worried about เดี๋ยวบอก Ender, ดับ and there's a reason for it. It looks almost like instead of playing full late game, they're like, let's คือ play PSG full อ่ะ early game, but แค่ then เริ่ม also เกมมามันก็ you matched them มีแต้มต่ออยู่แล้วถูกปะ over, and it started แบบ from เก่งกว่า 1-1 interrupting Shio's jungle clear, แล้วทีเนี้ย and after that, พอ moving ดับ around แพ้ the อีก map, มันก็คูณ forcing เข้าไปอีก flashes แค่นั้นเอง from both Shio and Nuke that were converted on later. Yeah, the game's just become so much easier. รอทีมสูสีก่อนบอสนี่มันคนละชั้น Tracking going, and then it's just getting in there once ได้ again ครับ with priority. He's already been back, got a Sheen. Shio can't play against that. That's once again the priority. What does he do with this priority now? He takes a page out of the Adam book, moves top lane priority into mid lane instead. Now เคยมี Nuke ศรัท does ธา not ด้วยเหรอ have ครับ flash either. Yeah, Me it too. was brutal. And I mean, even just going back into the first clear for the Talia, not only were you pushed off your buff and you were now one camp behind from the Poppy, you didn't actually get an idea where the Poppy even started because both side lanes were starting in lane. So then go into an invade, oh, everything is gone. So at that point, Talia's already ศรัทธาอะไรบอสเคยมีแบบนั้นด้วยเหรอ It's really rough to see that happen. And then, of course, you already mentioned you got the rest after. Yeah, a mage jungler being down on tempo is not อ่าน what เกมไม่เคย you พลาด want to see. ไม่ And ต้อง on ห่วง top of that, you don't want to see your jungle and mid laner getting punished for not having flash. So in ขอ the เลข 5 ตัวนี้ minutes วิเคราะห์เข้มๆได้ครับ getting those flashes, Shio and Nuke both die twice. Here, Shio is like standing over the Dragon Ball trying to steal it away, and Maple with great pathing through the Fog 4 just pounces. Yeah, it just becomes a bit. BDS จะชนะก็ต่อเมื่อป่าเลือกเมาไข่ I think this one can หรือ be a bit เซจู excusable as it's just ผมบอกแค่นี้แหละ But เลือกตัวอื่นแตก where that Drake should really not be contested และเลนบน whatsoever. Nuke stacking ต้องเล่น stepping up พวก here, รีเน็ก trying to save his jungler when he doesn't have Dahlias flash either. Jack Shouldn't be contested either. Nuke ถึง will จะ step ชนะ out ได้ lane again later, which is right here. ในล่างมันไม่เกี่ยวแล้ว Flash, and he has no มัน business อยู่ที่ being แมตช์อัพ this เลนบน far กับ in the lane. ป่า The กลาง timing right now throughout this game คู่นี้นะครับ has been really unfortunate for PSG side. There was one time where I think it was the first Rift Herald that was coming up. There was ไม่แต่ว่าไอ้ Maple ไอ้นั่นมันแบนฉลาดด้วยทารอนน่ะ Of course, Akali recognized it. เดี๋ยวคน Gotta ดู get นะ word on that. ดูมันแบน Was able to not only get คุณ the ดู word มัน on แบน them, มันแบนฉลาด he and Fog catch Say in there. I was memeing a bit เป็น with ไงวะ Matic. Messi stuff. อ๋อย้อนไปสกายเลย Do PSG being a test? I like trying to break two base. It's มันแบนฉลาดด้วยครับ มันไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยเพลงมาไงโอเค ไม่น่าเป็นไร คุณดูมันแบน PSG แบนเมาไข่กับเซจู เป็นตัวที่ไอ้นั่นเล่นโคตรเก่ง และไอ้นั่นอ่ะ มันพลาดครับ มันพลาดที่หยิบคาลิสต้ามา มันโดนบีบ เพราะว่าโดนแบนสายย่า คือเขาบีบเมาไข่บีบสายย่าออก แล้วก็บีบโอริ แต่จริงโอริไม่ได้เกี่ยวอะไรบ้าง อย่าเป็นพระเอกลิกเหลือกคนดูไม่เลือกเงินอยากให้เขาอยู่บนหัวมันหรืออยู่บนหัวตัวเองแชท เฮ้ยอย่าเป็นพระเอกลิเก เลือกคนดูไม่เลือกเงิน อะไรวะเนี่ย สรุปหมายความว่าไงวะ ผมว่า PSG แบนโคตรดีต้องห้ามหยิบไม่ซับก็ AD ครับ ต้องหยิบป่ามาตัวหนึ่ง ต้องหยิบเซจูมา ไม่ก็ไอเวนแต่ส่วนใหญ่แล้ว BDS อะเวลาที่เลือกไอเวนจะเล่นคู่กับพวกซาย่า เพราะว่าไอคนเนี้ยเล่นเอสเรียลไม่ชัวร์เอสเรียลเขาวินเลดแบบ
ครึ่งอ่ะเขาเล่นซาย่าเก่งแต่โดนแบนผมว่าทาง PSG แบนดับได้เก่งกว่านะ BDS แบนลัมเบิลเคนเดนนีโก้แบนเพื่ออะไรฮะเนี่ยไอสองตัวนี้แบนเพื่ออะไรไม่ดีเลยฮะไม่ต้องแบนถ้าจะแบนต้องไปแบนพวกไอไคซาออกแล้วมันจะเหลือแบบว่าตัว AD ติงตองมาตีกันแล้วต้องรีบหยิบป่าbeen seeing so much Poppy is because in play-ins teams, I think the quality of play ต้องรีบหยิบป่า trying to find your fights without hard engage hasn't been there. Now PSG has been playing at such a high level that yeah, this makes sense. Their draft is great. The rel flex has been perfect. พี่ว่าอดัมต้องเลือกตัวอะไรรีเน็กก็ได้ครับจริงๆแล้วนะผมว่ามันเล่นดีนะตะกี้มันโดนเพราะว่าทาริยามันอ่อนก็อย่างที่ผมบอกไปมันเล่นขึ้นอยู่กับว่าทาริยาแกงได้เปล่าแกงไม่ได้ก็แพ้เลยเฮ้ยบอสหยุดแพร่มเอา That was so many more than 3 words. PSG Talon's domination continues here at Worlds 23 as they are 1 win away from advancing to the Swiss stage. คุณไม่เชื่อไง For match point. คุณไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับคุณไม่เชื่ออย่าลบหลู่ADC BDS ภูน้อยครับมีอยู่2ตัวเลยที่ผมเห็นเล่นดีๆเนี่ยคาริสตากับซาย่าเนี่ยนอกนั้นคือแบบแจกอะไม่แจกก็ไม่แบกอะแล้วป่ามันก็เล่นดีอยู่2ตัวเองเมาไคเซจูนอกนั้นฮาหมดคุณดูดิเกมหน้าเอาเป็นแม่นได้ครับแต่มันคนดูก็เห็นอยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะชัดนะ PSG นะครับตอนนี้ฝีมือดิฟกำลังใจดิฟดับดิฟอีก PSG มันดูดีกว่า ADC พี่ภูเยอะไหม60 กว่าตัว ADC ภูพี่60 กว่าตัวคือดับยังไงแบรนด์ก็ไม่มีหมดอะขอ3-0ตึงๆครับพี่ชายขอ3-0ก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์สูง PSG ใจมาแล้วก็คุมเกมหมดแล้วตอนนี้ถูกแค่2เกมทำทรงตาไทยมั่วอย่ามาทำงงเดี๋ยวได้ไปเดินตรงกรมจมอยู่บนทีมเป็นนันนกเอี้ยง ไอ้นี่ลามดีนะแรปเปอร์เก่าปะเนี่ยตามดีนะคนเนี้ยโดมาทีโอ้โหลามได้อยู่อะคนเราจะมีใต้ดิน2ฝั่งไปทำไมเอ้านี่คุณไม่เชื่ออีกเหรอว่าบ้านผมมีใต้ดินจริงๆคือทุกครั้งที่คนใต้ดินเนี่ยเขาเดินผมยังได้ยินนะแล้วคุณคิดดูถ้าผมพูดดังๆอะใต้ดินก็ได้ยินนี่คุณไม่เชื่อผมจริงๆเหรอว่าบ้านผมมีใต้ดินมีคนด้วยอะไรวะคุณดูไม่เชื่อจริงเหรอมีใต้ดินครับไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ผมไม่ได้หลอนเรื่องจริงหลอนหนักโอ้โหหลอนหนักแบนไอที่เมนเหยียดอยู่นักพากย์หน่อยครับแบนไอที่เมนเหยียดคนไหนครับน้องมีด้วยเหรอหลอนละพี่ตะกี้เปิดรูปให้ดูคุณก็ไม่เชื่อกันเหรอคุณไม่เชื่อเหรอว่ามีบ้านใต้ดินอะเลิกเล่นละครก่อนที่ครูจะส่งมึงลงไปอยู่ใต้ดิน
กินน้ำตา มีจริงๆใต้ดินเลี้ยงชิสูเหมือนกันด้วย 30ไหมครับฟู่ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์สูงเลยตอนนี้ PSG ผมให้ 70% เลยนะเหลือแค่ดับอะดับชนะเลยง่ายๆใต้ดินมีจริงเลี้ยงชิสูเหมือนกันด้วยครับน่ารักมากบางวันก็แบบว่าเดินสวนเจอกันก็เอาน้องหมามาน้ำแดงผสมโปบอสฝันช่างมันเถอะบอกไปก็ไม่เชื่อว่ามีใต้ดินมีคนอยู่ใต้ดินบอกไปก็ไม่เชื่อคืออยู่บ้านหลังเดียวกันอะแต่ว่าทางเข้าคือทางเข้าอะมันคนละทางคือบ้านผมอะมันมีใต้ดินตรงกลางแล้วก็ด้านบนผมอะจะได้ตรงกลางใครอยู่ด้านบนใต้ดินก็จะแยกแบบเป็นโซนแบบทางเดินใหญ่ๆเลยอะแล้วก็มีทุกอย่างเป็นห้องสวยเลยใต้ดินอะแต่ว่าจะไม่รู้ว่าจะรู้สึกอึดอัดหรือเปล่าผมไม่เคยอยู่เหมือนกัน Dominant is the only word I find apt for that. โมจนแยกไม่ออกเรื่องไหนเรื่องจริง You know what? เรื่องจริง We're gonna need some of those during this game potentially. So ใต้ดินมีอยู่จริง keep them into your hat ครู for the เชื่อเลย moment. มี But 2,000 กว่า I คน mean, มานั่งดูคนบ้าในจอ BDS เกม they've chosen หนัก blue แล้ว side ไอ้บอส again. หลอน They ทร are งแค gonna นา have ดา that first pick rotation, but they need to throw everything over there. It's a Hail Mary. It's the fourth quarter. You're down. You need to have a massive play. I appreciate the Americanisms. I'm a massive NFL fan, so there we go. ครึ่งล่างเป็นงู You gotta speak to me. Ooh. มันมีใต้ดินจริง Big oof on that particular one there. But yeah, it's rough. I agree. I mean, it's potentially the last game you're going to play this year if ช่างมัน you're เถอะ able to win this one. So ดู you don't want to go just ดูดับดีกว่า random ดู stuff. เกมดีกว่า You want to go out on a good showing, figure out which champions are going to best do that. And I gotta say, here's my attempts at the caster curse. No one ever comes back from that. You know, it's a 3-0. You're not Cloud9. You can't do this. I was the team that happened against. I was coaching Curse back then when LMQ reverse swept us. Yeah, that's right. Yeah. Oh my ทรง God. 30เยอะนะครับ I have that. ตอนนี้ Baby. No one ever comes back. Congrats on making worlds to PSG. No one comes back. There you go. It starts with ทรง success 30เยอะมาก for PSG. อุ้ยขอบคุณน้องเวฟนะถ่ายคลิปมาดูก่อนเอ้าตะกี้เปิดรูปให้ดูคุณก็ไม่เชื่อกัน You know, there's always something there that might go against them. To be honest, I don't know. That's a little bit of a neutral one, to be honest with you. But Man, it's Lambo, never time to come Boss back into a series Stupid and get a Buffalo penta Return so far right and now. both fly But through the middle BDS in a gonna world that continue he banning out control things like the rumble. Make sure they are not Boss getting the Stupid Buffalo ultimate with kind horn of AP in the top sides, and I mean, yeah, ติดตามพี่ just ตลอด keep ชอบพี่ banning มาก away towards that top end. Honestly, I ขอบ actually คุณ have ที่ no สร้าง problem with this ความสุข whatsoever. ให้ I ทุก think ใน if ส they ตรีม just โอ้โห focus on Adam and try and get him something solid, คน I think ดี it should be good. ๆยังมีอยู่ Maybe not the first pick connected now that you see the Jax counter ready to go. คนดียังเหลืออยู่นะครับ Jax as well, ช่องแชท but who knows? The Oriana band, no surprise. PSG locking in on. มันยังเหลือคนดีอยู่ supposedly. นะ I saw some people being like, "Why go back to blue side?" Because you probably have other drafts other than that more early game oriented option. I would not surprised to see a return more to a game one style of ผม scaling. เชื่อพี่ทุกเรื่อง and ยก hope เว้นมี that คน maybe อยู่ใต้ดิน win some more of those fights that were เรื่องจริงน้องคือมันอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่มันอยู่ใต้ดิน Okay, for me, the biggest change ไอ้ right บอส now ครู is บอก that it แล้ว was อย่า the ติดการ์ตูนจนไม่ออกไปเจอโลกภายนอกหลอนหนักแล้วจากขึ้นป I feel like you .2 have to take the Maokai here. If you leave that open for PSG, they go Maokai Jace, even if you do pick First up alien เหรอ or something like that. It's just not worth it. Yeah, I just don't know what BDS's answer is to some of these situations. I understand the Callisto ban from the perspective of like, hey, they actually got a first blood on us, and if Labrov did not hand one back, maybe that game goes different. That does give the Maokai over, and that is one of Sheo's preferred มา champions. So ปีเดดับดี kind of liked the เขารู้ละ trick that they set up before, but maybe they're worried then he just is going to first pick the Sejuani this time, and he ends up with one of his tanky junglers. So letting him get the Maokai and figuring out what they want to answer with instead. เขารู้แล้วนะ BDS นะครับว่าต้องเลือกอะไรนะ The answer for now, because again, they've had หลัง all จาก the หลุดไป answers so 2 เกม far. If I was an examiner, I think someone was cheating because they have just come in way too prepared. But Aja definitely thinking like getting him หลังจากหลุดไป 2 เกม BDS รู้แล้วว่าต้องดับยังไง ถูกต้องครับยังไงก็ต้องเอาเมาใครไม่ก็เซจู is going to have a Jarvan in the ตัว jungle. เมนอะ Like again, already PSG saying, look, we've got incredible frontline engaged to start off this match. I really like this idea. PSG played that last game saying, hey, we're feeling ourselves. We want tools in the early game to make plays, and Jarvan is basically the best at that. From level 2 onwards, you have the ability to go flying in and try and mess somebody up.
right now. แฟลชไดร์แข่งกี่โมง This is where the big kind of moves come in, if you will, for BDS. They need to figure out where exactly they're going to take these particular picks. ใครสั่งโอเค best pick Finally, we see Crowny now. Can he play it? That's the question. Best pick ครับ Yeah, I mean, you could see it didn't feel like something that they're like. I'm obviously อีกตัวต้องอลิสตา into player. ถ้าจะเอาชนะ they're อ saying, ลิ but ส it ตา doesn't โห seem ด like something they're very happy about because they don't want it to be picked away and then some more bans thrown at Ezreal. These other things that would happen in phase 2 if you don't. ต้อง take อ it ลิสตา together. ครับ But at the same ไม่ใช่ time, นอ it ติลุ doesn't ส seem like they really want to be playing with it, and they're not sure what else to combo together here. Coming down to the wire. ถูกต้อง Alistar locked in, both solo lanes left available here. Got their bot lane in the jungle. See if the ผู้ดัก PSG ด้วย with the answer in kind gets something for Wacko, who's had just honestly an exceptional time on the Kaisa. We'll see him on something different this particular series. So what is his answer? Where does he want to try and take this? Or do they just left it open and say, look, there's no real massive major picks that we want. We're going to go for something maybe a little bit more kind of towards the solo laners, but it looks like for the moment, they're happy to go with อ่านขาดไปแน่นอนน้อง Wow, okay, so they're going for pure lane dominance. ฝั่งซ้ายดับกิน Can't even get to the point of 3 ตัวแรกนะครับ Correct me if I'm wrong. First Caitlyn of Worlds. I believe so. พี่รู้ได้ไง First Caitlyn of Worlds. She's in an interesting ก็ spot ถ้าเป็น right นอ now. ติลุส People have strong มัน opinions on how มัน much ไม่ค่อยดีอะ damage she can deal. เวลามันโดนเปิดมันตาย แต่ถ้าเป็นอลิสตา มันเข้าไปทำดาเมจเราก็ไม่ตาย More annoying ones, depending on how much you like getting headshot crit for 2,000 damage or ulted. So we'll have to see where they end up going here. But it is very interesting to see Wacko force off the มาเอาใครต้องเล่นล่างด้วย going for more playmaking, which is where แบบเอาให้ I เคลิน think of him. I เสีย think แฟ of ต him as an aggressive team fight, more focused AD carry who wants to go for those game 1 plays where he's flashing in and making a name for himself. Here he's saying, no, lane dominance, give me some resources, set me up some vision, I'm going to smash this guy in lane. Yeah, and for the moment now, it's Caitlyn is เอาให้เคลินเสียแฟตทีหนึ่งอะแล้วก็ยืนฟาร์มแรกกันดีเดสโหด just having that control as well, and the fact that you combo it up with the rel ที่นั่นมีใต้บินเป็นเพราะมีบินราคาแพงต้องใช้ให้คุ้มมีแต่พวกโง่ไม่ยอมเข้าใจโอ้โหโดนเลย PSG found again ทำทรงพูดแบบหลานชายคนเล็กถูกก็พูดได้มันมีแค่ไม่กี่ตัวขอร้องเลิกเล่นละครหลังข่าวนะ with the control they've been able to kind of garner in this first few ทายแม่นก็ไม่ได้ พอทายผิดก็โดนมาด่าทายถูกบอกมันมีไม่กี่ตัวซับมีราคันก็มีนอติลุสก็มี jungler that they will not just destroy you if you get caught out because Maokai is just tankier in general, but yeah, giving them a lane to play through and find paths into Sheo's side of the map. And the Silas is huge value here right now. You've got an Alistar ultimate. โอ้จริงๆเคาน์เตอร์พีได้เยอะมากครับตรงกลางตอนนี้ as well from the Maokai. เยอะมาก Two huge ultimates for a Silas to kind of go for. It is going in blind. And we'll see now what BDS want to try and respond with. This could be Olafมา gods! They finally สวยนะ get it อันนี้สวยนะ going. The Olaf has finished the work. ชนะเร็วชนะไซรัสชนะจาวันโฟ ชนะเคทลิน โอลาฟ พิกโคตรสวย BDS แต่ฝีมือมันต่าง อันนี้เราต้องตาช่างกันนะครับคุณดู It ain't been gods. It ain't been gods. ดับแบบว่าเพอร์เฟกต์เลย Anything can happen with an Olaf and เพอร์เฟกต์ดับฝั่งซ้าย I will say it's nice to get it, but you are giving over another fantastic ultimate for the Silas. คนดูต้องตาช่างอะตอนเนี้ยว่าฝีมือต่าง ฝีมือต่างประมาณเนี้ยนิดนึงประมาณนิดนึงแต่ว่าดับแม่งส่งจัดเลย BDS อะดับส่งแบบส่งเวอร์อะ Nar can outplay the Olaf if you're able to cut him out. If you dodge an axe, his ult can time out. And this time around, he is the one with the Jarvan. So this is an old. ฝั่งขวาดับไม่ดีนะ เคทลินคู่กับเร็วนี่อ่อนนะฮะ เร็วนี่คู่ได้ไม่แค่ไม่กี่ตัว จาวันโฟครอบทำดาเมจก็ยาก นาจะเปิดเคทลินก็ตามยาก BDS แม่งกินเห็นเลยครับดับกินแบบเยอะเลยอะ70แบบ75เปอร์กับ25เปอร์อะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าฝีมือมันต่างนิดนึงนะไม่รู้ว่าใจมาบ้างถ้าใจมายังไหวแต่เกมนี้ผมให้ BDS นะดับดีแล้วก็คิดว่าใจยังได้อยู่ CC bar the Cataclysm. So there's actually answers here for the side of BDS if they can find the right fights. Yeah, I think the Olaf is the question for me is how much can you get done in the early game, because we saw yesterday once it falls behind becomes pretty useless as you can just focus it down and it doesn't have the threat in the side lane to keep making plays happen. So
We'll have to see. เสียดายถ้าดาร์ฟฝั่งซ้ายไปอยู่ทารอนนะ100%เลยเกมเนี้ย Being able to make plays on the map, being allowed to play the game this time, as that was not really. ทารอนแม่งฝีมือดีกว่าทีมเวิร์กดีกว่ามีเดสมีสิทธิ์ชนะไหมครับมีสิทธิ์สูงเลยครับ Zero off. They are one Nexus away from qualifying for the Swiss stage. แต่มันเป็นทีมรองอ่ะผมทายผิดคุณก็เล่นผมกันอีกแต่ว่ามันดับดีกว่าจริงๆดีกว่าเยอะเลยอ่ะ And they are going to have to start that long grind to try and find glory at the top of the mountain. Interesting, Woody going over the wall with the W early on. เก่งอยู่ครับแต่โดนเนิร์ฟ Usually BDS are the level 1 cheesers, but this time it's PSG. โดนอารัมเล่นเสียแฟตเลย Look, it's not even a minute into the game. He will most likely have that. BDS กี่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายมันก็50-50แบบผมว่าถ้าเราเปรียบเทียบแล้วก็ใช้ฝีมือPSG มันเก่งกว่าอยู่แล้วครับเท่าที่ดู2เกมที่ผ่านมาแต่ว่าดาร์ฟอาจจะช่วยเยอะมากๆ It's nice to have double sums to force early flashes out of the mini nar like we saw yesterday. If you can มันจะกลายเป็น50-50ตอนเนี้ย it doesn't really matter. That's what you're hoping to do and have your ult back up with your flash at 6. That's all you want. And then once you hit 6, that's when the game starts to feel a little bit more favored on that side. But again, it's going to be not just about the top laners. Those junglers, Sheo and Junja, in our featured matchup presented by Mercedes-Benz. ทรงน้อยใจ BDS คอดีBDS คอดีนะ was not เราต้อง even อย่าลืมตรง really นี้ a participant in the last game. Let's see if he can bounce it back again on a comfort champion, on something we know he can perform. เอาเว้ย BDS น้อง Absolutely going to have a lot of pressure as well. 3-1 ไป Wondering where he'll need to go because you're kind of in a split map situation here where obviously Adam wants some resources, would love a gank or two if they're able to lock ฟันธงฟันแล้วไง BDS ไง PSG bot lane is able to get this perma shove in. Will you have to hover down there and actually help them fix waves? มันเลือกเคสลินมาอย่างงี้ผมไม่ค่อยชอบอ่ะแบบเปิดแล้วตามแบบยิง2นัดอย่างเงี้ย It's a very kind of like jungling is like almost like chess sometimes. You have to keep an eye on เข้าใจปะแบบ everybody else. It's like มีตัวเปิดเยอะอะแต่ตามยิงได้แค่2นัดอะ chess, but you're babysitting the 5-year-olds learning to play chess. Like no, take the horse out of your mouth. Like you just can't do that. เดี๋ยวดูเวล2ตาย Again, this is going to come down to how they're able to kind of make วัวแฟตทุบกลับมาเมาส์ใครล็อก Trying to see if he can maybe เว go ล for an early move in this bot side. Level 3 into level 2. They look for a flash. ด้านล่างตายแน่นอนครับไม่ต้องห่วง Nuke will have a dash, you would imagine, in a second or so. Chain lash, it's going to land. Ooh, misses the CC, and that means that Nuke should be able to just walk away. Yeah, that was a really nice angle there by Maple. ทำไมไม่เอาล่างวะเฮ้ยมันดันลึกนะน่าเอาล่างนะครับทำไม่เป็นไรยังไงก็ตายนะคุณดูเลเวล2เมาใครแฟดล็อกเลเวล3 100% ตายตัวหนึ่งอ๋อแต่ว่ามันเอาเค้นมาปะถ้าผลักกลับไม่ได้ก็ไม่ตายถ้าจะเอาเร็วไอเร็วแม่งหนีก็ถูกแล้วแหละน่าจะไม่ได้ Mini Nar level 3 gank is usually not very good for your own team to go for. So of course you have Jinjia pathing down to the bot side here, and right now Wako and Woody doing a good job of just being that annoying perma shove push. มั่วจัด เอ้า Caitlyn. ก็มันเป็นวิธีแก๊งใครสาดดาเมจมันพออยู่แล้วถ้ามันผลักกลับมาเป็นวิธีแก๊งครับ Dominating. We gotta find as many silver linings as we can until plays actually start happening. But right now, PSG, they just feel comfortable. Like again, you have the Jarvan, he's looking for early ganks, and they have kind of angles in every lane to make them happen. Yeah, and this is a pretty quintessential draft as well. We talked about last game being a little bit surprising. ทรง PSG อ่ะ level of aggression they're going for มี here. อินเวดด้วย A lot of scaling off. ได้อยู่เมาใครก็อินเวด Early game playmaking powerhouse split push surprise champion picks. เฮ้ยไก่กดนะไก่กดนะ but actually close out when they have their advantages around the neutral objectives, able to win some of these team fights. ไก่กดนะไก่กดนะมาดิ time going on to one of the other popular melee assassin style champions in ไก่กดนะ but there are a lot of good ไซรัสมีอันติให้ก๊อปเยอะมีเมาใครมีเอลิสตา2ตัวนะผมว่าที่เหลือแบบเฉยๆแต่2ตัวเนี้ยโคตรคุ้มเฮ้ยอดัมเองไม่มีแฟนนะ All about the setup. It's all about when and the where, not so much the how. But
To see now again, slow start to this game. I imagine both teams going to be happy to scale up until level 6. Sheo going to have a little reset there as well. And so I love what you see from PSG as well. You can see the early little bit of vision on the Krugs there to kind of make sure they weren't going to go for a dive in that top side. But Sheo, he's getting a bit creative with the pathing right now. He's going up towards that top side. Adam will have flash soon and level 6. So. Yeah. Not far away from this. Maybe not on this wave though. Maybe one more. อ้าวตายอาชิ Jungler's going to be up here at the top side. No ult yet for Adam. This stun will actually lock him in. He's going to go for a little bit of movement there. อาชิตาย Getting caught out a little ต่อย bit ก่อน there. ต่อย You ก่ can อน see Adam just trying to go for something. เอ้า Flash forward. He got the shield โอ้ down. โหยาดามไม่มีแฟด To the side of Aja. โอ้ถ้ามีแฟดจีเลยช็อตนี้ That means he's already condemned สู้โอ้ himself. สู้ไอ้นี่ไม่ได้ J4 เลยว่า Everyone else on the side of PSG coming up. 5ไม่อยากให้เซรัสได้คิวตายเลยโอ้เสียดายอดัมมีแฟดดับเบิลคิวนะช็อตนี้ Flash W missed from Aja, but they had enough damage still to finish Adam off. That's one of the scariest things when you don't have just enough damage to finish off the Olaf, who starts getting all those bonuses at low HP. They finish that kill off. They grab about 1,000 gold advantage both for the first. พี่บอสเชียร์ทีมไหนเกมนี้ BDS ครับ kill going into their back pocket, which also buys time for the Caitlyn โอลาฟเกิด to หยุดไม่อยู่ grab their first turret แต่ play. ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่า Big play there from PSG. And the funny thing is that if the Olaf gets the kill, the Gnar dies first, then all of a sudden อันติอาเซียไม่เวิร์กหรอครับก็เวิร์กนะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้แบบ might even be a little bit more as well in terms of turrets ก็ and ดู stuff like CFO that. มันเล่นดิ Or turret plates at least. And now we can see Adam has flash this time around. Has got ultimate as well, the Ragnarok. But like we said, the Ragnarok is not exceptional against Cataclysm. มันก็ผลักกลับอะครับ Not have access to that yet, but ถ้าไม่มี already we're อุ้ย seeing สวยนะสวยนะ Woody had to สวยนะ flash just because he was so afraid of Sheo going in and getting the lockdown. Yeah, it seems like maybe miscounting the timer on the reset from ทรงนี้ Crowd, 3-0 because เฮ้ยใจเย็น even if you have the Maokai เดี๋ยว there โอ to ลาฟมันมา follow up, there's not a level 6 Kaisa flying in on top of เดี๋ยว you. โอลาฟมันมาคนดู Bit of fine 2 for 2. So bit of a misplay there by Woody, thinking he was under more threat than โอ he ลาฟ was. เคาน์เตอร์หมด Nice นะครับ play เกม by นี้ Labrov to kind of ยก force เว้น that นาตัวหนึ่ง reaction out of him. Just realized something. What'd you realize? We could have potentially, because it was a 5-game series, had Adam spell out gods in a game or in a series because it's 4 letters. But Words. Yeah, กลาง but ก he ด can't นะ do it. Now it's probably going to be like rods or something. Just it's not as epic, you know. What did he play in game 1 again? เคลินเก่งเหรอครับ เก่ง Did he play Scion? เก่งครับเก่ง Yeah, Yeah. that's the S. So it'll be our. ที่แค่อะไร CFO It's Ross Just now. replace Scion and Yeah, Seth, they're but the same we champion. can't get. มัน We ทำให้ผม can't มี get เขา the อะ G or the D. We can only get one of the two. Oh no, we could get 2. Yeah, hey, we're Oh, good. yeah, no, we're you're good, right. We're good. I take มัน it ล่อ back. มัน We ล่อ might still have gods in this game. Or in this series, we see now an engagement. อุ๊ยหลบด้วยวัว They'll get the CC วัวแฟด down ออก straight away here onto Labrov, but yeah. อ้าววัวมันก็รู้นี่ He knows มัน he ปิง is. He's not going to burn any summoners there, and โอ้โห just great call here from Junja to go right. I know where I need to be. โอ้ Bot โห lane was ทำไม the มัน call. Yeah, found him over the wall. มันเน่าจังอะวัว Contesting some vision there, and critically as well, PSG able to channel that one onto Owako, doing what AD อุ๊ย carries do กลาง best, walking up and stealing kills. โอ้โหกลางก็แตกล่างก็แตก Ultimates Maple. Just โอ้ฝีมือดิฟเกินว่ะ tracks nuke from the map. Anything you can do, I can do better. Luke was going for the play there. He was feeling himself a little bit, trying to get some momentum back in this game because it had not been going well so far. Ends up trading his own life under the turret, though. Maple on top of that play. Nice pull through the chains, getting over the Azir wall and pushing him back. We'll take another look at that after this bot lane play first. เฮ้ย And here วัว you see, มัน like, มัน just มัน baiting on the ปิง vision อยู่ towards นะ Jinjia, well timed. หลบได้ด้วย Knock up, actually. แต่มันเข้าทำไม Just อ่ะ having enough damage in the เล่นกำลังดี situation. And then here, Woody was bloodthirsty. He threw one more auto there, and then กลางก็กด doing a good ไปเล่น job ลึก in the lane อะไร phase, วะ but then งง The creeps dying or not being under turret range. Oh, he just โอ้โหอย่างเซียนเลยเมเปิล perfect โอ้โห sequence of plays there. Maple just absolutely smashed them. They're laughing at หัวล้อ that. หัว Bit ล้อ of a misplay there. I'm going back to see how he ended up dropping turret aggro despite having creeps around. Yeah, they went at the turret. They just were not quite in range yet, and that's why he got caught out. Unfortunate. อียูมัน there by กดยับอยู่นะตรงกลาง not แม่ having ง a way เล่น to รีบ support for that pressure. Now BDS on the map being a little สู้ลิฟไม่ได้อีกอดัมเลือดน้อย turtle down if they can get it. See what they can get. We just see Lavrov taking a ace in the hole to the face, and then protecting Crowny on this bot side. But I mean, Crowny's going for the lethality build right now, so they are going for Assassination Nation. ได้อยู่ครับ As มา they ดู need to try and go for this one here, and Adam with his longsword shop. Level 6 has been hit here by Lavrov, but I Yeah, mean, Adam it's show. so difficult to walk into a Rel and a Caitlyn. You're just going to CC for days. Yeah, and the great thing about how this เดี๋ยวอดัมโชว์แค่นั้นแหละ they have not ไม่ really พูดเยอะ needed to babysit the Wako lane. There's been pretty isolated outside that 1 or 2 looks that Sheo's been able to find slightly down there, but not really under any threat. They are chipping this turret down very well on their own. Probably going to grab the second turret plate here in a second. Luke, not just one thing, gets hit by another.
The rest of it all comes down. He should be able to dash ไม่ตายเว้ย away. Interesting enough to see that Woody and Maple not willing to ทรง PSG มา probably because the flash was still available. ทรงมันก็มานะ get the kill, but again just great. ผมไม่ชอบดาร์ฟจริง as well, just forcing him out of lane. He doesn't have TP. That's going to be a wave loss. คือถ้า AD เป็นไคสะอะไรเงี้ยผมให้ PSG ในเกมเนี้ยแต่เคทลินมันแบบ So much control for เล่นยากอะ PSG in this third and potentially final game. แต่ว่าฝีมือมันต่างว่ะทุกเลนเลย Some of the game plan for BDS off the rails. I was going to say, yeah, Labrov does not want to get his ultimate stolen away by the Silas, so just going to try and walk himself away from that particular play. It means they have to be very isolated on this bot side. เดี๋ยวดามโชว์ไม่ต้องห่วงมาดู long way around. Junja doing a very good job just making sure that everyone has to be very อดัมมันเปิดอันติมาแล้วแบบ how everything's kind of going down as Nuke วิ่งแจกไม่ใช่วิ่งบวกอะเจ็บกลางเจ็บกลางเจ็บ Ducks have been absolutely fantastic for กลางเจ็บมาก Nuke doesn't have a chance. Yeah, already put back down to around 20% health. กลางเจ็บมากกลางเจ็บมาก Continue laning, no teleport available. I'm gonna have to go back to base right away again, getting these really awkward item purchases. Not able to finish off his Leandries quite yet. Dragon spawning in 2 minutes. Should have it by then, hopefully. But not feeling great. No. We're starting to feel like game number 2. It's starting to feel like PSG are very, very comfortable. They know exactly where they need to be. They're controlling the map. ดูฝีมือก่อนบอส Even the fact that Woody's getting these wards, like consistently making sure there's no random play to come out from a TP that they can get caught ว่า out. โอลาฟมันจะทำได้ขนาดไหน Is not going to be able to go there. โอ้ยิง No ซูม TP เลยว่ะ available for here. Just keeping this pressure available so that Wako can continue. Just destroying this turret. Now we have Shale finding an angle, maybe. Maybe looking for Woody, who does have the gravity field. Maybe going for the flash as well to get the headbutt pulverized. But can they finish off the damage? That's the question. They finally do with a little bit of a smite there from Shale. ไม่ทำแต่แรกวะ Look, we tried to give it ทรงอย่างแบด credit, ขอบ but คุณ you ครับ just weren't close enough. ไม่ทำแต่แรกว่าอย่างเงี้ยน้อง Having to wait for the Kaisa W to come back up or something like that. They finish that kill off. ถ้าทำแต่แรกป้อมไม่โดนอย่างนี้นะ Around the bot lane, hopefully getting them caught out, looking for that โอ้ jungle. โดน Jungler's having a little bit of a move here. See Wako moving forward. Wako's a little isolated now. เอ้าไหล He's actually getting jumped on and assassinated because you've got the lethality. TP coming in. That's going to be the Gnar with Mega. Looking for a little bit more. Flash by Crown. He keeps him there and alive. But he gets dragged all the way back. ไก่มา But can they finish off the kill? ไก่ That's the question. จ้า This is here. ได้ยินไหม่ว่า Follows him เฮ้ย just as quick as well. So BDS not quite done just yet. A couple of quick kills and they're only about 1,000 gold เอ้า behind. อดัมฟรีป้อม Flying right back into this game. Initially getting the pick up on Woody. อดัมฟรีป้อมน้อง That bot lane, and then Wako really crazy pathing trying to whip that. BDS not fully out of the woods yet as they have this Rift Herald to drop down for Aja to at least equalize some of the gold that now Adam is channeling up in the top side. Adam should be able to get at least 2 plates from this, maybe a อดัม third. ฟรีป้อม He นะครับ hasn't got a huge amount of attack speed right now and no wave, so it's probably just going to be the 2 while the tower and bot lane does go down to แต่ว่าเสีย reinstate โหเนี่ย 2,000 เสียดายแม่งโดนตอดป้อมเยอะไปเว้ย I mean, BDS, that's the kind ถ้า of มอง plays ใคร they แก๊ง need. แต่แรก Those อะ are the kind of moments ไม่ they โดน need to capitalize on if they want to try and stay in this series, keep their season alive. Yeah, it all starts from their own proactive play. It's one of the things where once you put pressure on the enemy team, you know, sometimes some mistakes start to show up. They kill Woody. Junjia's trying to scrap out Sheo. Then Wako takes a bad path. You find that kill. Then more mechanical mistakes follow after that. And gives BDS some very necessary breathing room. โหถ้าเงินเท่าอีกนิดนึง BDS ชนะละ Absolutely critical. Going all the way back here to just some vision control. Going a little bit too aggressive about it. Woody should have known that Labrov was right there. Not going to แม่งโดนลิฟเพอร์ลด้านล่างเร็วไปหน่อย คือมันไม่ยอมมาแก๊งแต่แรกไง ใครสั่งเคสลินมันไม่ไหวอยู่แล้วครับไม่ต้องแบบมีคนมาช่วยแก๊งอะให้แบบยืนฟาร์มได้อะแล้วด้านนั้นเป็นไรอะโอ้โหไปก๊อปอันติไก่โซโล่คิว Just kind of sitting there awkwardly going, It didn't well. happen on camera, but there was absolutely a stolen Azir ult flash insec under the turret to kill Crowny. I mean, it's just the way it is. We talked about it. Pack I โคตร talked แรง about เลย that lane for sure, about the ultimates you can steal here with Silas and the playmaking Silas. หน้าเลยเก่งกว่าโอลาฟ Silas can ใช่ be does kind of rely on those แต่ ultimates. มันจะโดนถ่ายไงเพื่อนมันอะ มันไม่ได้หนึ่งกันซะหน่อย I mean, that's ไอ้เคสลินเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้นะ You picked this Olaf as the kind of the big pick. You're down ขอเงินเท่า 1100 gold. Struggling into Nars recently at World, unfortunately. ไหวจริงหรืออวย Grace, Crowny's Kaisa, basically even in gold. ไหวครับ You are staying relevant in this game, and there แอบ will อวยนิด not นึ be ง very many resist purchase most likely.
The Jarvan build, oftentimes going for Spear of Sojin second, means that you won't have to be punching through resist for a แต่ little ฝีมือ while. ต่าง We'll see ว่ะ what Nar wants to go. Sometimes you see the Black ฝี Cleaver. มือทีมอะ Maybe they'll go something ต่าง a เล little ยอะ different this time to itemize against the armor, but you know with how much ทำไมบางจังหวะถึง damage ต้อง Olaf can do as Hex well, Tag sometimes Hex he feels Tag bad, he can shred you as well. So อาจจะกดไปแล้วหรือเปล่า Aja wants to go, but แล้ว most แบบ likely มัน bruiser ก็ปล่อย oriented. เล่น Play again. Azir stolen. ๆฮะไอ้คราวนี้ตายอย่างงี้เหรอ โอ้ Or just flash. Immediately go for it. Just flash in, go for the crowny, and โหตายอย่างมึน blood on that crown. And I gotta say, really heads up play by Maple to jump the play because LeBron was wrapping around. You saw Shale's ultimate coming in at the very end there. They were โหตายอย่างมึนอะ absolutely setting up a dive there, and Maple just cuts that play off at the head by killing Crowny. And that's the kind of momentum killer like PSG have been shown to do this entire play-ins. Like, yes, they were a little shaky in their first series, but they kind of slowly came back into that one ฝี there. มือ The fact ต่าง that ครับ BDS ใช่ were ฝีมือ getting a ต่าง couple แต่ว่า of เคเรียน kills, เล่น getting ยากก็ดู control back on the map. เดี๋ยวดูดิ That just stifles มันต้องมี that ซักไฟต์เหรอวะ momentum and kills a ที่โอ complete ลาฟไล่ไถโชว์อะ Huge play out of Maple. I gotta say, love the approach to Silas here, going for the มันต้องมีซักไฟต์อะ electrocute and pen burst damage build with Night Harvester. Some people go for the Conqueror and a lot of Ages or Everfrost. Yeah, no, I'd rather you just absolutely obliterate one target. blow someone up. Yeah, it feels a lot better to play too. I much prefer it as much as I love being a drain tank in the middle of a team. This is definitely the play, I think, especially here where if you can assassinate Crowny very quickly or nuke, you can win the fight. So อ้าว much เปิดลิฟต์ DPS ไฟนี้หรือเปล่า other positions on the map for you. เฮ้ยต้องรอไก่ซื้อของก่อน Both bot and top have been pushed in here by BDS. They're getting the lanes pushed in, and PSG are a เหมือนจะเป็นไฟนี้ little วะ bit kind of unsure of how they want to do it. They ไก่ want to ซื้อ get ของเทเลมาละ Aja to get up to that mega before they really go for something right now. They're taking a fair chunk of damage. The Rift Herald will reset. Yeah, Crowny, or excuse me, Nuke did teleport back in after shoving out that bot wave. They could have sacked this one and just used his pressure. อ้าวแตกนะ Hurt for, but instead PSG แตกนะครับไฟนี้ test here. Going. They're looking for this. ไฟนี้ PSG แตกครับ For something. Labrov on the backside looking for it. Woody gets caught out. Woody gets assassinated. They kill off one. Junja looks to the guy to get Cataclysm, but he can't get anybody else. Now, can they jump onto Wako? He does have a flash available. Does only need the 90 counter Berlet, but can he get back over the wall? He's flashed forward, and they will get killed down. Nuke picks himself up that kill. And this is BDS putting down a marker saying we are not done. มันอยู่ที่กลืนน้อง BDS staying alive in this series. จบ Perfectly playing that out, waiting for the Gnarl to time out. Adam, He's fine. He's fine. We're not worried about it. We're fine. But yeah, great play out of them contesting that. We weren't sure if they were going to go. Yep. They were going to back Chat off. I yep. like the aggressiveness, letting them finish off that Rift Herald and playing for the fight instead. Looking for a bit. There's the มาดิ Adam ultimate now. Trade it back อดัม there for อดัมบอกมาดิ Alistair stolen one. อดัมบอกมาดิ Coming back in on top of this one here. Can Aja get away? He does have a flash should he need it. แชทเงียบ Woody แชทเงียบ in kind of no man's land right now. And the lethality build that we talked about, he's going to lose his flash. พอพี่แม่นแชทเงียบ I think so. As Crowny comes in, dodges out a little bit, and yep, there is the flash to go away. So, BDS not getting caught out, and if anything, kind of turning the tides a little bit in that fight as well. Yeah, absolutely happy to trade some of those flashes that were burned there. บอสรู้ได้ไงก็เคลลินมันกากเคลลินเร็วอะ Here we go. Waiting for the Mega Naruto timeout. Lebrov taking the wraparound. มันเลือกมาทำไมวะ Angle here and just the Maokai ultimate so powerful, isolating Woody, allowing Crowny to annihilate him with the Halo Blades. ไฟหน้าถ้ามีอย่างนี้อีกก็แตกอีก เคลลินเร็วมันเล่นไม่ได้น้อง assassinated second, and the rest of the team has no way to ใครเขาสั่งสอนเรื่องตัวอยู่วะ from the blue ramp coming down. PSG did get the Rift Herald. คนนี้ไม่ใช่ไอ้บอสแต่เป็นพี่บอสเองหรอกเหรอพี่โอ้โหไอ้นี่มันเล่นเล่นในแชทผมมาหลายวันละเรียกพี่บอสเลยเหรอ ยามินครับแชทขอร้อง And now having the Olaf to be able to do so much work on the backside. The fact that they were able to isolate Woody came off the fact that everyone else on PSG was so concerned about what Adam was doing. Yeah, the fact that Adam ได้มังกรครับ โอเคชะลอเกมได้แต่ว่าเสียป้อมบน starting to stem the bleeding of the potential แต่ไฟก็ชนะอยู่ดี ถ้ามีไฟก็ชนะเรื่อยๆไม่แพ้ falls behind the Gnar. You start falling into threat of getting solo killed, or at least ran up lanes. And so here, while Aja is getting this solo turret, at least Adam is slightly more relevant. คือถ้ามีไฟยังไงก็ไอ้ PSG สู้ไม่ได้ตัวต่างเกิน He's down a fair amount of CS. He is indeed. They're going to try and assassinate him, but the buffer is good from Junja. แม่งดัน Able to อี flash as well, just to create that separation, but ถูกต้องครับ Dragon, no แต่การป้อมก่อนตอน kills, เนี้ย but BDS still feeling okay about that trade, โอ้ but โห they แม่ง gotta make EQ sure ตอนที่ล็อกพอดี He'll get the turret for free. No one's coming. Yeah, ไม่งั้น pretty far. มีสิทธิ์เสียบาลอนนะ Grabbing a lot of turrets here. โอ้เสีย They สอง do เทอร์เลด stop ว่ะ the Dragon stacking out of PSG, which is pretty critical, and Hex Dragon is a pretty fine reward as a result, but you do want to โอ้ start โห drawing ไม่ some คุ้ม of เล the ย turrets. There's still none available. คือถ้าตะกี้ So while it is a 2K gold lead, ฆ่าเสร็จแล้วบาลอนเกิด there's a lot of standing สวย gold เลยอะ available for BDS should they win or have another good one of these fights that they can actually convert into multiple turrets afterwards.
เฮ้ยตายปะโอ้เริ่มงงไอ้ไอซีที่มันทำแบกว่ะคุณดู He's taking a fair chunk of damage. He might just die here, to be perfectly honest. If he's not too careful, the boomerang does not land. เร็วมันได้เปรียบเสียเปรียบในสถานการณ์แบบไหนล่ะครับเจอตัวแบบบางๆแล้วเพื่อนเล่นไวๆครับแบบพวกใครทรงใครสาอยู่ในทีมเดียวกันอะอันติปุ๊บวาร์ปไปยิงอะไรเงี้ยเพราะติดแอปแบบนี้ไงอย่าพลาดตอนล้มมีคนรอซ้ำรอย้ำที่หน้ามาทาลูกพักโอ้โหมาทาลูกพักเองใช้สับยุคไหนวะเนี่ยมาทาลูกพักเลยเหรอแต่ว่า5-5ยังไงก็ชนะคนดูจริง PSG ไม่ไหว5-5แต่ตอนนี้มันไม่5-5แล้วมันจะเอานาสปิดไม่ต้องห่วง5-5ยังไงชนะ I don't know now, but I'm pretty sure he is the 2,000 gold lead onto. Oh, of course we have the แบบ easy combo spectator client to be able to tell us he is the 2,000 gold lead. So if Aj is not there, แฟดล็อกเคทลินโอลาฟแฟดโกดthen this is a much more even game as that turret just about stays alive, but a sneeze will take it down. ตาย100%. BDS will cash in on these turrets. They are both so low. I'm actually across all three lanes are ripe for the taking if they can just get a little bit of pressure or a map movement down to grab them. Aja, like you said though, going for the hull breaker build, kind of committing a little bit more to this split push style. He's playing extremely well, so I understand kind of indexing into your own play here. We were wondering what he would go next, if he would pick up some sort of resist. No, he is here to split push and win the game. Adam says he's had enough. 32 health. It's an insult if we leave that one open and นาจะทำแบกนามันต้องสปีดครับตอนนี้นาต้องตีป้อมเดี๋ยว BDS มันคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวมันชวนเปิดบาลอนแล้วก็วัดฟลิป50-50ดูทรงนามันสปีดอย่างแล้วอยู่แล้วครับมันรู้ว่าสู้ไม่ไหวเดี๋ยว BDS มันจะชวนละมันจะเปิดบาลอนเสร็จแล้วก็วัดเมาใครลัดได้ชนะเกมลัดไม่ได้แพ้เกมมันจะกำลังจะโยนเหรียญครับอีกไม่นานclearest way to advance the game plan. Of course you can split Aja, of course he can try and make plays happen. That feels like the only power point because the Caitlyn no longer is able to just free shove waves over and over again. They've done a really good job on the side of BDS of jumping on top of Jinjia when he steps too far forward. Or Woody, they have kind of stifled the primary engagers. And without that, there's no มันตีบาลอนไวไงอาเซียใครสาจริงๆมันแอบวัดได้อยู่แอบฟลิปได้อยู่เสียเลือดน้อย Yeah, honestly, with the damage he's able to get onto them, it might be a one-shot territory. But turret does go down in mid lanes. That's 2 of the 3. And that brings us to, again, just under a 2,000 gold lead. It might be enough there for Nuke, who's agonizingly close towards a Rabadon's death cap. ทำไมต้องเคทลินผมก็ไม่รู้นะเคทลินกากเกิน extra 12 he needs to finish it off, but for now, everything seems to be just calm before the storm as PSG recognize they're not as far ahead as they were in the last 2 games. They need to make sure they don't fumble this game. Yeah, it's a question of how they want to advance it here because you have 45 seconds on the dragon spawning, but you don't really want to put Aja up on the top side because it's unlikely he can take an inhibitor turret by himself. But then if you're on the bot side where there is an inner turret still up, you are already close to the dragon. So does kind of naturally be a situation where you probably are going to contest this, but BDS has done very, very well around this time, and we'll see if they can yet again Labrov and Sheo combo together to isolate frontline members of PSG for Crownie and Nuke to just blow up. The thing is, Aja has got the hull breaker. รีเวิร์สสวิปคืออะไรคือแบบว่าโดนนำก่อนแล้วก็ตีกลับมารวดเดียวชนะเกม Doesn't want to overcommit to it, and again, when you go with that hull breaker build, it does mean that you're not as keen to be in those team fights as early as you possibly can. So we'll see. บอสบินเคทลินหรอมันเล่นไม่ได้จริงเกมเนี้ยคือมันเล่นได้ก็คือพระเจ้าแล้วอะโดนอันติเบาใครก็แพ้แล้วครับ Absolutely multiple big item breakpoints coming through. Wako finishing his อุ้ยแต่อีกฝั่งก็มีอันติเมาใครวะ focus build, not grabbing the Gale Force. ชวนฟลิปละ Going to see if they can stop this dragon, excuse me. โอ้แต่มุมนี้
เมาใครอันติเมาใครกับเมาใครอันติโอเคเมาใครนี้ได้โอ้โหใครฝ่าโดนแตกดิโอ้ใครฝ่าไม่ได้ยิงเอาแต่เคลินตายเอ้า2-2โอ้ถ้าใครฝ่าได้ยิงจบแล้วเนี่ยเอ้าWhat can you do, BDS? Labrov, why are you there? Run away. Stay away from there. Get out of there. เล่นสวยว่ะ You're 6 levels down. เมื่อไหร่จะเลิกขั้นเลิกสร้างล่างอย่าซื้อหนึ่งเดี๋ยวได้รู้หนึ่ง He's fine. He did it. Wow, what a crazy fight. โอ้ถ้าใครฝ่าได้ยิงจบนะตะกี้ Massive wipe by PSG. Aja absolutely เอ้า having a monstrous ยังไง He's not done. He's got red buff. He wants to scrap. He wants to scrap indeed. ไม่มีอันติแพ้เฮ้ยแต่มีคนมาช่วย The kill and get himself out for free. Kaisa's around, but I don't think that Crowny wants any of this smoke, and that's just Aja bringing this play right back a little bit in favor of PSG. Aja has put on the hero. โอ้ยนามันแบกว่ะ wearing them for most of this series, having an incredible game 1 and game 2, and continuing it into game 3. โอ้นามันแบกว่ะกูดู We talked about him not having the best smites in this series, been getting outsmoted a little bit. This แล้ว time he โอ้ grabs โห it, ใครฝ่าโดนง่ายไป Wombo combo catches the flash out of Crowny, but has โอ้ the โห ult to survive. And then from there, Maple is not able to land the โอ้ E. ถ้าได้ He's พุ่ง just มา on ยิง chase นะ down sequence the rest of this fight, whereas Nuke was in the pit. เลือดเต็มๆหน่อยเนอะโอ้โห members. ตายยกทีมเลยนะ Didn't really do a lot of damage at all, but we're going straight back into the action right there. We're going to steal away the Alcer ultimate as we look to try and make this fight work. They're a little bit isolated though because that Maokai ultimate's doing it. ส่ง PSG แตก Right, Nuke picked up the first kill. They get Maple back หรือ over เป the ล่า wall as he โอ้ gets นา his มันแบก ultimate stolen away from the โอ้รับไม่อยู่ไง Now they're turning and burning onto Sheo, who's very โอ้รับ tanky, ไม่อยู่ but is he tanky enough to survive against all this damage? The อุ๊ย shutdown, but Azir falls at the end of it all. It's a 2 for 3. It's a 3 for PSG. And Oh, that is going to get them you. right back into this one. This game is getting scrappy. It's getting crazy. Angelina Jolie bends the bullet around the target there to finish him off. Wanted Sheo. แล้วตะกี้ไม่มีคนบังให้เลยเหรอ So crazy. How much damage there is in this game relative to the tankiness. The fact that Sheo โอ้ยนา with Red Smite, Demonic First, has นานี่แม่ง a ทรง nice แบกจัดอะ helpful, but not the tankiest. Labrov and Maple actually with their ultimates are going to be some of the tankier members here. Woody just gets annihilated. The Pen Kaisa build. I don't know why anyone builds anything else. Yeah, honestly, unless it's multiple tanks. แต่สารัตมันสวยมันได้ขึ้นมาไงถ้าสารัตไม่ได้ขึ้นมาตะกี้ไม่มีอะไรต่อนะเนี่ย Maple's annihilated, absolutely deleted there, and then here it is, the little bit of cleanup that comes in at the very end. Sheo dying with Ginger up. I wonder under the replay if they're going to be rushing back to this Baron here, or if they will taking it slow. But still, a fight win out of PSG here in a very tense third game. Yeah, I mean, Crowny tried his hardest to jump in front of that bullet right there. He really did. But 5-5 ได้ไหมเพื่อน probability powered by ขอร้องแล้ววะ AWS. 5-5 เหอะ It's still in favor of PSG, but BDS are 5-5 not เห letting อะ this one go lightly. Labrov will have his ultimate back up and available. No flash available for a little bit of an engage. BDS No flash is pretty much for anybody on the side of PSG in terms of the engagers. So they're going to be very aware that they can't just walk forward and just tank up things like they did the last few fights. Yeah, another พี่นายแม่งแบกเกินว่ะ Actually grabbing it as well. มันไปเก่งมาจากไหนไว้ตัว Can't เนี้ย help but wonder if you're going to be grouping this much, you know, gotta go for some มันมาจาก resistance อะไรนะ instead because Crowny is going to ก็ melt ดูไอ้ into ไอ้ตัวนี้มันมาจาก Same with ไหน Nuke, ฮะ honestly, now. ใครทาบทามมันมาวะ Finished off. โหดจัง And you can see them having some priority on this dragon, gonna hit it and start it out. มาละ Starting สเต็ป it, clearing out the vision Step for flip. the moment. They will have that blast cone to potentially use over the wall as Adam tries to play keep away. Crowny and Sheo doing the work right now. Ooh, Aji takes a huge chunk of damage. Junja walking away from this one here, but he don't think he's gonna get out with his life. No, he is not. Labrov perfectly placed to try and keep everybody up. ชนะ Still on 4,000 HP นะปะ as Aja has to back away. He's โอ้ not โห going to โด make น it just yet. ไคซ่าอีกแล้ว Crowny's still alive. อุ้ยเคลลี่ก็โดน Back the Wacko as he เอ้า finally เอ้า gets caught down. They're looking for Crowny. How has he โอ้โหแล้ว survived just บาลองก่อนไหมน้อง taken away? Sheo can't finish off this เอ้า Baron. He needs Adam. He needs his top laner. They need to go back on to do this damage. Aji has been the carry of this team for PSG in game number 3. He's looking for a little bit more damage. The smite can't come out just yet. Finally does go in. He's kiting it. He's kiting it. He's looking for more. Adam, you need to run away. You need to use that damage. Oh, nearly a touchdown. No, he's not quite close enough. Oh my God! But at the end of it all, Baron for BDS, but PSG they ขอเสียง PSG หน่อยครับ And a good game here finally in game 3. BDS staying alive. I thought for a second ขอเสียง PSG หน่อยครับ find the 2 cleanup kills and deny all the Baron buffs, but he just can't quite do it.
Jinjia getting exploded here. LeBron providing a better front line, requiring more โอ้โห resources. ถ้าเมาใครมันไม่ตัดสินใจตีบาลอนมันได้หมดเลยปะเนี่ยอ๋อไม่ได้ BDS from being able to smite this Baron. ต้องไอ้ไคสาไม่โดนโอ้โหถ้าไอ้ไคสาไม่โดนนี่จีเลยเนี่ยคุณดู Someone took the Baron aggro, so he's not go onto him. Maple with the hero แม่งดัน point. ทะลึ่ง We don't got time. ทะลึ่งบ้อง We don't got time for your analysis. We don't got time to break down the plays because BDS have the อุ้ย momentum. อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว Behind them, they ไม่ไหวแล้ว won more PSG games. The Red Bull Baron power play at their back. And they're looking to go onto Soul Point as well. The poke coming ไม่ไหว out แล้ว from Crownie is monstrous. But Aja is huge as well. You can see Maple off to the side here, looking for a bit of a flank. Has got Labrov's ultimate. The unbreakable will. Can he make something work? Getting a little low. Jungja goes in a little early. The Cataclysm now down. มาดิ Smite comes in. Sheo gets it again. That's the third one. On swing and a miss by Maple. เฮ้ยยังไงช็อตนี้ไคสาพุ่งขึ้นไปยิงดิอ๋อมีนาอยู่ไม่เป็นไรเล่นด้านล่างถูกแล้วน้องอดัม Aja will try and turn it around like he did at Baron, but not today. Massive shutdowns, 5 kills. That could be game. That's gonna be it. They have the Baron buff, a wave in the mid lane, and a 4-for-0 kill right now. It's only Maple left alive. Does he have any heroics left to try and save this game? He's gonna have to pull out all the stops. Not quite level 16, so not quite sure he can take that Alistar ult just yet again. The Nexus is in their sights. BDS keeping themselves alive at Worlds, looking to make a big statement game. They won't end the game just yet. They know how tentative it is, that if they mess up, it's over. Definitely the right call. 5 seconds left on Jinjia. Maple was alive. If he could steal the Maokai ultimate, you might end up in a situation getting cleaned up in their base. But again, absolutely monstrous smites from Sheo this game. He has been incredible all tournament long. Jinjia had been getting the better of him, but not this time around. Grabs the third dragon for their team. Maple here, just split fight. There's not any threat onto Crownie and Nuke. Maple tried to find it, but with the chains this time around after some heroics in the previous fight. And it's too easy if Maple is not there providing threat in the backline. Aja also did not have ultimate until a little bit later on in that sequence. The great thing here for BDS is not only did you get the kills in the dragon, which is obviously fantastic, but you burned so many smites or so many flashes. ยังไม่จบมันจบแล้วครับมันไม่มีไฟชนะแล้วครับ Look at across the board. Nobody has anything. ถ้าชนะก็คือ BDS ยุบทีมเหอะจริงพันบอสผมขอไม่เยอะขอศรัทธาคืน Truly outscales with the Kaisa and Azir here. Obviously, late game. ผมขอศรัทธาคืน No joke, but the rest of the team does drop off, especially when you have itemization focused on split push, and now you are losing the game here. I mean, they're trying to get Aja. ถ้าแพ้คือยุบทีมแค่นั้นเอง You've got the snap traps going down. You've got the stolen Maokai ult thrown out to try and delay it. He is getting a fair bit of time now, so he may be able to break open this base here. Aja เฮ้ยน้องกลับไปกันเถอะ fierce amount of damage with that Spear of Shojin. Yeah, but unfortunately, the rest of PSG cannot ยุบทีมเลยเหรอ interrupt the recalls. You can see Jinjia dropping the flag, trying to spot มัน them. อีซี่วินมากนะคุณดูยืน 5-5 เมาใครกดอันติชนะกันแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้บอสสั่งทองแล้วใครก็เอาบอสให้ลง Got a game, maybe a series. I'm not going to say it just yet. No. แล้ววันนี้ไม่มีเควส 5,000 พี่ไปไหน But what do you want to see? How do BDS finish this one off? Where do you want to see them look for it? I think as much as it's fun to try and group up and ขออย่างเดียวเมาใครอันติให้โดนอ่ะ grouping just to control Aja a little bit, keep pressure on the map, react to him whenever ก็ดอก he โชว์หน่อย splits ค because รับ he's not พี่ going to น้ be อง showing หนู up มัน for สัน any of เสริญ these เทพบอสหน่อย defenses. ครับ Just try and corral PSG as best you can ขออย่างเดียวเลยอะ until the next neutral objective spawn because you have เมาใครอันติให้โดน for Hex Tech Soul trade where you have 3 already done. แค่นั้นน้อง You can take whichever side of that trade PSG does not want. You can also contest them if you want to go for it. There's so much going in BDS's favor right now beyond แพ้เวิลด์ยุบทีม map เหมือน pressure BKT from having the mid inhibitor cracked. So they have a very, very strong position to play to these neutral objectives from here เอา on เขาอ out. อกได้แล้วครับลูก Don't get พี่ over โอ้ it. Don't dive a base. You're doing great. ตอนนี้มันไม่ใช่เขาธรรมดานะมันคือปีศาจละเขาปีศาจน้อง EU fans. คนดูอาจจะคิดว่าเป็นเขาควายแต่จริงๆมันคือเขาปีศาจ This game is not over. This series is not done. PSG have plenty available to them if they want to try and win this game, and it's going to come down to ขอบคุณมากครับสำหรับโดเนทนะครับ a moment of เอ้าเทเลพอร์ต brilliance. ชิปหาย TP flank here เฮ้ย from แต่ไม่น่า Aja. ตายปะ Try and make หรือ something ตาย work here. They're going to try and burn down Nuke as best they possibly can. He อุ้ย puts ตาย down เห his รอ ultimate. He is going to be able to zoom away. โอ้โห I don't know if he's going to be able to get out of this one อะไร alive. He อ่ะ will มัน not. 5-5 ไม่ได้เหรอ Luckily วะ for the side of BDS, it's just a kill. Doesn't mean anything in the grand scheme. No objective for a minute. 50 seconds on the death timer. เฮ้ยแต่ว่าบาลอนไม่ทันโอเคมีเทเลได้อยู่ Teleport available.
I like BDS's response here. Escort the minion waves in, make them. ได้อยู่ Can't get too much vision ชาว set เน็ up ต for the ครับ Baron, เห็น but มีบอสก็ระดับตัวแข็งนะครับแค่นี้ไม่ catch ทาน someone นะ to มี look บอส at หรอก someone ครับ thinking ชาว that เน็ต maybe not enough ชวน vision. ฟิปเลย Look at the vision BDS they have on the top left, but they อัน don't ติโดน get คือช the นะละ Baron pit or even in their own jungle. BDS decide it's not worth going for the big risk just yet. They're going to back themselves away because PSG are มัน saying ยืน 5-5 ไม่ได้เหรอวะมันไปแยกทำไมอะน้อง Hex Soul is far 5-5 ชนะแล้วอะ the Baron right now. Yes, on their minds, that's where they're going, but that does take longer to respawn and will give Nuke plenty of time to teleport back in to contest that in a 5v5. ผมนึกว่ายูนิคอร์น เขาราชาปีศาจครับ This thing, it doesn't look like it does a lot เอาเจ็บ initially, but when you start to take them down with the bit of AP, โดนใครวะ oh no, Labrov has to pop his ultimate. He's getting ทุบ CC'd in. He does pop himself over. โอ้โห Gets caught. They're going to try and get onto Junja. They know if they kill the jungler, there's no way you can smite fight this now with Nuke back into play. They're going to see them go เฮ้ย straight in. อดัม They're using all the อ ultimates ดัม now, trying to make this one work. เอ้า Jump เม down เปิล on มั่ว Maple, who has to sacrifice himself for the betterment of สวย his team, but he will fall. 4v4, both of เฮ้ยแต่วัน them. โฟโล Massive mistake by Maple there. You can มัง just กร sit มังกร on top of มังกรบาลอน Adam in สอง front อัน to back that team fight, but he takes the chains in. Pops เอาชัวร์ up ว่ะ a เอา little ชัวร์ late. By the time he's stasis with an Alistar, you're already 20% health. PSG after finding that great initial เอา pick, มั่วแล้ว yeah, they เมาใครมีแฟด thought they were calling the bluff, the bluff อันติ even. อันติใครสาดขึ้น Bluff, เมาใครมีแฟด say, but BDS ชนะแล้วครับ called it on them. Nuke gets ชนะแล้ว jumped by the Junja, the Cataclysm down. Can he kill out the jungler? Can he get out of เอาแล้วใครสาดไปไหนอะ those things, which is keeping his life. เฮ้ยใครสาดไปไหนอะ Junja gets hit on the backside of this play. Crowny is not เขาที่ here. พี่ว่า What นี่ he เขารา misses ชาปีศาจ another ควายหรอ flash ครับ over the wall. Hex Soul BDS. ข่าวที่พี่ว่าราชาปีศาจอ๋อใครสาดไม่มีมานาเหรอ โอ้โห อ๋อไม่มีมานาคนดู ก็งงมีแฟดเมาใคร ใครสาดมีอันติ ชนะเกมแล้ว But just came up too short. Taking another look at this. Initially, great slow down. โอ้ยไก่นี่พาเกมมั่ว With the Caitlyn traps, there's just no way ถ้า out. ไก่ไม่พาเกมมั่วจบแล้วคนดู Try and make something happen because Nuke is showing up on the backside of the fight, but Jinji is able to get out. And here, Adam decides to go. And I initially like the decision to just kite back, just hit the Olaf, just hit the Olaf. No, hit the. โอ้ชวนฟิปอย่างนี้ไม่ดีป่ะ Hit the live button because we're going back into live. We're เอา gonna เอาอะไรอะใครมาด้านหลัง They're gonna be at the ground of the Asha. If they can kill him เอ้า off, it's ไอ้นี่ตัวแบก assassinate him, and it'll all be huge for BDS. The series isn't over. This game is everything to them, and their world's hands just stand so close to being over, but they're hanging on. Hanging on, grabbing the soul at the end of that previous sequence, and here grabbing Come on. the Baron, giving no เอ้า neutral objectives อันนี้ไป to แจก the เขาคืนวะ side เนี่ย of PSG. Labrov running defense here, มาดิ making sure they can't reset and cut the wave potentially, helping shove them out there, and you can see the pings going down now for the base of PSG. This year, BDS has only dropped มาดิ one บาลอน game when they've had soul, which is kind of incredible in its own right. Normally soul's an end-game kind of thing, but they've got the Balan. Baron, they've got the Hex Soul, they have the scaling. They just need to blow up the Nexus. It's still a hard Baron. Do not want to see them get ahead of themselves. Just yesterday they had a game where they almost lost despite having soul. There was an incredible engage onto Crowny that happened in that game. They จบ still แล้ว won that สาม one. ทางน้อง Plenty of อาเซียแทง confidence ต้อง they'll be able to do it here. เอาป้อมจบแล้ว 2 minutes left on the Baron power play. Already 2,500 gold. And here you're going to see it again. Just cute idea, but way โอ้โห too นา far ahead ล of ง the มา play. Raja needed to stack up his rage a little bit more before going มันลง for มา a ได้ fight ยังไง like that. เนี่ย Just an excellent decision by BDS to annihilate him once มันจะ he ทำอะไร comes จะ in. ชิคเก้นแฟรงก์เหรอ They get the Baron off อ๋อ มันจะ of แฟ it. รงก์เฟิร์ต อัน 7 ติมันจะ down to go. มันจะขึ้นแล้วไง Very little at this point. You can see there. As I cough and didn't want มัน to จะแฟรงก์เฟิร์ตตะกี้คุณดู Everyone's pretty. Yeah, you know what? I'm a man of the people. Trying to help out our headphone users a little bit, but everyone's kind of picking up full items. Crowny's done. He's got his Zhonya's alongside the Zhonya's that was picked up by Nuke. His Olaf has been decent, 6, 2, and 5. Building up โอ้ย such a มัน huge advantage despite how far behind he was. มันวางแถบ5 อันว่ะ โดนอาเซียแทงแล้ว The BDS carries are มันถึง timing อาเซียแล้วครับ of the ones on the side of PSG. No death cap completed for Maple yet. Still trying to work that one down. Only 5 items for Wako compared to the 6 of Crowny. Means that you do want to try and end this game before the gold kind of becomes meaningless. Yeah, you want to make sure you're not. อุ้ยอาเซียแทงทีเดียวปะน่ะ Back to the base there. Does have the Ooh, line Caitlyn. of snap traps to be able to try and stop anyone from moving forward, but all they need is one window to open. Inhibitor in the bot lane has fallen. Can they get themselves 2 inhibitors? That is the question.
Stolen Maokai ultimate from Maple gets thrown out. วัวกดยืนรับรับชิวๆสวย Backs themselves away. Good ทุบ blocking by Lavrov. สวย Tries to look for an engage onto Junja. Takes a huge amount of สวย damage. สวย He's gonna have to เข้ามาดิ walk away and นา gets the second เจอไก่ inhibitor จิกอะ down. ไก่ They're จิก being อะ made work for it. They're being made push so hard for BDS. This is step 1 of 3, and they are already at 40 minutes. They are strapping themselves in for a long haul for the Swiss stage. อ้าวแล้วมีการอะไรอ่ะเอ้า He's looking อะไร at it. He's อ่ะ very nice. จอห์น It's โฟ almost like déjà vu. He gets knocked back. Has flash, gets himself over the อุ้ย wall. อุ้ยโดนแทง For a little bit more damage on Tom. Q assassinated Crowny now with very little mana. Needs to be very careful as Maple jumps in on top of him, but he has the stopwatch. We made note of it earlier. อ้าวใครตาตาย He's dead. Now it's on to New โอรับยังอยู่ Carry. They โอรับยังอยู่ kill Maple โอรับยังอยู่ as soon as โอรับยังอยู่ possible. โอรับยังอยู่ goes forward, but he goes down. Now you can เคลิน look a little bit more, but look at the damage from Wacko. อาเซีย This is a Caitlyn อาเซียวาร์ปกลับ on a mission. เทเลมาชนะแล้ว Of PSG, they won วาร์ปกลับเทเลมาชนะแล้ว clean 3-0. Adam trying to be the god he was touted to be. But right now, gods can bleed, and he's taking a hell of a beating. เอาโดนแถบ Back in for Nuke. He's going to try and end this one. He's going to look to try and kill off the Caitlyn. Ui. 1, 2, one more. Nuke TPing in with the kill, and BDS, they roll ขอเสียง back into life. PSG They will หน่อย go quietly into the night, and they will get a game in this best of 5. We are headed to game 4. BDS rally in this game, finally taking away the Kaisa. And it was a hard-fought game. It looked like PSG was in control with a good early game yet again, but they rallied back. BDS making it hard for themselves, but still coming out on top. Taking a breath. Yeah, that is Taking a breath. You don't get a head rush, don't pass out, don't faint on me. Never 'Cause do that was- when you stand up too quickly. I was like, oh, You do a lot of I'm gonna go screaming. down. But I mean, BDS. ใครที่บอกว่าจะ For PSG, they had a lot of the makings. จะบอสแปะทอง บอสรูปภาพบนฝาผนัง ใครครับ ทำแล้วส่งมาทางเพจด้วยนะ Yeah, definitely. It felt like they start opting to build maybe not the optimal way with the hull breaker, but that's ผมเชื่อในตัวอาจารย์บอสมาตลอด How sweet would it be to have if you're a BDS fan, the reverse หมด sweep ศรัท to ธา miss เพราะเสียงหัวเราะ MSI that happened at the hands of Mad Lions and Spring เฮ้ย Split. เริ่มเครียดนะ To BSG then, if you're able to do it, reverse ไม่มีเราหรอกเพื่อน PSG to make it into the main stage. เลิกนะเคทลินอะเคทลินเร็วอะ Getting ahead of ourselves a little bit. Just a little bit. The I was just excitement, saying, the it would be pretty adrenaline. Getting very much excited. But we're going to send it over to a very excited Goldberg, I imagine, over on the desk. Talk about getting ahead of yourself. Goldberg, you were the one that called it coming in. It's just game 3 that they won here, but the T-shirt, it hasn't lied so far. I mean, I'm just saying, Raz, how do you say PSG that? พวกมึงเป็นอะไรกัน Yeah, ประ if ตู they ให้ manage เก to ต pull โอ้ this off, how about you โห wear this มี for cooldown คน later ขึ้นนะ tonight, huh? เฮ้ยขอบคุณ 400 นะครับ For context, Yeah. that shirt อุ้ย is โอ้ stanky. แค่ไพ่ถูก Working out in this. ไพ่ถูก I มี haven't 400 ไม่เลยเหรอ And you did just say Kinda yes, nasty. but I appreciate it. Yeah, so you're clearly going to be rooting for PSG, but I mean, what a turnaround! I think every single game has felt wildly ขอบ different. คุณนะครับ Slow game ขอบ 1 คุณมากครับ to PSG dominating the early game, and now just full-on team fights. What was the biggest shift here for BDS? I mean, let's talk about Kaiser finally coming through from Crowny. I think that while you're watching the team fight, at times he did still get caught on it. The โอ้โห short ขอบคุณ range ครั is บ a bit difficult for him to pilot. วันนี้หลับ The ฝันดี champion นะ is still that good that even if it's not your comfort champion, you'll still look good on the champion. I also think the fact that we weren't looking at it necessarily. ทำไมถึงไม่ดีครับ First pick, โอเค that was super good. คุณนึกภาพนะครับ One of the two เทียบ comforts บอส โอ้ ขอบ เทียบ คุ จ ณ ริ ค ง รับ ๆขอบคุณครับสำหรับโดเนท as well. คือคุณนึกภาพนะครับ เวลาที่เร็ว มันแฟดอันติ The one pick that I was เคทลินทำอะไรได้ because of its risk. ต้องถามตรงนี้ Caitlyn, แฟดอันติ first time ปุ๊บ seeing it come through. เคทลินยิงทีหนึ่ง Obviously, it was chipping at turrets, range advantage. ไม่มี in lane, but past ไม่มี that, ประโยชน์อะไรเลย team ครับ fighting is gonna be การที่ really เลือก difficult going up คู่นี้ against มา really beefy แบบเป็น front คู่ไร้ line. สาระเลยอะ Not only you have to wait for the Maokai ult, you have to wait for Alistar to not be a ปกติ nuisance, เคทลิน and มันจะเล่น then กับ there's พ the วกแบบ range disadvantage. โซ You have น to deal เล with น the threat of หนัก Kaisa, ๆ วาง the แท็บ threat of คอมโบ Alistar just walking at you. อันนี้เคทลินมาแบบ Walking วางแท็บ and เปล่า walking ๆ and อะ dying in a lot เอา of ค่า fights, คอม unable มา to ฝาก do ครับ anything. หัวค่าคอม and มา just ฝาก getting pushed ขอบคุณ back ครั by บ Olaf for an All-Star, and you talk about the laning phase where คือ you're supposed to เค be ทลิน fully วางแท็บเปล่าๆคนดู 41
gold advantage. มันทำอะไรไม่ได้ถูกปะล่ะ 1,000, not 4.1k, 41 gold. So it definitely didn't get the lead. มันไม่มีอะไรมากครับดับแพ้เกินเกมเนี้ยแล้ว BDS มันเล่นได้ดี The support diff we were all talking about. I will say, Labrov in the team fights was really good. จะจบยังครับผมเหนื่อยเบื่อหน้าไอ้บอส He was turning it around and ตอนนี้มีคนรักผมมากขึ้นนะ like you were saying, ผมรู้สึกนะฮะ so hard for Walker to team. Because even when I'm talking about the draft, เร็วต้องคู่อะไรต้องคู่ใครสั่งไงครับโหดสุดละโหดสุดละไม่มีอะไรโหดกว่านี้ละเร็วใครสั่งอันติแล้ววาร์ปไปยิง So Maple being able to pick out Silas here and the way that he played it out, great. So like for instance, the Kaisa walking and autoing the top lane turret, he's like, I have Azir วันนี้ ulti. นอนกี่โมงดี วันนี้นอนกี่โมงดี Disrespect definitely came through. Yes, and then after a while, you are right. Labrov, I think, was the turning point because คำพูดแอคขึ้นมาทันที Rift Herald fight really slam. พี่เดาตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม That Rift Herald where takes the portal. A little bit of beneficial from the Rift there. Thank you, Riot. Thank you, Hextech. But also coming through with a great flash over to secure a kill. And this is really where it starts. PSG that gets scattered. เลิกติดตามมันกันสักทีเอ้าโอ้โหมีคนฉุนนะสงสัย PSG from Maple, and he was super scary on the silence at this point in time, but it was not the macro, it was every single เซรีได้ไหมเซรีได้ครับแต่เซรีมันอ่อนช่วงเนี้ย And I think that was a great play. I do think น่าจะมีเล่นน้อยครับเซรีมันพึ่งของเยอะไป enemy tribush to join on a pick and เซรีใช้3ชิ้นอะกว่าจะโหด okay, you're making mistakes now. Hopefully you start to get it together before Herald, but by the Herald fight, Alistar's เอาเทปย้อนมาเปิดแล้วทำเดา ไม่มีหรอกครับ What's really interesting is that these objectives would come through and then BDS would go back to alright, let's take care of them. แต่ว่าที่ผ่านมาแค่คอนเทนต์ใช่ไหม And we're waiting for the next objective. พี่แค่พิสูจน์ว่าใครที่อยู่ข้างพี่จริงแค่นั้นเอง Started getting their own Drake stacking going as well. You can see it in this instance, and huge credit to Sheo in this game. มันทำให้พี่ได้รู้ว่าคนที่อยู่ข้างพี่จริง down to a smite versus smite ๆใน 3,000 คนน่ะ and Sheo had it pretty much มันมีไม่ถึง 5 คน This is one of the team fights where Crowny had the cleanse earlier, could have cleansed this มันมีแต่ผลประโยชน์พอพี่ทายถูกเรียกพี่อาจารย์พอพี่ทายผิดพี่ไม่มีที่ยืน one auto attack down. There was an Alistar in his face the entire time, and the second he gets in range, it's instantly in a zero ult over the wall. Mission impossible. สังคมมันเหลี่ยม At the very tail end. So yeah, I saw the tale of 280 carries in that team fight. Not only was Kaisa Crowny able to get out. ผมคนนึงล่ะที่อยู่ข้างพี่เสมอโห You get to see จำชื่อไม่ได้จำรูปโปรไฟล์ได้ไอ้นี่แม่งด่าผมเละหนักอยู่อะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ลองไลฟ์อะไรเนี่ยลองลีฟลองไลฟ์อะไรสักอย่างเนี่ยจำรูปโปรไฟล์แม่งได้แม่งใส่หนักวันนี้แม่งเปลี่ยนสีไม่เป็นไรครับผมเข้าใจเอาเพลงขอบคุณครับทุกคนกำลังโม้เลยตะกี้โอเคครับขอบคุณมากคนดูดับดูดับนิดนึงคนดูมันทุเรศจริงฮะ ต้าอยู่ข้างบอสเสมอขนาดตอนบอสไม่ได้เงินต้ายังอยู่ โอ้โหต้ายังอยู่ไอ้นี่มันต้องเป็นโดคนรอบตัวผมสักคนแน่เลยมันต้องเป็นแบบไอ้พวกนักแข่งสักคนเนี่ยนี่ผมอ่านขนาดแบบว่าคนโดแล้วนะต้าใครวะไอ้ลินมันมีกี่คนน่ะใครวะช่างมันเถอะเนี่ยเดี๋ยวสาระกันสักนิดนึงนะคนดูนะคืออลิสตามันเป็นตัวที่ดาเมจมันแรงผมคนหนึ่งที่อยู่ข้างบอสครับโอเคครับคืออลิสตาดาเมจมันแรงถูกปะเวลามันทุบทีกด E แทบจะครึ่งหลอดละไอแว่นอย่าทำทรงเขาสวยดีนะแชทว่าเข้ากับไอแว่นไหม ไม่ได้ใส่แว่นยังเรียกไอแว่นนะครับแล้วทีเนี้ยมันทุบทีใครสาพุ่งเข้าไปยิงใช่ปะเคลินก็ต้องเสียแฟตละแบบมองง่ายๆนะครับเคลินเสียแฟตปุ๊บที่เหลือเพื่อนก็เล่นง่ายละโอลาฟแฟตโกดใส่หรือว่าเมาไคแฟตล็อกก็ได้คือมันมี2ตัวเมาไคกับอลิสตาที่ทำให้ไอ้พวกแครี่เสียแฟตพอเสียแฟตเล่นไม่ได้ครับเจอโอลาฟถึกๆกระโดดไล่สับขอบคุณที่เดาแม่นมาหลายเกมติดนะครับได้ครับคุณลีวันนี้การดูดับได้ผลคุณดู
พิก3ยังไงก็ต้องไม่ใช่เคลิน100%ตรงนี้นะอาจจะต้องมาถึงหยิบไอ้นี่หยิบไคซะเร็วโหดสุดผมว่าไคซะเร็วตรงนี้โหดสุดพี่บอสของสาระครับทำไมทารอนไม่เอาน้องทีม23ซาเวดลงเกมที่ผ่านมาครับวิเคราะห์หน่อยครับพี่มันคนละเกมไงน้องมันคนละเกมไงเนี่ยตรงนี้ต้องหยิบไคซะครับไคซะเร็วแล้ว PSG มันจะได้เปรียบดาบจัดเลยมันพลาดครับหยิบเคทลินแค่นั้นเลยเกมนี้จริงๆมันดาบพลาดแค่นั้นเลยวันนี้ไทยแม่นาต้องเปลี่ยนจากควายเป็นตัวเงินตัวทองละมันสรรหาวะตัวเงินตัวทองพอดึงดราม่าโดเนทรัวๆเข้าเหลี่ยมพี่บอสพอดึงดราม่าให้พี่บอสลงไปดับเองดีกว่ามันบางทีมันติดประมาทไงคนดูคิดว่าเจอไคซะเจออาริสตาหยิบเคทลินมาจะเอากดเลนเอาป้อมมันประมาทเว้ยจริงๆไม่มีหรอกมันแค่จะแบบตบยับให้จบไปอะไรเงี้ยแบบอันนี้จะเป็นฟีลแบบนักแข่งพูดขึ้นมาว่าแบบเคทลินดีนะชนะอาริสตาชนะไคซะอะไรเงี้ยมันแค่คิดแค่นั้นอะแต่มันไม่ได้มองภาพรวมไงภาพรวมมันเล่นยากนิดนึงเนี่ยดูวัวแต่ละช็อตดิโคตรสวยเลย3-1หรือดูยาวๆเอาจริงๆ BDS แม่งพลาดเยอะว่ะเล่นบนไอ้นั่นก็โหดใช่ไหม PSG นะครับเดาไม่ถูกเหมือนกันรอดูดับแล้วกันนะครับดับช่วยได้คู่นี้ถ้าใครซาย่าโดนแบนแล้ว ADC ตัวไหนน่าหยิบจริงๆมันมีหลายตัวนะมันไม่รู้อะจริงๆ SBL อะเก่งแต่ว่าคนเล่นให้เก่งน้อยคารวะท่านบอสวิสัยทัศน์ช่างกว้างไกลถูกต้องครับเวลาพูดทำไมต้องดึงหน้าอะไรวะถ้าจะเอากดหนักๆจริงๆเอาคาม่าไม่รู้เหมือนกันนะจะเกม5ไหมมันก็มีสิทธิ์อะคนดู BDS มันก็แบบอย่างที่ผมบอกไปคีย์หลักต้องมีเมาไคกับเซจูอยู่ในทีมถ้าไม่มีแพ้ละไอ้นี่เล่นโคตรดีตัวทำเงินทำทองไงครับเดาถูกหลายครั้งแต่มันยาวเลยเรียกตัวเงินตัวทองโอเคโอเคครับต้องหยิบเซจูกับเมาไคตัวใดตัวหนึ่ง BDS จะมีโอกาสชนะขึ้นมาเลยคู่แรกพี่ทายถูกกี่เกมจริงๆพี่ทายถูกทุกเกมนะแต่ไม่มีคนเชื่อพี่ไม่มีคนเชื่อพี่อะเอ็มบัปเป้เลนไหนเลนซ้ายครับแนะนำตัวที่ต้องใช้ฝีมือเล่นหน่อยเยอะน้องป่าปีเดียนี่แม่งต้อง2 ตัวเนี้ยอย่าเล่นตัวอื่นไม่น่าไหวละมันต้องเป็นตัวเปิดไฟแม่งเก่งห้ามให้อดัมเล่นแทงถ้าอดัมเล่นแทงก็ PSG ครับทายถูกทุกเกมจริงทำไมได้เขาก็พี่วัดใจน้องไงว่าใครอยู่ข้างพี่แค่นั้นเลย
ช่วงเวลาหลายซีซั่นที่พี่คิดว่าซีซั่นเข้ามือสุดอะไม่ค่อยมีว่ะน้องจริงๆมันมีปีหนึ่งอะปี2016พี่ว่าพี่เข้ามือสุดอะใช่ปะวะไม่ใช่ดิปีที่มีจีซูอะพี่ว่าทีมยังโหดเลยที่แพ้รอบชิงอะพี่ว่าถ้าไปเวิลด์อะทีมนั้นอะน่าตบได้เยอะเลยแต่ไม่ได้ไปน้องเจอแกมสกัดแล้วก็โดนอะไรนะจำไม่ได้แล้วว่าฟองบูอะลืมแล้วช่างมันเถอะดูเวิลด์มาตั้งแต่วันแรกที่โดนด่าทุกวันเลยครับแต่ก็ทำตัวให้หน้าด่าจริงๆพี่ทำตัวหน้าด่าเลยน้องพี่วิเคราะห์เกมอย่างตึงนะเฮ้ยมาแล้วผมตามพี่คนนี้มานานแล้วพี่คนนี้ทายผลแม่นมากเมื่อไหร่ควายเวล3จะมาไม่มาแล้วครับมันคือเขาปีศาจน้องสตรีมดีเลยเหรอโอเคผมต้องเดี๋ยวผมเร่งไปอนาคตแป๊บนึงโอ้ยสตรีมผมดีเลยนานอยู่เนี่ยโอเคผมเร่งไปอนาคตละสตรีมดีเลยนานจริงด้วยเรเนคนักแข่งเล่นเรียกว่าเท่แต่พี่บอสเล่นนี่เรียกเท่ได้ไหมครับอะไรไม่ดีให้พี่หมดเลยน้องเอาแบน ADC 2 ตัวเฟิร์สพิกไคซ่าเหรอใช่ไหมแบน ADC 2 ตัวต้องเฟิร์สพิกไคซ่านะไม่งั้นไม่รู้แบนทำไมถ้าไม่เฟิร์สพิกไคซ่าก็หาใช่ไหมแบน AD 2 ตัวเหลืออีกตัวหนึ่งเอ้าทำไมเอาเมาใครวะอย่างนี้โดนใครสาเซจูนะฮะอะไรวะแบน2 ตัวแล้วมัน What คิดอะไรอยู่อะSure. I mean, you can go whatever you want. I think the Kaisa is the one thing I would not want to negotiate on because you see that in Wacko's hands again. But I would say, yeah, just grab the other side of the Sejuani or grab the. แบน AD 2 ตัวมันก็เหลืออีกตัวหนึ่งป่ะที่แบบว่าตัวแบกก็โดนใครสาเซจูดิอย่างเงี้ยงงแล้วแบนเพื่ออะไรวะแบนฟรี PSGหรือว่าอยากเล่นเอสเรียลอะไรเงี้ยมาตบใครสาดเหรอไม่ไอคราวนี่มาเล่นเป็นอยู่ไม่กี่ตัวทำไมมันไม่ตัดออกไปวะถ้ามันจะเอาอย่างเงี้ยงงไอ้คราวนี้มันเล่นเป็นอยู่3ตัวที่4เอสเรียวกระโดดแจกผมศรัทธาในตัวพี่เสมอครับบอสตาดัมมูสครับได้ครับบอสตาดัมมูสไม่เข้าใจเหมือนกันครับเอาซามิล่ามาสู้ไอ้วาโกะนี่ตัวเยอะเหรออ๋อเฟตัวเมนเขาอยากเจอไคซ่าอ๋อพอเก็ตอยู่แต่ว่าไม่คุ้มมันเท่าไหร่นะครับจริงๆเล่นไคซ่าเองผมว่าตบละง่ายๆเลยไอ้วาโกะมันก็เล่นไคซ่าดีแต่อยากเจอดูทรงอยากเจอดูทรงอยากเจอครับอยากเจอใครสะวิเคราะห์หน่อยทำไมแบนคาริต้าเป็นตัวเบนของพี่คราวครับพี่คราวเขาเล่นซาย่ากับคาริต้าดีง่วงยังครับโอ้โหสู้ตายครับวันนี้แบนโอลาฟเมนเฮ้ยคนนี้วาโกะเก่งนะเก่งมากเลยเอฟเอะบอสจงเจริญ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 นะควายบอสอ้าวไอ้นี่ล็อกดารีเวิร์สสวิปไหมโหแต่ดูจากตัวไอ้นี่มันก็เอาจริงแล้วอะเขาดู PSG มันไม่ได้แย่แบบเกมตะกี้ดิ
did end up living there, but yeah, definitely คือเกมนี้มันมีไอเวิร์นเข้ามาใช่ไหม needing to take a moment, get a breather, and here we are. ซึ่งเคาน์เตอร์เมาไข่อยู่หน่อยๆนะเมาไข่เข้ามาแล้วก็โดนไอเวิร์นตัวแปรน่าจะเป็นท็อปนะครับเกมนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่3ดับนี่พอกันวิเคราะห์หน่อยไอเวิร์นหยิบไปทำไมมันเคาน์เตอร์เมาไข่แล้วก็เป็นตัวเมนคนนี้ด้วยครับคนนี้เล่นอยู่3ตัวแต่ว่าเก่งสุดของเขาน่าจะเป็นเซจูนะบอสบอกไอ้แจ๊บหน่อยว่าเลิกทำทรงเลิกดับเมียมาให้กูรอบกูเกลียดกินเพชรดีกีวะอะไรวะเนี่ยไอ้แจ๊บเลิกทำทรงเลิกกับเมียไอ้แจ๊บเกลียดทำทรงเลิกกับเมียก่อนถ้ามูทรงวันนี้ทำทรงนะครับเรียกศรัทธาแต่อาจได้บาทาเพราะแอดเลยครับพี่เรียกศรัทธาได้แต่อาจจะเรียกบาทาเพราะแอคมีแต่นักเลงว่ะNow, where do you want to try and take this last pick? And then, honestly, I still think the Rakan is semi-decent, but has a lot of things that can deal with it, unfortunately, on this side of BDS. Yeah, I would also not mind just committing to even more peeling. แต่ปกติไอเวิร์นจะเล่นคู่กับติตาน่าอะไรพวกเนี้ยโหฝั่งซ้ายเมาไข่วัวเหมือนเกมตะกี้เลยไหมเนี่ยThey'll have to land some engage. Going for a bit of a 4-1 here with Wako once again. เมาไข่วัว Saying, what else do you have other than Renekton? The Garen is up. He has played it into Jax a few times. I know people debate how good it is. But with Ignite, you tend to win them, it seems like. And so it would be no surprise. โอ้โหอดัมมาตัวนี้หรอ We got the G, the O, and the S. If we go to a โอ้โห game แล้วผมจะเดายังไงวะเนี่ย to get the Darius on that particular pick, but กล้าเล่นชนะแจ็คป่ะครับคนดู they're very comfortable with kind of getting at him on these particular picks. And again, it does feel like ผมไม่รู้แมทอัพว่ะภาพสารภาพตามตรงอะ it's all these different things. When Adam plays it, you have to start feeling like ไอ้บอสอย่าทำทรงแอคตานี้มั่วเดี๋ยวเจอกดหมดแน่แกรกตาแกรกจากมือขวากำนันนกไอ้นี่เขียนลามดีวะน้องอย่าทำแอคเดี๋ยวจะกดหมดแม็กโอ้โหชนะเหรอคุณแน่ใจปะเนี่ยมั่วปะเนี่ยแจ็คตกเป็นลูกIt's a takeaway from Wako, forcing further down his own priority list. Yeah, absolutely. And look, for BDS, this could be the turning point. Kaisa has been let through by the side of PSG. They did not. ผมไม่รู้แมตช์อัพว่ะเกมนี้ Was that the key pick coming into this series? Was that the piece of information that PSG maybe underestimated, maybe overestimated on their way to answer it? So. For them, PSG are still แต่ผมว่าอาชีมันไม่น่าแพ้อดัมอะทำไมพี่เต้ฟันเย็นเนาะ It's just win. It's that simple. It's a just win. It's that easy. But they've done it twice. Can they do it a third time? แต่ผมไม่ชอบนะไอเวิร์นคู่การเล่นอะแปลกไอเวิร์นคู่งูแอบในพุ่มและแห่อย่างนี้เหรอมันแปลกๆว่าไม่ค่อยเข้ากันเลยผมว่า PSG นะเกมนี้นะครับ PSG 3-1 จบเกมWe'll see if they have something because that is what BDS is sort of known for. And they are no strangers to making games a little crazy. PSG ครับผมไม่ชอบมากเขาหยิบงูคู่กับไอเนี่ยมันแปลกๆว่ะคนดูมันแพ้วัวดิแพ้วัวเมาไข่อะแล้วเขาไม่มีเคลนด้วยอะวัวเมาไข่แม่งตบพวกตัวอย่างเงี้ยThey are spotted out, and BDS does spot the fact that they were spotted out, and now PSG going for the long wraparound. Are you stronger level 1 in a 5 สวน PSG ครับเกมนี้ฟันธง and an ignite on the Garen as well. So Garen spinning on 5 people feels pretty 3-1 จบเกมอยากเจอบอสขอโหดๆ3-1 จบเกม BDS บินกลับบ้านจบเกมนี้เสร็จปุ๊บเข้าโรงแรมบินกลับบ้านเลย BDS now recognizing that everything's just kind of calmed down again. So coming back into this matchup, coming back into kind of the top lane, if you will. I want to see Adam really บินอดัมผมบินอดัมเกมนี้ผมสารภาพตามตรงผมมองว่าเล่นบนแพ้แล้วตัวมันไร้สาระอันนี้ผมมองเลยนะบนแพ้แล้วไร้สาระหยิบมาส่วนงูไม่เอาเค้นมาโดนวัวทุบโดนวัวทุบโดนเมาไคล็อกตายฟรีเจ๊กระโดดทุบ
whole new dynamic into this series. We won't get hyped up for a Nautilus level 1 hook just yet. Hey bro, he took 200 HP off him. That's it. And his passes. มันไร้สาระเว้ยการเล่นน้อง Heal himself back up. Yeah, he'd be fine. So ถึงผมแบบไม่เคยเห็นมันเล่นนะแบบว่าไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหนยังไงแต่ว่าผมว่าตัวมันไร้สาระ Aphelios isn't really a champion at level 1 to be perfectly honest. He just can switch between the guns and then he gets an ability afterwards. As we got the spin to win. It's a bit of a Beyblade up on the top side. A Beyblade battle. Yeah, เฮ้ยมันเวทไอตัวนี้ blender. Yeah. โดนแอบขโมยว่ะ You ไม่มีวอร์ด Beyblade, but Yeah. Beyblade blenders. do you ever play it? I used to Do you play ever it. grip it and ไม่ไร้สาระไม่ไร้สาระเหรอการเล่นอะเอาอีกไนท์มาบวกกับเฟรรัสอะนะ I think I've played it a very, very long time as we can see now. Yeah, I was all over Beyblade back in the day, but here, Have you watched ไม่ไร้สาระหรอ since? no. It has not held up. It really has not held up. I went back and I watched a lot of those old school Saturday morning cartoons, Pokemon, Digimon, Yu-Gi-Oh. Yeah, โอ้โดน don't เวทยับเลย really วะ hold as great. Well, you. โอ้ยนี่ Yu-Gi-Oh อุ๊ย holds. เอ้า Yu-Gi-Oh is actually Yeah. still เอ้าแตก Holds. There's a fight happening. There is a fight happening as we do get the red buff being hit up here. Does Aja look for a little bit more? He looks like he wants to maybe go for a leap strike, but yeah, Sheo อุ้ยอาชีมาช่วยฟาร์มปะ a little bit for the fact that he did go for that cheeky invade, and that's just kind of คุณ the บ power อ of ส the เสียง Ivory. ดัง He's จน able ห to ลาน put ผม down ป so อ much 0.1 of ต้องลุก those มาปิดเสียง passive อัพแรกบอกว่าลุงดูอะไรเสียงเหมือนควายร้อง He loses a lot of HP because of it. เสียงเหมือน At the ควาย end of the ร้ day, อง still very happy though. He has this whole bot side to just grab up here. So some nice pathing out of Sheo. The Ivern Master coming out ahead. เฟรรัส Off some nice early Ignite clears. And while it มันจะชนะจริงเหรอน้อง scary there with Aja jumping in, it did cost him his weight เกม a เวิร์อะ little bit, so มันเอาสเปลแรงค์มาเล่นอะ pressure back in the top ถ้าเป็น side. ลัมเบิลอีกไนท์อย่างงี้ผมเข้าใจนะ And that's the thing as well. I think with Junjia, ถ้าเป็นไอตัวนี้อีกไนท์ผมไม่ค่อยแน่ใจเลยว่ะ have a moment like this where you do get them to kind of, go for an invade, go for something slightly off, kind of kilter. It does feel like it moves them away from what they would normally do. They go a little bit โอ้โห crazy. โดนเวทยับเลยว่ะ They're not quite sure exactly ไอ where เวิ they ร์น need to be at certain times. So Sheo, if he can get around that chaos and kind of force it to be a positive for the side of BDS, that could be huge. Well, right now, yeah, it's resulting in a split map situation where Wako's feeling scared to walk forward and actually try and grab some of this CS here. Now Lebrov has an angle. He does. เฮ้ยวัวสวย On top of the Alistar, who will take a fierce ต้องแฟลตนะ damage. The ignite is ticking. One more โอ้ยแก๊งสวยว่ะ He gets first blood. Massive move there from BDS all around the pathing. แก๊งสวยช็อตนี้ Lebrov landing that hook. I'm not sure what he was บัวต้องโดนแล้วแฟลตตะเกีย MITS FD วาเลนบอกคิดถึงกัปตัน บอกคิดถึงกัปตันครับผม That results in him getting คือตะเกียโดนเสร็จต้องแฟลตไม่ตายแต่เสียแฟลตเสียเลือดกลับบ้าน well worth it. Absolutely well worth it. And this is the เฮ้ย problem เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย with the side of having เดี๋ยวรู้จักการเล่นเกลฟอร์สใช่เหรอ to kind of stack up. We can see Adam clearing out most of this wave. He's falling behind a little bit on the CS การเล่นเกล department, ฟอร์ส but forcing back Aja to get himself a little bit of a freeze in that top side. As we've seen, Adam is not too perturbed about falling behind individually in CS. He's more than happy to take that. If เนี่ย someone else is คือรับสวยแล้วแต่มันต้องแฟลต That's เลยวะ exactly what happened here. Woody รอดนะถ้าแฟลตเลยอะ Q might have been Yeah. on cooldown. Otherwise, เห็นป่ะแฟลตช้าไปทีหนึ่ง right away for the aftershock to keep you alive after taking the hook there. It allows them to burn him ร้อง down ตัวไร้สา and ระ get that kill. And now Sheo and Lebrov making a move onto Aja. Aja, there's a little bit of a move onto him now. Gets hooked back. Will have the flash that he needed. He's getting stunned up, but do they have the damage afterwards? The ignite goes in. Flash over by Adam. He wants this kill. Needs it to spin to win. Let's Beyblade. Adam picks up the kill. Chops right through Aja with the rest of the team showing up there, unlocking themselves and moving around the map. Lebrov making his presence felt with Sheo. The two of them comboing together, and Jinjia and Woody just too far behind the play, doing what best they can to hold the wave, but that was after Aja's TP, so it's going to be a long time before he's back up there collecting farm and experience. Yeah, Adam will gladly tank up this turret just so he knows that he can get this full stacked wave crashed in, and there's the crowd right behind BDS. Definitely one of the surprise hometown favorites in Korea. You see, who knew? You see tons of fan signs for them. The crowd loves Adam's picks. ไอบอสจำการเรนที่ตบ GG ไม่ได้นะ ใจเย็นครับ เกมมันเพิ่งเริ่มเอง Comboing together, just 3 people, no way out for คุณต้องใจเย็นกันนะครับ just so much เกมเพิ่งเริ่มนะฮะ And while he did have full health, so it took a while to burn through him. Eventually, Oh, Adam was able to flash yeah. follow and melt him down. And that comes off of a great rotation from Labrov, and I really want to hit home how impressed I've been with Labrov this entire play-in stage. He has had a couple of, Gameเพิ่งเริ่มครับ a couple of small games or so where he's not looked incredible, but
just in a general sense, it really does feel like he has leveled up fantastic. เล่นเป็นแรงเลยเว้ย Top tier support for his team. These อ๋อบูทได้ดีด้วยเหรอ coming off of him, and even in the last game on the Alistair, he was the one kind of dividing the rest of PSG. การเล่นตัวไร้สาระ Yeah, I'm really excited to see the proactive play out of BDS ไอ้พีจีเองอย่าทำให้พี่เสียหน้าพี่กำลังมาดีน้อง This feels like a completely วันนี้พี่ different ถูกทุก series. เกม Totally back and forth. This is the first early game where PSG BDS really เอาดีน้อง pretty heavily in control. They're all over the map. They're sweeping out tons of wards. มันมาเจอตัวติ้งต้องอะไรเนี่ย For PSG, it's just that one pink ward on the south side of mid lane. And it's putting แต่พอดีวายไม่น่าไหวแล้วปะหรือไหวอยู่ดี now in some CS advantages. พอดีวายแจ็คมากระโดดทุบทีก็ครึ่งหลอดอะนะ Bot lane pretty even, mid lane pretty even. For PSG, obviously we ไอ้ are นี่ก็อินเวดจังวะน่ารำคาญวะ on the hype chain of BDS for the moment, but for PSG, this is a new look, if you will, that they need to try and figure out because they haven't got an เหมื answer อนหล่อ for อะ Oasis so far, ไอ้ and ไอเวิร์น everything เนี่ย else seems to be falling back into place for BDS. For PSG, I need to see them look for something because in game 1 they played it slow and steady. They won out in terms of mechanics. Game 2 they smashed and didn't really have to answer for anything that BDS threw at them because there was nothing to แต่ทีม answer ไฟท์อะ right now. ผม They're ชอบ looking at another game where they need to have an ผม answer. ชอบคอมโบอาริสตานะ Yeah, I think PSG ต้องรอดู talking about coming in, seemingly have downloaded BDS, having good pinches on the pool, but as soon as Crowny start taking away the Kaisa, the drafts have not quite been as บอสล้มผมซ้ำนะ เอ้าตอนแรกยังอาจารย์บอสอยู่เลยไอ้นี่ The Jace, fair enough, very strong อันนี้บอสล้มผมซ้ำแล้วเหรอ does not pinch Sheo at all. He's very happy to take the Ivern here. Oh, Hex Flash over the wall, going to be brought in here. There's a pink ward there as well. Aja. เอ้า Get the CC โอ้ย down, ไม่ but ได้ I mean, ไม่ได้ it's to Garen. He's got plenty of tenacity, even with the จา Berserker เรนไร้ Greaves. สาระหรือไอบอสไร้สาระวะชัดเห็นด้วยกด 9 จากพี่ฟาน โอ้จากพี่ฟานใครอีกวะเนี่ย เยอะจังวะ เอ้าไอเวิร์นตาย ไอ้บอสกูไปขโมยเงินยายที่เขาขายของหาบเร่มาโดเนทให้ขอบคุณกูยัง ขอบคุณครับขโมยหาบเล่เลยอะ Has a flash available to him. Don't think he's going to มา need ดิ it just yet. Maybe they look to turn and burn on this fight. They still have มาดิ Adam. เอ้า A little bit of damage. A flash available. They jump in. They get the root down. He flashed away. The miasma not ยัง down ไง quick enough. Not quite able to get the flash forward. Petrifying gaze onto Junja. And he เอ้า finally takes down. Aja งู and Wacko finally coming in. Nuke on the wrong side of this fight. While that was all happening, it was always going to be a 5v4. โอ้โหโดมาพิมพ์9กันรัวจัด Yeah, Crowny had been forced back after eating a lot of เงิ shot น blast เท่า from Maple, so he was slow. to get some win. I think BDS hanging around ค่อยชื่นใจหน่อย เงินเท่าไอ้น้อง Aja might have been a 1-for-1 on the tail end of บอ that, สหลอน but ไรการเรียนตบ then แจ็ the คเล่ fight อย่า just อวยเยอะ continued อย่าอวยเยอะ from there. 2-for-1, I believe it is at the end of it. Yes. We'll take a look here as again you โอ้ can โห see ดูมัน Aja พิมพ์บอสไร้สาระกันเหรอ doing the right thing, and I kinda like the idea of ใครคือพี่ฟานวะ the rest of the team in LeBron, but ทำไมทุกคนต้องไปทำตามพี่ฟานด้วยเนี่ย on actually contesting the objective. ใครคือพี่ฟาน Cleanup kill on the other side of the fight, and that is what allows this chase down sequence to happen. And then it's a bit of a sunk cost fallacy where you could get out from here, but they want to go one more time with Nuke finally showing up, but it's still too many members from the rest of the team there. And you can see he had no way out from that point. The flash from Maple onto the Miasma got a little screwed over there. I think he was going for Lebrov to potentially set up the rest of a chase down, knowing the team had Nuke there. But unfortunately ended up grounded after the flash. I will give Sheo a little bit of a pass. ไม่รู้จักสเตฟานใช่เหรอ พี่สเตฟานมาเหรอ ผมดูเขาตั้งแต่แบบเด็กๆอะ Junja was on 21 on his stacks. He was on 20, so he was able to get that up for him. But คู่กิ๊กพริกกับเกลือ one of those little small moments where it's like, cool, go for the ผมดูเขาตั้งแต่เด็กเลยอะ You're never really เมื่อก่อนเนี่ยใครเดินไปไหนต้องสเตฟานสเตฟาน Sadly for BDS, they don't get the objective and they do not get out cleanly from ไม่รู้จักครับ They are still ahead. They are still kind of stacking themselves up. And with that first ใช่เหรอ picked up, they may look for another fight. เฟฟานแก้ว Waka, who was the one who grabbed the Rift Arrow สรุปฟานไหนเนี่ย at the tail end of that chase down sequence. มีเฟฟานแก้วด้วยเหรอ But, Aja, that was เอา a little scary. เฮ้ย มันเอาถึงตายเลยเหรอ Scary because Aja might have to เฮ้ย flash away here. เอง Kind of แฟดเถอะ around him. He does อุ้ย have a ผิวอยู่ blast ผิวอยู่ cone. Flash เอ้า back over by Adam, who's got himself an ultimate if he wants to try and use it. A flashback from Aja. Just in kind. They're now punching eye on top of this chase and the อันนั้นอ้วนลังสิต standing โอ้ in โห front of him. You shall not มี hit คนแฟนมาแท้กับผมอีก anybody, and ผม this แค่ is ถาม BDS ลอง trying to เล่น turn up the ๆรู้อยู่แล้ว Feel them just แม่ playing their champions better right now. The fact that you had Aja greeting out for the demolish proc with his E-up, but Adam just sticks to him so aggressively. เฟฟานแก้ว Might look for something on bot side here. Labrov TP. อ้าวทำอะไรอะอ๋อ TP Exactly that. And they're looking for a little bit more. ฟานเดอร์เบะ Knock-up is good. Wacko อุ้ยงูเล่นสวยว่า Go to your room, mister. You should not be ชิบ able to หายละ play your หรื video อไม่ได้ games เล่นคู่คิด anymore. เมืองไม่ได้ตามจริงใครว่าไอบอสหลอนกด 9 เอ้า Just about
เฮ้ยช็อตนี้คนดูวัดเลยเมเปิลสตอรี่มาดิเมเปิลสตอรี่มาว่ะ Feeling a little bit like Game 3 right now, where everyone's fighting 24/7. They do end up killing Wako there. I'm not sure if he get a Rift Herald charge off or not. เมเปิลสตอรี่น้อง First off, we're going to take a look at the Maple. Very annoying to play Jace when Daisy is out. It's just always body blocking your skill shots. And one of the things that they'll have to deal with over the course of the game, just so much chase down potential with the slows that she provides by throwing the shield on top of Daisy. There's no way out for Maple there. And yeah, it is on the Rift Herald. สวยครับ They go make this play. They grab the 2. ได้สอง Able to stop the third one from going around. We'll see if they โอ้ยทำไมมันโหดกันจังวะช็อตนี้งูลงดีนะแต่ลงช้าไปนิดนึงคือถ้าลงเร็วกว่านี้เกมอสจะโดนงูฉกไหมไม่โดนหรอกครับเล่นยากผมว่าเล่นยากไปนิดนึงเฮ้ยโอ้เสียดายน่าได้ไอ้นั่นด้วย very much the objective they've loved to stack the entirety of the year. They will get themselves a second one, and we will have a Chem Rift to set ourselves up. ไปขโมยเงินพ่ออยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานเพื่อโดเนทขอบคุณครับ It's been a lot, yeah. I thought we were gonna get Cloud Rifts because we're in Korea. พ่อแบบไม่มีแบงค์พันอะไรหรอมีแต่เหรียญ10เหรออันนี้ถามเฉยพี่บอสเคยดูขำกิ้งลิงกับบอสไหมไม่เคยดูจำได้ว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสัตว์อะมังกร2แล้วนะเฮ้ยใจเย็นดิเงินเท่าอุ้ยGets himself a solo kill, and this is the Adam that BDS fans wanted to see. He's popping off. มันอย่างนั้นเลยเหรอไอ้บอสหมิงการเรนเดี๋ยวได้โดนเพ่นกระบาลจากกำนันนก FC พี่ฟานกำนันนก FC พี่ฟานสรุปพี่ฟานคือใครอะสอนเด็กขโมยแบงค์พันเอ้าMasterCard lane economy snapshot. This is probably the first time this series we've seen all for BDS right now. เด็กมันไม่พิมพ์อย่างนี้หรอกคนดูอันนี้เด็กเกียร์นะเด็กปลอมอะ PSG need to stem the bleeding. They need to calm themselves down and just realize that they're not able to take some of these fights because it is literally just them overextending a little too much. อะไรไม่ไหวเหรออะไรวะทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ Fairly slow and controlled with Jace poke. Trying to buy space and make the enemy team สนับสนุนเงินขโมยมาโดนเนี่ย It's very easy for Crowny and Nuke and all their high DPS champions to get on top of you and chase you down. โอ้ผมคิดว่าแจ็คแม่งจะตบยับเลยนะมันไม่ไหวหรอวะDY ฟานนิสเตอรอยฟานจากช่องแอนตี้ฮีโร่ใช่เหรอตัวปลอมมาดิก็ดูมันเสกชื่อมันก๊อปไอเดนติตี้มั่วหมดอะช่องผมอะเขาจะไปดู L ทำไมเอาเฟิร์สเทเลตไปสวยๆแจ็คIt's really not worth it. You need to back away. All right, we're going to have a fight. He really wanted that pink ward. Unfortunately for him, he's going to have to pay the price. ใครสามมั่วหรือเปล่า He's not gone down just yet. โอ้ไม่มั่วหรอ Ivern as well. The slowdown. เฮ้ยใครสามมั่วโอ้หรือไม่มั่วโอ้ไม่มีบาร์โคน We'll have the blast cone. โอ้ไม่มีบาร์โคนใครสามมั่วนะตะกี้ Still worth for BDS. Still relatively worth for BDS. Junji did finish off, or excuse me, Aja did finish off that turret before shoving that wave in, denying some CS to Adam, who had to stick around to make sure that play did not continue. แล้วชัดดาวใหญ่ด้วย This is Adam doing Adam things, man. ใครสาดตะกี้ What is that? Dive him. There's a kill on the top side. They're gonna dive him. They know that Adam is there. Junja very much aware of it, but he didn't know how blood hungry Adam is. He can smell the victory. He can smell the reverse sweep, and he wants it. แล้วผมดูได้ไหมกัปตัน Aja extended in the long lane. The Rylai slow. Oh, they're looking for it right now. We'll get caught out here. เฮ้ยมันโหดจังวะ Just recognizes he doesn't have exact information on where everyone else was from a PSG
สวัสดีครับ I love your live stream now I hear Bangkok I say Karyu I love you fan from Yasothon ยาโซทอนขยันด้วยขยันหาอะไรมาเล่นนะ VCL อะไรนะ V อะไร BDS มันมาว่ะอะไรตัวไร้สาระอย่างงี้มันโหดจังวะคนดูสรุปมันโหดจริงเหรอตอนแรกผมคิดว่า NA อย่านะบอสฟาว9เขาจะเล่นเกม L บ้างไม่ได้นะไอ้นี่บูลลี่ ฟานเก่าการเล่นกินจริงด้วยวะเมตาอดัมมีอยู่จริงเหรอเนี่ยแต่มันจะเล่นได้จริงเหรอรอดูทีไฟแล้วกัน They look for it engaged. They look to try and maybe get a big hook. Oh no, Labrov. อุ้ยเจ็บรอดูทีมไฟไปเดี๋ยววาโกะมันก็ยิงยับหมดละอีกแป๊บนึงอะYour veggies, kids. That's all that is. It gets you big and strong. BDS เปิด Now, Dragon has been started. This would be sole point for BDS at 18.5 minutes. It could be huge. The Rift Herald has to be dropped into the mid lane because it was better to run at time. ยินการเรนชิงออฟเดอร์มาเซียรอไอฮีบอสเดี๋ยวได้กินพิซซ่า112กินพิซซ่า112เฮ้ยเสียมังกรโอ้ยโดนงูโชกโอ้โหการเล่นเอาอีกแล้วไม่สรุปมันโหดจริงโอ้ยใครวาโกะโอ้โหการเล่นมันสับหายไปในคนนึงเลยอ่ะไม่สรุปตัวติ๊กต้องอย่างนี้มันโหดเลยวะcriticized slightly from that spring finals, that reverse sweep at the hand-to-man lines, but it's looking like maybe their turn for it. Still plenty of game left to play before we see that happen here. Just really nice setup. Send Daisy forward to get in the way, buy space. LeBron in front, getting แล้วใครแบกเกมนี้ถ้าบอสพูดมาสิแน่นอนพี่ฟานเอง พี่ฟานเอง บินอดัมไว้เยอะแม่งผมไม่คิดว่ามันจะชนะเลยเนี่ยโหดว่ะมันสับหายไปตัวหนึ่งเลยแต่ละไฟอ่ะโอ้โหAdam is destroying them with gods this series now. The Garen popping off, the win probability nearly 100%. And the zoom in there on that last little percent, it's like 99. Yeah. Couple decimals. I mean, technically BDS could type FF and surrender. That's always a possibility. As long as the game is running, Ow. it's not 100%. เอาแล้วทุบออก They're looking to try and catch out Labrov. PSG know their backs โอ้ against โห the wall. เรียบร้อย Desperate. Maple can't run away. And now Junja will go down as well. They're chasing โอ้ all the way. Wacko cleanses a bit too early. They're looking for the big Alistair, turning him into beef burgers. เฮ้ย Finally, Aja TP's in with a 3-man counter strike. Woody just เฮ้ย knocks away the 80 carry of BDS to try and save his own one. He's going to be able to get him underneath the tower. แจ็ค Or it's going to be underneath the blue. ทำไมเองไม่เอาใครสะ Back into another scrappy fight. Adam is coming. Look at the mini map. They're just waiting. They're waiting for him to come in. They want him to finish this whole thing off. Woody finally going back in, trying to get the CC โอ้โหดัตเบดหายตัวพอดี which means he's invulnerable. Crowny looking for a little bit โอ้ more. แจ็ค They don't need Adam. โดนไอ้อดัมหลอนเลยเหรอ Crowny, BDS in total control. They instantly move on to the Baron buff after destroying PSG. เฮ้ยโหดว่ะ Almost certainly now after winning that fight. Aja just had nothing he could do. โอ้โหเมตารับการเล่น ตานี้วิเคราะห์ดราฟอย่างดีแต่ภาพเป็นหญิงเขาใครว่าไอบอสหมดสภาพกดก้าว Getting killed there, they say, all right, let's just burger flip on the top side. They're going to go for it. Maple sees LeBron caught out of vision.
trying to find this chase down. ผมบินการเลยไม่ได้วะ To blow him up, punish him for it. เออ For a moment, it looked like potentially Wako might have turned it around onto Crownie a little bit when they got a little bit too far ahead of themselves, especially with teleport coming in on the right side of the fight. From His counter strike was incredible. This 3-man pull into 3-man counter. โอ้ยเนี่ยถ้าแจ็คไล่ใครสา ไอ้บอสไอ้ควายหญิงการเรียนไว้เยอะเจอของจริงไปเหวอไปดิ เฮ้ยช็อตนี้แจ็คไล่ใครสานี่พลิกเลยนะครับมันไปไล่นอติลุสทำไมวะโอ้มันไล่ใครสาจีจีเลยนั่นน่ะตะกี้มีคนบอกขอเสียง PSG 3-1 หน่อย รู้ยิงตัวไรสาระตัวบอสนี่เอง อย่างชอบทายผิดแชทโคตรไหล นิ่งขนาดนี้นี่มันคนหรือกันวะ ทายผิดแชทโคตรไหลทายถูกเงียบกันกริบใครมันจะไปรู้ว่าการเล่นมันโหดขนาดเนี้ยโอ้แต่ถ้าแจ็คมันไปตีใครสาตะกี้พลิกเลยนั่นนะ Cassio's a very surviving champion. He just has mobility, and so if you get jumped on out of position, sure, you're going to die. But the Everfrost, you have the Rylage, you end up pretty tanky. You have tons of damage, plus all these shields that can come in. Kaisa can move around the map extremely easily. And yeah, I feel like this is a game 5 that we are heading to. You can see Galen. Oh. There. Adam looking for a little bit of a move here. 1v2. Why not? He is not locked in here with you. You are locked in here with him. Adam now 1v3. We'll take it a 1v4. Waco's left to defend the base. Adam โอ้มันเอาหายตัวหนึ่งเลยวะตัวละครอะไรวะเนี่ยแต่ยังเอ้าโยนปะเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าได้กลับมาเป็นแมงดาแมนเป็นใครต่อและบอส โอ้ไม่โยนวะ Can BDS get these turrets down? That's the question. Maple looking for a little bit of a movement. They will get the ultimate down onto Wako, who will get back to the safety of his next. ร่วมมือร่วมใจกันทีม GG เมกให้พี่บอสหน่อยครับอยากดูเกม 5 แล้วสมองไหลเกมนี้ 55 But not quite just yet. Aja is back up. ขอบคุณโดเนทนะครับ They're looking for a little bit. Look at all these brushes. Look at all these little pockets of vision. They don't exactly เฮ้ยช็อตนี้ยังไงโอ้ยเราจะลุกขวางดีผมไม่เหลือบ้านให้กันแล้ววะโอ้แต่ไม่น่าไหวการเลยแม่งเอาหาย1 ตัวว่าเขาเลเวล 3 ต้องมาแล้วว่าใครเห็นด้วยกด 9 ใครเห็นด้วยกด 9 เสียดายฝีมือพี่ว่าถ้ายังแข่งอยู่เฟกเกอร์คงร้องไห้ทุกปี อันนี้อยู่ๆมาชมพี่คืออะไรวะน้องพี่กำลังโดนถาโถมอยู่อะไรวะการเลยมันโหดขนาดนั้นเลยวะเฮ้ยเกินไปว่ะมันสับหาย1 ตัวแบบใช่เหรอคนดูแล้วทำไมคนเขาไม่ค่อยเล่นกันอ่ะมันสับหาย1 ตัวแบบทุกไฟต์อ่ะแล้วมันจะชนะไงอ่ะ PSG อ่ะไม่รู้ฮะโอ้เกือบจะถูกหมดอยู่แล้วเชียวใครคิดว่าวันนี้ไอ้บอสได้ครอบครองเขาทองคำกด 9 มาดูมันก๊อปไอเดนติตี้กันใหญ่Almost impossible, you would imagine, from the AWS win probability powered by AWS. Excuse me. เฮ้ยใครถ่าโลPushing in. Labrov maybe looking for a hook. They're going to try and jump onto the Alistair, who has อ้าวยังไง ดาบลงกระบาลเดมาเซียดีมาเซีย โอ้มันเอาเฟว่ะโอ้ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวโอ้โหอ้าว
onto Junja, and this could be it. Petrifying Gaze just slows people down. They get the knock up. Crowny goes golden. They need to kill off the carry of BDS, but he's just been punted away. It's all chaos right now. Sheo moving in. Crowny stays alive. And so do BDS. โพมาแต่เพราะไอ้กาเลน Are going to game 5. We are going to Silver Scrapes. ผมขอชดใช้ The reverse sweep is still alive for BDS. What looked like a meme back at the end of game 2. หัวร้อนป่ะคนดู Reality here. โอ้ยเกมสุดท้าย Game 4, they have all the momentum in the series. ถ้าผมถูกเกมหน้ายังมีสัตว์ท้ายผมได้ไหม PSG possibly do to recover this เฮ้ย series from here. มันทายผิดเพราะการเล่นจริงๆว่ะ Alone, it's going to be hard enough. You can see there the coach kind of racket his brain. มันมายังไงวะ His hands a little bit, just be kind of going right. How do we change this? What do we do? The Maokai first pick didn't work out. The Kaisa was a massive pick now for Crowny. This isn't a toss up of โอ้ one โห power pick. แม่งโหดแบบ Several in this โหดแบบไม่ใช่โหดธรรมดานะ Jax kind มัน of โหดแบบ going ว่า for this. เอาชนะเกมเลยอะคนเดียวอะ Is a perfect answer. Yeah, but last time he played it into the Rex, I believe it was. เฮ้ยขอบคุณนะแสดงพี่ไม่รู้จักก็อตอดัมการเล่นโดนเนิร์ฟเพราะเขาใช่หรอ We've seen it enough times now. Please do not do that anymore, teams, if you want to have any chance of beating BDS. Well, we got Silver Scrapes. We got it. We're not going to wait any longer. Headed to break. Play the music. Goes in. Flash over by Adam. He wants this kill. Needs it. โห PSG อย่างนี้ใจแบบใจไปอยู่นะเนี่ยเขาดู They're looking for a little bit more. The double knockup is good. Wacko has nowhere to go. He has been grounded. Go แล้วแม่งก็ไม่หยิบใครสะ As he wants to. You can see how this match หัวร้อนเลย เจอการเล่น bring down เฮ้ยการเล่นอ๋อมันเหนือความคาดหมายวะคือผมไม่รู้จริงตัวนี้โอ้โหโอ้โหยอม เจอเกมนี้ยอมคนดูเฮ้ยเกม5เลยว่าโอ้โห2-2ว่าคนดูเดาถูกหลายคนนั่นแน่จริงๆแล้วอะคนดูช่องผมเดาถูกหลายคนนะ บอสไรสาระแล้วยังจะไปว่าการเรนขอบคุณอาหารแมวคานี้ว่าถูกใจคนรู้ใจแมวจากพี่แจ็ค จากพี่แจ็คโอ้โหพี่แจ็คก็มาเหรอ เกมท้ายวัดเลย ถูกลดขั้นผิดเขามาดิได้มาดิผมว่าผมเกมนี้ไม่มีผิด การเรนตัวโง่บอสหน้าแตกไปดีเราเองฟานอดัม เราเองฟานอดัมเกมนี้ไม่มีผิดถ้าแม่งดับติงตองอีกนะ PSG นะไม่เอาใครสะแม่งแบนสายย่าแม่งแบนคาริต้าไม่เอาใครสะติงตองเปล่าวะโอ้มันดาบอะไรไม่รู้ดาบใหญ่อะดาบใหญ่แม่งแบบโหไม่ถูกลบช่องโอ้โหทำไมผมต้องเดิมพันสูงขนาดนั้นวะเนี่ยไม่ถูกลบช่องเลยเหรอมาดิเกมนี้ไม่พลาดเลเวล3กับเหลือ0โอเคปะ เกมท้ายเปิดโหวตกับคนดูหน่อย เกมท้ายเปิดโหวตหน่อยไหมได้แต่ไอ้ BDS ใจแม่งมาแล้วอะ ถ้า reverse sweep ที่แนะนำเปลี่ยนจากจักริดเป็นคำเอื้อยไหม คำเอื้อยอะไรวะพี่ไม่ได้ชื่อจักริดแล้วน้องโอ้โห ใครอยากเห็นไอ้บอสเป็นควายเวล3กด โอ้โหเวล3ขอให้เวล3โอ้ BDS กันตึมเลยเหรอคือใจมันมาแล้วใช่ไหมผมเชื่อใจพี่เสมอพี่ขอโทษว่ะน้องที่พี่ทายผิดคือมันแบบเหนือความคาดหมายวะ
มันเหนือความคาดหมายว่ะน้องอันนี้พูดจริงเลยคือไม่เคยคิดว่าการเลยแม่งโหดคิดว่าเป็นตัวแบบแจกมาตลอดอ่ะอันนี้แม่งโหแม่งหายไป1 คนนะใครจะชนะมันนะเครียดเลยดิอยู่ๆแม่งแบบสับหายแล้วใครชนะมันนะน้องขยับมาใกล้กล้องหน่อยอีกนิดนึงกระเถิบขึ้นมานั่นแหละเขาจะได้ตรงเชื่องมากไอควายบอสไปทำตามแม่งทำไมวะเนี่ยหมิ่นการเล่นล่องจะไม่ได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตอุ้ยเศรษฐาก็มาหรอสวัสดีครับสวัสดีท่านนายกด้วยนะครับพี่บอสฝากทักทายเหม่เม้เป็นหมูอ้วนหน่อยครับเขาดูสตรีมอยู่ฝากทักทายเหม่เม้เป็งหมูอ้วนสวัสดีเหม่เม้เป็งหมูอ้วนด้วยนะครับพี่คิดว่าถ้าเขาไปเจอพวกเกาหลีจีนแผนการเรนจะยังใช้ได้ไหมน่าจะใช้ได้แหละครับถ้าว่าแต่ว่าไม่น่าได้แล้วคนเขารู้แล้วเนี่ยแบนดิใครคือเหม่เม้เป็งหมูอ้วนปะIt's wild. I mean, one fact is that no team in LEC สูสีอยู่นะโพไอบอสมั่วทำกูเสียหายอย่าวิ่งหนีกูนะถ้ามึงวิ่งยิงอ่ะถ้ามึงวิ่งกูยิง Just thinking about where this series started, there's a lot of people that are waking up in the world that are able to catch this series right. โอ้ BDS ก็หมดเลยเหรอโพ It started with not BDS basically falling. ควายเวล3ขอห่วงที่จมูกนะขอห่วงที่จมูก News to begin with, and it was just BDS getting smashed by PSG, and it's all turned around. What a turnaround, especially with Shio and his early game. GB, I want you to walk us through exactly how he took over. I think a lot of people's going to look at the team fight and think to themselves like, oh, Adam obviously showed up, but I also just think the early game was absolutely perfect for them. In this replay right here, you can see Archer has a stacked wave, which means that it will slow us into Adam. That can be a bit bad because there is a marker on the top side, so Adam needs to make sure he does not die. Once again, luckily, it's a slow push. While that is happening, Shio is utilizing the fact that he's been counter jungling pretty much this entire game. And it is a PSG bot lane that's sleeping here. They ปล่อยแล้วเคาน์เตอร์ดีกว่าไหมจริงๆนาผมว่าน่าตบยับเลยปะการเล่นหรือว่าไม่นาไหวไหม is go top and cover, make sure that Adam can keep this freeze alive because what he's going to นาไหวไหมคนดู take a trade with Archie. Adam obviously never runs teleport on the Garen, which means that in laning phase, wave management can be kind of difficult. But with having this freeze straight outside his turret, Archie is อาชีพมันก็เล่นดีนะเว้ยแต่ว่ามันผมเข้าใจอยู่ว่ามันฟาร์มค่อนข้างจะช้าในการได้ DY คือถ้ามันได้ DY ไวอ่ะผมว่าการเล่นแม่งสู้ไม่ไหวแต่ว่ามันช้าไปการเล่นแม่งเก่งแต่เวล3อ่ะ3 ถึง 6แจ็คกว่าจะเก่งเวล8เวล9เวล10มันใช้จุดเนี้ยมันใช้จุดนี้ตบเวลห่างกว่าจะไปถึง10อ่ะไอบอสมันรับตังมาอวย PSG เดี๋ยวผมเปิดโปงกระบวนการรับเงินอวยในโหนกระแสที่นี้จากทวีตคนดังมาเยอะนะแจ็คโดนจัดเมนต์การเล่นไปหลอดทั้งเกมเล่นไม่ออกเลยอาเชียthen they can take the fight. So they were ready just in case for insurance. I love it. The map movement absolutely on point. I also think the BDS stepped into their own in terms of the draft, right? Yes. They get the Kai'Sa again in the bot side while PSG continue to ban away all of these AD carries on the bot side. Listen, I'm a big fan of the PSG. ตอนนี้ใจผมก็ยังให้ PSG อยู่นะคุณดูนะผมรู้สึกว่าถ้ามันถูกจุดเมื่อไหร่อ่ะผมว่าเอาเลนล่างอ่ะไม่ต้องมองเยอะเลยเอาเลนล่างเนี่ยเอาดีๆอ่ะผมยังศรัทธาในตัวพี่นะได้ครับ Why did it have for us to get pushed this far? ถ้าแน่จริงแทนสวนคนดูดิบอสเอาเลยควายเลเวล3ควายเลเวล3ลึกๆผมยังให้ PSG อยู่นะผมเห็นหลายไฟแล้วแม่งเกือบชนะแต่ว่าตัวละครมันแบบไม่ไหวจริงอ่ะมันหายไปตัวหนึ่งอ่ะมันกลายเป็นไฟ 4-5 ตลอดแล้วแม่งแบบชนะยากอ่ะ I thought you were rooting for them. Now you're us with BDS. Okay, I started with BDS and then I saw the first 2 games. Okay, that's crazy, I saw the first 2 games. Okay, let's talk about the top lane then because this match has been so important. I think we saw Aju with multiple fantastic performances in game 1, game 2, even in this game had a great team fight. But it's really been going BDS's way so far when Adam gets on these counters. I think it comes into the fact when it's the mid game and they actually up the tempo. This is something that we saw BDS struggled with, but here you have every tool that you need. You have a BDS ฟอร์มมันมาแล้ววะ
Hell, I found multiple times in this ใจมันมาจัดเลยตอนเนี้ย absolutely sprinting it and about to throw away the lead until they just turn it into a fight where they start winning it. แต่มันมั่วนะไฟแต่ละไฟเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้การเล่นนี่มันแพ้แล้วนะจริงๆโอ้ช็อตนี้เสียดายครับถ้าแจ็คตัดสินใจเอาใครสาดเนี่ยเพื่อนไม่ตาย So they're waiting and holding picks because they know they have a wealth of options. It's nice. That was sick. And that was that one option that PSG had to take back the game. But the Ivern Daisy was just wailing and slowing Jax down, unable to take a fight. So Jax pick was the most puzzling. If you want to play against this team fight comp, he's like, okay, let's play side lanes. But I already mentioned they should know, they should be aware Garen is going to be able to beat him on side lane. So you can't pick him on side lane. You can't take him on team fights. It was just a checkmate in draft, and of course the point that you had mentioned in the มั่วอะไรบอสมั่วเอ้า made it so BDS can take this one straight from the get-go. แต่จริงๆแชทบอกแล้วนะว่าการเล่นชนะแต่ผมไม่เชื่อแชทเลยตอนแรกอะแชทพิมพ์กันรัวมากเลยว่าแบบการเล่นชนะแจ็คแต่ผมไม่เชื่อแชทเลยตอนนั้นน่ะผมต้องขอโทษผมต้องขอโทษแชทนะครับไม่เชื่อเลยโอ้โห I mean, absolutely, and you know, I really think there is a viable option where PSG takes a page out of the Mad Lions notebook, which was literally ฝากตะโกนบอกไอ้แซมทีครับเลิกขโมยตังค์ยายสักที ตะโกนไม่ได้นะครับจะบอกให้แล้วกันไอ้แซมเลิกขโมยตังค์ยายดิยายจะไม่มีกินอยู่ละ ทีหลังอย่าหมิ่นการเรียนพี่อีกนะบอสจากพี่ฟาร์มฟรีฟาร์ม ได้ครับพี่ฟาร์มฟรีฟาร์ม You know, a few games back, the Caitlyn pick was just not really หมิ่นแชท great for how we got to see Wako play. สำนึก Wako ซะ was a บ้าง star in one of the games, and he wasn't able to play it out. The กลับ Caitlyn ไป pick แข่ง wasn't Get Am showing เถอะ any benefit in team fights. Taking a look at a top lane matchups, yes, Aja, who has been the second best top laner so far in play-ins, has been getting smashed because of the matchups. I mean, we need to see a change up. You still look at the damage per minute though. He's ไอ้ getting การเล่น most แม่ง resources from his team, but still doing a lot. เซอร์ไพรส์พี่เกินว่ะ I think the difference that came from BDS is that they BDS decided to say มันไฟท์มันแพ้นะเว้ยจริงๆแล้วตะเกียแม่งการเล่นแม่งตัด4-5ทั้งเกมทั้งเกมเลยแบบ4-5โหดจัดเลยว่ะตัวแบนได้ไหมแบนดาเลียสการเล่นเลยเล่น normal I don't know. I'm too high on copium. I don't know what's แล้วพอแม่งเลือกการเล่นมาผมก็ไม่มั่นใจที่จะแบบ แบน2 AV แต่ไม่แย่งหยุดใครจะมาถ้ากูอยู่ข้างสนามกูซัดหน้าเรียนตัวละทั้งโค้ชทั้งนักแข่ง โอ้โหซัดหน้าเรียนตัวนักเลงเยอะจังวะแชทนี้ all of the day has led to this. Everything else doesn't ปฏิภาณไม่ลงเหรอทารอน Goldberg and Raz, you're ปฏิภาณยังไม่ลงครับ It's about game 5. คนไม่ครบเหลือคนหนึ่งเดี๋ยวต้องหาก่อนแต่หาได้แล้วล่ะรอประกาศ feeling very intense on this particular matchup. I imagine this is the vast majority of the fans watching right now from EU. แบนดาเลียสการเล่น On the edge of their seats, แบนเถอะ literally hoping that แล้วเล่น normal this reverse sweep here. So much on the line for PSG. If they lose this, it would mean no PCS teams นี่แต่นักเลง main stage in Swiss. ขอบคุณ20 บาทด้วยนะครับ For the LEC, it'll be the first มา time ดับแล้วคนดู all 4 of their seeds เดี๋ยวเราเร่งสปีดนิดนึงนะ and seeing them all play in the main stage would be absolutely amazing. Have to wait and see. We'll no longer hypothesize. No more theories about where they want to go. PSG sticking to the first. เอาอีกแล้วแมนซาย่าคาริสตาปะ And again, we're seeing those AP top laners taken away by BDS. So, what do you want to see change? We obviously talked to the analyst desk. They wanted to see maybe ADs left open, but I mean, I think like the Kai'Sa is just the key pick. Yeah, I would love to see first pick Kai'Sa if we're going to have no other pinches really going on. I think it's been a big turnaround. Wako's Aphelios is fine, but it's not going to be able to dive in and assassinate people. And to be fair, at the same time, เฟิร์สพี่ใครสาว PSG เลย or excuse me, anything like that. It was a whole improvement out of BDS. They're playing way better, way more confident, and you're not going to win just ใครคิดว่า BDS จะสวีปได้กด9มาหน่อย อุ้ย ไอ้บอสหมาน้อย BDS มันอ่านทัน BDS มันอ่านทันว่ะเอาว่ะ And now no one gets to have the Kai'Sa in game number 5. เฮ้ยมันอ่านทัน BDS saying, "Yep, it's a bit problematic. We're going to ตอนนี้พิกอะไรก็ยากนิดนึงครับ play with this, and it forces everyone down their priority list. I do like the potential. เฮ้ย BDS มันอ่านทันว่ะ You know, we can't really stop
Sheo from playing any of these tanky junglers, so we're just going to opt into our strengths instead. เอาแล้ว AD ติงตองคู่เหรอ The takeaway this time AD ตัวอะไร around. Silver One good game on it, one โอ้ยสั่งยับ We'll see how he's feeling today. We will wait to see where Adam takes these particular. นี่กดโชว์ด้วย4ตัวเขานี่อย่างชอบเฮ้ยไอ้นี่มันแอคว่ะฉุนว่ะมันแอคว่ะ Gudizzo. But of course we'll wait to see what he wants to go for. He's on red side. I would be so unbelievably upset if they do not give red side to Adam in that top side. But you can see Crowny just trying to ทีโบมา AD บอกว่าทีโบมา They need to get this draft right. เชื่อใจกู Stakes for this team. Adam, the only one who has played on the main stage of Worlds before, and to be fair, during that time period, there was a lot of ผมว่า Ezreal ตอนนี้น่าจะ team that they were not able อุ้ย to put their best foot forward. It was อลิสตามาใครวะ คอมโบ then, and so this time around to make it back with this squad, kind of leading as the face of the organization right now, would do a lot for them. And that's it as well. That's that. Not only are you looking for the face of this organization, but LEC, you want to break that 4C curse, but also as well as that, like even for LCS, ไม่น่าใช่เซริอาเฟน่าจะดีสุดตอบโจทย์อาเฟตอบโจทย์สุดช็อตนี้กับ Ezreal มี2ตัว Ezreal อาเฟต้องเซจูช็อตนี้ไอนี้ถ้าตอนนี้ PSG ทารอนชนะเดี๋ยวเองกลับไทยเมื่อไหร่พี่พาไปซานูรี่เชียงใหม่เฮ้ยนาอาชีพก็ได้อยู่นะแต่มันเล่นมั่วๆว่ะถ้าผมเป็นผมชอบเซจูมากกว่านะช็อตเนี้ยแต่ถ้าไม่เลือกนาก็จะโดนแบนก็โอเคนะดักกาเลนโอเคนะดักกาเลนนะครับดักกาเลนดักรีเน็กใช้ได้ไม่แย่พีกนี้อาจจะดีกว่าเซจูผมนาดีกว่าพีกนี้นาดีกว่าดีกว่าดีสุดแล้วเซรีอาเฟnormal เกมอ่ะคุณดู range advantage and probably some laning strengths going to the Rel and Aphelios early on here. And แบนไหมกาเลน Nar was incredible for แบนกาเลนไหม 70% of that game before the wheels kind of came off, and แล้วเจอรีเน็ก he can get back onto that kind of performance here. For the flip side, yet again, it is the solo lanes saved for Nuke and Adam. And that's the big thing I'm actually curious about as well, because we've actually seen the Nico คือนามันดักตัวท็อปได้เยอะครับดักกาเลนดักรีเน็กชนะเมาใครชนะอาริสตาเป็นพิกคุ้มครับน่าจะ normal เกมแล้วเกมฟาร์มเกมนานแน่นอนเกมนี้นะครับเกมฟาร์มจะจัดกลางไม่มีตัวเล่นว่ะอุ้ยเครียดกลางเครียดไม่มีตัวเล่นเหลือซินด้าแต่ถ้าซินด้ามาแอบเล่นยากวะดาเลียสว่ะโอ้โหตัวโคตรกากเลย BDS but we still get gods for Adam. He has played every single one so far in this series. And knowing he's going to Nar, I actually really love this matchup. You have such incredible high kill pressure because yes, the Nar is exceptionally powerful, but in mini, if he gets caught, he is so vulnerable to getting burst out. Yeah, it's one of those champions where if you are able to land a hook back, you also go Ghost Flash, I assume here, so you can try and chase the Nar down a little bit better. And if you can ever get on top of him, ดาเลียสตบนาเหรอตัวโคตรกากคนดูฝั่งขวามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะแบบตัวโพกตัวแบบโอเลน่าอะไรพวกนี้ซินด้า2แครี่3แทงตัวโคตรกากจริงคุณมินอีกแล้วมินเกมนี้มินเลยตัวกากจริงคุณดู Well, I think you're not jumping in almost ever, honestly, if you're Nuke outside of individual lane phases or 1v1s. For the most part, though, you are playing 2 beef balls in front of you, kite back, double. ดาเลียสเป็นแพ้นาไม่ใช่หรอเท่าที่ผมจำความอะแล้วแบบ
แล้วแบบผลักเข้ากำแพง and Alistar and then melt whoever was the one who went flying in there. And meanwhile, Adam's doing Adam things on the backside of the fight, or maybe not even there, potentially depending on what he's up to. So once again, one of these comps that I love out of BDS, a splash of creativity. แต่กลางติตาน่าอาจจะได้เปรียบทาริยานิดนึงวิกป่าจาวันโฟได้เปรียบเมาใครนะครับ เอาแล้วเอาอีกแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งอีกใครคิดว่าไอ้บอสจบไม่สวยเมื่อตามเมื่อกี้กด9 PSG ครับค่อนข้างมั่นใจ PSG เกมนี้ผมไม่เชื่อดาริชนะนะไม่เชื่อแบบไม่เชื่อเลย Nothing else matters. Both these teams have left everything under the rift. Now it comes down to this. One Nexus explodes, one team goes to Swiss. One spot available, the last team to promote into the main stage of Worlds and to keep their dreams alive for at least another week or so. กด9 And for these two regions on the line, like you already said, the first time if the 4C can make it in after what has been a bit of a curse for them, if the PCS คนดูช่องแชทผมนี่ก็ BDS has already taken out the ก็ขยันแบบว่าไอ้นี่นะเข้าร่วมกิจกรรม if they can pull this off. ให้กด9กดไปเชื่อตัวปลอม I was there, like LPL swung back into me. It was like the gyos and everything. It was awesome. ฟานปลอมมาดิ Give them a bit of yeah, absolutely. But คุณไปเชื่อฟานปลอมกันอะ PSG versus อย่าพูดเยอะมีหน้าที่ดูก็ดูไป เมื่อกี้ไม่ได้สอนอะไรเองโอ้โหไม่ไหวเกมนี้ PSG ครับดับกิน semi-close games in 1 and 3. เกมนี้เมเปิลเล่นโลมด้วยผมค่อนข้างจะชอบไม่ชอบเมเปิลเล่นแครี่เท่าไหร่เมเปิลเล่นโลมแม่งแบบสมองดีอะแม่งแบบเดินดีทารอนหรือลิควิดครับเอาผิดเกมลิควิดครับลิควิดชนะทารอนแน่นอนรับประกันยิงตลอดถ้าทายไม่ถูกจะอัพเขาเลเวล3ไหมไอควายเลเวล2รับครับก็เกมนี้ไงก็ถ้าทายผิดก็เป็นควายเลเวล3ให้อะแต่เกมนี้ PSG แน่นอน1,000,000%นี่พูดคำนี้ไม่เคยผิด1,000,000% PSG ฮะไม่เคยเชื่อดาเลียสชนะนา กล้องบังโอเคครับขอบคุณครับไม่เคยเชื่อดาเลียสชนะนาแม้แต่นิดเดียวเชื่อบอสครับลงไป 20,000 ได้ครับพูดไปเรื่อยจริงช่องแชทผมตัวฝั่ง BDS อบอางอประกวดโซโล่ดูโอรับนี้ที่เห็นด้วยกับเองวะโหทารอนไอ้นี่มันด่าผมตลอดวันนี้มันเห็นด้วยกับผมแล้วเหรอดูเกมเป็นด่าติ้งต้องอะคุณดูด่าเลียดอะคือบีแทงอยู่2แล้วกดแทงมาอีกตัวแทง3ตอนรักตัวชอบหมิ่นแต่ตอนเกมเริ่มชักดิ้นอันนี้ก็ไม่เอาตอนเกมเริ่มชักดิ้นก็อันนี้ก็ไม่เอาเหรอเฮ้ยมันจะสูตรแฟดทุบแล้วว่าอ้าวไม่ได้นะเอาโดนสวนเอาวูดดี้เกิดมาคุยวูดดี้เกิดมาคุยวูดดี้เกิดมาคุยกับได้มาวะวูดดี้เกิดมาคุยวะเล่นดีนะJunjia finished his red buff and appears healthy enough now to contest this with the shot that they already have. Sheo's gonna have a hard time controlling this. เฮ้ยทิตาน่ามาตัวเองเอาแต่ทารยาเอ้าเละตายหมดบอกแค่นี้นะตายหมดช็อตนี้เอาแล้วทารยาทำไมไม่เดินโอ้โหทำไมไม่เดินทางแม่น้ำวะเดินทางแม่น้ำตายหมดแล้วเนี่ยmore defensive path thing that he needed to cover the escape instead of charging into the river stops that chase down sequence there a little bit slower to collapse on that play if he was able to help cut them off as they ran into that blue buff pit
could have gone a lot worse for BDS. Still a gold advantage because Crowny had to sack some minions to start going aggressive there. And overall for PSG, a decent start to the game. Maybe a killer. เราเชื่อใจนายนะ PSG ถ้าแพ้จะไปตบให้บอสแบบเน้น Well, that's all happening. The top players trying to figure out whether or not they can go aggressive. The wave in a pretty terrible state there for Aja. เฮ้ย Hemorrhage stacks are starting to build up quite quickly, and this is the power of the Darius. One or two small movements, and all of a sudden he's looking fantastic. And now he's walking straight in on top of the Jarvan, pops the ghost, does not get away from the first CC. โอ้โหนาเล่นโคตรเหม็น Now looking for a little bit of a trade back. 1v2. เฮ้ยเก็บ2 Looking to be his namesake for the moment. อุ้ยเกือบ Still popping down. He's doing very well. Flash forward into the apprehend. Does not get the อุ้ย bounce back for Aja. มั่วคู่อ่ะเกมเนี้ยมั่วคู่อ่ะบอกเลย I think you can feel the nerves on both these teams here. Aja missing his Q and then his W. เกมนี้มั่วคู่อ่ะ Absolutely a kill. ไม่ค่อยเชื่อทารยาเมเปิล And then afterwards, not quite sure where they want to go from BDS. Aja's hop out does mean that the เป็นทำไมมั่วคู่เลยอ่ะ it's a summoner advantage. He did not have to burn anything in that sequence. And so while it should have been a kill yet again, instead it's just โอ้ small เสียดายเมเปิล damages from the ถ้า early รัด PSG. ทางแม่น้ำมาเกมจบเลยคนดู 3-0 อ่ะ Your whole year on the line. Your literal entire season rests on this one game of 5v5. น่าจะกดดันนะครับเกมกดดัน Sometimes a little เล่นไม่ออก Sometimes we all go through promotion matches. And you ผมว่า feel ถ้าเป็น the ปกติ stress ตะกี้ยังไงอดัมก็ตายครับ game. มัน Imagine that if your whole จาวัน career โฟแทงโดนแล้วอะ on that. A little bit. Just try and put it in perspective. It's so difficult to know. And again, it comes down to how these teams are able to deal with that pressure. If you can get that play to work on either side, you get an advantage. You start putting even more pressure onto your opponent. Versus now, where it does feel like, again, no one's coming out with an advantage, but it's very, very shaky for now. Yeah, I think you expect from the draft for PSG to be winning the early game, and so these gold leads are largely what you would think would happen. I think the biggest thing is the fact that none of these kills have really accelerated. ไม่มีแฟลชเลยนะครับ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเหลือแฟลชของวาโกะคนหนึ่ง Playing off their bot lane Pryo and Talia. Now it's ได้ดาเลนก่อน no mana will probably teleport back into lane. มังกรตัวแรกครับ PSG ได้อุ้ยไม่ว่ะไม่ให้ว่ะ I was gonna walk over and check if this is being done. It doesn't have a smite, by the way. Used it on the Gromp, so maybe they want to go for a little bit of engage. A TP comes in back from both mid laners. Maple ไม่ให้เหรอ moving back down towards this dragon. It's the first dragon of the game, and we know how much BDS love their dragons. There is the Weaver's Wall coming straight out. They're gonna try and jump in, but a knockback from onto Woody means that อุ้ยใครได้อุ้ยเมาใครมันได้ stolen by BDS as we got the resets coming in maybe for Nuke as Wacko has to flash away straight ชิบ away as หาย he can't take this fight. Neither can Junja as he looks to try and trade it back, but Nuke gets himself a double and BDS โอ้โหโดนมังกรตีไปเท่าไหร่วะน่า Huge โอ้โหโคตรโลกเลยอ่ะ They're on the dragon. A Ui. little bit of face check by Crowny. Yeah, he's going to be able to dash himself Oh. over. Good cleanse. Definitely would have preferred not to use it, but small little โคตรโลกอะ for PSG, they almost capitalized. Yeah, but that is such a bad consolation prize there after Sheo again on top of the smites was getting taken advantage of by Junjia. A little bit in game 1 and game 2, but after that has been dominant with these never really losing any critical objectives. โอ้จริงๆช็อตนี้ยังไง PSG ก็กินนะ A great position โดนมังกรตีโอ้โหโดนดับเบิ้ล able to just hit closest มังกรตี 3-4 ทีอ่ะ Woody back so he does not ever get stunned up. ยังดีได้มาตัวหนึ่ง Explosive shot also landed a ton of damage onto Wacko as he finished off Woody there, and now it's just an easy chase down the rest of the way for the ทิ team. ศ2คิวด้วยเลเวล Just 6 feels like after the Weaver's Wall, the เลเวล 6 Maple ทารยามีตายอยู่นะฮะ position to put out damage, ที่ wasn't 2คิว throwing อะ out rocks at a rate to kind of settle herself and get ให้ that BDS damage มัน out. So มันมา really ว่ะ just was an unfavorable position here for PSG. เฮ้ยตัดสินใจดีครับ เอามาดันเลนกลางก่อน เพราะว่าต้องสู้ลิฟต์ต่อ I mean, we can see another fight now as the Reptile has already spawned, and they know this is happening outside of BDS. Looks like Crowny is skirting บอสน่าอยากเจือน bot lane there, riding the wall เฮ้ย as มัน far as he can go, and giving this one away. มันมั่วเว้ย Not in a PSG position to contest this มัน after ไม่เหมือนเกมแรกแล้วอะ slower reset. Death timer sometimes a quicker path back onto the map than a recall after that มัน dragon. ไม่เหมือนเกมแรกแล้ว PSG do use their เกมแรกแบบ with the Nara as well to grab that one. PSG นี่อย่างมา นึกว่าทีมแบบทีม LPL เกมนี้มั่วจัดเลย That you get it, it's how you use it afterwards, especially an early one, because it can lead to a huge advantage in one of these lanes. And right now, Sheo, with level 6, would be very, very good at deterring any kind of dive here onto Adam, who does not have his flash just yet, does have Ghost. Maybe Sheo and
Adam might want to go for something a little crazy, but Aja just บอสบอก PSG แพ้เหรอเกมนี้ PSG ชนะครับ Good decision, Late. given that the Rift Trail just went down. I think PSG were also thinking the same thing. แต่อย่าเสียเพศอะตอนเนี้ย Looking suspect here, maybe we can make the play, but ไอ that's พี not the ไอ case. ไอ BDS แม่ง Like I said, it's เล่น about how you use the แบบ Rift Trail. I feel like this series นิ่ง we've กว่า seen a lot ได้ of สวน Rift Trails not get optimal value, kind of dropped as they time out. พี่บอยเอามาออกหน่อย They charge a โอเค turret that there's no one else there to ลืม help ต push ลอดเลย afterwards, and so it has been a very scrappy series, honestly, outside that first game where there's been a lot of fighting. มันกดดันครับ PSG Sometimes hard to find the correct usage of this, so it'd be nice. I assume if you want to get this either onto Wako to accelerate your primary carry or onto Aja to get the side lane going in your favor. เฮ้ยแต่เลนบนต้องกดนิดหน่อย Junja is down in the แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนาจะได้เปรียบแล้วปะ I should say, as he waits to try and just maybe find a cataclysm target. Very hard to lock down things like a Tristana, Zeri. They can just แต่เมาใครแม่งเล่นง่ายอะดิ out with the ตอนเนี้ย mobility they have in their kit. มันขอแค่ล็อกแล้วก็ให้ติดหน้าได้ยิงอะ Danger for the moment, but ติดหน้าเกิดอะ PSG look like they want to try and maybe put down the ติดหน้ากลับบ้านอีกรอบน่าจะได้ของใหญ่เลยนะ this as well, especially with the first herald. If you know you're not going to get a full tower, at least get that mid lane tower low so you can actually try and take it on the second herald. Yeah, especially with Italia, it's always nice to break out your global if you can make it happen. And definitely หน้าปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับมัน CS ยากครับมันต้องได้แบบไปฟอสก่อนอะมันจะลาดคีปง่ายละเป็นเรื่องปกตินะของนาครับลาดไม่ค่อยได้ระยะมันสั้นแล้วสกิลหนึ่งแบบใช้ปุ๊บก็ลาดไม่ได้แล้ว Maple maybe just going to throw a walk over the wall. That's going to stop Lavrov from getting a reset in. So 11 minutes are just shy of it. 500 gold lead for BDS. They are going to be able to set up for this dragon in a minute's time. It is a dragon. จะสูสีละ There's an infernal ตอน dragon, เนี้ย which means we are not going to have an infernal soul. ดูจากทีมไฟท์นะครับฝั่งขวาได้เปรียบเล็กน้อยนะ มันมีเมาไคอลิสตาคอมโบอะที่ผมชอบอะคอมโบเนี่ยมันทำให้แบบทาริยาเล่นยากเลยครับ Not clear cloud air, no. คือแบบโดนล็อกโดนเปิดแน่นอนคือการันตีโดนเปิดอะอลิสตาเมาไคอะทาริยาจะเล่นยาก Disgusting. Yeah. Where's my concrete jungle? Yeah, where's the 20-30 building? คือ PSG ต้องเล่นแบบจาวันโฟครอบแล้วยกเอาให้หายไปตัวหนึ่ง We'll see what they want to go for right now because it does look like for the moment PSG ถ้าเล่นกันแบบว่า 5-5 เนี่ยเมาไคได้เปรียบอยู่แล้วฮะ a lot of this vision. With the amount of ultimates they would have a fair amount of full dive to go onto someone like Tristana and Azeri if they can catch them out. Yeah, I feel like PSG is slightly under the gun to make plays, which means unfortunately that for viewership and the aggressive gameplay perspective, I think BDS is happy with this Maokai and double marksman to set up around. โอ้สู้ตรงนี้นี่แบบโอ้โหเมาใครแม่งกินจัดอะ If PSG are going to contest, you can really make a decision if you actually want to fight for it or not. ต้องได้คอมโบก่อนนะยังไงก็ต้องได้คอมโบก่อน Just kind of keep scaling until you get more major items onto your marksman. เปิดลิฟต์กดดันแมปครับ No mythics completed across the board yet. Well, as that Rift Herald, Shelly ครอบใครดีหนีทันหมดครอบให้เสียเลือดก็ได้แล้วเอาออบเจกต์ That will go straight over to Junja. So แต่สู้จริงๆไม่ไหวนะเซริเมาใครอลิสตาโหดมากสู้4-4อะไม่ไหวนะเนี่ยต้องอย่างงี้ต้องเปิดก่อนโอเคแพ้ละ BDS ไฟนี้ถ้าสู้4-4แล้วเลือดเต็มยังไงก็แพ้แต่โดนตอดก่อนอย่างงี้ BDS ต้องปล่อยฮะYeah, he's feeling it, but I don't know if he wants to. You do not have your support. โอ้โหเบเปิลทำสวยนะ That one away, so Adam will pick up a plate in the top side and the back side of it. So dragon apiece, 20k each. ช็อตดีเมเปิลนะครับ It's looking pretty close that we're going to be getting to some big 5v5s in about 5 or 6 minutes time. Yeah, I think so. It totally makes sense to back off there, wait for their first major item completions, especially. ตอนแรกบอกห่วยเดี๋ยวก็ดูมาเล่นยากเว้ยแทงแบบว่าอีกฝ่ายมันเลือกตีได้อะมีแทงให้ตีเยอะเกินแครี่หายสักตัวก็แพ้ละ I much would have preferred if they could get that onto a more important carry from the perspective of team fighting or split pushing later on in the game here. So for BDS, yeah, it charged it down to 3 plates, but as long as Nuke is playing well, that thing will be relatively safe. รีเพอร์รอ2สำคัญนะครับถ้า PSG ได้เลนกลางแตกนะเพราะปล่อยไปแล้วรอบนึงนะครับเหมือนเดิมครับ PSG ยังไงก็ต้องเล่นแบบว่าจังหวะจุกจิกอย่าสู้แบบเต็มๆอะถ้าสู้เต็มๆยังไงก็ไม่ไหวจุกจิกหน่อยอะ
They're taking this one slowly, but they're not coming out. ไอ้นี่ก็รอโซโล่คิวเลนข้างไม่ไหวนะติตาน่าเก่งกว่าเยอะเลยนะครับ End of these trades. It does feel like the ถ้า fact 1-1 that กัน they're อะ able to get that coal stacked up so quickly that Wacko has been able to have a little bit more freedom. ติตาน่าตบทาริยายับอยู่ to a first 1-1 round, maybe even a second one, obviously very soon, but. This is where the game starts to devolve into less about the laning phase and more about getting around these objectives. Yes, how are you going to set up for them? Are you going to get chunked out before they go on? โอ้ Will ตึง you ว่ะคู่นี้ find flanks in order to access คู่ the นี้ตึง enemy ว่ะ backline? Like we ทา were ริยา saying, ไม่อยู่โป๊กด้วยอ่ะ BDS คนดูมันสลับเลนกันแบบแปลกๆว่ะนาต้องอยู่ล่างนะช็อตเนี้ย who might be นา flanking ต้องอยู่ล่าง there with ทาริยาต้องอยู่แถวกลาง summoner. And with the Maokai saplings, you can often try and find Aja and แต่ Jinjia who are แต่อาจจะ trying TP to ไป Narvin combo to stun แต่ว่าอย่างนี้ไม่ carries ได้โป๊ก up against the wall. Hopefully a flick follows by Maple, and Wacko is kind of that insurance policy to melt through the pretty beefy team comp with BDS. And we saw there how even it was between the carries for the MasterCard lane economy snapshot. It really felt like that's exactly how the game has felt, honestly. It's just, kind of slightly topside favored for BDS, slightly bot side favored for PSG. เฮ้ยทาริยามาได้โป๊กนะอย่างนี้ได้โป๊กละ dotted around with a couple of hundred here. ติตาน่าเดินมาด้วยครับไฟ Rift Herald number 2 has been started. You have a Storm Razor finished up here for Crowny. He's back out onto the map. 6,000 HP already taken down on top of this one, and Adam and Nuke are finally arriving. วอร์ดเป็นของ PSG อ่ะ Gonna look like our first pure 5v5. Maple in the wing. No 5v5 for you. Talia says no fighting. สวยครับ We will get ourselves PSG back into the laning phase. Because the funny thing is, 15 and ได้ a half minutes referral gone, the tower's gone down. ปล่อยกลาง No, and they're all relatively healthy. เสียป้อมกลางใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่นะเกมนี้นะ เพราะว่ามีพื้นที่ให้จับมากเลยทาริยาปิดทางจาวันฟูครอบตรงกลาง มีพื้นที่ให้เล่นแบบเยอะเกิน ฮะกดโก้ได้เหรออดัมอุ้ยโซโล่เลยเหรอ The ult, and Adam was done with passiveness in this laning phase. He heard you talking about they're just going back to laning, and that was not what he wanted to do. Finds the angle right as Aja's Meganar wears out, and you know the Mininar in tired form will never be able to get away from you. Ghosted up with the slow and hook back. Nice kill there by Adam, and exerting his presence on the game yet again. He came in as the most of BDS for his hyper carry, or not hyper carry, but his very aggressive carry play style. Oh, Sheo just turned and burned onto that one. He was like, all right, we can take this fight. There's a Cataclysm. The knockback is good for Junja. So I actually think he was in a bad situation there. As you can see, PSG realizing they were just going to lose a tower for free because they had no one to rotate. อะไรอ่ะ I think PSG กดโค้ดตีแคนเซิลแอนิเมชั่น Maple was not quite in range. กระโดดสาบตายเลยเหรอ For the crown, interestingly enough. A little surprised to see that, given that there's not any significant burst damage that is going to come from the enemy team and can get knocked off quite easily from sapling. เองอย่าทำให้พี่ข่าวเลเวล3ดีวะ Even a Zeri laser, a Stride Breaker, like there's so many little things, or even an Alistair knock up, can just knock it away. So ไอ้ดับนี่ we'll แม่ง see how valuable or not it is later on into the game, but for the moment, PSG. เกิดจากสายตายังดาเรสติงตองหรือไอบอสติงตองกันแน่ถึงด้วยกด55มาหน่อยชัด God King of Noxus. Yeah, coming from the river, excuse me, there, finding that. I was stunned at how good that I was animation was. Say, Like, that oh, animation just just so beautiful. Have you never seen this? No, I don't pay attention to They this. both turn into wolves, Garen and Darius in the God's King skins. Poggers. Yeah. What? มันโหดจังอ่ะ I've never met someone who speaks in Twitch chat IRL. Really? It's just because I'm Irish. Why would we speak in Twitch chat? We could just, โอ้โหบอลไร้สาระกันตึมเลยเหรอ It's strange for me, that's all. Anyway, we can come back in, we can see แค่หมิ่นเล็กน้อยเองอ่ะ BDS would not only get themselves the bot turret, but they'll also get themselves. ผมแค่หมิ่นเล็กน้อยเอง Doesn't mean though that surely will not ได้กลางนะ ได้กลางได้บนนะ So ช็อตนี้ PSG finally back on the front foot in terms of the objective trades and looking to try and make sure they're not just losing out around the map. No, dead even in gold. Red team. อุ้ยได้หม่งอีกที Second turret will put them back เสียมังกรตัวเดียวคุ้มนะครับเอ้ยแต่ล่าง Dragon for Adam's BDS still there. going. Oh no, he's not. Oh, teleport coming in from. อ้าว looks ไล่ like เหรอ Nar, so at the very least they know now. Ooh, collapse all the way committed here. Maple not โอ้ wanting โดน to เปิด Say, จาวัน though, โฟ they're not trying to get on top of Adam because they have to deal with the rest of BDS who were there to protect their top laner. ผมก็เคยคิดว่านาแพ้ Not just yet, but I can see the ไอ้ดาว pressure, ไม่ต้องร้องเลยครับไอ้บอส presence that both these teams want to have is starting to lead to a couple of mistakes. Yeah, definitely the case, and you gotta say this is one of those Talia games where you're not seeing the impact out of this champion quite เมเปิล yet. พยายามแบกอยู่คุณดู Maple has not been able to get to a side lane to try and attack anyone. He's used the wall,
strategically แต่ทีมไฟไม่ไหวหรอก รอเลท เมเปิลบอกรอเลทเดี๋ยวกูเอง That's usually not quite enough. You need to find ways to bisect fights or create odd number of fights, and not quite happening yet. Because if it's straight front to back damage, you got to think that Nuke will have him beat right now. Kraken Slayer completed, working on looks like the quick blades. โหเกมคู่สูสีเลยวะไม่รู้ออกทางไหนนะถ้าดาเลียสได้โซโล่อีกทีผมว่าไหลละผมว่าจบเลยอะถ้าดาเลียสโซโล่อีกทีจบเลยเกมหนึ่งโซโล่ได้แค่ทีเดียวผมว่า2 ทีนี้จบเลย Even Aja in the top lane, yes, he got caught out and he died, but he could have maybe gone for a flash and a jump, and he just said, "No, I'm dead. That's the end of it," and just kind of accepted his fate, knowing that the flash is more valuable later on. ทำเป็นดูหมื่นอดัมแต่ฝีมือยังเท่าอาบังอันนี้ก็ไม่เอา เฮ้ยวัวมั่ว โอ้แต่โดนล็อกหมดปะเนี่ยเฮ้ยนาโอ้ยนาจานติโอ้โหเสียดายมุมนี้ You can see PSG hunting in the jungle, looking for a play, but it's Labrov who turns it around when he sees them all grouped up. Adam was in the area. You're not quite sure where he's going to be. เฮ้ยทำไมสู้ต่ออ่ะ 4-5 น้องถอยดิครับนามันอยากเล่นมาคนดูอ๋อแย่งเลสนามันอยากเล่นว่ะ And now down about 500 gold. And I love what Labrov did right there. He pretended almost Game so much, saying, "Oh, I'm going to flash over the wall, and this is going to lead to nothing." Flashes in and causes a huge amount of disarray here for PSG. Yeah, you can see Adam just getting back on the map. มือก็รอแบกอดัมรอสับ โอ้ยจริงช็อตนี้วัวมันมั่วนะเนี่ย Trying to escape at this point, and the อ๋อแต่มันต้องรับอันติแทน following up, locking down one member. Adam able to help clean that one up. Unfortunate that the kill does go over to Shale at the end of that. Anyone else? โหตึงจัดเลยวะเงินเท่าอะ A little unfortunate, but hey, if you're Maokai, you're happy to get accelerated, get a little bit. จงศรัทธาครับพี่บอสได้ครับ Get yourself up to some kind of standing position to be a bit of a meat ผมยังเชื่อมั่นอยู่ inside this Alistair. So ว่าเมเปิลเอาให้ top side, it's starting to grow and grow. Already got a dead man's plate here for Adam. Maple looking to try and catch out Sheo. He's going to be able to kind of push him back out here. Flash away by Sheo. ได้แฟดเมาใครวะเมเปิลเดินเกมรัว Nice timing on the Q flash. While Maple is knocked up, you are flashing away, able to get out. I believe he might have procced his phrase rush as well to skedaddle on out of there. Does, like you say, though, เมเปิลเดินเกมรัวๆคนดู but it was Maple's ultimate as well that went down there. So now PSG, good war. ไม่ละกลางอีกทีมอะ They have a nice little box. ผมยังไม่เห็นมันทำอะไรเลยเว้ย Jungle ramps around mid lane there to allow themselves. กลาง BDS อะมันอยู่ไหนวะแต่มันได้2 ชิ้นแล้วนะ Next dragon 1.5 minutes away. เจอเซรีไหวแล้วครับเลดเซรีโหดครับแต่ว่ามันอยู่ที่ทาริยาเกมนี้นะจริงๆแล้ว for the side of PSG, and there it is. So 2 item Aphelios. He is starting to build towards that late game. And this isn't like game number 4 where the Aphelios was unable to really build items and have an impact. He's been given the resources, he's been given the time, and now he's starting to show the fruits of that labor. Yeah, we'll see if he can get involved in these team fights. That is the biggest question, or if he's just going to be saplinged and then Maokai rooted as he tries to follow up on a front line. Stride breaker. They're just going to dive in. That's what the Gnar and the Jarvan want to do together, and of course Maple. ทำไมช่องนี้ดูเกลียดพี่จังเลยนี่อย่างนี้แหละครับสังคมชอบรังแกผู้ชายตัวเล็กๆไม่มีทางสู้ into a little bit of an ARAM here for BDS, and this is the problem they're going to find themselves in now because Adam has not got teleport. He's very strong สังคมแห่งการบูลลี่ with the Dead Man's Plate and the shrines from the wind of the Cloud Soul. They should be able to get him between each. อ้าวเงินกลับมานำครับผม A master of this play style. ทำไมอ่ะมันไม่ได้ฟาร์มเลยเหรอ Without teleport, way more than people have been playing against someone without teleport. So he knows how to shove a wave, get it on the other enemy side of the map, group up with the rest of the team, allow it to push all the way back, be hiding in brushes that people aren't ready for. And as well, อ๋อได้ป้อม PSG ได้ป้อม I would love to see a stat to whether or not Adam has played with teleport more or without teleport more, like in his career, because it's not that big of a career. Yeah, it's two and a half years, I think. You know, in terms of highest level, world's qualifying region level. Obviously, the LFL is a beast. เฮ้ยอาเฟอาเฟโดนอุ้ยคอมโบโคตรเซียนหู10 เต็ม 10เลยช็อตนี้หูเซียนขั้นสุด
แฟดดึงแฟดทุบเชนซีซีแบบสั้นจัดอะ No Maokai ultimate on this one. Actually, a lot of ultimates used in the last fight. Here we go. The Talia wall comes out to try and separate people out. They're going to be like fish in a barrel. The Gnar nowhere near getting up towards Mega. Not quite able to get himself the Labrov flick back, but they will be able to get themselves the Baron. โอ้เสียบาลอนว่า Can Labrov get away from this without dying? No, he cannot. They lose one. Nuke ขอร้องเลิกเล่นละครหลอกคนดูไร้เดียงสาเถอะว่าบอสไทยเมื่อคนดูหมดไปเยอะเขายังไม่เคยร้อง เลิกเล่นละครหลอกคนดูไร้เดียงสา It's a lot closer than they would have liked it for BDS. It initially looked like such a slam โอ้ dunk เซียนมาก BDS being able to BDS มันคุยกันยังไงวะน่า They had the right decision. Run forward. เสี้ยววินาทีอะ There's no way for them to get แฟดดึงแฟดทุบ But then instead of just leaving Labrov to die, Nuke just getting a little too crazy there. Had his flash up, maybe thinking, hey, if I can get my E. ใครมันจะแฟดหลบทันวะช็อตเนี้ย I'm not quite sure if he got it or maybe got interrupted after the Talia E. But here you see โอ้โห just the killer instinct. โคตรเซียน On the exact same page, annihilated. I don't think โอ้ BDS มันไม่ธรรมดาวะ down in time before มันคอดี you saw that kill. And then again, the decision here, great. You force this. You have the split sort of by Maple, but like you called out, Gnar with no rage. There's no real way to actually fight this. Labrov is just there zoning with Adam. They finish this Baron off. Great. แล้ววัวก็มาขัดจาวันโฟนะครับไม่มีสิทธิ์แย่ง This is totally fine. But Nuke jumping in here. And he was trying to get one more auto attack on Junjia, but Junjia flashed away. So instead of getting the second W right after that, he was able to get re-engaged on top of it. ผมว่าน่าจะคุยภาษาอังกฤษ Red Bull Baron power play. เฮ้ย It's only about 400 now. แม่นนะ That's not อาจจะ exactly ใช่ครับ the highest you would want of it. And the thing is that you're losing it onto Nuke. That's the big killer right there for me because he was the teleport player. He's the one that could go off into อ้าว the อะไร side อะ lane. เฮ้ยวัวทำอะไรอะ ฮะ Labrov, that's a lot of damage. Gonna get the Moonlight Vigil landing อะไรวะวัวทำอะไรวะ on the backside of that one there. But again, you can see just how hard it is now for BDS to make this Baron push work because unfortunately for them, the only one who has any pressure is going to be Adam. Yeah, I was just initially thinking, okay, well, if you still have Adam, you can maybeวัวนี่ก็เริ่มหลุด one, but Labrov again stepping a little bit too far forward. We are เฮ้ย in คุณ100นะครับทำไมกลับมาเป็น 2-2 You look at the history of BDS ใจขึ้นครับ over this series by AWS, you can see ใจมา BDS อะ But usually it's at least sided one way. This time it is BDS บาลอน slightly ต้องปล่อย favored. ไปก่อน They นะ grab this turret now. Up about 1,500 gold. โอ้เข้าเมาใครวะ Here because Aja has got Meganar coming, and that's why he had to flash away. No dragon to be speaking of right now, so everyone's just kind of playing very antsy, very conservative about where they want to be caught out because the death timers, they're getting long, Mark. Yeah, fortunately, even if a Shale did drop there, like you said, not much to grab on the map. But with a flash down, when the dragon does spawn in 3 more minutes, that will still be down. So if you're able to get in there first, there's no flash smite contest available. And I gotta say, for the most part, BDS has done a very good job of finding windows where Asha does not เข้าไป invade late อาจจะต้องปล่อยนะครับ that first kill onto Adam, that ไม่ไหวหรอกตอนนี้นะครับมีบาลอนอะ even here pushing with these Baron buff เฮ้ย minions. แต่เมาใครไม่มี Try and flash stack this on the wave if they want to threaten some kind of engage here. Even then, Junjia's ult not quite up for another 15 or 20 seconds. เปิดเลยว่ะ Shale gonna throw บี out บป้อมว่ะ Nature's Grasp as they do catch out onto Junja, who บีบป้อม able to tank it out, and that's going to be the first of the tier 2s taken away. No ทารอนตัดสินใจดีอยู่นะถ้าสู้ตะกี้แตกแน่นอน isolated away from his team, and Maple might look to try and find him, or maybe he might look to try and find Maple. That's the big question. Come into this one here. It's only a 2,000 gold lead here for BDS as they get a decent amount off of that Baron play. Definitely the case. Ending up grabbing 2 turrets up to a 2,000 gold lead for BDS. Looking at that crown, I guess you can say one of the things it can do is stop the AD carries from jumping on you and murdering you, because that is always a potential with a Tristana. เฟรียว่าสตอร์บอทได้ไหมวะ You're isolated, she can annihilate you. Same with ไม่มีตังค์เหรอ Zeri. There's definitely plenty of certified Zeri moments that start with flashing in, popping your ult, queuing somebody, auto. มันต้องสตอร์บอทนะเว้ย ไม่สตอร์บอทมันยังไงก็แตกนะครับ โอ้โหฟิลอสมันใจถึงว่ามันออกของแบบ ของแบบว่าไม่แบกก็แพ้เลยอ่ะ มีแค่2ทางเลือกอ่ะ A lot of it also being how they're executing this game. PSG, despite being 3-5 in kills and having some moments, for the most part, when the important ones are coming up, it's all BDS who is able to make these plays happen. มันเอาแค่2ทางเลือกอ่ะ ไม่แบกก็แพ้ คือเร่งขึ้นไอเทมดาเมจอะ a little bit of these extra CS numbers they've been able to improve for themselves. And
This game is far from over, and with these items starting to be picked up, 3 items onto Crowny now. He's got himself that Runan's Hurricane. You're going to have the Lord Dominus เดี๋ยวมันก็โดนอีก finished up for ผมว่าอาเฟย์อะ very, very soon as well. This is where the game stops being about those advantages, stops being about those kind of เดี๋ยวอาเฟย์มันก็โดนอีกถ้าไม่เอา Stormbot อะ plays better in those team fights. Yeah, we'll have to see. Interesting to see Shale there topping damage done. Red Smite Infernal, or excuse me. Demonic Embrace, yeah, that combination. Demonic Infernal, same things, whatever. They're both pretty terrible. Yeah, demons. But either way, yeah, very impressive to see him topping the numbers, landing those saplings over and over again. And here, giving them, with those saplings, the space to be first ones to the Cloud Dragon, trying to get onto Soul Point. PSG showing up to contest. No one quite able to finish. It looks like there are 3 items. You're อาเฟย์3 ชิ้นละเท่ากับเซริ Oh, he sold. แรงเท่ากันครับโอ้โหโคตรตึงเลยว่าเกมนี้เงินเท่าด้วยแม่งวัดจังหวะเดียวเลยอะว่าใครหลุดอะฝั่ง BDS เปิดง่ายกว่านะครับฝั่งซ้ายก็เปิดได้เหมือนกันแต่จังหวะลักไก่ฝั่งซ้ายดีกว่าฝั่งทีมไฟท์หลักๆฝั่งขวาดีกว่าถ้าแบบว่าไฟท์กันแบบหน้าชนหน้าอดัมมีแฟตด้วยเล่นสูตรเดิมไหมเนี่ยเหมือนมันอยากเล่นสูตรเดิมอะอดัมอะอดัมอยากเล่นสูตรเดิมI mean, he doesn't really need to kind of rush it right now, just because they're not going towards the Dragon. They're actually moving towards the Baron instead. There's the upper hand, but it's on the Junja. เอ้าอดัมโดน But Adam gets caught back. เอ้าอดัมโดนเอ้าคนแจกคือคนแบกเอ้าอดัม You don't have an ultimate now on Labrov because he had to use his to make sure he stayed healthy, and now PSG, they've changed the momentum. อะไรอะคนแบกคือคนแจก 200 years gives them the early access to the Baron. We'll see if they can get in somehow for BDS. Here we go, 6,000 HP. Shale drops down the ultimate. He needs to get into the pit. He goes in. เอ้าเรียบร้อย It goes over to PSG. RG goes into immediate เอาแฟดลงมา flashes away because he's in mini เอ้า now. PSG get the kill. แต่ Get มา the นะ run, get the hell out. PSG น่ะ Property there. BDS trying to do the same thing that happened with getting on the Baron, which is take the objective away from the enemy team. They are going to get there PSG after PSG try to reset. But it is Baron still a 4v5, 10 seconds on Adam. He does not teleport to join in once it does happen. In fact, PSG just says, screw the Baron, or Dragon, excuse me. We're going to go start pushing these waves out topside, and they have mid push as well. You have to make a decision here. Crowny going towards that top side. Labrov did come back in as well. Looks like they won't be able to get that top tier 2. Inhibitor turret and mid lane is very, very exposed. There could be a fight coming in. Sheo will have his ultimate very soon, but not quite just yet. Picks up the blue buff to maybe get a little bit of time and mana back on top of him. I think he knows that that's just a bridge a little too far. It was a great idea seeing if PSG lost track of him after the Dragon take, thinking that he would reset back to base rather than come in through the jungle. Unfortunately, Wako did not quite set เหมือนจะไหล to find that angle, but it was a clever idea. ได้ข่าวว่าเมาใครไม่มีแฟลช A little bit about Wako now. Seeing how much damage he can pump out. We were talking about his Aphelios being absolutely incredible this time around. He's getting his items. He's having a proper front line. And we talked about flubbed engages from PSG getting melted by double AD carry. Same thing is true on the other side. Yeah. Wako can delete front line if they have no one to peel back. It's not even just Wako, because look at Maple as he pops down the Reaper's Wall because he's got it now. Yes, we kind of criticize the Crown of the Shatter Queen because it's very much a defensive item, but he's got damage now available to him alongside that Shadow Flame. เจาะป้อม This is becoming harder. กลางและขวา BDS, we talked about it. They were on the precipice of getting themselves a reverse sweep. They still had work to do though. ถอยด่วนน้องถอยด่วนเอาไปให้เขาเปิดทำไมล่ะอุ้ยเจ็บนะน่าจาวันโฟขอเสียงคนเชียร์ BDS หน่อยครับหายไปได้หมดเฮ้ยทีม PSG อะเราอะเราทีม PSG เหรอ We'll have to wait and see, but again, this is just Adam thinking he had caught someone out, but it's Junja. He's too tanky. Yeah, you can see. อดัมสวยว่าช็อตนี้เองเล่นดีครับอดัมต้องชมแฟนคลับเยอะนี่เราอะเล่นดีนะช็อตตะกี้ backline access. I think realistically, even if Aja is stacked up, he's not that far ahead of the game. Him and Junjia comboing together is probably going to get peeled if you just try to dive onto the backline. It's about more probably buying space for Wako. And
you and Maple able to flip someone back, lock them in, and just provide แจ๋วซะแล้วปากแจ๋วซะแล้ว that's safer to hit than it is for the double marksman of the enemy team to hit you. Exactly, and I think the big thing I'm looking for BDS is that this kind of Adam walk forward and take someone out, it's just not going to work anymore. You're too far into the game. We're 33.5 minutes. Items are completed. People can ดำแฟนฮุกวาโกอีกทีดิถ้าเองเก่งจริงอะขออีกทีนึงอย่าบอกนะวาโกโดนอะขอร้องวาโกเองโดนรอบหนึ่งแล้วเฮ้ยมันจะแฟนฮุกจริงว่ะมันจะแฟนฮุกแล้ววัวแฟนทุบอีกอะเฮ้ยถ้าโดน2 รอบนี่วาโกะเองมีเรื่องต้องคุยนะถ้าโดน2 รอบอะปิดทางปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเฮ้ยสวยว่าปิดทางค่อยๆเล่นปึ๊บเฮ้ยแปลกๆโอ้ยนี่มันไล่วะไอ้โรคจิตไล่วะชิบหายละบนตาย pulling the trigger, stopping that push from coming in. They initially go onto Junjia with the pullback on Adam and then redirect onto Aja, who had stepped people away actually, but he was locked down in place. Adam. Adam. He knows anyone's coming up here. I don't think he knows that everybody is here. And now he's going to get jumped on, flicked back, CC'd into oblivion. ไม่เข้า He's not got Wako, so he's not getting taken down. The apprehend comes back in. Adam. Cataclysm is down. Finally, the DPS is here, but now Nuke and Crowny, they don't feel confident to walk forward onto this. I genuinely feel they needed to kind of. ขอเสียงแฟนคลับอดัมหน่อยครับ Feels like they're losing a slow burning death. I felt Adam also maybe could have flashed out. They did not have the damage without Walker there to punch through him. You can see how important he is to have him around. But here's this fight yet again. The initial combo onto Junjia, as well as a nice headbutt pulse combo, focuses Aja down on healing back for Wako. But fortunately, with the Alistar ult on, there's not that much damage that Wako can pump back. It's this long chase down sequence. Baron's not up yet. They had nothing to really capitalize on, so they instead focus on clearing minions. And Adam caught out here. You can see though, not taking that much damage if there's no big. คนแจกกับคนแบกแม่งคนเดียวกันเลยวะอีกทีมอะเอาไงวะเมื่อไหร่จะจบบอกอดัมทำแบบตะกี้ดิได้จบแน่ This game could not be closer. ทำไมมันกลับมาสู่สีว่าเงิน I feel like GA แล้วอะ if it comes down to an elder. Baron is up though, and you can already see BDS is primed to burn this one down. อุ้ยมันเปิดได้มันเปิดเร็ว teleport in does still have the ultimate available and just finish off his void staff. They're starting it, and that's going โอ้ to โห burn มัน down ฟลิป so อีกแล้ววะ quickly. Junja has to get เอาเปิดอดัมเลย Cataclysm, but Junja can't join back on top of this one. Flash away by Adam as the Baron goes down. อู้มันได้ Perfectly done by BDS. Can they get anything else? Lavrov on the flank, looking for a little bit more, but just gets stunned ชิบ right หา off the ย W of the Talia. They have to reset though. Super minions are pushing in the bot side. It's a good move from BDS, but it can turn into a terrible one if they don't. เอ้าแต่ว่าฝั่งขวาดันอยู่โอ้แต่มีคนกลับได้วะเอ้านาเอ้ารวบโอ้ได้ดามอีกแล้วเอ้านี่มาอีกแล้วเอาตัวอื่นบ้างนะ trying to move forward on top of this, does get the ultimate down on top of Sheo. That's another staggered death timer. As you can see, one more bullet. Super minions. Now Lavrov trying to just be the hero for his team as he gets taken out. It took too long for them to clear out their waves, and it meant that 3 members of BDS are dead. 3 members โอ้ไม่เอ็นว่ะไม่มีคีป but no minion waves from PSG and Crowny knowing he wants to get this shoving so that they have no way to end the game because it's long death timers. It's 30 seconds. If they don't clear these waves out, ไม่มีคีปไม่เอ็น escort some in, and so BDS do what they need to do. They clear these waves out and then use the empowered recall to get back safely. Still though, there is a wave in 20 seconds. ไม่เอ็นนะ 20 inhibitors here most likely for PSG. จบได้ปะวะ15ไม่ได้จบไม่ได้ได้แค่2เธอเลย
And it will be cleared out fairly quickly, so I don't think they're going to be able to end, but that's 2 inhibitors down. เฮ้ยอดัมมันเริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะ Will be for naught at the moment. เจิมก่อน And I almost want a live cam on Medic to see how he's doing, because this man is probably going through the ringer right now. I bet a lot of EU fans อดัมเริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะถ้าสังเกตอะ their monitors, but here I love the call. Burn the Baron down, get out and get back to your base. If you don't do that, สังเกตดีๆอะ you don't have Adams who can deal with the wave and then teleport in. So you go, let's go flip the Baron. If we get the Baron, we get out and we deal with the wave later. Whereas if you deal with the wave first, โอ้โดนนาปัด it's ปัดเป่า so you at least get to take this away. And at best, you're hoping to just cost Adams' life. สวยสวย สวย PSG that they could clear out 3 members. And we เฮ้ย still ของมันเต็มแล้วเหรอเซรี It's a 1,000-ish goal lead for PSG. Not even. It's insane. The Dragon Soul will be confirmed in 2 minutes 20 seconds. It is 39 minutes. Game 5. Win and you go to Swiss. Lose and your season here, your entire being is done for a while. The win probability powered by AWS. They don't even know. Look at the way he's going up and down. What's going on in this game? It's a heart rate monitor looking at that. เอาเฟย์6 ชิ้นดิให้ชื่นใจหน่อยดิ It is, I would say, แต่ PSG favorite, not just because the goal lead, not just ทาริยาไม่มีสต็อปวอตเลยเหรอ no. Absolutely not the important thing. It is the map pressure that they have with double inhibitors down, meaning that these are super creeps spawning in. Right now, you know, BDS is doing a perfectly good job clearing them out because they have the Baron buff. That's about to time out. ไม่มีสต็อปวอตเหรอทาริยาเอาจริงเหรอ เฮ้ยเอาใครเองจะเล่นตุกติกนะไม่ได้นะไม่แฟร์นะครับเล่นอย่างนี้เอ้าอย่างนี้ถือว่าแหลมหรือเปล่ายังไงโอ้นาไกลกลับบ้านซื้อของเถอะเอาวัวทำอะไรโหตึงจัดเลยวะ A little bit loopy. PSG kind of rewarded by the fact that they have got so many standing towers. สต็อปวอตได้ไหมเมเปิล Coming down to this bot side, clearing out another wave. This is the thing with double AD carries, you can control these waves so easily. And we talk about map mobility and we're looking at Talia's ultimate, but honestly, being able to ride walls and hop over them with Nuke actually gives them a lot more access to these minions. And so they're doing a great job not letting PSG really get that much map control. Here, PSG has decided to shove in mid-wave and trying to escort this one in, but you can still see Crowny melts these if you let him have access to auto attack. ไล่อ่ะโอ้ยมาโคตรดีเลย PSG มันไล่เวฟให้ขึ้นสูงสุดนะฮะ Galloping towards this dragon 30 seconds of spawns เพื่อกำหนดว่าให้ทีมมันอยู่ในบ้านตัวเองอะแบบให้ออกบ้านมาช้าแต่เอาเฟย์ไม่ได้6 ชิ้นว่ะเซรี6 ชิ้นอะแต่เสียไม่ได้Adamไม่มีแฟลช The super minions have been dealt with for the moment. They will destroy this dragon so quick. PSG 5-man strong. Labrov moving in to try and find some kind of a flank. He has been spotted by Maple and immediately has to go into his ultimate. Junja's in the pit to try and burn down the dragon. โอ้โหมาใครได้ชิบหายโอ้เอาเฟริออสอันติไม่โดนโอ้โหโคตรตึงObjective was confirmed, but that only stems the bleeding because they've got to deal with these waves. Still absolutely huge play by BDS. They're so well done. Well, Brav called out. I was worried that the Alistar ultimate was the situation, but จิตวิญญาณมังกรน่ะ the double marksman to burn that down, force Junjia to commit to it, allow them to grab Soul, and have enough control now that these super creeps are being dealt with quite easily by the late game double marksman. I want to reiterate it. I said it in the last game. And it was just said in my ear again. BDS have only lost Soul once this year. So they have got a pretty high win rate when they have Soul. Yes, it is not the most impactful in the world, but you think about the things that you can do with extra movement speed when Shale drops his ult, when the Alistar drops his. There's so much playmaking ability. Yeah, Woody and Maple, they needed to leave very, very quickly. These inhibitors will be respawning very soon as well. No more super minions. เกือบตาย I will say most games where you get a soul, it's not quite this close, but I feel like the advantage might have swung back to BDS. Got bot lane still with 1 super minions. That's going to push in and give pressure. Baron spawning in 4 seconds. You will have to try and make this as quick as you possibly can. Labrov has been a hero for his side so far in this series, in this entire tournament. โอ้โหแตกปะเนี่ย Get one more big play. He's looking for it. He may be able to hex flash over the wall. Woody might be the target. Labrov does kind of get spotted out a little bit. Now you can see the lightning
lightning crash comes down. Junja goes completely. อุ้ยอะไรอ่ะ It's dead, and now the reset can come in. Wacko needs to run away. อุ้ยวาโก He has a stopwatch, but he's on so little HP. BDS are doing it. BDS are killing them, and BDS will complete it. Quadra kill for Nuke. Be damned your curses. Be damned your expectations. BDS are going to Swiss. They've done it! The reverse sweep by BDS! The redemption from falling at the hands of Mad Lions in Spring Split, able to make the main stage of Worlds. There has only been 2 previous reverse sweeps at Worlds. This will be the 3rd, and it will be the 1st for LEC. Heavy is the head that wears the crown, and BDS are going to the main stage. The absolute elation on that squad's face, doing it the hard way, dropping down in the beginning of day 1 and having to rally through the losers bracket and reverse sweep into the advancement best of 5 series. What a series, and just a quick reminder, while we're all having elation, stay tuned for the Swiss stage draw show ขอ starting เสียง in PSG หน่อย just ครั a บ few minutes. หมอ Let's ไอ soak ควาย this บอสเวล moment 3 in ต้อ for งมา BDS, because what a way to come back into this series. They look down and out 2 games in, ขอเสียง and to ไม่ win เอา in ไม่ this พูดดีกว่า fashion, to have this game go so close, and it's I want to say, for me, I don't know whoever was going to be actually given the player of the series. It's Labrov. Labrov, for me, was exceptional. BDS throughout all of the reverse wins for sweep BDS. Absolutely huge, being able to find so many angles. I got to shout Shale out as well, because that final smite was contested, and he was able to once again come up with the clutch smite, get the soul, which I think ended up giving them a lot of power in that final fight to chase down Wacko, being able to get on top of him and not let that Aphelios kite it out. He looks exhausted. He looks exhausted. He's exhausted, but he's still smiling. He made it work on his ว่าไง champions. He ควาย got เล through เว the ล whole 3 ขอ list เสียง of คุณ gods in this KTSC หน่อย series, เร็ว even threw an R in there as well with Renekton. And look, I always say this when there are winners, unfortunately, ขอเสียง there are PSG หน่อย losers. บอส The ไหนเขาเอา PCS มาสู่ number 1, PSG Talon, find themselves and their region out of Worlds 2023. All the hopes were left on them ขอ after เสียงแฟนคลับ CFO was taken up PPPP by อะไรนะ BDS พี่ as เสด็จหรือ well. เปล่า And they had a really good showing. I thought multiple times in the series they were ready to advance. After game 2, I thought game 3 would go heavily in their favor. And then even in this game, when they had the double inhibitors down, when they were winning some of those mid-game fights with Wacko, I thought maybe this is it. Maybe they'll be able to just use this map advantage. But BDS had such good setups around the neutral objectives to find angles to claw their way back into this game. I mean, you got to remember, they were 2 inhibitors down. This was BDS ผม going to จะ say, ไม่หมิ่น "Look, we have to fight. We พี่อาดัม can't sit back and อีก wait." ต่อไป And I love that evolution for this team, even within just this tournament, where on day 1, when they got hit in the jaw, it felt like they totally let off the gas. พี่อาดัม and พี่ they เล่นดี let มาก other people make plays against them. And here, on the back foot, ไอ้บอส with ตอน Super ที Creeps 1 แข่ง going อย่า into ต their ลก base, ไป they เชียร์ said ที we 1 นะ have to ถือว่า flip ผม this ขอ Baron, and they made the difficult decisions, and that's how they ended up coming back. And that's how you win games. That's how you advance in Worlds. You ต้ back นเกมกลาง yourself. เกมไอ้บอสปาก We're แจ๋ว going to ไป send it สุดท้าย straight แต๋วแตก over ใคร to เห็นด้วยกด Worlds cooldown. 99 Ender and a very elated Goldberg. Over to you guys. ขอเสียง PSGTALON หน่อยครับพูด Get off him! I promised What I'd did wear I it tell if it you? happened. Show it to the camera, my friend. All right. Oh my god. That is just That is- absolutely I can gorgeous. smell it.ยังไงดี Fashion บอ at ส its finest. Congratulations Oh my to God. Team BDS. Look, this team found ทำไม themselves มัน just แพ้วะ 5 months ago. อ๋อ They แล้ว were in the spring finals เซรีอะ where they were up 2-0 and got reverse swept by the Mad Lions to be denied a position at MSI. Now they pull off เป็น the ควายเลเวล reverse 3 sweep เหรอวะเนี่ย here to deny the European play-ins ค curse ริสตา and น่า make เล them ด the เกมก็ Swiss ตัว champions. แครี่ It นะครับ started like this game looked hopeless. It was a slow burner. เขาเป็น not ควาย the เลเวล 3 เหรอ Wacko took over in the Kaiser. ทายถูก just มาตั้งเยอะ start to the ending. บอกแล้วอย่าหมิ่น Completely พี่ไอ้ different. น้อง BDS looked defeated in the beginning of this Yeah, series. some of these replays are just at the start of the series to showcase how hard it was of a track for BDS โอ้โห to มัน make เสีย it สอง back. สอง A ทาง lot มัน of เลยช people นะได้เหรอ because they weren't playing เสียง their อยู่ game. ใส Then they throw out the Olaf. And a lot of people are saying, oh, they're doing it just to spell out gods before they go back home, right? That is not the case. It was a perfect angle for them. The Kaisa pickup made it so much better for Crownie. It was a tough one for them. And then we got to see Garrett come out. Adam smashing the top lane. พี่บอสลอยตอนนี้ตะลอยเลยนะ Up. PSG talent. It was a fantastic
I watched a series this tense. When the gold grab shows it, ในระดับ you เร can สโต see กระ it. โปรง They ของพี่บอส started ผม getting อดัม ahead. ทำที่เล Then เว they ลอัพ fell ได้ back นะ into ครับ it. Then they got a good team fight again. Then they fell back into it. And then we got to that late game where the gold lead just kind of did not matter. Everyone was almost full บอส items. วิเคราะห์ดราฟต์ดีแล้ว Everything came down to PSG มันโยนเอง execution. แต่ไม่เป็นไร And นะ in พี่ the แทน end, it BDS was ตั้ง BDS แต่ that แรก executed upon it. Yeah, Crownie started off pretty. It was a hard one early on, but he farmed up. Team fights were better. ในหลั I กการ think เรนดาเรีย everyone สวมเขาให้ stepped บอ up. สหน่อย Huge series for Adam. เขาเลเวล He stepped 3 up big to put them in this momentum for them to even be in a ขอ game เสียงพลอย 5. เลเวล3หน่อย Archie แล้วมอ still ไอ้ couldn't นิด have ม that อย่า single ส kill ด point on the Gnar. They tried everything. They even early picked the Gnar because that felt like the only pick he could have versus them. It was not enough. อย่าเพิ่งไปสุดหล่อมีจับสายต่อรอบสวิตหลังจากนี้ของจริงแล้วเพลย์อินมันทายากเข้าใจสุดหล่อ A little too much excitement at the end. I mean, who wouldn't be? Straight up. Just an absolutely incredible Game 5, an incredible series. And we're going to see what Nuke has to say after that fantastic game in the Verizon post-game interview. It's been a long day for BDS and a couple heart attacks for EUFan, but in the end, they make it, and we will see BDS making their debut in the Sweet Stage next week. Nuke, thank you so much. Merci beaucoup for joining me. It's been an incredible day for you. Tell me about the third game. You're down 0-2. If you lose, you're out. If you lose, you have to go home. ไอ้บอสเองรับเงินจากโต๊ะไหนมาหลอกคนดูวะ How did you guys get ready for this game 3 and pull the reverse sweep in the end? I mean, I'm thankful to God because enemy just ran it down the draft. It was so crazy. Like, if they like didn't change like their playstyle and everything, we would probably lose. I think, but since they went like Silas and everything, I had Azir, except the mid dive that I inted totally. Like this game was totally free reign. ไปนอนดีกว่า And it just gave us momentum, and we just got back into ไปนอนดีกว่า Yeah. How did you Nice feel battle, in that last Temuel. moment before the last Nexus exploded, when you finally realized that you guys finally made it and pulled the reverse sweep? Crazy moment. I mean, the game was way harder than it should be. I think under the pressure, everyone just วิเคราะห์หน่อยไหมครับไลฟ์สุดท้ายยังเอาอีกเหรอ there's something that is ผม coming เชียร์ comes PSG into นะ my mind. แต่ It's เจอ like แบบนี้ก็ the ขำไม่ไหว Nash fight. Yeah. It's 5v4. ดูไม่ทันเหมือน Just กัน running away รู้ instead แค่ of ว่า like แม่งแตก acing them. High win. You can blame inhibitors will be respawning very soon as well. No more ผ super มเชื่อ minions ว่า in พี่ top จะ or พัฒนา bot. เป็น Or กีฬา sorry, ควาย mid ได้ or ครับ bot. I will สู้ say ๆครับ most ไอดอล games ขอ for ง you ผม Soul, it's not ค quite รับผม this close, but ใครอยากทำอะไรทำเลยครับ the advantage might have swung back to BDS. Got bot lane still with one super minion, so that's going to push in and give pressure. Baron spawning in 4 seconds. You will have to try and make this as quick as you possibly can. Labrov has been a hero for his side so far in this series, in this entire tournament. Can he get one more big play? He's looking for it. He may be able to hex flash over the wall. Woody might be the target. Labrov does kind of get spotted out a little คุ bit. ณพร้อ Now ม you หล่อ can สุ see ด the กรอบ lightning เขาเงิน crash เขา comes ทอง down. ร้องเรียกหา Junja บางอาจ goes มาหมิ่นอ completely ดัมไอ้บอส hayward. เขาทองคำกด Archer เก้า is too, and now the reset can come in. Needs to run away, but he's slided down. He has a stopwatch, but he's on so little HP. BDS are doing it. BDS are killing them, and BDS will complete it. Quadra kill for Nuke. Be damned your curses. ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะครับ Damned your expectations. BDS เซรีทั้งนั้นเลยตะกี้นะฮะ รอไฟท์เปิดอันติแล้วก็ชนะ รอไฟท์สวยจัด แล้วเพื่อนๆก็เล่นถูกกันหมดเลย มอไอ้นิดมอย่าสดมอ That came into my mind, and ใจดีมาก we are at World main stage, which is crazy. So yeah, I'm super happy. I remember that you tweeted something 3 years ago. Yeah, You said, true. in 3 years, in 2023, I will be at Worlds. Yeah. You did it in the end. If you could speak to your former self from 3 years ago, what would you tell yourself? Yeah, I mean, honestly, I don't think he would ever believe what I would say to him, but just keep going, like, don't stop. Like, even for everyone that is following this path of, like, e-sport, just video game overall, since there's a few people that succeed, just never give up and just keep going until ไปนอนละ the end. Until you ฝันดีครับ You ทุก worked คน for it. ขอบคุณทุก You โดเนท did ครับ everything you could, and you're Level entering the 3 club for next week, facing off against the likes of Knight, Chovy, Palafox. These are your potential opponents. What are your Level thoughts when you 3 think about this opposition in the mid lane and what you'll be looking to achieve here at Worlds? I mean, yeah, it will be a first time, right? It's my totally first experience. I still have to get used to like the stage pressure and everything.
and now we will even change the stage, change play.